mang salaimani ba bwkha kwtal wngmani se. Bwkha kwtal mane no abo chwng agi je kwcham tongmani jeta chaya. A chaya no khibiwi kwtal lama Kaitorni kokno khwnai tongnani. Abono jotoni nangkukmani ta. Hingkai jokhon nwng Christian wngwi nini life o kuno phano swlaimung kwrwi hingkai, ba agini kwcham tongmungno tongwi tongkha, jeta tongmung chaya sitara tongmani nwng tongwi tongkha hingkai, abo cult ni kuno value kwrwi. Tamo khe asol cult ni value hingkai Kaitorni kok khwnanani, abono jotoni value kotor ta. Hwnkhe ang taisa sir no jora rwnai, o kokno swngmungni bisingtwi no, tamo khe chwng chaya khaimarokno chwng swlaiwi kwtal khe achainani kok samani abo sa, nwng tei kisa explain khai sai khna teibo sukurubwi. Aw, chwng Christian wngkha mane chwng Jisuno mankha mane chwng swlaijago. Swlaijagwi chini tongmung kwtal wngwi thango. Abono chwng convert wngwi thangmani ta. Aboni bagwi chwng Kaitorno poito khainairok chwng chini swlaijakmung automatically nokhorwi phaio, nukjagwi bo phaio. Jotoni thani bo abo hai ta. Hwnkhe chwng Kaitorno manmani pore, Jisuni kokthai manmani pore, borok automatically change wngwi thango, swlaijagwi thango ta. Abo sabo chwngno swlai hwnkhe Jisuno chwngno swlaio, Kaitorni kokthai chwngno swlaio. Hwnkhe tei kisa kok swngna muchungo omono jora rwui, obo hwnkhe, sir nwng to khoroksa pastor ba. Hwnkhe khoroksa pastor ni wngwi ba pastor ni most important task tamo tong? Tamo tongnai? Pastor ni important task ba samung ta. A samung pastor ni samung hisabe bini jeta responsible chwng je manmani. Mothano naikolmani ba mothano phwrwngnani ba jeta pastor ni je church ni responsible, a je daitto no palon khainani abo chini, mane, abo jate negligence khlaiyawi khlainani, abo chini daitto ta. Abo timely, on time hinwi ma khainai, abo negligence khaijaknai ta. Abo chwng tamo nai sanai, abo kwrak khe nwng abo daitto no chwng palon khai, chwng khai ma thang ta. Aro abo jemon kwthwi rok thwikha hwnkhe thwimani ek din ba dui din bisingo phol nango hwnba hai. Thik ama khe emergency task hinwi se mansuk ta. Abo negligence khaijaknai ta. Hwnkhe ang sir, chini sir Deacon no bo ang khe swngna muchungo omo hwnkhe, chwng to salbrum no nugwi phaio je haste gwnangwi ba hayung gwnangwi chwng Christmas salno palaimani ba Jisu Khristo achaima sal hinwi. Hwnkhe taklai bisio Khumulwng Baptist Association ni bwkhaktwi eba khe taklai bisio Christmas no twi bo bahai saktharmung no hajagwi tong. Tai kuno kaisa kwtal event rok khlaijakna bwkhak thangwi tong Khumulwng hai thaio, aborok twi khe sai khna. Acha, hambai. Hwnkhe chwng thanai chini Khumulwng Baptist Association wngwi 7, 8, 9, 10 chwng Christmas bani khlai laikha. Hwnkhe a bani o chwng kwbangma chini pastor rok hachal hachal ni bo phaiwi chwng a program bo khlai laikha. Hwnkhe chini kothoma kaham, Jisuni kothoma kaham bo chwng twi laikha. Kwbangma resource rok phai laikha, dignitaries rok phai laikha. Abo kaisa chwng pai thangkha. Tabuk bwskango chini 25 je Christmas ni salo, Jisu achaimani salo, chini naharmung chwng step namani khe chwng rally khainai. Christmas rally chwng bisi brum brum khaio, taklai bo chwng khlainai hinwi no chwng salai pailaijak. Abo chini step ta bwskang. A salo chwng rally khlainai, Khumulwng amchai abo. Hwnkhe tai kuno aboni bisingtwino, panda khailaimani bisingo kuno cultural event rok hinwi ba panda songchajak rok, amo hai rok tong sa? Abo to chwng onek somoi chwng emni program hwnkhe Christmas jeta 25 tarik December o hwnkhe chwng kwbangma mothao jani je mothao abo Kaitorno lobmani, khulummani, rwchapmani tongo. Hwnkhe sarikni digio hwnkhe kwbangma rwchapmung mwsamung mane event rok tong. Hwnkhe abo khe local mothao hwnkhe abo sanja jora wngo. Hwnkhe je rally hwnma hwnkhe abo jokhon worship service paimani ulo 2ta ba 3ta digio hwnkhe chwng abo Khumulwng motor stand o thangwi aro rally gathering chwng khlai lai kha. Abo just khoroksa tai khoroksa Khristo twi chwng ba Khristian wngjak ya phang thung, chini hamjakma ba kothoma kaham no pilaima bisingtwi khatung khajak khe chwng rwchap bai mwsalai. Amo khe chini program no chwng khlai kha. Hwnkhe taklai bisi o le thangnai bisi ni sai hai de teibo kwbang kuk borok rok phaina thok khaima tong. Ba bwswk jora tei, Tripura hasteni bwswk thai rok kwrwngwi borok rok phaimani nukjak? Mela o da, manwi o. Chwng nainai mani asole chwng taklai bisi o, 21 year, mane 21 bosor romwi chwng aro bani khlaikha. Hingkai chini borok rok jephuru chwng puila a bani chengsa phuru, chini thani o kuthumlai phuru belai kisisa tongmani. Hingkai chini uansukma hingkai a banik ni bisingtwi borok rokni kwthalaimani hamjaklaima tongthung. Teibo chwng chini borok a banik ni bisingtwi phallaimani, pailaimani abo swrwnglaithung. Hingkai Jisuni kothoma kaham bo aboni bisingtwi kaham kokthai bo borok thani pusokthung uansugwino chwng a samungno khlai. Hingkai tini sa jora bo tabuk sa jora khlai tong ta. Ulo bo khlainai. Hingke phaidi chwng thai thani to kok salai kheno chini Kaitorno lobwi ba bwskangni jorao Christmas ni salo bomo hai sakthangno twi chwng panda rok phainai thangwi tongo. Hingke phaidi chwng tabuk tinini je main topic, je main kok bothomano twi chwng salaina, swnglaina bagwi thanglaina. Chwng to joto nugwi mankha, sir norokbo nugwi mankha na press meet ni bisingtwi ba news channel ni bisingtwi no awaimung wngmarok je thanaio kaisa Janjati Suraksha Manch hinwi kaisa organization. Borokni bwkhaktwino kaisa demand ongkhormani je Christian rok double facilities nao hinwi borokni ST facilities cancel khlaijaknani hinwi borok kaisa sanmung tisamani. A sanmung tisamano tei chwng haste gwnangwi tai hakotor gwnangwi bo haino chwng awai wngmani nukha. Aboni bisingono borok bwskangni chini Jisu Khristo achaimani salno rwgwi a salono borok 25th December no borok Christmas ni salo kaisa kotor khe borok rally khaina bagwi thangwi tongo, protest khaina bagwi thangwi tongo. Hingke tamni bagwi borok o December ni 25th ni tarikgo no borok Christmas ni salo no borok tamni bagwi rally khaina hinwi borok dagimung rwkhana, eba khe bongni tam naharmung rok tongna, hingke bongni je demand rokno twi sa nwng tam phirokmung rwna abo kisa sai khna. Asole chwng je saimano mote hingkai chwngno bongni kaisa issue hingkai double facility nao, dual facility chwng nao hinwi borok saka. Asole chwng India government ni je policy, je policy tongmani, chwng a facility jahate double rok ta nai manthung hinwi se borokno certificate rwjago. Romni chwng tabuk ST certificate, SC certificate ba OBC. Hingkai ang taho jor saimya minority certificate rwya ang abo aswk clear ya. Hingkai chwng saimama hingkai Tiprasa rok tini sak jora minority certificate gwnang ang khoroksa phano nukya kho. Minority certificate to tongo. Kintu kono tong ang saimya. Kintu hai phano ani kemno bo nukya ta minority certificate hinwi. Hingkai jephuru government ni facility application khlaina thangphuru facility ni against e certificate joma namani abo ST certificate wng mano, OBC wng mano, ba SC wng mano. Hingkai chwng, hingkai government ni je tamnai officer rok bo abono porikha khaise borokno facility yaphar bwle hai. Hingkai chwng tabuk sak jora chini Tiprasa rokni bisingo ang kha khlaiya je minority certificate gwnang borok minority ni certificate twlangwi bo nakha, ST bo certificate twlangwi nakha hinwi ang abono ang bisas khaiya ba nubo nukya kho. Hingke aboni bagwi ang borok je chwngno dual facility nao hinwi je samani, abo hingke kaisa false allegation hinwi se ang uansukgo. Abo tatal kok hinwi ang uansukha. Borokno swkango ang media ni bisingtwi nukha, borok kuno document phunugwi maya. Asole chini borok chwng tamo ST certificate chwng aro chini tamo nukha chwng Tripura ni bisingo je certificate nanai ni bisingo chwng Tripuri community hinwi chwng aro tribal ni chwng scheduled tribe ni je certificate nao, Jamatia community ba Halam community hinwi chwng a certificate nao. Aboni bagwi ang gosi maya, borok je dual facility chwngno nao hwnmani, abono ang niji bektigoto bhabe ang abono gosi maya. Ang borok abo sama kai borok kok tatal se sai tongmani ang uansukgo. Borok jahate amtwi kok tatal rok sai tongkhai chao. Karon chwng dual facility chwng jodi manwi tongkha hwnkhe chwng bo teibo rang puisa gwnang se wngkha mumlasa. Tabuk chwng Tripura hao ma chaya ma nwngya kono sujog subida kwrwi chini khoklaimani karon tamo ba. Abo to kono chini jeta asol facility tongmani abo se chwng manya. Hingke abo se maya se tai nwng mano hwnwi jephuru nwng bono tana kok tatal sawi jodi no majai berkha hwnkhe abo chini bagwi chaya. Hingke aboni bagwi ang jono tamsa kamo Jonojati Surakha Moncho rokno ang abono sana muchungo. Borokni a tatal kok samano borok abo nor khai chao. Hingke ang bongni a andolon no nukma hwnkhe o Tiprasa rokno Tiprasa ni nok sokna hwnwi hosom da tubui phailaina hwnma hai chengjago ang. Chwng Tiprasa no, haiba Tiprasa nokno sok sinai khe hinwi hor phnangwi hosom da tubui pal pal phailaima hai wngjak ta borok jodi no 25 tarikh o phaikha hwnkhe. Karon Tiprasa bong abo bumung se tamsa kemo, Jonojati Surokha Moncho. Hwnkhe bung abo Jonojati Surokha Moncho wngya wi Jonojati Dongso Moncho se wngkha. Chini borok no se borok soknani ba dongso khaina phai hwnkhe. Aboni bagwi ang personally bung ano deny khe ang chajakya ta. Hwnkhe o, omono twino haino sir nwng bo bahai khe phirokmung rwnai? Asole Jonojati Surokha Moncho agir bo to kwrwi. Taklai 2023 o abo kaisa peblama hai wngkha. Biyang jani peblek phaikha saimanya. Hwnkhe borok je 25 December o je protest rally khaina hinwi borok je abo khe decide khaimani. Asole uanama singcha wngjakha khwnawi. Ebong waira waira chwng TV rogo nugwi tongo. Tabuk chwng sanai bai kani personally asole buini festival rogo abtwi jorao khai kuno borok abtwi permission se maya. Tabuk chini international holiday hinwi mano, o chini Christmas Jisu Khristo ase. A salo khe borok bahai khe borokno abo bahai khe manwi borok bahai khe siri khok tongkha abo khai saimanya ta. Aboni bagwi chwng belai kha khamwi tongo aboni bagwi. Waisa phano omo hai wngya kho, je 25 tarik December o. Khe tei se abo tamoni bagwi borok a salno chongwi nakha. Tabuk chini question aro chwng. Asole abo a salno borok baisina hamani abo chwngbo chajakya wngwi tongo. As a ang Christian hisabe. Karon a dino sara whole international no a dino holiday. Jotono chwng Jisu Khristo achaimani twi a dino holiday tongo. A sal borok khaithung abo to gonotontro o twi to jekono khlai mano, kintu a sala bade khaiya hwnkhe chwng chajak phamo ta. Kintu a salano borok baisina hamani khe abo khe chwng as a ang Christian hisabe ang abono chajak. Hwnkhe omono twino haino sir, tabuk chwng to nugwi tongo Janjati Suraksha Manch ni kaisa borokni mothani bising twino o kok silchamung ba o sanmung ongkhormani. Hwnkhe nwng o kokno bwswk poito khlai je o sanmung je ongkhormani tei bo ongno rally khlainani hinwi kaisa chini Astabal o bo haino thai jagani allotment rwmani, permission rwma rokno tei bo haino. Nwng o kokno poito khlai je o bongni je demand tikhlaijakmani omo hasteni je ruling government o tongnai borokni kuno ukuluk tei yak tongwi mano ba borokni order baino borok o samungno khlai tong hwnwi omono kokno bwswk poito khlai? Asole o beparo ang sana muchungma hwnkhe, bongni bumung, a je bumung se kok sai tongo, abo borokni hoite chengjak. Jonojati Suraksha Manch. Abo to Hindi kok bai se. Eda. Je borok a je gothon khainai ba swnamnai, a borokni hoite abo phaimani a bung bai sijak. Tabuk chwng Tiprasa rok jodi chengma hwnkhe, Tiprasa Hamkrai Bodol rok phaswk hwnmo ta. Hwnkhe a bumung je bongni bumung khna kheno chwng sai mano, abono chengwi rwnai tongo. Abo India level o ama hai bodol tongo. Ang sana muchungma hwnkhe India o tabuk kwbangma borokni uansukmung kwbangma Tripura hao abo chini borok ang sana muchungo. Chini borok hwnkhe tinini kok tai 10 bosor, 20 bosor jotoi chwng uansugo. Kwbangma bosor, kwbangma borok India o omo hai borok tongo je 500 bosorni pore abo tamo wngnai, abo se borok uansugo. Jokhon India sadin wngnani swkang British 200 bosor jokhon rule khai tongo, aphuruni simino Tripura o bomtwi khe chwng thangwi aro achuknai, amtwi master plan khainai borok tongo. Amo hai khe master plan khainai borok tong ta. Hwnkhe aboni bagwi chwng obo nukma hwnkhe ang khe no o project ba a master plan hwnkhe abo India ni kwbangma rang puisa gwnang, si kwrwng, nuk kwrwng borokni master plan ni bisingo obo kaisa khorjak. Ang jora jora o ma sasinai. ICC meeting rogo thango. India Commerce meeting rogo ang thang ta. Hwnkhe salsa ang Dibrugarh o meeting o thang phuru ang kaisa jaga thangwi kaisa seminar o kaisa room ang habwi kha. Ang aro salai phuru kwbangma ang nijibo tongo, khebo khna kha. Hwnkhe North East hwnkhe tabuk land communication wngnani bagwi, mane phatar country bai connection wngna bagwi connectivity hatwi thana hwnkhe North East no joto important. Karon tabuk a project, a master plan tabuk chengjagwi tongo. Hwnkhe a master plan chengjak phano hwnkhe to North East important area wngwi thana. Joto nangmani dami jaga wng thanai kha. Oro nini rail line phano wngthung, ba air ni line phano wngthung, ba business factory ni kok phano wngthung, kwbangma area ni tei India ni development ni joto kisu Mane jotoni important jaga abo North East wngwi thanai. Hwnkhe aphuru borok salaimani ang khnama ta. Hwnkhe North East jodi no amtwi wng thangkha hwnkhe abo Singapore hai wng thanai. Abo jodi no Singapore hai wngwi thangkha hwnkhe, hwnkhe chwng aro bahai khe yapri seinai ba. ST rokni jaga no chwng pai se maya. ST ni jaga no dokhol bo khaimaya hwnkhe chwng bahai khe aro factory khainai. Chwng bahai khe company khainai. Chwng bahai khe aro capture khainai. Hwnkhe sob somoi bongni mind o ekta project ba master plan tongo. Tai 100 bosor ba 500 bosorni pore phano chwng aro bahai khe establish khainai. Kisu songkok chini hano seknani bagwi, chini hano capture khaina bagwi baksa baksa amtwi master plan khainai tongo. Ang kha khlaio, obo kaisa master plan ni bisingo khobjak hinwi uansukgo. Romdi Christian ST tongma se SC khai thangkha hwnkhe, ba general khai thangkha hwnkhe, hwnkhe abo to chini rules se sai tongo ST ni jaga no general rok pai maya. Jokhon chwng tabuk general chwng thangkha hwnkhe bo chini jaga joto pai manai ta. Manipur hai gotna wng tongmani. Abo sudu oboni oroni bagwi simi abo Manipur bo. Manipur ni je Kuki rok chwng borno ST ta rwdi hinwi mana khaimani. O ain wngwi thangkha hwnkhe borok bo kwrwi kha ta. Hwnkhe obo je andolon je chini Tiprasa chikonsa bodol rok hwnwi cheng phano obo yarung no obo. Ang je nukmani ta. O belai khe yarung kolok. Hwnkhe aboni bagwi o je andolon chikonsa khe oro je borok press meet khaimani obo sara North East ni against e borok bajak. Chwng Mizoram to jotono Christian mangse. Nagaland, Meghalaya. Hwnkhe Christian to chwng oroni Tiprasa simi ya ble. Bongni se all India level o se borok samung khaina thang tong hwnkhe. Hwnkhe ang sana muchungo, omtwi hwnkhe tai kaisa ang sana muchungma hwnkhe permanent division, mane permanent divided policy establish khaina naio. Chini borok ni ba chwng sai mano Hindu bai Musulman prai somoino division kwrak wngwi tongo. Chini bisingo Tiprasa ni bisingo tabuk jora amtwi Hindu, Christian, Musulman hinwi kono phano division kwrwi. Tini san jora. Hwnkhe aborokni a je a borokni master plan hwnkhe chwngno jahate mane permanent division khlai establish khai chwngno yakarwi tongnai. Tar mane no bui phai tai chwngno challenge khai naiya. Chwng bai chwng mang, chwng bai chwng mang tanglai tong sitwng a establish khainani bagwi o policy khaijak. Hwnkhe aboni bagwi ang sana muchungma hwnkhe chwng Tiprasa belai khe borok kom. Chwng ha sekjago, nok sekjago, jaga sekjago, chamung kwrwi, nwngmung kwrwi, biriman nangwi tongmani jorao chwngno amtwi khe hor suna phaima bagwi ang chajakya, je borok phano Surakha Moncho wngthwng, Dongso Moncho wngthwng, ang borokno sana muchungo. Takhuk bukhukrok norok jodi no rally o phaiwi Tiprasani Debbarma ba Tiprasani je ST rokno cancel khaidi hinwi norok chiri khopai kale, hosonda tubui phaiwi nok sokna phaima bibak swkna. Ang sana muchungo ani request hwnkhe, a samungo ta thangjaba thwng. Chwng keboni birude kebo kwrwi, kebono chwng jok jok ya, chwng Tiprasa bai Tiprasa chwng joto takhuk jora kaham no tongo, there is no division within our tribe. Abo Jamatia phangthwng, Molsom phangthwng, Kaipeng phangthwng, chwng joto nok kaisani borok. Bahai khe chwng abo nok kaisani borok ang tei sana muchungma khe chwng culture, tabuk chini borok je tini oro norok culture swkma ang media ni bisingtwi nukha. Culture swk norok, culture tamo ba? Culture ni bisingo kaisa khe language. Language mane bhasha ta. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe dress. Tinta bagwi ang bak khaio. Kaisa hwnkhe language, dress tei food, chamung ta. Chamung o. Hwnkhe abo bagwi chwng language hwnkhe chwng Christian wngma loge loge chwngno culture chwng Kokborok bhasha ta chwng sai tongmani chwng bai culture kwma kha, swkma kha ba. Mane chini je culture ni bini characteristic of the culture ta. Kaisa hwnkhe language. Hwnkhe jephuru chwng chini culture ni Kokborok saliya wngkha hwnkhe, Kokborok jokhon saliya hwnkhe chwng culture swkma khima. Hwnkhe chwng tabuk jora to chwng Christian no Kokborok sai tongo. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe dress. Hwnkhe dress bo chwng rignai borok tannani ang niji se onek encourage khaikha chini borok rignai borok taknani ba dhuti taknani tei risa taknani bagwi. Chini church rogo chwng competition khaiwi kwbangma abo hai khe chwng dress rok tak rwlaiwi tabuk kwbangma naithok naithok dress rok nohorkha. Chini risa pha hwngthwng, rignai pha hwngthwng, hwnkhe tabuk chwng tai rok, chwng je tai khamani chini, abo chini dress ta. Hwnkhe kaisa thangkha language, chwng language khibiya. Hwnkhe chwng bai khe culture khibiba. Hwnkhe tei kaisa dress bo chwng khibiya. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe food chwng koyek bosor age chwng Sodor North Baptist Association ni bisingtwi bo ba chwng oro Khumulwng Church ni bisingtwi bo chwng tamo khlai hwnkhe Indigenous Food Festival hinwi chwng program khaio. Abo tamo hwnkhe chini culture o tamo food no chwng cha, chwng abono phunukna naio. Culture mane tamo identity. Nini bhasha sama bai se, kok sama bai se, buino no Tipra bosong hinwi sai manai. Ba nini dress chuma bai se, nini identity, obo Tipra bosongni borok hinwi bui sai manai. Khe nini chamung, chakhwi, nini chakhwi chamani, aundru chamani, gudok chamani, apengwi chamani, uko chamani, swtwi mosdeng chamani. Aborok khe chini food practice ta. Hwnkhe chwng aborokno bo tisana bagwi chwng tamo khlai khe Indigenous Food Festival chwng khlai. Hwnkhe chwng Khristan ma pore to chwng abo kwmajakno rutugwi se chwng abo teibo encourage khai se chwng chini abono phunuk blasa. Hwnkhe a je culture ni bisingo tei kaisa part tongma khe abo khe religious part. Religious part. Abo khai tamo language, dress, food and religious part. Hwnkhe chwng nukha je chwng bo ek somoyo Khristian ya sini swkang chwng Hindu ni somaj ma hai abo asole chini borok Hindu ya do. Mono hwnwi animism. Mane prakritik pujok hwnta bono. Ahai kha. Hwnkhe chwng naikha je chwng jokhon achai kheno chwng nukphaikha je chini asole chini chwng animism rok chini je tongthar ba dormo buini bai segwi tlangjakmani chwng nugo. Bai khe segwi tlangma chwng nugo hwnkhe chwng example ang sai khe nangnai. Chwng to tabuk practice khai tongo. Jokhon borok khorok religious mane tamo bini je achar achoron ba thwi phuru, kalbari phuru, chwng tamo nuk hwnkhe jephuru thwikha hwnkhe 13 din rogo chwng tamo rwchablai hwnkhe kirton rwchablai. Hwnkhe a kirtono bo basa bai rwchap ang observe khainai khe, as a pastor hisabe ang onek observation khai. Chini a dormoni bisingtwi chini a culture aro to tongo, language to tongo. Hwnkhe nainai mani aro chini borok kirtono tamo rwchap hwnkhe Bangla bai kirton gan rwchap. Bangla basa bai kirton gan rwchabo. Kwthwi tlang phuru bo kirton gan rogo Bangla bai khe tina rogo bo bijono Bangla ba phai. Hwnkhe nainai mani chwng Hindu khai le tongo, kintu hai phano chini culture aro Kokborok bai rwchapmani kwrwi. Hwnkhe ang niji bo chwrai phuru Christian ya sini chwng Saraswati mwtai rogo thang. Thang khe aro Brahmon jokhon montro pori hai khe abo mamsa montro pori mani abo tamo basa bai Sanskrit bai wngo. Hwnkhe Sanskrit to chini basa ya ble, ang dormo no khai tongo, kintu ani basa no ang kwmai tongo aro busu bujiya nomong sobo hwnwi se aro thangwi khum sari ma tongo. Hwnkhe a jaga dormo o ang nakhe Hindu ni chwng as a animism tong phano chwng Hindu no support khai aro thanglai uka. Kintu aro tamo nukha hwnkhe chwng chini a je rwchapmung ni a je chini culture tongmani abo kwmama nukjakha. Mwtai khulumna thangwi bo abo Brahmon ni montro abo to kebo maya, ekmatro Brahmon simi se mano. Hwnkhe abono bujiyawi ma khaikha. Hwnkhe aboni bagwi chwng je tabuk je Christian wngmani pore, Christian wngma pore khe chwng Kokborok bai no chwng surima. Kokborok bai no chwng rwbo rwchabo. Hwnkhe nijini basa no chwng rokha khai tongo. Hwnkhe Kokborok bai no chwng gan tamwi rwchaplai, mung mwsalai. Hwnkhe aboni bagwi ang hwno chwng Christian kokno chini culture no chwng swkangmaya. Hwnkhe chini culture ni bising jeta hamya no hwnkhe abole chwng khimano. Jese dol ni culture phano. Tamo hai obostha. Hwnkhe chwng nukha je chini borok a je chini culture o je tongmani agi tongma to ochai se. Ochai ni jaga o chwng Brahmon no thepa paikha. Ahai rok gotna wngkha ta. Abo ang kebono dus riya. Kintu abo practical chwng manjakmani kok ta. Hwnkhe gusai rokno halaikha. Hwnkhe chwng Jamatia rok bai hwnkhe guru pai hwnjakha. Ahai kha. Chwng Jamatia aphuru chwngno swngkha, Debbarma rok hwnkhe guru pai. Tar mane no chwng aro tongmaya, abo tubui adapt khai bagwi chwng pai hwnjak, abo ang gosio thik no, abo phano paikha abo. Karon kwrwi se tubui phaikha, hwnkhe chini je animism tongma jaga o, Hindu bo wngsukya, tamhnai animism wngsukya, moide khana kwchai tongkha. Hwnkhe aboni bagwi je chini kok bai no rwchap manai jat, chini kok bai no suri manai jat, chini kok bai no khulum manai jat khe, abo best ta hinwi uansugwi chwng Christian hapkha ta. Abo andaji hapya. Buji suji uansugwi no, visitation khaino. Ato gabon ang sana muchunglai tabuk se, chini language, dress, food, tei religious bisingo je nosto wngwi tongmani. Hamjakhe borok abono swlamgwi thang puila haidi ba, swlamna nang bai haidi. Ang hai ya. Sir, nono bo jora rwano, kono twi no haino, je o samung ongkhormani Janata Suraksha Manch bwkhaktwi, omo kuno political party ni bai yarwng kwrwngjak da tong, ba tabuk ruling government ni bwkhaktwi, keboni ungkulugo bokno kok sanai da tong, tai o kokrok twi no haino kisa saknai. Asole abo yarwng le toro tong kwrwi, kintu pebla phaimai khe taklai ni pebla phaikha. Abo boni bisingo tamo abo hai tong, abo le chwng aswk siya. Haiphano omo hai khe jehetu ST facility bad khaidi hinwi borok chirikhokmani. Chini bujimani mote hwnkhe borok a salo chongwi namani mane boni kaisa challenging hai ma tongkha ta. Mane a 25 tarik no Jisu achaio, Christian ST facility bad khaidi hinmani. Abo khe challenge naima hai wngjak. Aboni bagwi asole chwng obono sana naio. Chwng boni tamo hwnai, boni kok samarok chwng kwbangma naikha. Chwng Kaitorno poito khainai rok, as a chwng Christian rok chwng nai tongo. Haiphano borok abono sana naio je ST facility bo nai tongo, minority facility bo nai tongo hinwi. Hai diba? Kintu tabuk se jora Tripura hao minority facility kebo naiya kho, ma bo maya kho. Hai ble. Hwnkhe aboni bagwi borok abono demand bwskango phunugwi chwngno emni se chwng tamo hwnai, chwng Kaitorno poito khainai rok, chwng to kunu wngjakya, chwng bongni bagwi bo suriwi tongo. Even chini aro je Jonojati Suraksha Moncho tongni bagwi bo chwng prayer khai tongo. Jehetu a salta kebingjak tongo. Hwnkhe aboni bagwi chwng sana naio. Asole thaising je samani, chini culture, Christian khaina chini jotono swkangma khe baio, hai khai khe baio. Ang sak baithang bo 98 o ang Kerala thangwi lebang bumani mwsamung mwsawi Kerala o ang nije no chini rwchapmung Kokborok bai rwchap phaikha. Even chwng aphuru Tripura ni wngwi state level competition pass wngwi thangwi, aphuru se chwng Christian no, chwng aro thangwi no borok bai rwchap phai, chini tradition chwng phunuk phai. Even aphuru chwng thangmani pore chini je bwrwi rok chamo thwi bar, a dress no borok onek santi phi, mane norok ni onek develop hwnwi chwngno borok hwno. Even borok chwngno chini je thangmani aro bo rwio. Abono chwng Christian wngwi thangkhai no chini tradition swkangma kammani abo totally bhul. Abo chini mote totally bhul. Abo chwng Kaitorno manwi se chini twrwk twrwk kwmama rok chwng tabuk Jisuno manwi Kaitorno manwi se a kwmajak rokno rutugwi tabuk chwng ekta phamo tubui tongo ta. Hwnkhe borok je abo haikhe chwngno kok sisaka, onyo dhormo o convert wngkha khe chini jotono kwmai thango hai hwnmani, abo khai kintu thik. Abo chwng sana naio, chwng borokno kunu saya. Tamo khe ba, chwngbo borokno kunu haya, kintu borok khe chwngno hwnwi tongkha tabuk. Abo khe chwng tini o haikhe ma salaimani khobor. Abono ang sana naio. Aw sir, nwng thaising samani kokno ang kisa manju sibano. Tabuk o kok silchamung to o borokni mothani thekeno phaio je Janjati Suraksha Manchani alani khoroksa member bukhuk Milan Rani Jamatia. Bo nijino sak baithang press meet o darak sidak no bo awaimung bisingtwi bo saka je Christian rok ni bagwi no, Christian hapmani chini Tiprasa bosong borok Christian no yachakmani bagwi no tini chini laibuma, chini hukumu mukumu culture rok kwmanani bwkhak thangwi tongba kwmai thangkha hinwi, chini o bukhuk Milan Rani Jamatia kok silchamung tei samani tei nini bahai khe phirokmung rwnai. Ang khe sana muchungo, Milan Rani Jamatia bo je samani chini hukumu mukumu ba chini culture kwmai thangkha hinwi samani abo kok kubui ya. Ang khe bono se swngna muchungo, bo je culture narwknai, hwnkhe bo jodi no sakno Hindu da hwnwi, Sonaton bo hwnwi samo khwnao, Hindu hwnwi jora jora sao. Hwnkhe bini practice o bo to tong, abo se ang swngna muchungo bono hai khe. Chwng aro nukmani bini picture bo nukma to kwpalo sindulo phuljak ya. Abo kaisa bini porichoi wngna nango. Hwnkhe bini yakao saka rok kanjak wngna nango. Abo Hindu ni kaisa porichoi. Amtwi rok bo tongna nango, abo bo nukjakya. Hwnkhe je borok niji se abono practice khaiyawi buino khlaina bagwi force khai tongma hai nukha. Hwnkhe tongthar ba dormo hwnkhe jani ja, jani ja uansukmung tharno sak se puila practice khaina nango. Tarpore se nini a practice bai se bui nugwi abono swrwngna nango. Hwnkhe bo sak se aro choba o no phano choba hwnna ta, bo aro rally khaina phai tongo hwnkhe bo sak sakno no correction khaikhe tong, bo to saimaya, Kaitorno saimaya ni bagwi bo podre pod saimano chwng bono joliya. Abo to India to democracy country ba khoroksa khoroksa salai. Ari hwnkhe sir, jora kisa nawi chwng chini luku naitongnani kok kaisa khosa nailaiya. Hello. Hello. Takhuk, nini sinimung rwui nwng tamo question khaina muchung swngdi. Ang Shillong ni tongtwi khaio. Aw, do, belai hambai takhuk, nini mung kisa sawi nwng nini swngmungno swngwi mano. Ani mung Buddhamani Debbarma. Aw. Nini swngmung tamo nai? Ang to tabuk sanjani koklam pandano nai tongo ta. Aw, aw, do. Hello. Khwnai tongo, nwng tamo swngna muchung swngwi mano takhuk. Hello. Takhuk nini khorang khwnai tongo, nwng nini swngmungno swngwi mano. Abono ang je sana muchungmani khe abono. Aw. Buddhamani. Aw, khwnai tongo. Takhuk nwng tomungno nwng swngbai khorang khwnai mani tongo, hwnkhe nini swngmungno nwng kaham khe swngwi mano. Ang swngna muchung khe abo, swngna muchungmani khe abono borok jesa phano salai tongthung, abono ang care khainani kunu kok kwrwijak. Chini je Christmas ni chwng palaina nangmano chwng palainai. Aw. Abono jotoni kotor borok jesa phano hin tongthok abono chwng naiya. Ang as a Christian no ang bo. Hai phano borok jesa phano salai tongthok abono to chwng nainani kok ya chini chwng khai tongnai. Hai phano borokni challenge no bo chwng phemlok jaya tei khe tongnani abo se ang khe muchung. Oh, belai hambai call khaimani bagwi. Hambai, hambai. Oh, hwnkhe sir, khaising kok jora rwi tao bini kokno teibo haino kisa misa manjak kok sai khna si. Chwng tabuk onek somoyo chwng omo hai khe kok ma salaima karon to abo mane abo burning issue. Sir, ta kisa call receive khaina se nakar mung sano, tamo khe do phaidi. Hello. Hello. Takhuk nini sinimung rwui nwng tamo question khaina muchung swngwi mano. Oh, ang khe Khowai ni Jibon Shankar Debbarma. Aw. O Jonojati Suraksha Moncho, o mono twi ang kisa sana muchungo. Aw, aw. Milon Rani Jamatia bo kaisa press meet khe samani. Chini Christian rokno, bongni hoda rokno khai bo tisai saka, chini Christian rokno khai kaisa swklik saka. Haiphano chwng chini borok bai borokno chwng walai rinani, omo digi chwng phaiya. Boni bagwino ang o kok swngna muchungmani se norokno. Bo chwng dhormo bai dhormo, oro chwng kebo walai rinani thaiya takhuk hai se do. Aw, aw. Hwnkhe bo hai wngyawi chwng jotono thansa khaiwi chwng tonglainani bagwi ang nokni thani koimung ta sana muchungo. Aw. Belai hambai call khaimani bagwi. Chwng haino hai tei khoroksa Khowai ni wngwi takhuk Jibon kok teibo khnai mankha. Chwng Tiprasa rok jotono thansa khe tongna se kok. Phai sir ang nokno jora rwnai. Chwng tamo salai tongmo. Omo twi no, je kok silchamung. Acha, chwng je tabuk chwng Milon Rani Jamatia ni je bo khoroksa college ni professor ba university ni professor hinwi chwng khnao. Asole ai je ST facility je batil khainani hinmani. Asole practical o thangkha hwnkhe bo khoroksa professor wngwi tongkha khe. Bini bwsarok poito se tabuk ST ni facility batil wngwi tongo. Saida mano abo. Je borok 3 lokho, 3.5 lokho jodi income khaikai, aboni above hwnkhe bini bwsarok scholarship application khaimaya. Bo ST no, ST ni facility hwnkhe tamo scholarship. Scholarship khoroksa mana thangkha hwnkhe bo, nwng jodi no 3.5 lokho ni above income khaikai, bo kokhono a ST ni facility masa maya, bad se wngwi tongkha. Ang sana muchungma khe Milon Rani bo buije suya lakha sai tongkha. Bo ni se kosa ST facility choi tongkha. Karon bo to professor khe bo romni 1 lakh jodi no beton ma khai 12 lokho bini income. Ka boro 12 lokho income bo bai khe ST facility nai mana sa, bo application se rini aboni. Hwnkhe bo ST facility abo category bai khe tamnai bigra tongnai rokno kuchugo tisai mano. A chini darai sa category kha, kuno religious base ya ta. Hwnkhe aboni bagwi bo niji bo saimaya, bo se odek choi tongkha bini se. Milon Rani Jamatia ni bo ST facility pai se tongkha odek. Chakri kwtal bo tongmang kho, kintu hai phano scholarship bo pai se tongkha ble. Hwnkhe aboni bagwi a ST facility ni twi ba bo tamo torjak kha ba. Chini manthai se mangraya, chini chamung se machagraya. Abo bo niji bo odek pai se tongo. Bo abo sai se maya, tai se bo abo khorang se di tongo. Ang ST o tongnai, ang facility kwbang manai ba ang kwbang chanai hinwi bo uansukmani hai hai kha. Hwnkhe bo niji se odek pai se tongkha bini. Hwnkhe aboni bagwi ang khe hwno sikito thik no tongo, sikito. Kintu hai phano abo right kwlaiya to, borok amtwi khe bo sisokya da hwnwi bono sijak bo chugui maya. Amo hai rok da. Hwnkhe aboni bagwi ang khe sana muchungo, abo sudu chwng kwchang kwchang tongmano, oroi poroi khlaina bagwi kaisa naha. Hwnkhe khe nwng saini swngmani, 25 December no tangwi borok abo khlaina kwlai. Ba abo to worldwide celebration se, Jisu Khristo achaimani. Hwnkhe aboni bagwi ang sana muchung kha hwnkhe nwng jodi no Khristian rokni ST cancel khlai di hwnyawi rally khai khe kunu problem wngla khamo. Mane abo sensitive ta. Hwnkhe bo aro sama khai chwng keboni dhormoni birodhi ya hinwi sao. Kintu bini bo keboni dhormoni birodhi ya hwnkhe abar Khristian ni cancel khainani bagwi se bo andolon no khamo hwnkhe bini to, bini kok sama to, mane tamani bono kok tatal bo sao. Aro dhormo birodhi ya hinwi sao. Ai Christmas ni dino tai Khristian no se cancel khai hwnkhe tabo dhormo birodhi wngna sa nwng ba. Hwnkhe bo to tatal kok sao. Hwnkhe abono chwng tamo ba. Ma hor kisisa mes kathini hor kisisa baino bolong kotorma sogwi mano ma. Hwnkhe tatal kok ang hano bo je samani bini je statement. Bo ang Khristoni birodhi ya ba dhormo birodhi hinwi sao, bo totally dhormo birodhi no kok sai tong ta. Aboni bagwi ang amtwi tatal kok rok sawi borokno tamnai bokhorgo urumuru khlaiya tongkhe chanai ta. Chwng ang obono sana muchungma hwnkhe chwng sa je 25 ni salo borok o rally khaina hwnmano ang personal bagwi ang abono accept khailiya. Aro jodi no Christian rokno ST batil khaidi hinwi saya hwnkhe ang accept khaima hwnwi, kintu o kok tongma bagwi ang personally abono chajakya ta. Aro thangya tongkhe belai khe hamkha. Hwnkhe o kok no twi ang chini deacon sir no jora rwna. Tai bongni o kok silsamung no twi tai chini takhuk Khowai ni wngwi songkha tai bini kok no kisa jora rwui bo je samani hoda rokni kok no khe tisai saka tai Christian rok no khe sakni kok samani kok rok no twi bo haino bahai khe phirok mung. Asole chwng saya hinwi tongmaya, karon bo burning issue wng tongkha. Aboni bagwi bo jesma sai tongthung chwng kunu wngjakya hinwi tongwi mano, tongna khai tongo, kintu abo tongwi bo maya. Tangwi hinkhe chwng omo kaisa belai issue kotor wng tongkha. Sir, kisa jora no wai nakarwi tei kisa call receive khalai. Hambai, hambai. Da, da. Hello. Hello. Takhukni sinimung rwui nwng tam swngna muchung swngdi. Nini ang Anandanagar ni Bijoy Debbarma. Oro to chini je tabuk talk show je naimani abo to through je tabuk Janajati Morcha ni mano salai tongmani hai da na. Tabuk chini bukhuk Milan Dani ni tini no tabuk chini Reverend sir bo saka je Khristoni sombonde mane bo aboni khub kebengya, aboni birodhi ya. Tini bo sao, hai khe, amo tini borok andolon bo khaina bagwi, oi din December o khaina thangwi tongo hai da. Amo twi, actually khe Milan Dani hwnmani abo bo haksa belai sijak na tamo wngkha abo ang bo khub uansugwi manaio. Bo sao agini je chini je agini culture, ba bebak no agini tongmung chamung no swkmawi tongo Christian rok ni sao hai da na. Phiya chwng tabuk naikha khe naidi, chini Christian ni bisingtwi se tabuk bebak jaga no develop wngmani abo chwng nugwi tongo. Hwnkhe agini je chini khlaimung, je agini khlaimung no chwng tabuk phano rwkthar tongphani kintu chini Tiprasa rok teibo kwlwknai. Abo ang uansukmani ta. Hai da. Agi rogo borok rok chini chwng jephuru chikon chikon wngo, aswk chikon chikon chwrai chwrai phuru nugo. Chini Tiprasa je buma wngwi tongnai rok borok achai bwsa banani phuru nogo se bwkhwi khaui sotnalai nogo no, nogo no palai mano chwng nugo. Khe tabuk to a jora rok kwrwi kha bwle. Tabuk chwng sak kengna hwnkhe direct doctor o sma twlang lai khe da. Hwnkhe chwng tabuk phano jotono agina riti niti no hwnwi jotono tabuk phano uansugwi tongkha hwnkha hwnkhe kintu chini borok teibo kwlwknai. Abo 100% ang uansugo ta abo hai wngthotok. Hwnkhe naidi, agini je riti niti, abono twi no chini borok rok khlai phaikha, chwng khlaiya hinya, khlaibo phaikha. Aboni bagwino chwng tabuk uansugwi naikha hwnkhe chini 184 king, jara raja, rajani thangnai chini Tiprasa bosongo. Chini nirikma hai khe Rajbari guriwi no kintu ba Hindu ni je mondir kotor kotor tangwi rwmani chwng nukha. Naidi nai, uansugwi naidi. Chini nirikma guriwi kintu ba bono Hindu ni mondir kotor kotor no tangjak. A tangjak bisingtwi kintu chini raja rok agi yaphang ni simi no Hindu no je Hindu ni hinwi je mwtai sa bini guriwi bono mani phaimani bagwi no bebak chini Tiprasa rok twrwk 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 a mwtai ni rwmang rwmang no tola kwlwk khana hai ang uansugo ta. Phiya ba agini simi jotono chini Khristo Jisu no jotono borok mani kha hwnkhe, phiya chwng tabuk chini ha-o tongwi chini buini tola kwlaiwi chwng tongna nangla khamu. Abo ang uansukmani. Main kok hwnkha hwnkhe Christian rok develop se khaio. Christian rok kunu no se kwlwkya. Hambai. Belai hambai takhuk call khaimani bagwi. Hwnkhe ang deacon sir no jora rwo. Asole chwng asole haino achugwi se chwng tongmaya. Borok jesa phano sai tongthung, chwng kunu wngjakya hinwi tongmaya. Karon jehetu chwng Kaitorno poito khainairokno jehetu bada khai tongma bagwi chwng kok bo ma sanai hai se. Kok bai samung bai chwng ma khlainai. Tei tini chini associate professor da hwnai chini bukhuk Milon Dani. bo je kok sai tongmani, abo bo aboni bagwi siwi da sawi tongkha na, siwi da sawi da lai da tongkha, abo bo chwng siya. Tamo khe ba je chwng nukmani khai bo omo hai khe samani bini abo chaya. Hwnkhe chini thaijing chini khoini dangkhomo, chini dakhuk khoroksa samani. Tamoni bo sakamo, bo sama tamoni sakamo. Christian rok culture hukumu mukumu no swklaiya, tai develop se khaio. Abo kubui kok. Abo kubui kok. Chwng Kaitorno poito khainai rok, Jisu Khristono poito khainai rok, chini culture no chwng tola khlaiya, kuchugo no chwng tisa. Hwnkhe tei khoroksa chini Shillong ni thaijing sanai. Bo jesbo sai tongthung chwng kunu wngjakya hinwi a samani. Abo khe to 100% thik ya. Chwng bo nini bokhorok atra bari phai khe to yak phano ma kasonai hai diba? Abo hai diba? Yak phano ta rwkho di ma hinai. Aboni bagwi chwng tini chini o jonojati songsa mangsa thani chwng sana naio. Chwng norokno bo kebeng ya, chwng norokno bo kebo kunu hiya, chini chwng suri tongo, tamo khe chwng ta kebeng thung, abo khe chini naimung ta. Chwng poito khaio. Oh. Khe tai kaisa swngmung sa, tabuk chwng to nugwi mankha, Janjati Suraksha Manch bwkhak kaisa kok silchamung se tong. Chwng swngmungo tak tak thanglaina chwng chini lukuni kokno khnani lai tei. Hello. Hello. Takhuk, nini sinimung rwui, nang tam swngna muchung swngdi. Oh, sir sono ang swngna muchung kha obo hai se. Oh. Acha, kaisa kok to chwng clear wngkha je, chwng chini siri siti o Christian buya, Hindu buya. Oh. Ebong Muslim buya. Oh. Phiya ba kaisa kok belai no sama khna kha je chwng animism hinwi. Phiya ba animism hinwi to kunu dhormo to chwng laibuma nukya, kunu boi pustogo. Phiya ba chwng obo history kaisa sai mano je chini bibhinno laibuma, boi pustogo rogo chwng nukha je Jisu Khristo achaimani tai 90 bochor swkangni chini Trilochon, Subrai Trilochon ni kahini rok, Tripura ni itihas. O jaga rogo chwng nugo, o laibuma rogo, je o jaga o chwng ekmatro Shiv no aradhona khaio. Tini je Tripur no bod khai Trilochon je bini achaimani kahini rok. O jaga to kunu na Hindu na Christian ni kahini. Oh. Tarpore bo chwng o jaga tam saiman je chwng o tam salai. Je chini laibuma o chwng chini history rok rigwi naikha hwnkhe chwng o jaga belai no buini chwng no sao Hindu rok je buini dopha bai o jaga probab khaijak kha je kok wanjwi bai surimani, kok wanjwi bai mwtai surilaimani o kok rok. Phiya ba chwng laibuma obo bo nukha, 1490 bosorni swkang chwng animism, 1490 bosorni pore se chwng ha bai takjak murti, obo hai digi rok chwng gwdalwi thango. Oh. Hwnkhe khe chwng chini khlai tai kwrwi ya, je chwng jehetu chini laibuma 1490 ni swkang tong se tongo hwnkhe khe, chwng chini no chwng romwi tisa tai kwlai ya da. Chini no romwi tisawi chwng chini no swnam thai kwlai ya da. Tangwi chwng chini o Tripura ni soi soi laibuma ni kahini tongwi ba, chwng buini hasteni ba buini dophani laibuma no chwng romwi, buini swnamjak, buini satokjak, abo hai lamao chwng thangnai. Chini no chwng swnamthai kwlai ya. Obo ta ani kok. Oh. Hwnkhe o jaga o swrai swrai taising je chwng ang khoroksa kok samani khnakha, je chwng siri siti no romwi thangkha hwnkhe chwng dwkhwi romwi bamani abo hai rogo thangkha hwnkhe belai chanai, chaya wngnai. Phiya ba dwkhwi romwi bamani ba chini dhormo eba chini siri siti abo bai bohut pherlaio. Dwkhwi romwi bamani abo to alada bepar. Emon na je chwng kwchamo rwkthar thang hwnkhe chwng dwkhwi romwi bamani a kok ya. Dhormo o jaga chwng dhormoni kok salaina thang hwnkhe dwkhwi romwi bamani abo bai bohut pherlaio. Oh. Hwnkhe obono ta chwng aduki chwng tabuk thwi mwkhwrwi thaya twi thwi tongma hai da wng tongkha kisu borok. Naki soi soi thujak twi de, thujak wngwi de thujak hai wng tongkha. Abono kisa saimano wng tongkha sir. Oh, oh. Do, takhuk belai hambai nini swngmungno twiwi. Oh. Do, hwnkhe chwng chini sir Reverend Nilmani Debbarma, boni khuktwi chwng o swngmungno twi chwng khnani alai siman phai. Acha, tabuk chwng bini bisingtwi chwng khlama hwnkhe, chini agio doso tongo hwnkhe, abo tangwi swnamyawi yakarwi thangbai. Ahai ta. Hwnkhe chwng je obostha o phai nuk phaikha, chwng je somoi achai phaikha, chwng ta saching thing tabuk khoroksa saka je chini ang ano agini sajak. Buini bosong rok hwnkhe 500 bosorni pore tamo wngnai ba 1000 ni bosorni pore tamo wngnai abo se borok uansuk. Chwng Tiprasa rok hwnkhe 10 bosorni pore tamo wngnai a jotoi se uansugwi manta. Hwnkhe chwng sai mano Ingres rok jephuru Bharat borsho o rule khai tongphuru chini Tripura o kisu songkhok borok rok master plan hwno bono. Ang 50 bosorni pore aro tamo khlainai ba 200 bosorni pore tamo khlainai borok age abo master plan project khlai pai. Hwnkhe chini o agini kok je samani kok ma sanai, o borok khoroksa sama bagwi bo ang ma sai. Tangwi rajbari guriwi mondir wngwi ba raja uchet, rajani bosor bo uchetna kwlai. Bini kok abo se sanai. Hwnkhe nukha je tabuk chwng muchungma hwnkhe chini borok Hindu no accept khaiwi jodi no hamari wngkha hwnkhe chini rajbari ni pochim gola o tam mondir tong, Jagannath mondir tongo. Hwnkhe chwng muchungma khe chini ochai rok se aro para wngkha khe chajakmani. A mondir ni, mondir no sason khainai hwnkhe chajak ta chini borok rok ta. Karon a Hindu dhormo phai se chwng uno tongo hwnkhe ba tangwi chwng bo aroni uchet na kwlai proshno ta. Hwnkhe abo guriwi tamo aro Durga mondir tongo, hwnkhe yang oro Lokhi mondir tongo, Kali mondir tongo Pugna o. Hwnkhe a mwtai rokno pusina bagwi chini borok montro maya na. Aboni bagwi ochai rok aro achuk yagwi alka borok phai aro achuk phaio. Abo saka hwnkhe chajak ya phang mano kintu abo fact he da. Hwnkhe chwng nukha je rajbari guriwi mondir wngkha, chini borok rok Hindu hwnwi jotono chwng uchet wngwi thangkha. Tabuk oro bo haino. Kali, Dokhini Kali, Kali mondir aro bo haino. Chini borok rok pujari aro a mwtai rokno kok khanari manai, montro manai borok hwnkhe nwng borokno ma achuk rwkha. Hwnkhe nwng kha uchet wngwi thangkha. Eko tabuk oro bo jo debta bo chwng nugwi tongo. Hwnkhe ang khai chini borok rokno Hindu no kaham kaham hwnwi chwng pusimang pusimang bebak chwng uchet wng thana abo chwng kiri tongo amtwi obosta ta. Hwnkhe aboni bagwi chwng abono onek deeply chwng uansukna nang ta. Amo hai khe. Hwnkhe chini borok rok agino swlamna le bad se chwng uchet wngma se ses wngwi tongo. Ek somoy o chwng chini gusai rokno balma gotna rok se wngkha. Yasima chomsai twi khanjakmani gotna rok wngkha. Hwnkhe sorgo thana hwnkhe jaga dan rwkhe se sorgo thana hinwi sajakmani gotna se wngkha. Hwnkhe jodi no tabuk 3 lokho, 3 lokho Tiprasa thwiwi sorgo thana bagwi jono ada kani khe dan rwkhe bwswk lokho kani thana sa. Ahai khe hai diba. Hwnkhe aboni bagwi ang khe no ang dhormo no to hamya to saya jeta practical chwng manjakmano se sa. Hwnkhe aboni bagwi chwng Sir, tei kaisa call. Onek uansugwi chwng swlamani lamao chwng himwi tongo. Swlama lama himwi tongo. Hello. Hello, sir. Takhuk, nini sinimung rwui nwng tamo swngna muchung swngdi. Mane ang sana muchungma khe omo se, ani para wngkha Borkata, Kotorpara, ani bumung Dulon Debbarma. Hwnkhe sir, ang kwbangma borokni kok rok bo khnakha. Hai phano ang sana muchungma khe teisa onyo. Do. Tei sason sajing saka. Wngkha, Ingres rok hwnkha khe 200 bosor, 300 bosorni kokno uansugwi khaio. Chini sason khe sao 10 bosor se uansugo, omtwi rok ta. Hwnkhe omo tei ang kaisa kok sana muchungma khe omtwi si do. Tini ang Instagram o kaisa reels naikha. Mane omo ang sawi chini borok kok no twi sao ne. Omtwi ta. Swi bai kaisa gada pho. Bono race khario. Mane khachi rwo ta. Sak song songno. Swi to belai khaching mano, bo uansukjak. Ang khai khaching mano. O gada no bahai ang ukuluk khiklai ka bon belai. Tabuk khai. Thangka bo khachika, bo khachika, bo khachika. Phiya ba swi ni khe nijini area tongo. O para bai o para soi khe no swi ta kaisa bodol bono kasui walaio, ukulaio, omtwi rok ta. Gada rok khamdi khaina kwrwi, gada bini twrwk twrwk him phano bo thango. Swi koita jaga thangwi kasujak, ukujak, o last dige sogwi phuru khai gada se bini swkang sogwi jaga aswk tongwi kha. Abo swi, ang jodi norok ano tini lama o kasuya hwnkhe, ang se nwng bai kaham khai phung bwle. Mane je sini category ni borok saka. Hwnkhe o gada se sok tongwi. Omtwi no chini borok, chini borok, chini borok se kebeng lai, kosong lai, kebono mane kok khaina muchungya ta. Bono kuchugo kari khona muchungya. Bono kasolai tongwi, omo rokno kaisa mane ang, ani topic change phano mano, phiya ba omo rok kaisa chini borok bagwi kaisa swrwngmung swrwngna nango ta. Oh, takhuk nini swngmungno chwng buji mankha, tamo khe chwng bai chwng se chwng swklai tonglaio. Amono twi bo samani no bwkhai sir no tei jora rwmani. Chwng bono salai nango. Thaisingni je kok, o je mwtai. Acha, acha. Hwnkhe chwng nainima hwnkhe chwng onek bosor romwi chwng Hindu bo tongnai laikha, habo hamjakha, khebo khlaikha, chini raja bo hamjago, bugra bo hamjakma bagwi bini boundary guri ponjo bo mondir tisai naikha. Hwnkhe tabuk chini muchungma hwnkhe chwng jodi no abono aswk chini bagwi kaham hwnkhe, ani muchungma o hwnkhe, chini o chini chwng to animism ble. Jagannath mondir o bo chini borokni ochai nukhung tongbai khe chajak kha mung ta. Lakshmi Narayan mondir o bo chini se mwtai hwnkhe tangwi ochai rok aro kwrwi kha. Kali mondir o tangwi kwrwi kha. Hwnkhe chwng chini nok sekjago, ha sekjago hinwi chwng slogan khaimani. Hwnkhe chwng aswk hamari ni manwi tong hwnkhe chwng tangwi kwma kha, abono chwng proshno khaina nang le. Hwnkhe tabuk chwng Deto hai kwrwi kha. Udaipur o bo kwrwi kha. Hwnkhe biyang twi chwng kwma, abo chwng naitukna nango. Chwng bono hamya hinwi samo bai tongya ble. He da, chwng bo source twi chwng kwma. Hwnkhe bui khe aro puila yapri bera phai bo khe chikon sakani cheng phaio. Ulo khe abono kok khnari manai, bono sason khai manai le nwng masa maya hwnkhe tai khoroksa phai aro bor ting phaikha. Hwnkhe nini je tongthai chathai nwng abo utsed wngwi thangkha. Hwnkhe tabuk bo amo hai project wngma choli tongo. Ang nono agi bo sajak, ang sajing bo sajak. Chini Tripura o bui kwbangma mokol kai hori tongo. Aboni bagwi ang sajing saya diba. O Tripura hwnkhe belai khe important, abo Singapore hai wngwi thanai. Tabuk Bangladesh tei rail phai tongo. Hwnkhe yang Bangladesh tei ang to Bangladesh o thango. Ayang kwbangma main line ya wasinai China, abo kwrwngnai bebakno mane communication wngwi tongo. Hwnkhe jokhon a communication wngwi tong phuru chwng jodi no chini ha kagoj se yago kwrwi hwnkhe, chwng Tiprasa rok bo tabuk tamo ani ha 15 kani ani jaga tongo hinwi sai tongo, document se kwrwi. Abo tam sanai swkango tam nai government da chaya wngkha, chwng da chaya wngkha, ang bo sai maliya. Chwng tabuk kaisa issue twi phaikha landless, mane tamo mane homeless, landless hinwi twi phaikha. Hwnkhe government kaisa siddhanto nakha, 3 ghonta jot, 3 ghonta bujani se chwng allotment mansinai bo. Twi tongo hwnkhe 15 kani. Hwnkhe jaga allotment manani ujogyota bwswk thang thangsi hwnkhe mane 3 ghonta se. 3 ghonta se tongsio. Hwnkhe chini o hano sekna bagwi kwbangma borok wamung chana mui. Abo dormo twi phano wngthung, ba political issue twi phano wngthung, religious issue twi phano wngthung. Amai khe chwngno seknani bagwi master plan khainai borok tongo, chwng abono saimana nango, a kok chwng sana nango. Karon chwng kwmanani wngkha to chwng saimana nangnai ble, chwng kwmanno nwng saimaya hwnkhe sabo saimanai ba, nwng saimana nangnai. Hwnkhe ang nwng saimaya. ST category se utsed wngkha hwnkhe bono general se khaikhe ST ni jaga paimaya hwnba to kwrwi khe bwlasa. Abo to India ni je kunu borok rang gwnang rok phai khe rang gwnang to obab kwrwi ble. Chini jaga jumi no bebak no pai khibinai khe. Borok factory khainai kwma ba dalan kotor kotor tisanai nangkha ba aphuru darawan wngwi dalan kinai kinai guri jong se. Ang sana muchungma hwnkhe a land ni malik bo swngna muchungo. Tabuk political issue kwbangma land ni kok salai tongo. A land malik swngna muchungo ani personal samani muchungma kha ta. Aroni factory ni malik bo swngna muchungo. Aroni company bo chini o ha, chini ha se hwnkhe ba o company no chaloknai, a company ni malik, o ha ni malik, aro jese project phang thung nini petrol pump phang thung, kwbangma project phang thung, abo o ha ni bwsa hisabe chwng abo mana nangjago. Bui rang gwnang pha tongthung ta. Sharing jodi khlai mano, kintu chini ha o chwng jotono, bui jotono sio hwnwi buino yaphar khe abo wngya ble, chini next generation rok boro tongwi thanai sa. Chini next generation to tong thana hwn ble. Hwnkhe aboni bagwi ang sana muchungo, chwng Christian jodi no oro 3 lokho Christian wngwi tongkha, bongni ST se cancel wng thang khe, bongni jaga to ST ni category o bui paimaya hwnmani o pai manai ble. Hap manai khe? Dokhol khai khibinai khe? Hwnkhe ang oro sama hwnkhe, kwbangma borok Tripura hano twi master plan khaiwi bwskango agugwi tongo. Hwnkhe nukjakma hwnkhe abo religious twi phano borok slogan twi phainai, political twi phano slogan twi phainai, chwngno seknai seknai amtwi obostha ta. Ang khai ang Tiprasa khoroksa Tiprasa hisabe ang bui bai tai chini sompoti chini harokno ang sekjaknani nukjago. Bui ano as a pastor bo abo rajniti mind phano hino. Kintu abo ang khai ani Tiprasarokni sompoti no harokno chwng kwma kha. Agartala ni simi kwma mang kwma mang chwng kharmang leng sukha tao khai ayang deol thutai kya bahai kya. Hwnkhe aboni bagwi ang kha hino Tiprasarokno jodi no ST cancel khaidi hwnwi borok jodi nono sonmilano phaikhe ba rally phaikhe khai Tiprasarokni nok sokra hwnwi khosonda twi phaima bai baksa ang wngjago. Aboni bagwi ang koyo chini takhuk bukhurok abo Milon Rani phangthwng, twma Chakma phangthwng, ang norokno personally koina muchungo, chwng khe bai kok banglaina muchungya, walaina muchungya, ani personal request tongo, norok o samung ta khaijakani. Karon abo khai chwng permanent division borok khlaina bagwi policy nai tongo. Hwnkhe abo hai obostha, hwnkhe ang abono ani personal view o ang abono condemn khaikhe bono samung bo ta. Gai, tai kaisa swngmung, bo hwnkha khe hayungni bwskango Tiprasa hasteni Tiprasa lukurokno lachimung to rwkhano Janjati Suraksha Manch kaisa organization. Tamni hinkhe Christmas ni salono borokni je ST cancel khainani hinwi borokni sanmung tei hajakmani. Tei omono bahai khe phirok mangnai sa sin sa dikon kotwi khanglai sima. Tamo khe Christmas ni salo se borok o rally borokni demand no twi khai tongo. Omo to chwng nugwi bo mankha national media o ponjo se o issue no twi ne awaimung wngwi kha. Hingke hayung gwnangwi no to omo chini Tiprasa rokno lachimung rwmani to kwlai bwle Janjati Suraksha Manch. Omono bwswk puitu khlai nang bahai khe phirokmung rwnai. Aboni bagwi chwng phirokmung obono chwng all Tripura hani chwng Kaitorno poito khai Christian hisabe. Chwng sanai a salo borok ta khlai tong. A rally no borok cancel khlai tong, abo chwng chini demand. Karon tangwi hinkhe kunu festival o kunu jaga maya, kunu rally khainani wngthung, jekunu khainani wngthung. Kintu borok khe bahai khe manai ba. Aboni bagwino chwng sanaio a salo chini Jonojati Suraksha Moncho thani o chini request tongnai, chini kwcharmung tongnai, chini koimung tongnai, request tongnai. A salo borok khaiyawi, oino salo phano khaidi. Abo khe chini request ta bongni thani. Kai abono chwng sanai ta. Hingke phaidi, tongmano chini naitongnai lukurok no tabuk call khai swngmung rok swnam khe ang bono jora rwo, norok swngwi mano. To khe chwng abono swkang tei kubun topic, kubun swngmung phuk thanglainai. Chwng to nugwi mankha o issue no twi no. Hello. Hello. Hello, sir. Takhuk nini sinimung rwui nwng tamo swngna muchung swngwi mano. Oh, sir, ang khai kaisa boni ani khai to yang Lokhipur ni, ang ani mung khe Sanjoy. Hingke ani sinimung ta. Aw, aw, do takhuk ni swngmung tamo swngnai? Ani swngmung khai to tabuk je Jonojati Suraksha Moncho ni aboni twi mane kwbangma kaisa ani kaisa question phaio ta. Hingke question no obono chwng je Hindu hwnwi je manwi tonglaimani, abo ki koi prokar da hwnwi hwnjaknai, mane a jaga kaisa swngmung hai ta, bahai khe swngmung wngkha khe tabuk chwng Tiprasa rok wngkha bo Hindu hwnwi kwbangma borokno obono prochar mane wngkok khai tongo ta, mane bortomano use khai tongo. Hwnkhe wansa rok bo je Hindu hwnwi use khaio. Hwnkhe o jaga part hai nukjago ta, hwnkhe abo ki part alka da na Hindu, mane bongni Hindu khe bobo hai, chini Hindu khe bobo hai. Hwnkhe borok jeta mani o, wansa rok jeta mani o ta. Hindu je mani o, chini Tiprasa rok bo mani o, mani phano joto mani ya. Hwnkhe bongni Hindu khe bobo hai no mani na nang, chini Hindu khe bobo hai no mani na nang. Tabuk chini Tiprasa rok khe ker, wathok nini wngorok khlaio ta. Naikiri rok, kwbangma Goriya rok, Hojagiri rok khaio. Abo hai rok. Hwnkhe tei borok bo Hindu bwlasa wansa rok, hwnkhe borok bo ker kaina nang bwlasa. Borok bo Goriya rok kaina nang bwlasa. Hwnkhe khe borok, bongni borok khe tamo kaiya, chwng khe tamwi kaina nang, hwnkhe borok bo Hindu bwla, chwng bo Hindu bwlasa. Hwnkhe o jaga bo bono, mane bongno bo alkada kwlai, bongni Hindu alkada na chini Hindu alkada. Aro mane tangwi bibek hai nukjak, mane obo tani question. Aw, aw, aw. Aw, takhuk, belai hambai nini swngmungni bagwi, belai nangmani kokno. Do, hambai. Aw, sir, chwng to khwnai mankha, tongmungno se chwng Tiprasa bo Hindu, tai kubun bosongni wansa bo Hindu no hwnkhe tamni bagwi phelaimung tong, bahai phelaimung tong aro hai ta. Abono ni je belai khe hambai ma rw chini takhukno. Borok bo Hindu, chwng bo Hindu hwnkhe abo bahai khe aswk phelai tong. Hwnkhe borok Hindu hwnkhe to boria khaya nango bo chwngno bokra. Hwnkhe bo borok jodi ni Hindu hwnkhe borok twi khulumna nango. Amo hai kha. Chwng recently koyek bosor khnakha je Hindu rok mondiro pun ma tan glak. Amtwi khe khnakha borok. Amtwi khe ghotna wngkha. Mane pun ma tan ya hai kha. Hwnkhe chini borok to boli riwi se Hindu ni puja parbon khai phaio. Hwnkhe bole tan manglak hinwi mana khai abo to negative wng thang bwla, amo hai kha. Hwnkhe aboni bagwi ang chini bosong rokno sana muchungma hwnkhe chini oro chwng oro burjak lai mai se do. Romdi chini ses raja, chini Maharaja Bir Bikram tei Krit Kishore bongni amalo se aboni swkang drop, abo 19th century ni puila digi o. Mane oro burjak laimani chengkha ta. Mane Tiprasa rok je khlaima bai, buini nugwi chini oro burjak phaimani ghotnani bagwi chwng confusion wngkha ta. Asole chini animism rokni je culture no twinai ba abono naikolnai hwnkhe ochai rok se. Hwnkhe tabuk naikhe tamo kha je jokhon je buini bosongni jephuru Hindu hwnwi jephuru nukha mane borok nini ochai rokno norwi phai. Tabuk chwng nukha, chwng tamo nukha hwnkhe borok ochai rokno accept khaiya. Hwnkhe jokhon ochai rokno se accept khaiya hwnkhe nini o goria no bo bahai accept khainai ba? Amo hai kha. Hwnkhe ochai rokno se bo gosiya hwnkhe nini alka mwtai o je nini Malima, Sangroma, tam tam mwtai je tongmani, aborokno bo bahai accept khainai ba? Hwnkhe abo bagwi ang sakha bwle chwng original chwng Hindu ya. Hindu hwnkhe tamo, Hindu sabo saima. Hindu hwnkhe asole Sindhu nodi ni hoite obo phaio hinwi chwng onek somoi history laibuma rok chwng. Chwng borok hwnkhe Hindu bai Tiprasa rokni dhormo pherna khai borok khai mwtai taknai rok. Borok hwnkhe hani mwtai tago. Chwng Tiprasa rok hwnkhe mani phano chwng mwtai takya. Chwng khai mane kati sira hino bono. Bo wani wathop rok swnamo. Ba tok ratharwi pat karo. Mane a thwino mane pat kari rok naio. Aboni bagwi chwng khai katha sira, bono katha sira hinta se. Mane wathop rwo chwng kebo phano mwtai takya. Kintu hwnkhe chini rondok chini borok je chwng animism rok je palai mankhe rondok no palai kha. Hwnkhe a rondok o tamo kha, a rondok influence, bui bai influence ma bagwi a rondok sufficient ya. Aro Lokhi mwtai kaisa takjak bai ma berai phaikha. Mane burjak laimani kok ta hai kok. Hwnkhe kaisa rwchapmung tongle raja hwnkhe o sakaio hwnkhe kangal hwnkhe tamsa tamni kaisa mami to horo maita. Hwnkhe rang gwnang hwnkhe bo abo khaikha, kintu rang kwrwi hwnkhe bo khlaimani bagwi mami das phan phaikha, jephan khaikha, hai khe obosta kha ta. Hwnkhe chwng amai khe chwng buini no jokhon chwng adopt khaikha hwnkhe sak sakni thani tubui phaikha hwnkhe chwng abo completely abono chwng kok khwnari mansukya, nijini bo tongrok liya. Hwnkhe buini tubuma bo chwng narsuk maliya, chwng ekta confusion wngkha ta. Hwnkhe aboni bagwi ang sana naima hwnkhe chwng asole chwng original chwng Hindu. Hindu hwnkhe borok mwtai taknai, mwtai phalnai, borok khe asol Hindu. Bongni khulumma hwnkhe bagwi a mwtaini montro bo borok mano. Tiprasa rokni, Tiprasa rok a mwtaini montro no manya. Chini ochai rok ta, Brahmoni a montro no maya. Borok phai phwrwng kwlang khe se nwng mannai. Amo hai khe. Abono chwng nugo je, a original a religious je Hindu hwnmani, chwng a Hindu ni borok ya. Abo nang so animism. Animism hwnkhe mane buphang waphang khulumnai prakritik, mane prakritik worshipper ta. Mane buphang yaphang bo khulumo, holong phang khulumo, twi phang khulumo, amo hai khe. Hwnkhe chwng tangwi Christian wngkha hwnkhe, je khulumani sabono naitugwi khulum. Chini ekta naharmung tong le. Mane srishtikorta Ishwarno naitugwi chwng khulum ta. Hwnkhe aboni bagwi chwng naitukte naitukte chwng real jaga nukha je, Jisu Bible o sakha, "Ang no lama, ang no kubui, ang no langma." Kaitor kha khoroksa se. A lama no chwng nukha ta. Hwnkhe chwng to twio thangwi bo Kaitor boro tong naithokha, buphango thangwi bo naithokha, bolongo thangwi bo naithokha, twio thangwi bo naithokha. Hwnkhe asol jaga boro man phai hwnba Jisu thani se, mane Kaitor bai borokno kwtharnai khoroksa tongo, bo wngkha borok Khristo Jisu hwnwi Bible o sao. Gabui o Ishwarno se mankha hwnkhe chwngba rangchak ma masa poino laijak kha bwle hai khe obosta ta. Hwnkhe aboni bagwi ang Hindu no bo hamya hinwi tai sana muchungya, animism no bo hamya hinwi tai sana muchungya. Tamkhai jotono sak sak bo lama twi himnai. Hakor twi je himnai, busu twi je himnai, bolong twi je himnai, je himnai rok, borok no lama basiwi ma himnai. Hwnkhe chwng Tiprasa rok bo onek uansuk lai no chwng je Khristian wngnai rok bo. Omo no chini bagwi best hinwi chwng basina nai ta. Ani khe sir tei kaisa call receive khailai chwng chini lukuni swngmung rok nalaiya. Hello. Hello. Takhuk nini sinimung rwui nini swngmung swngdi. Takhukni sinimung rwui nwng nini swngmungno swngdi. Hello. Hello. Sir, ani mung khe Nahor Jamatia, ang Bangalore ni call khaimani. Oh, belai hambai. Ani swngmung hwnkhe no, Khristan wngwi bikhra rabai hi samani, abono kaisa bwswk jora twi kwbwi, bono kaisa swng naidi, swng nai muchungmani, hwnkhe tei kaisa hwnkhe no, Kokborok, Jamatia rok Kokborok rok nijeni kok basa se pok thangbai laha, abono kaisa swngna nai muchungo. Do, belai hambai. Aw, hello, sir. Ang chini deacon sano jora rwmani. Aw, hambai takhuk call khaimani bagwi. Hello. Ang mung khe no Khristan rok khagwi bikhra chabai hi swngmani. Aw, aw. Bono kaisa ang swngna muchungo, tei kaisa basa nijeni kokno pok thango hi samani. Abo bwswk jora tei bo kwbwi bo. Milonani o kokno bo samani. Aw, aw, aw. Bono kaisa ang srai srai khna nai muchungo. Bwswk jora tei bikhra rabai kha, bwswk jora tei nijeni kok kwmai pai kha. Aswk no sa ani mung khe Nahor Jamatia, ang Bangalore ni call khai. Aw, belai hambai takhuk call khaimani bagwi. Okay, okay, thank you. Aw. Hambai, chini takhuk Nahar no belai hambai ma rwo. Asole Khristan wngwi bigra wngkha, abtwi tabuk kunu record kwrwi. Tripura hasteo chwng Jisu no manmani yagulo Kaitor wngkha hamari ni yaphang, bo chwngno hamari khlai tongo. Tei tabuk chini bukhuk Milon Rani je samani, a kokno bo swngna muchungkha. Asole Khristan wngwi chwng bigra wngya, Khristan wngwi gwnang se wngo. Tei kaisa kok hwnkhe bo thaising saka je kok, chini kok, Kokborok. A kok asole chwng Khristan wngno 1976 o puila Bible chini swmai kwtal Bible swnamjakmani. Abo chwng TBC o release khai. TBC o chwng release khaikha. Aphuru simi no chini Kokborok chwng Roman script bai swina chengkha. Chwngte chengte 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 tei tabuk jora basa onek develop wngkha. Abono karwi kwbangma borok rok tabuk chini ang to Kokborok bo ang service khlaikha. Hingkhe ang aro ni Rajmala bo porikha, Mahabharat Ramayana joto porikha. Hingkhe ani a jaga nukmani hingkhe je chini Kokborok tabuk jora chwng Jisu no mamani yagulo no chini Kokborok onek kuchugo kakha. Tabuk borok swina chengkha Kokborok Roman script bai. Even tabuk naidi aro chini kwbangma writer rok tongo tabuk, kwtal kwtal writer rok Kokborok swinai rok. Borok joto Roman script bai swi tabuk. Bangla script bai kebo swiliya. Joto Roman script bai swi. Hingkhe abo hai khe tabuk swi chini borok a Roman script bai no kok kai tong, kuchuk kai tong. Hingkhe agi chini kok kwmajak. Nutuk laikha. Bo jaga bo twi word thepajak tong. Tabuk chwng hambai hwnmani. Hingkhe chini Kokborok abo kuchugo teibo kai tongo ta. Abo bahai khe mankha hingkhe ekmatro Jisuni bisingtwi ya, Jisuni bisingtwi ya chwng abo yaphang yarwng rikhlai abo chwng mankha ta. Hingkhe chwng Jisuni mamani yagulo no chini o Kokborok teibo kuchugo kai tongo. Hambai chini takhukno. Hingkhe sir tei kisa do phaidi chwng tei khoroksa chini lukurok borok no khna laiya na, bo tamo swngna tong. Hello. Hello. Phaidi hingkhe. Abo chini tei kisa phaichingni jora rwsidi. Nwng ma sasing saro. Acha, bo swngmani hingkai, Khristian wngwi bigra ra baikha, tangwi ra. Hingkhe tai kaisa hingkai, Khristian habwi tangwi Kokborok basa kwmai thangkha hinwi bo samani. Ang sana muchungma hingkai bini a je blame ba dos rwmani abo kubui ya. Karon Khristian wngwi chwng bigra wngya, ang poriskar sakha. Asole chwng bigra wngmani karon tamo, abo chwng puila mana khe. Chwng jephru bigra wngmani hingkhe abo characteristic ni mane lifestyle ni kok. Chwng jephru jokhon Jisuno bisas khaiwi bo church o thangkha khe chwng bono phwrwngo, nwng chuwak nwngwi jurang waijai ta tongdi, abo nono sokomornai. Mane chwng Bible chwngno phwrwngma hwnkhe nisa birodhi. Chuwak arak nwngwi ta tongdi. Hwnkhe tabuk chwng chini animism o chwng nukha je, ang abo jeta fact no ang sanai do, ano chajak pho tongthung, sajak pho jeta fact no ang ma sanai. Hwnkhe chini borok tamni bagwi chuwak arak matwal ma wng. Chwng bigra wngmani karon onek somoi belai chuwak nwngmani. Mane tamnai chini character loss ta, nisa bo drugs wngthung, chuwak wngthung, chini choritro nosto wngwi thango. Mane chwng time nagwi maya, thik mote chai maya, bwsa bwtwi no naikolwi maya, hwnkhe aphuru khai chwng bigra khai thang ta. Mane aboni reason ta. Kaisa to chwng government facility maya wngwi mano, tei kaisa hwnkhe chini buino simi dos rwkha ya ble. Chini social, mane social ni je practice, abo bujagwi kaham, abo bo chwng sai mano. Hwnkhe tabuk ang sama hwnkhe, chwng jodi no Christian hapchlai hwnkhe, ang nijebo Christian ya hwnkhe, ang bo tabuk chuwak nwngwi kora yaphang ba bwrwi yaphang ba berep tong. Ang belai Kaitorno hambai ma rwo, ang Jisuno manwi, ang a chuwak maikham nwngwi bwtwk yaphango, gora yaphango berep tongnani hwnkhe ano Isor kati rwkha. Aboni bagwi ang kha khlaio je, ang kubuino chwng nisani hoite jephuru chwng kati mankha hwnkhe, abo drugs wngthung, chuwak wngthung, chwng abo bigra wngwi tongnai kok ya. Hwnkhe chini borok kwbangma Christian wngma pore amo hai nisano yakar kha. Chwng chini animism o chwng nukha je, ochai rok jephuru mwtai rwkha hwnkhe, rondogo phang barok thung, goria no phar thung, chuwak poito ma barogo. Ochai bo boni jibo nwngo. Hwnkhe abo khe chini bagwi chini somajni kaisa chaya ta. Aborokno chwng tabuk reform khaina nang bai hai ba. Abo sir, tei kaisa call receive khainai, chwng oro thanglai tei. Hello. Hello, sir. Takhuk, nini sinimung rwui nwng tamo kok sana muchung swngdi. Hello, sir. Mane, ang noni live nai tongo do. Aw, takhuk nwng biyang ni wngkha, nini mung saui nwng tamo swngna muchung swngwi mano. Hai. Mane, ani kok khai omo se, mane, kunu Christianity no bo wngkha aswk wngkha ta khaidi, mane, joto equal o tongni do, mane, chini Tiprasa rok bo tak sakti sakti, tiki bo aswk, mane, kwrwi sama kok ya tongo, borok bo tongo, mane, 50-50 phano tongmano do, plus hai phano divide and rule ta khaikha, amtwi rok khaikhai, mane, tabuk norok, tak kaisa Christianity ni bo haijak, deacon haijak, bini support aswk kok ta sadi, mane, joto somanam tongni ta. Aw, aw. Mane, omo ang nokni wngkor news nai no, mane, sana muchungma kha omo se amtwi rok, mane, Hindu no khe chaya. Hwnkhe chwng kha aswk sara jibon tong phaimani, ha? Chini ma baba chwng joto Hindu hwnwi tongo, chwng bono aswk omo no chini kunu respect kwrwi kha ba. Aw. Chwng tongo. Aw. Aw, takhukno belai hambai, bini swngmung tei ang yang chini deacon sano jora rwna, tai chini yang pastor no jora rwnai. Bini swngmung. Acha. Do, abo sa sikang tei kaisa call receive khai singa topic thanglai. Nakarmung sano. Do, phaidi. Hello, sir. Hello. Sir, ang Simnani se, sir. Aw, do, sadi takhuk. Ang khe norokni bisingtwi ang khe Milorani Jamatia no sana se muchung se, amo khoroksa Hindu no. Aw. Hai phano ang tabuk Christian o se hapna muchung se, bini o kok rok no khwnaui. Aw. Milorani Jamatia ni bisingtwi. Hambai sir, ang sanma aswkno. Aw, do, do, hambai takhuk, hambai. Ai, hingke sir, thaising puilani topic o swkang se, bini swng puilani swngmung no twi swng khalai se no, bo samani kok hingke ko, chwng aswk kaisa religion no mang chwng kaham saui bungla, tamo khe abo Tiprasa bosong wngkha chwng belai sentiment gwnang. Dukhu nangwi ma thango. Abono tei bahai khe phirokmung rwnai. Acha, chwng to kebono hamya hinya. Aw. Chwng bukhuk Milorani bo tabuk jora chwng hamya hinya ko. Hingke chwng kebo, kunu religion no chwng tabuk jora hamya hinya. Jotono kaham, tamo khe ba chwng je manwi, chwng je Jisuno manmani je a achaima salo tei se o protest khaijakma tei se o kok bwsai phaima ba. Chwng kunu dhormo no ba kunu takhukno chwng tabuk jora hamya bo hinya, ebong hamya bo sana thangla. Abo khe chini chwng saya kebono bo. Bo kaham, bo hamya no chwng kebo saya. Tamo khe je chwng je Jisuno manwi tongkha, abono protest khaina thang tini se o kok phai belai hai diba? Hingke chini takhuk thaising swngba kai, chwng Hindu no bo hamya ta sadi. Chwngno hamya hinya bwle. Chwngno hamjaklai se tongo. Chwng jotono hamjaklaina nango. Chwngno Jisu chwngno phwrwngma abo twi no. Norok khorsa tei khorsa hamjaknai. Love one another. Hingke chwng borokno hamjagwi tongo, chwng to hamya kebono saya kho. Chini bukhuk Milorani no bo chwng hamjak tongo ta. Chini Jisuni bisingtwi ta. Hingke chwng bono naisile kunu religion no chwng hamya hinya. Khe tabuk chwng oro kok prosongo kakha ba. Ma salaima se. He diba? Ma salaimani kok ta. Abo to bising basang ma salaimani kok. Hingke aboni bagwi asole ang kaisa sana muchungma khai. Thaisingo je kok kai phaimani. Chwng thaising khorsa takhuk question khlaikha. Chwng Hindu bai, bo Hindu bai boro phelai. Abo phelaima kok samani. Asole Bible base khaikha ang khai. Chini borok rok agi yaphang simi naiya khe ang khai. Chwng mane katha sera khainai dol no. Chini Bible bo tongo. Agi ni simi na si si no kata sera khai phailio. Old Testament ni kok sai tong ta. Kata sera khaijak khaijak, abikhe chini bosongo palai phaikha. Hingke even khe chini dopha rok jati kol jobor chap laikha. Sini kaisa sa swi talangkha. Hingke abono chwng sanai. Chwng khe abono hamya hiya do. Tamkhe chwng a kok sanai mani. Hambai ya phung. Phung sanya sa jora na wana, tamkhe chwng lukurokni swngmung bo haino chwng kaham khe bongni swngmung phirokmung rwna nango. Tamkhe borokni bo satisfaction tongna nango bini swngmungni answer no tei. Hingke phari chwng tai kaisa call receive khlai. Hello. Hello. O, bo chini Khorang channel da? Takhuk nini sinimung rwui, nini swngmung tam tong, nwng swngwi mano. O, ang Kolanpur ni, ani bumung khe Bijoy Debbarma. Hingkai aro sasong khoroknwi achukjak. Sasongno hambai hor jorano bo. Tei nono bo hambai. Ang swngna muchungma kaisa mo, kwbangma borok rok to swnglaikha. Hingkai o je Milon Rani Jamatia hinmani, bini je press meet rogo to nukha. Mane, culture ba tai bibhinno rokom sristini agini sristini jeta niyom niti rokno abo je Christian rok je abono nitino swkamai tongkha samani kokno. Hingke ang norokni media ni bisingtwi kaisa ang bono swngnani bagwi ang kaisa swngnani muchungjago. Norok jephru borokno swngphuru a kokno kiya swngdi. Hingkai bo je agini srisitini kokno wng saka. Hingkai a je Milon Rani je bo agi bini cherai rok khoroksa swk le hale achai khna. Somboto. Hingke je somoi bini cherai achai phuru bo hospital o da bo delivery wng. Naiki nogo da bo o yakotom wngko riwi dwkhwi bai wngko khlaiwi bo bini cheraino bo delivery wng. Abono kaisa ang swngnani muchung. Amo hai da. Hingkai tei kaisa kok takhuk. Tei kaisa kok hingkai o je Santi Bikash Chakma hwnmani. Hingkai abo je bini borok to tabuk riti niti cultural ni jeta borok kok samani. Hingkai chini nominated borom gwnang Bidyut Debbarma jeta saka. Hingkai bo bini bihik je kwnwi phu. Ati hinwi sao. Hingkai borok je bini je bini family o bini nije se bo thik kwrwi kong gai. Bahai khe bo a kok no bahai khe tisa borok tabuk 25 December borok rally khainani hinwi saka. Abo kaisa ani sungmung tongo. Hingke bo bini bihik se kwrwi tongo twi bahai khe bo buini ST facility no bo cancel khainani hingka ang abo kaisa khub swngna muchung ta. Norok media ni bisingtwi a Santi Bikash Chakma no kisa swngkhai belai kheno chanai hinwi ang ma koijak se. Takhuk belai hambai nini sungmung no. Ani sungmung aswk no hambai. Kok kheman bai belai hambai. Kali sana nono jora rwa. Tabuk chwng bono salai tong homo. Tai chini je takhuk puila swngwi thangmani. Mane bigra. Tangwi Christian wngwi tam bigra kha hinwi mane a kok ora. Hingkai ang sana muchungma khai chwng jodino mane Bible o chwngno saman kok hingkai Kaitorno kiri kha hingkai giyan arambo wngo hinwi sao. Hingkai aboni bagwi ang bahai khe tongkha sa, bomtwi tongkhai ham hamya ang sak sak se bujima hingkai. Chwng Christian wngma pore chwng bigra khainani kok ya ta. Hingkai elembak sama hingkai kwmajak rokno se rutugwi naitugwi kaham khaina bagwi Bible o sao. Hingkai aboni bagwi je borok Christian wngwi thangwi borok bigra khai thangkhe kwmai thangbai ya. Ba borok hamya wngkha hinwi je samani, abo kubui kok ya ta. Karon mwnakni phaiwi, mwnakni nokhorwi phaiwi, pohoro phaiwi, bo bigra wngnai kok ya ta. Aro Kaitor o hano swnamnai, swngcharno swnamnai Kaitor tongnai, Kaitor bono hamari khai tongo. Ang kha khlaio, a Kaitorno suriwi kwbangma prithibini bosongrok hamari maya. Nini America rogo hwnwi hindi borok to kwbangma jotono Jisuno surinai masa. Borok America ni borok ki bigra jasa prithibi. England ni borok rok bo jotono Christian masa. Borok ki bigra jasa prithibi. Abo North East ni bisingo bo ta. Nagaland pa hindi, Mizoram pa hindi. Sini chale ta kisa gwnang bo. Jodi no borok, jodi no bigra no khai thaka hingkai, Jisu no suri borok sini chale bigra wngkha. Hingkai oro suru Tripura simi guriwi thangwi tongwi. Bongno aro thangya, nini Mizoram no thangya, Nagaland no thangya, nini Meghalaya bo thangya, hingkai sini bukung bara rok bisingo ta. Hwnkhe bo uansugwi manglak. Tripura simi tongkha hwnkhe. Aro thangkha se saimanai je chini hai bo borok bo chini sai agoglak. Jotoni usolo jakhai chwngno. Tamni bagwi chwng o obostha wngkha hwnkhe chwng khe buino swrwngmang se chwng lengsobai. Chwng tai bwswk swrwnglai sinai ya. Tai se swrwngma bo kubuino ma swrwngjak ya hwnkhe ba chwng leng ta. Hwnkhe ang le tabuk saimankha Jisu se ekmatro kubui. A kubui bai no chini hamri phaini hinwi ang uansukha. Abo bai chwng dakti se a kubui kaham no chwng yachakna nango. Kubui kaham hwnkhe se chwng bwskango ang thangna. To hwnkhe tei kaisa call receive khailai ang. Hello. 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 Takhuk, nwng khorang khnai tongkhe nini mung sawi nwng nini swngmung no swngdi. Chini khorang de? Aw, aw. O, je tabo je program mane kis ani to koine. Mane Nwng live nai tongo, takhuk nini sinimung rwui nwng tamo swngna muchung swngwi mano. O, ani mung khe Ganesh Debbarma, ang Kashmir ni phone khaio ta. Aw, aw, do, belai hambai. O, mane samani, o, mane, ang bo Christian le hapna le muchungo. To, mane, obo sama to hin, ha? Aw, aw, do, swngdi. O, mane, obo, mane, Hindu ni bagwi hai Christian bai to, Christian le, mane, buphuru le achaimani, abo khe ang swngna muchungo ta. Do, belai hambai takhuk call khaimani bagwi. Khwnai mankha sir, bini kok no phirok. Hwnkhe bo sama hwnkhe Jisu Khristo achaimani kok swngkha ta. Hwnkhe chwng abo khe to nwng ha yaphangni kokno swngwi tongkha ta, omo hai ta. Hwnkhe yaphango Kaitor nokharok tei hayungno swnamkha. Mane prithibi-o Isor wngkha khoroksa. O prithibino Isor swnammani kok ba Kaitor swnammani kokno chwng laibumao chwng nukha. Hwnkhe laibumao chwng nakhai 2000 bosor age Kaitor bo sakno Apha ba Kaitor hisabe bo prokash khai. Hwnkhe hai phano borok Kaitor bai Eden bagano Kaitorni kok khwnaya wngwi sima phang bwthai chama bagwi Kaitor bai kagwi thangkha. Kagwi thangma bagwi Kaitor bo sak se borokno swnamani, a bini swnamjak borok se Kaitor bai kagwi thangmani amati gotna wngkha ta. Hwnkhe Kaitor to bo borok bai tongna bagwi se borokno swnamo. Hwnkhe bo borokno swnammani borok bai bo tongna muchungo. Hwnkhe abo se bororok sumsok khlaima bagwi Eden bagano sima phang buphang chama bagwi sumsok khlaima bagwi Kaitor bai kagwi thangkha. Hwnkhe aboni bagwi kagwi thangma bagwi elembago sama kok tongo, Rom ogo sama hwnkhe, kaham khoroksa phano kwrwi, sinai khoroksa phano kwrwi, Kaitor naituknai khoroksa phano borok kwrwi kha, Kaitorni lamani pherwi thangbai kha hinwi sao. Abo khe sudu Tiprasa no simi ya, sara prithibini bororokno se. Hwnkhe aboni bagwino Jisu achainani bagwi Kaitor Isor porikolpona ma khlaikha. Bo Isorno, bo Kaitorno, bo sakno borok wngwi prithibio prokash wng phaisinai, bo porikolpona khaikha ta. Hwnkhe aboni bagwi chwng Johonni 3 ni 16 naikhe Kaitor swngcharno aswk khe hamjakma bai bini songdari sajlano rohorkha. A sajlano poito khlainai borok bo komoryai mwthangjak khlai mana bagwi bono rohorkha. Hwnkhe Jisu achaimani kok bo sable hai da. Hwnkhe tabuk chwng calendar je lekhamani, Adam Sumari rok je hini hwlaimani. Hwnkhe Jisu Khristo achai phurni, aphurni simino o luku gona rok chengjago. Hwnkhe Jisu Khristo o prithibio achaimani khe tabuk 2023 bosor kakha. Jephuru Jisu Khristo achaima bosor, bosorno hwno bono first century, second century, third century, age phaikhe, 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 tabuk 2023 bosor jora kakha. Hwnkhe aphurni simi bisi lekhamani chengjagwi phaio prithibio hayungo ta. Hwnkhe boni je Kaitor wngwi o prithibio nukjak phaimani ta. Abono o Jisu ta. Hwnkhe aboni bagwi chwng Tiprasa rok chwng bwswk jora tei chini laibuma chwng saimanba. 500 bosor, 600 bosor, 1000 bosor. Hwnkhe tabuk prithibini Jisu Khristo achaima hwnkhe tabuk 2023 bosor kakha. Hwnkhe a bo Isor, bo Kaitor, bo borok wngwi o prithibio Judia hani Bethlehemo bo achai phaikha ta. Hwnkhe aboni bo o Jisu achaimani 2023 bosor kakha tabuk jora. Hwnkhe tabuk je kuno borok bo achaimano chajakya, ang gosiya hwnwi hinphano borok le koidin basinai ba? Baksa basinai 50 bosor, baksa 70 bosor basi mano, baksa 80 bosor bo to thwi thangnai. Bo chajakya phang thwng, mana phang khai tong thwng, bo mane 70-80 bosor bo kwmai sinai. Kintu Jisuni o kok thani nwng se kwmai malaiya. Nwng jeswk kaphar lani ta. Nwng kaka bo khai, Bono tamo no everlasting to everlasting hwnba, abo paiphlaiya mol brum brum tongnai Kaitor. Bo o prithibi o achaikha. Kebo bono chajagwi mano, chajagya wng mano, kintu nwng le kwmai thanai, bo khe kwmaiya. Hwnkhe 2023 bosoro baksa kwbangma borok chajagya wngwi andolon khainai bo tongo. Kintu haiphano borok bebak thwi thangbaikha. Kintu Jisu tabuk bo tongo. Hwnkhe tabuk je chajagya wngnai rok bo, bo bo thwi thanai, kintu Jisu le tongnai tongo. Bono abo tai paiphlaima kwrwi. Hwnkhe belai hambai sir. Tei kaisa call khosainai, chwng abo teibo saimanlai. Hello. Hello. Takhuk, nwng nini sinimung rwui tamno swngna muchung swngdi. Hello. Hello. Ang khorang le khna sa? Khnao, khnao. Takhuk nini sinimung rwui nwng tam swngna muchung swngwi mano. Oh, ang mung khe Biswajit Debbarma, ang Mandai ni. Aw. Oh, ang to miya ni simi no program nai tong do. Aw, aw. Hwnkhe je pastor rok samano abo to kok kaham no. Sajin takhuk khoroksa swng khamani ta. Aw. Dormo no one side khe ta sadi abo hwnwi bo, bo bujiman kisa ulta bai bo amtwi question khaikhe na. Hwnkhe ang bini o kok swngmano chajakliya ta. Aw. Hwnkhe sir, nokno ang kisa request khaikha sir no. Hello. Khwnai tongo, khwnai tongo. Oh, sir, o Milona leader hwnkhe Jamatia. Aw, aw. Bukhugo, bono kisa o 25 tarikh ni swkang kisa nokno o invite da khaimano, bo bai kisa kok sana ta bono question khainani. Aw. Takhuk chwng chaichoknai, bono tubui chwng norok bai sak baithang. Khaiwi kok samani, ang khe belai aram nangkhe ta bo je kok samani. Mane Christian rok phai se Tiprasa rok culture kwma o hai hai bokol sokol ang bono proof swngna ta bahai khe kwma. Nwng proof da phunukmano Christian phai Tiprasa ni culture kwma o hwnwi obono swngna hwnma ta bono face to face. Aw, aw. Do. Hwnkhe tei bo sak sak Hindu wansuk hwnkhe bini sago kung phan se Hindu ni porichoi kwrwi. Bo kaijak na kaijakya kuno sindur bo phuljak kwrwi. Obo ta wngkha Tiprasa rokno bo tong kok rwkha, abo kun saimanya Christmas swkang borok no aswk udru mudru khai tong ta. Hwnkhe ang khe chajakliya ta bongno aswk college ni professor rok wng tongwi se amswk kok hamya hamya da sanai bongni bujima da ulta. Oborok ta. Do, do. Do. Kok Tripura rogo to nukha ang koyekjon o koni bono koni Suraksa Moncho ni borok ni invite khai kok swngkha tubui. Nung no kok bo chini khorang no tubunang ni ang kisa. Aw. Belai hambai takhuk no bo haino bini swngmung rok twi ne. Hwnkhe phaidi sir bini swngmung no twi kwrwngwi no tei kaisa swngna muchungmani tongma hai. Tongmung no borok 25 tarikh o Christmas ni salo borok omo hai khe protest rally khaikha khe. Tiprasa haste lukurok bwkhaktwi tai Christian community ni bisingtwi kuno kaisa step naharjakna bwkhak thangwi tong. Ba bini against o kuno kaisa legally kuno initiative naharjaknai da abono kisa sai. Hambai. Chwng hothat kore je kuno borokni biruddhe chwng hothat bini biruddhe chwng khlaina thangglak. Chwng as a personally phang thang, as a society goto phang thang, chwng processing tongma hwnkhe chwng bo jahate a samungo ta tongthung, je society rokno orai porai khlainai jata amtwi samungo tongkha chao. Tei bo ang request khaina muchuk kai government, chwng government bo oro responsible tongo hwnwi ang uansugo. O Tripura hao santi tongnani bagwi, kwchang kwchang tong kwchang mwthang tongnani bagwi. Nangkhe chwng abo as a unitedly chwng abo nangkhe chwng governor othoba Tripura ni je kuno tangphang kotor ba twiphang kotor ni thani chwng abo phathangno amo hai. Aboni bagwi in future abo norok nugwi mano amo jodi khlaijak hwnkhe. Tamo khai chwngno jodi no aroni hoite cancel khainani bagwi no borok jodi no abo nokhomani choya, choba khaima choya hwnkhe chwng bo abo uri uri wngnai ta. Amo hai khe tamo khai chini personally ba ani byaktigoto bhabe ang as a motha twi tongnai ba association twi tongnai hisabe ang koina muchungma khai chwng Milan Rani Jamatia bo ani nong borok hai khe ang mano. Ang hai khe. Chini aro je chini against e je kok ba cancel khaidi hinwi je chirikok phainai borokno chwng nukhung kaisani ba ani family ni borok hisabe ang nuk ta. Hwnkhe aboni bagwi borok bo ang bo nono ani family ni borok hai khe nukma hai nwng bo ano nini family ni borok hai khe nuk khai sa ta. borok khe chai khibaikha, borok khe double facility nakha hinwi sama rok khe abo chwng onek somoi sak sakno no chwng dera rwma hai nukjak ta. Abono ani personal request hwnkhe ahai rok khaiyawi chwng Christian somaj o bo chwng oroi poroi khaina bagwi je kebo muchungya. Chwng joto sombo bahai khe kwchang kwchang tongnai, abono chwng uansuknai tei sanai khe hai. Do, belai hambai, tamo khe tini chwng chini panda to painani bwkhak thangwi tongkha. Tubo tamo khe, sir norokno belai no hambai maya phuru chwng bai jora phaimani bagwi. Tubo tabuk paithakni kok ang chini sir deacon no bini jora rwmani bo chini haste nai tongnai lukurokno tamo kok kwcharna muchung. Obono kwcharnai. Do, phaidi hwnkhe tei kaisa kok khwnai nai chini lukuni bahai no. Hello. Namaskar, khulumkha. Aw, do, khulumkha takhuk. Nini sinimung rwui de tam. Ani swngmung khe hai se. Aw, aw. Jo Milon Rani bo to saka je chini Tiprasa rok bo ST facility chanai hinoi. Mane je Christian wngnai rokno. Aw. Hingke kok le ani kok khe hai se ang bo je bo oro divided rule kok sama ba ang bo hai khe sasinai. Christian bo, Christian wngwi bo Christian je wngnai rokno ST facility chanai hinmale bini twma aswk kosto wnglang. Buini dophani borok se sawi mwchang mani, bo le bahai khe saka. Aw. Double facility bo le bo de rwnai. Double facility manwi no tongo hinkhe bini dophani borok se man bwle. Hinkhe tei kaisa kok hinkhe bono nokni channel o teisa haino hai bono ringwi, lukurokni bwskango kok rok swngkha hinkhe tei chajakmani ta. Aw. Aw, chwng chai tongnai takhuk, chwng bono tubuwi nai lukurok bai chwng direct sida kok swngnani salainani bwkhak tei. Tei khe call khaimani bagwi belai hambai. Acha, hambai, nono bo hambai. Aw, aw, belai hambai. Ka hambai, chwng chini khorang, chini khorangni bisingtwi o Tripura hasteni ba hayungni joto kwrwng kwrwng jaga tongnai, chini Kaitorno poito khainai, Kaitorno poito khairokno. Chwng jotono kwcharnai, bwskang 25 tarik Christmas banigo, Christmas ni salo chwng jotono suilainai, kha baina kwrwi, kha moknani kwrwi, chwng jotono Kaitorno suilainai, abo se chini kwcharmung. Hingke chwng omo hai rok podre pod chini bwskango phai phano, abo chwng to ja mansak chwng khlainai hai phano surima bisingtwi chwng ma rwlainai ta. Hingke abono hasteni ekha kwrwng kwrwng ha-o chini joto tongnai chini lukurokno abono kwcharnai. Chwng Christmas chwng palainai. Tamo khe ba paithak ang obono kwcharnai chini je jonojati Sursa Moncho rok. Borok a salo a protest rally khlai kheno chanai. Abo se kwcharmung se. Hambai. Aw. Yes sir, nwng haino chini nai tongnai lukurokno nwng nini bwkhak tei tamo kok kwcharmung tongnai? Abono ang sana muchungma khai chwng as a Christian church hisabe chwng o dino to 25 December to janja motha o no jata besto tongnai. Ohom dodom, khuluma bai, rwchapma bai, chwng khatung khajak khe chwng a salo chwng palainai. Hwnkhe aboni bagwi borok toro rally khainai, kintu hai phano ani bo personally obono ang koina muchungma khai. A salno jahate abo hai khe obo kaisa laibuma tong rwgwi thanai kha. Abo khai sudu oro chini Tripura simi ya. North East level o tai sara India tai world o se abo. Obo kaisa laibuma tong rwgwi thanai. Hwnkhe chwng sadharanto Tiprasa rok jonosongkha belai khe kom. Hwnkhe prithibi o aswk koti koti borok celebration khaima jaga o. Chwng abo example wngwi bachai khe belai khe chanai. Hwnkhe ani personally abo request khainai. Borok jahate government jodi no allow khaikhe to chwng kunu khainai kwrwi. Tamo khe ani personally ang request khaina muchungma khai government bo abono kisa naikol khe belai khe chao. A din no khlai yawi. Abo chini bagwi future ni bagwi ba bhobishyot ni bagwi chini bagwi hamya wngwi mankha. Aboni bagwi charidige uansugwi abono khlaiya hwnkhe no chao o dino ta. Abono ang kwchang muchungo ta. Chwng emne chwng Christian somaj o chwng kwchang kwchang tongdi, chwng Kaitorno khulumwi sugwi tongnai. Abo dino sa. Belai hambai sir, nini kok kwchangmani bagwi. To khe chwng tabuk tei kisa kaisa kainwi chini lukuni kok rok bo khwnai nailainai phai tei kaisa call receive khailainai chwng. Hello. Hello. Hello, takhuk nini khorang kisa mwrwi mwrwi khe khna horo, nwng kisa khorang kotor khe sa hor di. Hello. Network kisa issue wngkha, bini yango phano ani sini yang phano wngwi mano, jorao network rok kaham khe phaiya. To tamkhe pandani paithak bwkhak chwng tini thangnani swkang tei kaisa call khosni line phai chini nainai lukurok. Hello. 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 Takhuk nini khorang khwnai tongo, nini sinimung tongwi. Jotono sari kaham. Aw, sari kaham. Hwnkhe ang yang Unakoti district ni se Koilashahar ni kok sao. Aw, aw. Acha, kok khe oro chwng chini ata pastor tei ata deacon no tini oro manmani bagwi tei norok bai ang kwrwng manmani bagwi norokno belai khe hambai ma rio. Aw, aw. Kok khe omo hai se, oro kisa kok bujilainani kok hwnkhe swrwng nai di. Chini Tripura hasteo je chini Tiprasa rok, chini Tiprasa rok tabuk twi jora chwng kwbangma nugwi tongo oroi poroi, jani muchung twi uansugo, jani muchung twi kok sao. Ang jotono oro koinani muchungmani kok khe obo hai se, ang kunu dormoni kokno sanani kaisa dormo kuchuk tei kisa haste ang o kokno sana thangya. Chini Tiprasa rok jotono je tini Hindu ni bo Gita tongo, Mahabharat tongo, Ramayan tongo, Christian ni Bible tongo, Muslim ni hinkhe Quran tongo. Aborokno chwng kisisa jotono kaham khe naiwi chwng bwskango hinkhai belai khe hamnai hinwi ang uansugo. Tamni hinkhe swngcharo chwng borokno phaimani, chwng borokno phaimani yagulo chini naharmung, chini uansukmung tamo? Chini naharmung tamo hinwi chwng jodi salaina thangkha hinkhe naidi. Tamo hinkhe swngcharo rang ri mai khul kwbangmano chwng mano. Chamung nwngmung chabaiya, abo hai gwnangbo tongo, bigrabo tongo. A bisingo hinkhe chwng paithago chwng tamo naharnai? Abono chwng chini bisingo, chini bwsingo je phola eba khe langma, chini langmano mwthangnai hinwi gosinai sabo tong, joto jagao no chwng obono naiwi uansukkhai belai khe chanai hinwi ang kaisa o kokno chini Tiprasa rokni bagwi ang kok kwcharmani wngo. Tei kaisa kok hinkhe obo hai se je chwng naidi. Chwng jodi obotwi, tamo hin kwbangma political phaichingbo naio, tamo hin thansa ni kok rokno salaio. Ang kha khlaio, babaisa chwng nahai naikha hinkhe chwng religion ni phaichingbo chwng uansuk lai, chwng thansa wngnai thangkha hinkhe, wayang bwkhago chwng kisa uansuknai nangna. Ang jotono koimani kok khe obo hai se wngnai je swngcharo obo khe thwinai, langmano mwthangnai hinwi. Obo je samani o lama chwng hinkhe no chao hwnwi ang uansukmani. Do, belai hambai takhuk call khaimani bagwi. Belai nangmani kokno tubo. Phaidi, tei kaisa call khosani lai se. Kokno salainani se. Hello. Hello. Takhuk, nini sinimung rwui nwng tamo swngna muchung swngwi mano. Hello, sir. Hello. Hello, sir. Khwnai tongo. Oh, nwng live nai tongo do, sir? Aw, do, do, hambai. Nini swngmung tamo tongnai? Ani khe Uday Kaipeng. Aw, do, do. Uday Kaipeng ko Bidi Bazar Jampui jila ni. Aw. Abo ani swngmung ta sa do. O madam Milan Rani Jamatia samani. ST, Christian rok ST ni facility manwi tongo alada babe hinwi sao. Abo, hello? Aw, khwnai tongo, takhuk khwnai tongo. Abo chwng kubui kubui to chwng Christian rok ni facility man tongo. Abo kisa bono swngna muchungo, bo facility, bo ST quota o Christian ni babe alada babe manwi tong, abo kisa swngna muchungkha. Ani bujimani hinkhe to chwng Christian rok to ST ni alada babe quota Christian rok chwng manmani ang sai samaya, tabuk porjonto ang khnaya quota. Aboni bai ang swngna muchung bono ta, madam Milan Rani no. Belai hambai, belai hambai call khaimani. Aswk nani kok, sir. Sir, bini swngmungno ang teisa manjagwi swngsi uanw. Tomungno by any chance kuno kaisa mohai record to tong je facilities manmani tei ST Christian. Tubo o swngmungni chwng answer bwkhak manan swkang tei kaisa call receive khailai. Hello. Hello. Ani mung khe James Debbarma. Ang Krishna ni phone khai tongo. Ang nong ni discussion tei ang duita point kaisa sana muchungmani. Sai de mano? Au, sai mano takhuk sadi. Actually, omo to tabuk je 25th December ni twi se kok salai tongo na. Hingkha khe oro to tamo sanai Christian tai obono twi actually minority means sobno hwnjak. Minority means je borok, borok kom, jonosongkha mane bongno hwnjak je religion borok kom, like Muslim rok. Hingkha khe oro to chini Tiprasa rok to Christian rok wng thangbai kha. Hingkha khe borok to bong janja hamjakmani janja dhormo no khaio. Hello. Oh, khwnai tongo takhuk, sadi. Hello. Hello, takhuk, nini khorang khwnai tongo, nwng nini sumung no continue khaidi. Acha, hingkha khe to tabuk sana thangkhe to, tini o bo o sarogo bo Christian rok bo program khaio. Hello. Au, au, khwnai tong. Hello. Takhuk nini khorang khwnai tongo, nwng swngnani bai continue khaidi nini sumung no. Bini network issue wngwi mano. Tutuk khe chwng bini sumung to khwnai man khano. Je, borok twi haino thaising ni kok sumung no twi bahai kisa. Minority abono sajing chwng puila phuru case salaikha. Chwng Tiprasa rok tahok jora kokhono minority certificate chini thani kwrwi. Ani saimano mote. Hwnkhe a certificate no totally se facility grant khai. Hwnkhe chini certificate se, minority certificate se chwng kwrwi hwnkhe, bahai khe chwng double dual facility nana ba. Abo totally a je statement rimani, abo bul ba abo mitha, mane a kok kubui ya ta. Hwnkhe aboni bagwi chwng as a Christian wngwi tongmani, chwng aswk bosor ang niji bo prai 30 bosorni above Christian jibon japon khaikha. Khoroksa phano Christian ni facility, omuk phano Christian ni facility hinwi mankha ba minority ni facility mankha hinwi ang nukma bo kwrwi kho tini sak jora ta. Hwnkhe abo baseless. Abo aboni bagwi chwng aborokno twiwi bujiya sujiya andajwi no lama hinkai chaya ta hai ta. Hwnkhe abono sana muchungo. Abo tamoni sajanai abo, abo kok thaisa saka bo abo chama de khlai chaya de khlai abo hai rok tei bo sasin thaisa abo swi kobor hwnkhe. Abo borok kaham bo siniya kho, hamya bo siniya kho, hai lagan swngphu ama hai ta. Hwnkhe chwng bo a swi kobor swngma hai lagan swngkhe chaya. Chwng sak sakno bujina nangnai, saimana nangnai ta ama hai ta. Clear wngna nangnai nwng a demand khaina swkang ba abono andolon nokhorna swkang bini sanmani uddesho tamo abo chwng to constitution naikha hwnkhe chwng to dhormo nirpekhe rastro. Chini jotonini odhikar tongo. Nwng bono ta rwdi, bono ta cha rwdi. Amtwi chwng ba political ba khaidi, religious ba khaidi. Chini naharmung tang ba, mane borok rokno bahai khe chubai man. Machaya tongkhai bono cha rwnani. Bo chukya tongkhai bono chuk rwnani. Bo hamya tongkhai bono ham rwnani. Abo se chini borokni naharmung bwle. Hwnkhe nwng le bono ta cha rwdi, bono khiklai di, bono ta kodi hinwi kasu hwnkhe abo to. Abo nichoi abo using kholnai ba ur nangnai jat amtwi kok. Abo amtwi double facility nao hwnmani kok rokno. Abo tai jibono phano bukhuk perya khe jata. Edige tongno tei kaisa kainwi swk chwng call manwi tongkha, chwng call receive khailaiya. Hello. Hello. Takhuk nini sinimung rwui nwng tam swngna muchung swngwi mano. Oh, acha, ang bo sir. Oh, ang ya wngkha ni. Omo hai do ang swngna hwnkhe. Oh. Hwnkhe tao Minarani Jamatia bo kaisa bo bai samani. Bono bo obo hai khe kok swngo swngna nangkho ta. Oh. Hai da? Oh. Oh, bono nwng swngwi manai sir hai da? Oh, oh. Oh, bukhuk rok bo swngwi mano nwng. Do, tamkhe abo chwng sahornai chini media ni ba chini channel bisingtwino chwng norokno notify khaiyano, tamkhe chwng chai tongnai jeswk mansak, chini o bukhuk Minarani Jamatia bai chwng oro live chini oro panda o talk show khainani bagwi. Oh, oh, oh. Do, tamkhe belai hambai tubu call khaimani bagwi. Oh. Chwng to luku ni bwkhak twi hasing nai tongnai luku rok to request khai tongo. Do tamkhe tei kaisa call receive khailaiya. Hello, sir. Hello, sadi. Puila no khulumung yapharo, sir. Aw, aw, khulumung. Hello, sir. Aw, khwnai tong. Ani question khai khai mo se. O 25 tarik je borok system je rally khaina hwnmani abo bo actually ang abono hamjakya. Tai 25 tarikh ni bade ba tai salni saltham pore phano khlai tongo, obono bo ang hamjakya. Bahai hinba chwng kisa, chwng chini borok no nukhung chikon hasa bwlwi, obo bahai khe wngwi chanai. Obo kaisa swngmung ani sir. Do, hambai, kok khaimani bagwi. Sir, hambai. Sir, bahai khe phirokmung rwnai bini swngmungno tei kisa haino jora. 25 tarikh. Asole bini abo samani kok soni. Ang bo bini abono belai support khaikha. Aro 25 tarikh phang thung, 26 tarikh, 28 tarikh phang thung. Kintu a je samung khlaimani ang agi bo sakha. Abo Tiprasa rokno hosomna tubui bongni nokno sokchinai hinwi phaima hai se. Abo 25 wngmano, alka dino phano manta. Gabon bagwi ang personally ang 100% bini abo support khai bo je samani abo. Ulo phano amtwi tang thung abo sangkhe chajak. Do. Hwnkhe phaidi, chwng panda paina bwkhang thangwi tongo, tamo khe. Do, tei kaisa call se phai, phai. Hello. Do, tei kaisa call se phainai le. Hello. Hello. Takhuk, nini sinimung rwui nwng swngna, nini swngmungno swngwi mano. Khulumkha norokno, chini khorang da bo. Takhuk ni swngmung tam tongnai? Hello. Hello. Khwnai tongo? Live choli tongo chini khorango, exclusive talk show chini special guest phaijak. Nwng nai tongo, tam swngna muchung nwng swngwi mano. Oh, do. Belai hambai. Ang khe Koilasohor ni. Aw, aw. Oh, norokni koklam panda ba sukurgwi tei salaimungno khwnai tongo, ba naiwi tongo. Aboni bisingo ang kisa bujinani muchungmani ba swngnani muchungmani hai swngna muchungo ta. Aw. Khe khwna? Aw, khwnai tongo, tabuk swngdi, nini swngmungno nwng swngdi. Tabuk romdi chini borom gwnang jwk Milon Rani tai chini tei kisa, twmabo Chakma jani rogwi thangkha. Santi Bikash Chakma. Ang je borok agini niti riti je culture riti samani. Ang khai je bisingo chini Doctor je Milon Rani. Doctor je Milon Rani. Aw. Khwna? Aw, khwnai tongo. Bo ekjon university ni twmabo professor tongo. Aw. Hingkai bo chini agini niti riti twiwi, agini niti riti hingka khe, age to kunu kanjaknai kwrwi sulu risa soroi. Borok tang biti tanglai laio. Rignai khlaio, tang biti tanglai laio. Ang khai bono bini nogo jokhon student nogo phwrwng phuru, bini obo risa soroi no, tai rignai borok kanwi no, thangkai cha kota. Aw, aw. Ani je bujimani bo to jehetu agini niti riti rutuknai borok ba, songchanai ba, raknai borok ba. Hingkai, tei kaisa hingka khe, chini je o Chakma bosong, chini o je Chakma bosong, chini Chakma bosong hingka khe bo khe Buddhist. Hingkai bo khe Hindu, Chakma rok ki Hindu de hwnwi paikha. Abo kaisa ani sumung ta. Ang kunu bo kemani birodhi ang khe abo agini niti riti rakuna hingkai rakumani belai kaham. Hingke chini Milon Rani bo bini college o thangphuru, college o thangphuru, risa soroi no bo college university o bo buino phwrwng tong. Rignai karwi thangbai phwrwng tong bo oro bini jacket kasui tong. Abo aswk ta. Oh, no. Bono kisa sakai chanai na, oro bisingtwi koi horjao ta, hambai. Belai hambai takhuk call khaimani bagwi. To, ya sir, bini swngmungno bahai khe phirokmung rwnai. To saka je bo, je bo bukhuk Milon Rani Jamatia aswk se bo niti riwaj amung twi rokno bo preserve khainai se borok hwnkhe bo tongmungno se bo khoroksa professor, university ni professor hwnkhe ba phwrwng thani bo ama kheno, chini kanmung chumungno bo chumui thangwi mano aswk mung rokno. Abono bini abo to je borok chini takhuk je sanai, bo bo muchungjak kha ta bo haino khaidi hinwi. Hwnkhe nwng a riti niti mang kok uansuk tongkha bo chwng bo to professor se wngnai kok ya ta. Hugo thangwi langa horwi gari ngo se jati guli rwchabwi tongmani. Tangwi ta borok university ni professor ba college ni professor wng tongphai ba. O riti niti no belai hamjagwi sakha tai abo bui bai sajak kha amtwi obosta. Hwnkhe bo tabuk hwnkhe a riti niti narwkna hwnkhe to bo oro rinai borok ma kanai. Hwnkhe aphuru to chwng tamo khlai khe sudu uko simi se risa simi se soro. Riha sorwi ma phainai ta. Hwnkhe abo belai tamo hwnai bono belai kwrak wngmani bagwi bui bo bono no practice khaidi hinwi sakha. Nwng jeta hamjago abono practice khaidi. Amo hai ta. Hwnkhe chwng to as a boni je irrigation to chwng Christian wngwi abo swkmai paikha hinwi sao. Kintu hai phano chwng to abo aswk narwkna hinwi bo chwng saya, chwng narwgwi bo tongo. Chwng Kokborok sai tongo tabuk. Chakhwi mutru, chakhwi mutru, aundru, ba chatang, hwnkhe budok chwng chai tongo. Chwng Christian tong kha thik no. Chwng to chai chwng narwgwi tongo le hai diba. Hwnkhe nwng abono bai khe chwngno chaya hwnba. Norokno, bishes khai chini borok, kok thumnairok, belai khe norokno mane ang kha kaham yapharo. Onek din por norok bai tini malai lai phaikha, belai khe khakchang kha, tai tobo tongthok kha. Actually, tabuk to tamnai media jug. Aboni bagwi ang sorasori to borokno ang borokni koktwi khnaya, norokni bisingtwi ang khnakha, Janajati Surakha Moncho hwnwi. Tai borok jeta ST rokni jeta tamnai constitutional solution je sanai borok je mane tamnai andolon khlainani bagwi borok je press meet rok khlai laimani, tai borok je kok salai tong laimani, abo ang nukha. Phiya ba tamnai ani jeta mote o borok, ang muitu manta. Chini borom gwnang MLA Dharampada Jamatia kaisa samani tongo. Jekono somoi phano boni kogo. Chwng sudu lekha poriwi simani abo wngya. Chwng sijakna nangnai tai rwngjakna nangnai hinwi. Gabung hwnkha hwnkhe tamnai natural knowledge ta. Ang natural knowledge bong thani ang nukya ta. Borok je ST no da torjakgo. Na Tiprasa, bo khoroksa Tiprasa hisabo da kungsuk, na bo khoroksa Tiprasa ST hisabo da kungsuk. Abo kaisa ani borokno twi mane confused. Tai borokni jeta tongmung chamung uansukmung ang nai naimani, tamnai borok abo jotono mokol nukya hai mansai, kana hai kha. Karon tamni hinmale, au, Tripura hao 1949 ni 15 October o Bharat bai merger wngmani yagulo o hani indigenous people, chwng Tiprasa rok, chwng Tiprasa, Tiprasa se main hwnkha khe kotor. Chwng deprive wngkha. Tabuk chwng jeta India bai merger wngmani yagulo bo Indian citizen hisabo tabuk chini culture, sudu culture ya, chini identity, identity se chini crisis. Aboni bagwi chini identity no chwng tamhnai secure khlainani bagwi chwng constitutional solution nango. Aboni bagwi constitutional solution bolte chini tamnai culture, economic, tai nini education, as a Indian citizen hisabo chwng je thangwi tongnani bagwi abo chini tabuk chwng mane tamnai abo khub risk o tongo, crisis o tongo. Aboni bagwi chini hani intellectual rok ba chini hani borok rok chwng jotono chini identity ni mane safeguard ni bagwi chini Indian citizen hisabo chini kaham citizen wngwi tongnani bagwi chini kaisa tabuk tamnai constitutional chwng tabuk tamnai kaisa solution ba chini tamnai safeguard nango. Abono twi chwng jara Tripura hao intellectual tongnai rok jesa party phano khaitong, jani ja level o, jani ja ja system o abo sanai tongo. Hingkhe ang nai naimani borok bo haino constitutional solution sano. Phiyaba bongna constitutional solution hwnkha khe komornani constitutional solution. Tabuk nai naidi, borok je sao jeta tamnai, chini riti niti bebakno komor baikha Christian rokni bisingtwi. Actually Tripura o jodi se Tiprasa rok Christian wngkha hwnkha khe, tini je o je koyekjona kok sanai rok, borok teibo komorwi thangkha mo. Christian rok wngmani bisingtwi se ang dabi khlainai, borok kosok jora twi mokol nukya phano borok tamo osuk jora twi kok sanani tini sujok mano. Abo khe ani yata buchimani ta hai se. Karon tangwi hinwi tabuk je risa phalnai tonglaio. A risano preserve khlai narakmani pesone ba practical o je twimani pe ukologo hwnkha hwnkhe ekmatro abo Christian rok. Abo kebo dabi khlai manya. Karon naidi, 60 ni simi abo to ang chwrai. Kintu hai phano 65, 66 ni simi hwnkha hwnkhe 66 rogo ang somboto 4 bosor rok wngkhana. Hwnkhe i chabo hwnkhe ang motamuti sio. A jora risa mani bahai phano kwrwi. Aboni pore tamnai 70 wngwi 80 wngkha. Aphuru ang a risano ang bororokni ba chini bororokni totra phanjak nukya hai se. Ringnai borok aphuru a ringnai borok bo nukya. Jotono o tin der noi hat ringnai abo mang kanbaio. Kebo jodi se by chance masa musu ringnai borok kankha, hingke bo mus mwnaijak sinai hai se. Ei lo situation. Abo poriskar kha siwi nukmani hwnkha hwnkhe tabuk gonchidi 80 rogono, 1980 rogono abo hai ta hai se. Hingke tabuk romchidi Tripura o bisas khai Kokborok sanai rok Christian wngkha 70 ni simi. Hingke 10 bosorni mathaio jokhon te 84, 85 aphuru hwnkha hwnkhe motamuti agugwi phaikha ringnai borok risa aborok. Bobotwi hwnkha hwnkhe je girja thangnai rok borokno a tamnai ringnai risa bebohar khlaio. Ebong abo hai khe taklai kanlaite kanlaite no tini o hwnkha hwnkhe chwng full chini tamnai abono chwng mane tamnai implement khlai manya phano 80, 90% le chwng abono implement khlai use khai tongo hai. Hwnkhe ah jagao je Jonojati Surakha Moncho rokni aro 0% phano borokni tamnai, borokni achievement kwrwi ah jagao. Ebong borok dabi bo khlai manglak. Tabuk ronchidi ang sinimani bisingo ah jaga koyekjona tongo. Chini tamnai Sachin babu, Sachin Koloi. Bo bai agini simi sinlaio. Bo kaisa NGO run khlai tongo school. Sri Goranga Sevashram High School. Bono aro chini scheme ni rang 20 lakhs chwng borokno rwgwi rwkha. Phiyaba aboni se swkang nok kaham thangjak chwng borokno nukya. Ebong tamnai borok no kebo phano chubanai kwrwi kha ta khe. Hingke ang to khoroksa Christian, ang Christian habo 1985 o. Ang Baptist manao. Hingke jodi se a borokno naisle naijak, Christian rok jodi se naisle hwnkha khe, Christian rok jodi se tamnai buino hamjakya hwnkha khe, Tiprasa ni tongmung tongya hwnkha khe, Sri Goranga Sevashram o chwng 20 lakh taka rang rwkha ba. Borokno hamjagwi chwng rwo. Ebong a Sri Goranga Sevashram ni tamnai theory thangwi borok bo dophani samung khaitong hai hinwi chwng rwo. Je tabuk ronchidi o chini tamnai professor je bono bo ang koinani muchungo, bo kaisa educated, kintu hai phano o Darampodo samani hayo bo khopjakya kota. Rwngjak bai sijago. Phiyaba ang khwnao mane bo Darampodo no sinio saimano, kintu hai phano bobo rwngjak bai sijago, khopjakya kho. Tangwi hwnkha hwnkhe, karon ST no Christian rokno ST batil khlai di hinwi hwnkha hwnkhe, Tabuk je 20 seat tongo, do batil no wngkha ta. Christian rok batil khlaijak phano kunu problem kwrwi. Batil no wngkha. Aphuru khe ST seat bwswk wngnai ba. Borok je sao, mane ST seat important ya. Chini culture se important. Hingkhe culture le nwng Christian rok rokha khlai se nwng ari se tong phio. Yang hingkhe Christian rok rokha khlai yang hingkhe borok jodi sabono preserve khlai haino hai, tamnai practical kanwi chumui tak yang hingkhe abo suk se borok sai manglak khana. Karon bagwi bobo hai culture no bobo hai jeta tamnai society ni system no borok tamnai revive khainani bagwi uansukha. Abo ang nai naimani abo kuno bongna bo pala, pala o khopjak ya ta hai. Pala khopjak ya hwnkhe, tabuk je borokni o abono samungo nwng sakha thaisingo je bongo bo dophano sokomornani lama hinwi sakha. Dophano sokomornani lama se borok hinwi tongkhe oro norokni bwkhaktwi kunu protibad ba kunu chajakya abo hai kwbangma lama rok tongo kunu khaina de tamo hinwi sanai. Na, actually, tamnai abono twi protibad khainani to kok ya. Ebong India o democracy country o borok bo khlai mano. Kintu haiphano borok sokomorna hwnphano sokomorwi maya ta hai se. Christian rokno bo, tai je tabuk o je wngna naima rokno bo. Karon tamni hwnle borokni constitutional solution. Constitutional solution borok naio sokomorna nanga kok sao. Karon bagwi borok wngkha tini bumung rwna muchungo. Borok wngkha jonojati dongso monso se. Abo wngkha khe ang bising borokno bumung rwna nang muchungkha. Borokni jodi se kubui kubui khe borok Tiprasa wngwi tong hwnkha khe, abo to mane wngkha khe chaya. Tamo khe o jaga o ani kaisa question. Tini nijini culture ba nijini identity hwnwi jeta sao. Chini bukhuk hoito hamjak phano hwnsinai, karon boni bihik bwsairokno ang sinio Aditya Jamatia. Boni jetha sosur hwnkha hwnkhe Daraton Jamatia. Bono chini first Guwahati o kaisa truck thang twlangwi bebosta khlaiwi, mane a jaga bo establish wngnai hinwi se. Aboni bagwi chini bororokni bisingo, businessman ni bisingo hwnkha hwnkhe Ratan Jamatia kaisa mane example, ebong bo kaisa swrwngjaknai, ebong boni thani experience tongo, ebong abo bo kaisa chini itihas hai se. Hingkhe boni buphayungni bwsajla wngkha Aditya Jamatia. Ang je somoyo human rights organization khlai tongo, sombota aphuru 94. Shillong rogo onek somoyo malaio chwng thangkha hwnkhe North East ni meeting rogo. Hwnkhe borok kaham. Hwnkhe bo kaijak, borjak, ang o sana nukmani boni jeta YouTube ba norokni channel o no ta ba abo hai khe khai. Boni rise culture no mane tamhnai, abono tamhnai boni rise twiya. Karon bo khoroksa Hindu wngwi tongkha, hwnkhe boni kopalo sindul tongnai. Hwnkhe bo saboni bagwi mane tamhnai culture rokha khlainai saimaya, boni nijini no bad rwui da buini no bo culture rokha khlainai abo ang siya. Tamoni hinmale bo khoroksa Hindu wngwi tongkha, hwnkhe boni kopalo sindul tongnai. Hwnkhe aboni bagwi abo bahai saimaya. Hwnkhe aboni bagwino abo tamhnai bongno bo khe politics khlainani bagwi da ba kunu ekta ukologo keboni modot ba kebo rang rwi ba abo hai khe da khlaiwi tong ang abono saimanya. Tobe bo niji se tamhnai khoroksa Hindu haiya hai boni chehara, boni tongmung, boni jeta culture. Hwnkhe ah jaga bo sai tongo je tamhnai chini Hindu dhormo no ba chini kristi sanskriti no chwng rokha ma khlainai hinwi. Hwnkhe boni jeta bono nai naimani bo niji se khlaiya hwnkha hwnkhe abo ki tamhnai bo Hindu jwk bwrwi ba bo Hindu bono support khlaina bo Hindu ni bagwi bo abo hai kok sai tongo ang mane tamhnai ang saimaya. Tamo hwnkha hwnkhe obo hai hwnkha hwnkhe ang biswas khaio. Jara Hindu tongnai kaijak bwrwi rok se bono ripsigwi tokana. Karon tamni chwngno chini sindul phulo, nwng khe tangwi sindul phulya hwnwi. Karon abo dhormo ni against o ba culture ni against o bo khlai tong le ba bo tongwi tong le. Karon bo, bono se somaj gosina glak. Obo hai ta. Hwnkhe tabuk je nwng samani main, je tabuk romsidi mane kubun da dophani chehara, kubun ta obo hai, hwnkhe borok ST facilities nai tongo. Hwnkhe ah jaga bibhinno karon tongo do. Ek somoyo tabuk romsidi o swkango Sachin babu, Sachin Koloi, master bo tabuk retirement. Bo aphuru saka je tamnai ST facilities je kwbangma batil wngkha official procedure choli tongo hwnwi. Kintu haiphano bo detail sai manliya. Actually, abo ek somoyo TSF, TUJS ni movement tongmani. Jara mane tamnai, Tiprasa ya. ST hinwi sai, mane facilities nai tongnai. Borokno ST ni theke facilities batil ma khlainai. Abo khe Loskor hwnka. Abo chini Bishalgarh o tongo. Hingke a dabi no mani a je Loskar community, agi khoroksa mane nami doctor tongo Dilip Debbarma hinai. Bosoni boni nok hingke yang Josoni ghato. Hingke a Dilip Debbarma bo Debbarma ni facilities naio, doctor facility mane doctor porio, tei doctor chakri mano promotion bo wngkha last porjonto bo chakri thangnani swkang ST facilities batil wngkha. Hingke abo wngkha hingke first jeta TUJS tei TSF ni andolon bai abo hai khe khlai. Hingke aboni pore je Loskor tongmani bebak no kobong kha. Hingke tei khoroksa bo hoito baksa case choli tongo hinmani abo saboni case bo sana nai siniya. Tabuk rong se tei khoroksa tongo. Bikramjit Debbarma, Under Secretary, Tripura Board of Secondary Education. Hingke boni dada khoroksa tongo. Dada, asol dada ya. Boni attiyo. Hingke abo hai khe khai boni bo case choli kha. Case cholimani pore hingka hingkai bo ST proof khlai manliya. Aboni pore hingka hingkai tribal welfare ni theke bo hai khe khlai court o bo jiti liya, hingka hingkai abo hai khe khai bono order mani pore abo mane hanging hai wngwi tongo. Hingke aaj porjonto abo action wngya kho. Hingke abo hingke at present o je case choli tongmani ta. Hingke tabuk romsidi baksa tabuk romsidi obo hai khe khaino Tiprajwk bai kaijagwi baksa ba Tiprajwk rok tabuk romsidi chini jeta borok rok wanjwkno nanai tongo. Hingke wanjwkno nanai tongkha hingke hoito chwla jodi se Tiprasa wngwi tongkha hingke boni bwsale Tiprasa ma swi, jemon Debbarma wngwi tongkha hingke Debbarma ma swinai bihik wanjwk phano. Hingke tabuk romsidi Koloi wngwi tongkha hingke chwla bo Koloi ma swinai. Tabuk romsidi nini Riyang phano. Jodi se wanjwkno nai tongkha hingke bo Riyang ma swinai, aborok le as per constitution ni rules mote borok abo ST facilities manwi tongnai. Phiyaba jodi se bwrwi bai kaijagwi thangkha hingkhe ba bwrwi kaijagwi thangkha wansa bai hingkhe a bwsale bo tai Debbarma ba Riyang abo hai khe swinani kuno scope kwrwi. Hingkhe aboni bwsale abo hai khe ST facilities manwi manya. Na, actually, abo to bumani title bai to tabuk se jora chini Tripura to practice wngya kho, tobe Meghalaya o cholio. Meghalaya wngkha khe bwrwini title bai ma swi. Tabuk romsidi ang phano ba tabuk romsidi chini borok rok koyek jona tamhnai Meghalaya o Garo rok bai kaijaknai tongo. Phiyaba borok buphani title swiya, bumani title. Hingkhe aboni bagwi a jaga o hingkhe Meghalaya abo hai practice wngwi tongo. Hingkhe chini oro to tabuk se jora abo hai khe practice khaimani ba abo nukya kho. Abo hingkhe borokni customary law bai khlai abo adjust khlai borok abo hai khe khai. Tabuk se jora o BJP party ni bisingo Hindu BJP, hingkhe Christian BJP hinwi tabuk se jora kuno kok saya kho, ebong abono twi sabo salaiya kho, abo kuno action reaction bo kwrwi kho. Aboni bagwi party jodi se BJP khlai tongkha hingkhe BJP hai se. Tabuk romsidi ang Biching Debbarma BJP party khlaio. Hingkha hingkhe ang BJP party ni khoroksa member hai se. Hingkhe a jaga o ang mane tamnai Christian BJP ba Dharampodo Hindu BJP abo hai kuno o jaga o abo hai poribesh ba abo hai kok ba abo hai kuno kasaya. Hingkhe ta kaisa hingkha hingkhe baksa baksa sao mo BJP ni chal hwnwi. Tabuk se jora o le ang, tabuk se jora o le ang nukya kho, omo kuno BJP ni chal ya. Ma BJP party o jaga kuno, mane tamnai borok ni jeta andolon bai kuno mane tamnai jogajog kora. Already duk tong khe to sabi babe BJP ni support tong. Na, abo to alada bepar. Tabuk romsidi ang khoroksa Christian BJP ba ang BJP somorthon khai diba. Hingkhe tabuk Dharampodo Hindu BJP. Hingkhe abo to Dharampodo ni boni MLA ba party alada kok wngkha. Hai da. MLA ba party abo alada kok wngkha. Hingkhe tabuk boni bektigoto bo je dhormo khlai tongmani abo alada. Hingkhe tabuk romsidi bo je sai tongmani abo alada. Hingkhe hai bono bo to party ni hwnwi saya kho bwle, ang khoroksa BJP party ni wngwi, BJP ni wngwi, BJP ni kok sao hwnwi saya kho bwle. Bo khoroksa MLA, abo to BJP ni kaisa party ni kaisa prize no hai da. Kintu hai phano samani hwnkha hwnkhe a jaga o Rampada Jamatia. Kaisa party o jodi abo hai kunu montobbo khlai khe je party ni deramung derai mano, a montobbo khlaima bai tabuk reaction rwnani bang tangnai tonglaio norok, joto uansuknai rok. Je party ni bwkhak kunu action najaya mane party support o tongo. Haya. Party support o tongo abo haya. Karon tang hindi aboni bagwi party support o tong hwnkhe to party bono support mane khlaino, mane bono somorthon khlaio hwnwi saklai rwkha le. Hwnkhe tabuk se jora party saklai rwkha bo. Emne ang niji bo usa ang o Rajiv da bai chini BJP ni Pradesh Sabhapati bai ang o bepar o twi ang bono swngkha, ang clarification na nangkha. Ba bono saka hwnkhe bo sao na tabuk se jora to chwng abo party twi chwng abo chini kuno jogajog kwrwi, abono twi chwng kuno mane tamnai abono twi sanani kwrwi. Aboni bagwi je tabuk ei sob borok je sai tongnai, tabuk rok chini mwtai rokni kok bo hai. Actually, ang confuse tongo. Chini borok rok baksa Khotriyo hinwi gosinai tongo. Khotriyo hwnkhe abo Hindu bai mili mili ba. Hindu bai mili ya ble. Tabuk rok chini tei kaisa Sonaton. Hwnkhe abo tei kaisa phite kisa pherwi thango hai khe. Hwnkhe chini rok hwnkhe tamo rok chini Khotriyo somaj ni kwrwi diba. O da Dilip song, Lion. Hwnkhe borok khe bobo hai borokni mane Hindu hwnwi borok sai tong sao kha, ba bo jaga mililai bo jaga tamo khlai kha. Abo ulot pulot chongwi tong kha. Aboni bagwi ei jora borokni jeta dabi. Abo wngkha jeta Tiprasa dongso khlainani kaisa dabi ebong Tiprasa dongso khlainani constitutional solution borok sanai tongo. Ang bagwi ang borok jotono haino yak yak romwi. Mane o je borokni jeta samungni theke, tamnai borok ukuluk unsului phainani bagwi ebong borokni hamjakmani bisingtwi, kubuini bisingtwi, kahamni bisingtwi borok samung tangnani bagwi ang borokno koinai. 25 tarik December no tamo koinai, tamo sana? 25 tarik December no twi kunu koijaknai kwrwi. Borok jori je, na borok phaithwng, phaithwng khlaithwng, abono twi ani kunu reaction rwnani kwrwi. India democracy country. He. Kintu borok awa 25 tarik dino phaio mane borok tei kaisa no dongso khlainani bagwi, tei kaisa no disturb khlainani bagwi phaile. Hingke a jaga borokni a samungni bisingtwi sijago, borokni aro bwswk jora twi hamjakmani tong. Borok age sao tamnai, abo chwng decision nao. Decision nao bolte borok nabo wngkha, srai srai borokni je a decision. Borokni jeta a sal saina mane, abo wngkha pura hingsani jeta activities hoise. Aboni bagwi bong aro kun soiba hamya wngya, karon tamo chini Tiprasa rok ba chwng Christian rok, chwng Christian rok ya mo to chini tamba, chwngno tam Bible saba, nwng sakno hamjak tei nini takhukno hamjakdi. Love your neighbor as you love yourself. Obo wngkha Christian rokni motto hai se. Jisu abo se sao. Ebong je tamnai, jeta chwng tam practical khlaiba. Chwng practical khlai borokno hamjaknani. Chwng borokno chubanani. Chwng borok bai tamnai kaham khe tongnani. Obo se chini practical. Hingke chwng jodi se chini hamjakmani, chini jeta tamnai borokno bai no chubanani, abo kwrwi hwnkha hwnkhe bastobo chwng Christian chwng maya hai se suja kok hai se. Ebong chwng Christian ta asol Christian ya ta hai se. Chwng jodi chaba khe naislai tong hwnkha hwnkhe abo wngkha hwnkhe asol Christian no se chwng khobjak wngya kho. Abo khe ang khoroksa Christian hisabe saman ta. Hwnkhe aboni bagwi bo tini 25 December o khlaikha. Hwnwi ang bono tangwi aboni feedback ba ang bono jolwi tongnai bo hai se. Bo khlaina hwnkha khlaithwng ba aboni bwthai tamo wngnai wngya abo borok mannai. Hwnkhe abono twi je ang ja tamnai borokno reaction ta khlaidi hai hwnani kunu abo khai. Ang kaisa borok ta dino sinimung rwkha, joto hoda okra ni borok tongkha. Amo khe nwng khe cherwi rwkha, amo khe hoda okra ni borok rohor na khe borok hoda okra ni borok da. Nang a jaga hoda okra no masa phano nukya. Karon Jamatia hoda okra rok bai ta ang tongo hai se. Ang khoroksa Christian. Kintu haiphano o je 2011 ni simi chwng je education movement khlaikani, ang mane tamhai borok bai kwrwngjak ebong borok bai mane ang motamuti kwrwngo, borok bai ano sinio. Hingke aboni bagwi borok mane samung kaham tanglai thangwi ta. Hingke abo tabuk je abo hai khe ang aro Jamatia hoda okra rokni mane jotono ang nukya jagao. Hingke tabuk ang chini chini o kaba Dasajin. Ang se okra, hingke bo to agi rok ek somoy rai, o phano wngkha na dang khan se ani knowledge o kwrwi. Hingke aboni bagwi bo kuno somoy o phano abo bo jori se gosi tong kha, hingke Koloi leader hinwi abo thik ya hai se. Karon Koloi leader ni bisingo record tong bwla hai se, sab sabo rai wngwi thangkha. Hingke aboni bagwi bo to kwchamo bo khopjakya, kwtalo bo khopjakya. Hingke abo kuno somoyo phano abo dopha o khoya. Hingke aboni bagwi abo je ang jeta biswas ba nukmani, jara hoda okra hinwi tongnai rok, hodano twidulwi tongnai rok, borok bo naiya je tamhnai o jaga o obo hai khe chini Tiprasa kiching Tiprasa dong songnani bagwi chwngma hai khe samung tangnai, abo kuno somoi phano naiya, abo ani biswas tongo hai khe. Hingke obo hai ta. Abo hapang o gosimung rwkha. Hingke 25th December the Worldwide Christmas wngkha. O hai bo hai sal rogo government o hai khe permission rwmani. Botre sir nwng tamo sanai? Actually naidi chini borom gwnang, chini borom gwnang Manik Saha khub borok kaham. Hoito bo dirghodin politician figure rok kwrwi, kintu borok hisabo kaham, abole ang sai mano. Hingke aboni bagwi karon government tabuk BJP government ya, constitution ni recognized government se hai se, as a democracy system o. Hingke aboni bagwi tabuk ronchidi jokhon chief minister, aphuru hingke Manik Saha tai bo tai BJP liya hai se. Tabuk chini Bikash Debbarma Tribal Welfare Minister. Jokhon bo Tribal Welfare Minister boni office o habo, bo tai aphuru BJP liya hai se. Bo wngkha constitution ni kaisa appointed Tripura sarkar ni Tribal Welfare Minister se. Abo se boni identity. Aboni bagwi mane Hindu ni ba Christian ni ba Jain ni ba abo hai kono kobo kwrwi, a jaga party bo kwrwi hai se. Aboni bagwi democracy country o je kono borok jodi sabo khe nai tong kha hwnkhe abo to rwnani baddo. Abo ei ortho ya je abo BJP rokno mane abo hai khe khai tabuk ronchidi borom gwnang chief minister boni modot tongwi bo abo hai khe khai bo rwo ei ortho ya ta. Abo hai ya ta. Abo hai. Tabuk yang lai thangsa salrogo nugwi mankha hwnwi Manipur o je kaisa kotor dang wngkha. Abo nabi Meitei bai Kuki rokni bisingo. Kuki khe Christian, Meitei khe Hindu. Abo hai rok khe kwbangma tungphla laimani, thwilaimani, kwlaimani tabukbo a hor paisukya kho. Bahai ma tong aboni dusle hopeng da Tipra hao pino tabuk je Jonojati Suraksha Moncho ni khorang kisai tongmani bo. Abo bo kaisa tamo hwnai Hindu Christian hai versus Hindu Christian amo hai hinlai tongmani. Bobo hai bwskangni salo nukwi manani nini bahai. Tobe jodi se abo hai wngkha hwnkhe aboni dayi o jonojati dongso moncho no dayi wngnai. Karon tamo hindi chwng Christian rok hwnkhe continue tabukni simi borokno borok kaham wngdi hinwi se borok bagwi fasting tongwi o sayango 3 din suri laikha Christian rok do. Abo tamnai nini Milon Rani thwitwng hwnwi suri hai se. Milon Rani no borok kaham swnamdi, bono kaham uansuk rwdi. Tai borokni je tamnai tamjani Chakma, borokno borok kaham wng rwdi hinwi se Christian rok already bohok bukcha tongwi suri paikha. Christmas ni dino bo abo hai khe surinai. Aboni bagwi Christian rok kuno somoyo phano Christmas ni dino bo dal thatwi nongkhor glak. Borokso borokni bagwi suri se tongnai, borok kaham kwrwng khe phaimani, kaham kwrwng kheno borok nogo sogwi tong hwnwi se suri tongnai. Hingke jodi se abo hai wngwi tong kha hwnkhe abo ekmatro o jonojati dongso monchoni mane tamnai borokno abo hai khe bisingtwi khe khe khlai rwnai ebong wngna khe gothona abo hai khe wngmano. Jeta kaisa nwng Manipur ni kok sakha. Actually Manipur o jeta ang je simani, abo wngkha misunderstanding. Karon tangwi hindi ek somoyo karon tamnai Manipuri rok borok ST bumung nana muchungjakya. Karon tamni hwnba as a North East ni bukung bara hisabo borok bo joton se ST category khopjak kha ba. Borok bo haino a jorao borokno bo khopkha. Kintu haiphano borok ST hinwi gosina muchungjakya, chwng develop dopha hinwi gosiwi borok a jagao tamnai ST hinwi gosiliya ba ST group o borok khopjakliya. Kintu tabuk nai nai khe borok mane tamnai ST je tamnai a jaga khopjakya ni bagwi borok loss wngjagwi tongkha. Bishes khe a jaga to nini Naga tongo, Kuki tongo, kwbangma tribe tongo hai se, Naga Kuki bade bo ta. Hingke tabuk je borok a jagao andolon khlaikha chwngno ST category ma khopnai hinwi. Hingke a jagao ani mote Kuki rok abono ta khlaidi hinwi borok andolon khlaimani abo thik wngliya. Karon tang hini borok jodi se India borokno jodi se constitution allow khlai kha hwnkhe wngthang ta borok tamo. Hwnkhe kintu haiphano a jagao Kukirok abono twi protibad khlaimani abo chaliya ani mote o ta. Hwnkhe jodi se abo hai khe tamnai jodi se protibad khlaiya hwnkhe aro misunderstanding wng phaiya. Hwnkhe tabuk Manipuri rokno ST o ta dadi hwnwi hwnani bo actually borok bo right kwrwi hai khe. Karon jodi se Indian constitution allow khlai kha hwnkhe nwng tamo khlaina hwnkhe chini bo haino hoito Darlong community recently bo add wngkha. Hwnkhe phiyaba agi hwnkhe Darlong community borok bo jaga bo community ni under o wngkha Kuki community ni under o. Kuki community ni under o. Tabuk romsidi Tripuri community. Tripuri community tabuk Debbarma community kwrwi kha bwle. Recently abono mane kobo khaina nango. Phiyaba Debbarma rok hwnkhe Tripuri community ni under o tongo. Hwnkhe Halam community, a jaga hwnkhe nini Molsom, Kaipeng, koyekta group khopjak hai se. Hwnkhe ei mohai ta. Hwnkhe aboni bagwi abo to koboi ya. Tobe obo hai gothon wngwi tong kha, hwnkhe o jonojati dongso moncho no dayi wngnai aboni bagwi abono abo Christian rok wngo. Hwnkhe swngchar saka saka je uklogo sakni yak tong mani bo hapangni mungsa yak kwrwi. Kwbangma political ni sinai nuknai rokno sai tongkha je borokni uklogo RSS rokni kwbangma baino Tripura o omo hai khe Manipur ni system o omo hai khe Tripura haste o jati upojati kaisa tong kwchang boyar no nosto khainani bagwi i hao obo hai lama romwi tongo. Bo hai phiyok. Na, actually, abo to thik tongo nwng samani. Ang to BJP party khlai tong. Ang to BJP party ni bising ni kok ang sio. Hai diba? Tabuk jodi jara BJP party khlaiya, borok BJP party ni kok borok saimaya hai se. Ekan bai ang tabuk sai tongo khoroksa Christian BJP, mane tamnai, party khlainai wngwi ang sai tongo. BJP party bai kuno abo kuno mane tamnai a jaga o relation kwrwi ba abo hai kuno noka pok kwrwi. Abo suk jora bo. RSS bai kwrwngjak kwrwi. RSS bai kwrwngjak kwrwi abo to ang saya, tamkhe BJP party bai se. Ang to RSS ya bole. Omo kwrwngjak tong hwnkhe RSS bai tamo bomo ya kwrwi sanai. Aphuru uansuknai. Ang jehetu nwng bai direct kok salaina phaikha ba, personal kisa kok. Tobe ang je tao kok sai tongmani abo BJP party ni wngwi kok saya, somosto ani personal, ani byaktigoto ni wngwi ang norok bai kok sai tongo, ang khoroksa Tiprasa hisabo ang norok bai kok sai tongo. Plus, tei kaisa wngkha ang BJP somorthok hisabo kok sai tongo. Aboni bagwi ang je kok samani abo party ni bo dayi ya, ebong party no norok dayi ta khlai di, ba kebo je nai tongnai Tripura hani, ani Tiprasa bosong hwnwi takhuk bukhuk intellectual no bo ang koyo, mane tamnai abo tamnai, ang khoroksa BJP somorthok ni je ba BJP ni jeta internal ba tabuk je obo hai obono twi gothon wngwi tongmani, abono twi se ang kok sai tongo. Aboni bagwi abono BJP party bo dayi ta hwndi ebong BJP ni kok buyamo ani khoroksa BJP somorthok hisabo ang Christian hisabo ang o kok ang o reaction ang ri tongo. Tabuk ki Motha tei Bharat, Motha tei kun din phaima sina? Motha tei kun din phaimaliya, poriskar. Motha tei kun phaimaliya, BJP bo phaimaliya. Chini dophano mwthang di hinman bagwi Bamfront sorkar no bahai khlai aswk obostha o tos nos khlai pai hoka. Tao BJP phaimani, o BJP ni je obostha, chini borok ni mungsa phano unnoti liya, chini sudu chini borok ni liya. Sabka saath sabka bikas hini saman jagao oro o wansa rok ni bo unnoti wngliya. Jar phole BJP avoid, BJP no avoid khai tongkha. Hingke CPM bo phaimaliya, Congress bo phaimaliya, BJP bo phaimaliya, hingke tao Kaitor ni no jora sok bai kha bwle. Obo ba Rampodo khai ego Goria muphuk. Goria mane to chini muphuk se bwle. A muphuk no khulumnai Rampodo ba komor suk sinai. Komor suk sinai mane bini samung humung jotto kisu no komor suk sinai. Borok bai tei bwswk bandijak sinai ni, CPM jora bandijak kha, Congress ni jora bandijak kha, IPFT ni jora bandijak kha, BJP ni jora bandijak kha, tabuk bo da bandijak nani jora tong. Kaitor sao, "O choba ani se choba, ang nwng bai mamung se tongnai," hinwi sao. Puila swkang Kaitor, kwplai Kaitor no se hambai mario. Tamni bagwi hinkhai, Kaitor bo mokol nukya bo wngya, khunju khnaya bo wngya. Chini tamo nang nangya bo siya bo wngya. Oro Tripura o amswk Christian wngbaikha, Borok chayai nwngyai surilainai bo surilai tonglaio. Tei Kaitor chini surimano khnaya wng si maya. Hwnkhe obo ba belai Kaitor samung tangmani, bororok sai maya surimani tamo phan. Bororok sai maya surimani tamo phan. Surimani phan Kaitor khnaui paikha. Kaitor sao bini swmai, amswk swmai kotor, swmai kwrak. Abo khai ani khukni kok ongkhormani abo nangya sak, nangya sak ani khugo kiphilwi thangya. Bini kok hwnkha hwnkhe ha-o kwlaiya. Bini kok ha bai nokha kwmai thang phano kwmaiya. Abo ba tongthokmani jora se tabuk. Amswk tongthokni jorao norok sok paimani bagwi norokno hambai ribo ribo kulmaya. Tam bagwi hwnkha khe chwng yok kha. Abo pariparshik poristitino nugwi chini bororok sinani bata. Kaitor wngkha belai risi gwnang Kaitor. Bo bono khulumya, lobya, suriyano hamari riya. Chini dopha yoknani jora sok paikha. Tam bagwi yoknani jora sok paikha hwnkhe Kaitorni samani hwnkhe swraimung chajak, rwkhlaijak rokno thumnani, thansa khainani bagwi se, hamari rinani bagwi se Kaitor phaio hinwi sao. Hwnkhe Kaitor chini bagwi chini hano amswk bosor swkango no riwi tongmani. Phiyaba chini bororok bono khulumliya, lobliya, suriliyani bagwi swraimung chajak kha. Aboni bagwino chini rajotto kwmai thangmani. Chini raja, paithak raja, Bir Bikram je thwimani, abo tamo bo mwsa chajagwi thwinani a swraimung se ble. Hwnkhe abo bo a swraimung chajak, abo paikha tabuk. Tabuk a raja bongsono chini bororok raja bongso hinwi Pradyutno raja, raja hinwi salai tonglaimani. Bo ba Maha Hindu hinwi samani teibo swraimung sok pai tabuk Motha mutu ses. BJP to ses wng sinai nwng sinai. BJP to paisuk kano. BJP tei phai manani kun karon kwrwi kha. Abo bo borok sana nangliya ble. BJP tabuk kun mote da kun karone da BJP no chini borok vote disino. Mothano bo vote diliya tei bororok. Mothano bo vote diliya, BJP no bo vote diliya, hwnkhe bo Kaitor borok chini dophano kuchugo tlang thangma karon kwlai kha ble. ST certificate diliya, chwng ST, ST ye, chwng ba rules ruler. Chwng ba ruler se, chwng ba sasok se oroni. Chwng ST hinwi tongo, boro ST hinwi tongna chwng sikar khai tongna ba. Abo ba dominate khai tongmani se. ST riliya hinwi bo ba sai mankha, chwng chen kha. Christian rok bai chwng tei kunu rokom khlai maliya hinwi a Rampodo ni bodol, a Jonojati Surokkha Moncho ni bodol, ngo, a Milon, ngo Milon Tino, Milon T Jamatia, Milon Jamatia bo ba, borok ba swngcharni mokol, mane bongni pholani mokol hinman kwswk kwrwi. Kaitor tamni hin borok siya, srishtikorta tamni hin siya. Tabuk duniya o je wngwi tongmani, tabuk je social media o nugwi tonglai man, norok nugwi tonglai khna ble, nugwi tonglai khna. Aro jottoni slai tabuk Tripura ni intellectual borok rok, chini borok rok, sabo ba intellectual borok rok. Sabo borok, borok jotono Christian ni ongkhornai rok. Hingke o Christian ni ongkhornai rok, tabuk Christian rok bo tos tongthok sidi. Tabuk Christian hinai rok bo baksa baksa tabuk phano mokol paiya kho. Chini Christian hinai rok ni bisingo bono tabuk baksa baksa mokol paiya kho. Tam bagwi hingka khe tabuk amswk borok, borok kwrwng wngwi bachakha, gwnang wngwi bachakha, kwthar wngwi bachakha, mokol nuk baikha. Borok tabuk bwchanani bata, borokni bwsakni pholano bo borok sojanani bata. Ao, chwng ba Kaitorni chongjak borok se. Chwng ba Kaitorni hamari manjak borok se. Chwng tabuk bwskango aogwi thakaino chini dopha ba. O Israel dophano phiyokma hai khe Musi logi tongnai Kaitor. Chwng bai mamang se tongo hinwi bo swmai ri tongnai Kaitor. Bo ba unchangeable Kaitor bwle, bo ba swlaijak ya Kaitor, bo Musini logi tongnai Kaitor, chwng bai mamang mol brum brum tongwi tongo. O jagao chwng teibo tongthogwi bathong barsawi hambai rinani bata. Chwng ba kwplai, o ha, chini ha amswk bosor chwng rajotto khai phaimani, tabuk oro o chini a mohima phunuknani bagwi se. Kaitor chwngno wngtwi hai khe rajotto kwrwi wngwi tongmani, prosason kwrwi wngwi tongmani, aboni karon hwnkha khe Kaitorno siniya wngwi tongmani, Kaitorno sinimani yagulo Kaitor chwngno chini ha kiphil rinai, chwngno chini rajotto kiphilwi rinai, chini dophano kuchuk khlainai bini swmai, a swmaino mukthang khainani jora sok paikha. Abo ekmatro sangcharik chinta bai, sangcharik rwngmung bai abono bujiwi manya. Abo jokhon attani, pholani mokol pakha, khunju khnaka, Kaitor bai kok sajak phuru hwnkhe abono sawi mano. Tabuk phano chini bororok o pholani kokno buji manya. Kaitor sawi tongo. Elambakni kok Bible, Bible wngkha prithibini jottoni slai sapokjak boi. Bible wngkha prithibini jottoni slai boi, joto jati gustini joto bhasha bai swnamjak boi. Bible ni kok, Bible amswkno sabo satokjak kha, mane khibi khitarjak kha, sobo sokjak kha, phao phaljago. A Bible no twi se prithibini bororok jottoni slai kwrwng wngbaio, gwnang wngbaio, kwthar wngbaio, kaham wngbaio, kwplai wngbaio. A Bible ni kok chini borokni thani o tabuk lokho lokho borokni thani o thangwi pusokha. Tabuk a Christian wngwi je kwrwng wngwi phainai rok, je school o pori phainai rok, tabuk birodhi dol ni neta bo sao, jodi oro Don Bosco kwrwi hinkhe, Auxilium kwrwi hinkhe, Holy Cross kwrwi hinkhe, Montfort kwrwi hinkhe, tamo, Saint Paul kwrwi hinkhe, aswk borok wngbai khamon hinwi. A borokni, abo wansa wngthon, Tiprasa wngthon, o school o poribai wngtho, tabukni adunik jogotni adunik sikha bai kuplung wngwi phaibaikha. Tar mane chini thani o tei kuno bedabed kwrwi kha, tabuk chwng kwplai ni rok. O kwplai ni jora sok paikha. Boni bagwi chwng lukurokni thani o abono appeal, phaidi, kwrwngni kwrwng, gwnangni gwnang, kwplaini kwplai, kwtharni kwthar, a sorupno phunugwi tabuk chwng tongthogwi Kaitorno hohom dodom khlaiwi, teibo lob laiwi, suri laiwi, teibo chini tiyok samani, teibo chwngsacha wngthon, teibo pohor, Kaitor wngkha pohor, Kaitor wngkha swngcharni chati, bororokni mwnakno mwnago pohor rinai, mwnak chini dophani mwnak paithaka, tobo sai mano borokni phan bai, swngcharni rwngmung bai chini dopha yokya. Dopha yoknai Kaitorni phan bai. Kaitor sao, "O choba ani se choba, ang nwng bai mamung se tongnai," hinwi sao. Tangkhe chwngbo tabuk chini hani Soitanno rwkhlai rohorkha. Jisu Khristoni thani-o chwng sankha, Jisu Khristo chini swngcharo phaimani, chini ha-o phaimani, bo bugrani bugra wngwi tong phaimani, bugrani bukcha achukthaio achuk tongnani bagwi se chwngno chongo. Tamgwi hinkhe chwng khai wngkha Kaitorni nokthar. Phola Kwtharni nokthar, chwng Phola Kwtharni sil bujak. Chwng Phola Kwtharni sil bujak, chwng chukha, chwng bethakha, chwng hamchajak, chwngno tei kebo kasui narwk maliya. A Kaitor se chwngno choba khaio hwnkhe, Kaitor se chini swkang swkang tongo hwnkhe, bini da seng, bini seng kubuk babai nai nai kubuk, yang ori khe yang bo choling, yang ori khe yang bo choling. Aboni bini bwskango sabo bwchai tongwi manai, kebo bwchai tongwi maya. Borok tamo khlai manai ba? A tongthokni salno norok oro ano interview hana phaimani bai ang belai tongthogo, belai tongthokha. Tamgwi hinkhe chini bororok o pholani kokno bujiya. Kaitor khnaya wngya, saltam hortam chaya nungya, waisa waini suriya, bororok baire wai surikha. Teibo surilaina dorkar, tam bagwi hinkhe Moses jeswk jora yak sursaui tongkha, amswk jora se borok yok, mane kwplai wngo. Jei surimani bondo wngthaka, a somoyo bo Moses bo chenkha. Aboni bagwi Moses no yak sursaui amtwi hai khlai pathor se songcha risio, bini borok suri tongnani bagwi. A somoyo borok kwplai wngsukha. Hinkhe a Kaitor Red Sea o, Red Sea o twijlang kwchakno khaknai khlaiwi, ha kwran twi khlaiwi, lari tlang thangnai, amswk twijlang kwchakno lama swnam mano, amswk twijlang kotor mano, abono lama swnamwi je khaknai swnamwi kwlai tlang thangwi, ha kwran twi lari tlang thangmani. Sudu abo simi diba, salo khe bo bahai khe tongkha, chumui hai khe, horo khe hoki botrai hai khlai. Morubhumi, mane haching khungchoro, Red desert o, a jagao chuknohani manna charikha. Holong thaini twi ongkhori o impossible no possible khlaio. Kaitor impossible no possible khlai mano. Tabuk bahai khe yoknai hini hinmani. Abo bororok bujiya, ringya, saimaya ni bagwi se. Kaitorni a mohimano. Kaitor ni, Kaitor wngkha deep, deep. Bo belai kuthuk. Bo bini achukthai se chuknohao, yak wngkhai swngcharo. Bini bokhorok boro tong sai maya. Bo se aswk chuknohani chini bagwi thwiwi, kwthwino mechenwi kwthwini thangwi bwchawi, bini pholani mohima chwngno rimani abo ereng ya. Boni bagwi tabuk chwng jora, o jorano buphuru a jora phainai hinwi mani prithibini itihaso jotto jagao no nugwi tongo. Tabuk swngcharo je wngwi tongmani Israel dopharok, Israel dopharokno je wngwi tongmani abono saide manba chini dophano tei kebo sokomor mana kwrwi kha. Chini dophano, chini dophano mwthang di hinman bagwi Bamfront sorkarno bahai khlai aswk obostao tos nos khlai pairwi hoka. Tabuk BJP phaimani, o BJP ni je obosta, chini bororokni mungsa phano unnoti wngliya, chini sudu chini borokni liya, sabka sath sabka bikas hinwi saman jagao oro o wansarokni bo unnoti wngliya, jar phole BJP avoid, BJP no avoid khlain tongkha. Hingke CPM bo phai maliya, Congress bo phai maliya, BJP phai maliya, hingke tabuk Kaitorni no jora sok bai kha bwle, sabono bahai khe bumti khe slam chino, abo bo sohoj onuman wng tongkha. Hingke o jaga o chwng tei tamni lelai tongnai, tamni bwthagwi tongnai, tamni thagwi tongnai. Chwngbo tabuk bathrang bathara tongsongnani jora bwskangni a chwng je wansugwi huijagwi tongmani, chini bagwi se tongthok huijagwi tongmani, Kaitor ba chwngno swnammani chuknohani se ble. Hingke Kaitor chwngno chuknohao tlang thanani bagwi se, o haono swngcharno chuknohao wngma hai khlainani bagwi se chwng sano. Hingke o jaga o belai jora kaham wngwi tongkha. Hingke abono norok obo tabuk obo bai brush wng thang chiton tabuk borok wng thani o je focus wng baikha. Tei chwng ba boro tong tong, a swraimung jaga no tong tong sinani tei. Nukha motha motha hinwi ye phailaimani, dophano yoknai hinwi. ADC o naini ka 3 bosor kisu khlai maliya. Ha? Rangni wati wawan hinwi Animesh, bungo tamchikhe birodhi dol neta. Samanle rangni wati rinani bini thani kuno obosta se kwrwi. Raja sajak taisa 3 mas, 2 mas nasingdi, 2 mas nasingwi paikha, tabuk le wngkoni Dasi da, da Chondon, da Dinesh, borok khoroktham, yo ongkhorwi thang paikha. Hingke abo bo borokni je kasani, rajani je kasani borok si Congress o tongnai borok si ongkhorwi thangkha, tei INPT ongkhor thangjakha, tamung sakha, tamung nai obosta. Abo ki Motha tei Bharat, Motha tei kun din phaima sinai? Motha tei kun din phaimaliya, poriskar. Motha tei kun phaimaliya, BJP bo phaimaliya. Hingke tabuk Motha bo phaimaliya, BJP phaimaliya. Nwng je sao, koso tongthok di tabuk. Oh. Hingke tabuk borok kok bo sajak tongo. Bwskangni 25e December o 2023, borok a salo Christian rokno ST batil khlaidi hinwi nai kaisa kotor luku kuthum panda khlainai Agartala o rally kotorma khe khlainai. Abo hai khe borok press meet ni bisingtwi bo saklaikha. Tabuk nwng bo bai phirokmung tongnai a salo Christian rok to Borodin, whole world no Borodin no jotono kwthar sal, sal kotor hinwi palaimani salo se borok abono protect khainani bagwi amo khe kotor rally songchana naitongo. Abono nwng bo bai khe uansuk? Abo naidi, 25 December, mane Kaitorni achaimani sal, Jisu Khristoni achaimani sal. A salno se bok protibad khaio, hwnkhe Kaitorni thani o se borok Kaitorni biruddhe bwchao, hwnkhe abo bumtwi wngna obosta. Aro borok bumtwi wngna abo bo flop wngnai poriskar. Abo flop wngnai. Borok 50,000 ni borok ni sao. Aro sabo thanai no. Kebo Kaitorno kiriwi khe, Kaitorno kiriwi khe phairokno. Kaitor bo kunu gedi ba bo samung, bo samung tangnai. Chwng to kunu kisu khai miya, chini phan bai chwng kunu kisu khai miya. Chwng jotono Kaitorno se yapharwi tongo. Kaitor sao, bebak no Kaitorno yapharwi hambai ri tongdi. Hingke o jaga o khe chwng bebak Kaitorno yapharwi hambai ri tongnai. Aro chwng tongthoknani bata, chwng ba Jisu Khristo ni budo je phai siton gana chep chapro siton hini se, chwng bini khuri o ma tongsinai hini se tongthoknani, aro bo se tei tongthoknani bata. Abo se chini Christian ni asol, chwng borokno khoma sannani, khoma rinani, aboni slai Kaitor borokno mokol phiyogwi rithon, abo se chini kok. Karon kwrwngrokni birudde rwngyarok, kahamrokni birudde hamyarok jokhon khlaio, a somoyo Kaitor, a kwthar Kaitor, a phola nukjakya. Chini je nukjakya, huijagwi tongmani, tamo tongmani, Abono mannani bagwi se teibo pohor khlai ridi hinwi lukuni thani o abono koboknai. Tabuk tongthok sidi. Amtwi rogo to thanani kun karon tongma? Borok bai tei bwswk bandijak sinani. Borok bai tei bwswk bandijak sinani, CPM jora bandijak kha, Congress ni jora bandijak kha, IPFT ni jora bandijak kha, BJP ni jora bandijak kha, tabuk bo da bandijaknani jora tong. Tabuk bandijaknani kuno obostha kwrwi kha. Hingke a bandijaknani o tamni dorkar tongba? Hingke abo aswk tongthokmani jorao norok oro phaimai samani, abo bara tei tam tongthoknani tok tong hino. Aboni bagwi lukurok thani o norok abo tei kheno pirsidi. Tabuk ao ba kwrwngrok jotono buthuk wnglaiwi dodro dodro khai kwtal chini Tripura kwtal, kwtal Tripura, kwtal Tripura no chwng joy khaikha. Tripura no chwng aji mankha. Jisu Khristo chini bagwi aji kha. Jisu Khristo se chini bagwi aji kha hwnkhe bini thwi bai se bo paikha hwnkhe, chwngno paikha hwnkhe, Kaitor bo Jisu Khristo ni thwi bai se swmai tango. Aswk kok ya bwle? Chwng bini, chwng chukya. Hai phano Kaitor chwngno amswk morok khlai naharkha, abo rangchakno khait kwrwi ahai khlaiwi chwngsacha khlaikha. Hingke aro tei tam kok tongsini bono ang kha kao norok obo bai aswk borok thani bo pusogwi ridi ao. Tabuk chwng kubui kubui no thansa. Thansa bolte tamo? Kwrwng bai thansa, a rwngya bai ya, borok bai ya, Kaitor bai se thansa. Kaitor bai jokhon thansa wngnai, thansa ni ortho abo se Kaitor bai. Kaitor wngkha bono suar, bono elem, bono phan, bono swngcharno swnamnai. Bo chwngno bebagono hamari rinai. Bini swmai se bo mai twi riwi hamari rinai. Bo bini thani o suar sankhe suar elem mannai. Tabuk chini oro sorkar hini tongmani o borok mai twi de, borok rok mai twi de man tongsi. Borok rok wngkha de man tongsi. Hingke a Kaitor ni thani o se chwng bebak yapharwi rio, bini a swmaino chwng mansinai, tongthoknani bata. A hamari, a hamari ni twimuk yorkhlai di rikha chini thani o. Tabuk yang MLA Rampada Jamatia borok ni bwkha phaijing mahaini bo sai tongo, Hindu dhormo no naiyani bagwi Tripura ni Christian kwbang ba Christian no grohon khaiman bagwi Tiprasa rok kwlwk kha, teibo bigra khangra kha kha. Emonki Mizoram no teibo bo sui saka, Mizoram bo borok ni hao tongphuru wngkha buni yang phaiphuru kha kokthai rok maya, Hindi maya, English maya, teibo develop wngya, omai khlai je kok sai tongmani MLA. Nwng boni phirok mungula Christian wngma bagwi da kwlwk kha na Hindu do grohon khaina nangnai tamo? Naidi tabuk Christian, Christian ni je kok, Jisu Khristo achaimani Israel dophao. Israel dophao matro 84 lakh se borok tongo. Hai phano se borok prithibi no amswk rule khlaio. Prithibi no borok ni joto ni thani o se America wngthon, England wngthon, je kunu desh phan se borok thani o ma thang ble, tabuk juddo nang tongmani o tin charta dik theke, Hamas, Hizabul, wngoni theke aswk juddo wng tongmani pore phano mungsa kisu wngya bong aro amswk rocket kokmani, missile kokmani, mungsa phan se kwlai ya oi. Abo jotono persi, persi maya amswk jak khai tongo. Hingke a Israel rok amswk wngwi tongmani, tabuk abo bai bo tabuk omtwi hai khe sai tongmani, obo ba Rampodo khai ro Goria muphuk, Goria mane to chini muphuk se bwlai, a muphuk no khulumnai Rampodo ba komor suk sinai, komor suk sinai mane bini samung humung jotto kisu no komor suk sinai. Bo amtwi hai no wngwi tongmani, Mizoram no samani, Mizoram amswk haswk aro somotol se kwrwi kisa phano. Chini ha-o je somotol tongmani, a somotol kwrwi jagao a Mizorok, borok chwng jotono sobbo phuru a Mizorok sobbo se yakho. A Mizorok se jodi a hachwgo amswk development khaikha, Rampodo lachiya da oro o Agartala o chini borok rokni nok huk kwrwi kha, chini rajotto, rajbari o chini jaga kwrwi kha, oro o tao bo abo hai khe sujai tongnani, Mizorok le, borok le India ni sikkito rajyo ni bising kaisa wngwi bwchao. Borok da kok khwnai maya, borok ni bwswk bwswk IAS officer wngkha, bwswk IPS officer wngkha. Ha? Abo hai khe je bo bamtwi khe bo saida man bo Mizorok ni status tamo. Hingke a kwplai ni kwplai, prithibi no tabuk je rule khlai tongnai borok no se wngwi tongna khe twi samno kok sana ba. Tabuk Tiprasa rokni hukumu mukumu rwkha hwnkhe, mwtaino rwkha hwnkhe, wathok rimani, lampra khulummani, goria khulummani, Tiprasa rok sakni mwtaino khulumya khai out country ba bairani mwtai phaimani tabuk Christian. abono rwkha hwnkhe Tiprasani hukumu mukumu bo haino kwrwi wngwi thangnai, sinimung kwrwi wngwi thangnai, omo hai khe kok surwi tongmani, oro no bahai khe sa. Abo to chini borok itihas siya. Chini borok puila boroni phai. Chwng Israel bosong. Chini raja o Mokka Modina o butharjakmani. Ha? O Mokka Modina o butharjakmani, a jaga chini okra rok tam hini agi swiba salang. Abo norok jotono sai mano. Chini borok rok naki dang bai boroi aro o twi sarsa kha kai thangnai hini. Hingkai mwtai atai khlai phaiwi, tabuk chini aran theke phaiwi borok wngkha, chini puila je raja Chandra Raja achaimani jaga. A Chandra Raja achaimani jaga o Dokkho Joggo ni molo Shiv bini bihik Parvati ni saklom khiklai raja achaimani, Chandra Raja achaimani jaga no dokhol khlai naharwi chwngno binas khlaikha. Aboni pore sarogwi ma phaikha, borok o phaikha himale Unokoti o, Unokoti o bo kuti punya holong mwtai khlai soitan phunugwi risapkha hwnkhe, a somoi bo taisa aro tongmaliya biyang thangkha himale Dongor, mane Omorpuro, Omorpuro thangwi aro wngani kahini, mane tamsikong bono Dongor ochaini bwsajwk Raima bai saimani je kahini abo jotono sio. A jaga o thangwi soitan aro chibuk singwi phaikha. A chibuk no to main soitan. A chibuk no to raja ni, abono chibuk se bono Rajkumar khe phunukha hwnkhe ba soitan ya diba bo. Hwnkhe amtwi hai kheno chini dophano sokomorte sokomorte chakrakma mwtai. Chakrakma mwtai phai, a chakrakma bo jaga o hwnmale jottoni slai bolong kuthuk. Abo tabuk phano aro borok hok budu tongmaya kho, swraimung chajak. Hingke aroni theke aro tongmaliya khe borok phaijakma Udaipuro. Udaipuro jokhon phaikha, Udaipuro phaimanle aro bo tam sakha, aro bini sotini no tisi yakung kwlaio hinwi aro mondir khaimani pore jokhon wngoni phatarni ochaino paitukha, bamonno paitukha, aboni pore hingke no Govinda Manikya bai Nokhotro Rai ni bisingo pharak wngkha. Soitan amtwi kheno chini hano swkmakha, Kolkata theke nini Guwahati theke Dhaka jora bistrito tong tongmani amswk samrajyo kotor. Abono kochotte kochotte tabuk khai o paisukha raja a jaga o se Greater Tipraland hinwi sano. Borok abono ajinani bagwi kok sanani bini thani o phan se kwrwi, suar se kwrwi, bahai khe abono ajinani. Tabuk sai tonglaio, Greater Tipraland, Greater Tipraland, Greater Tipraland mane tamo? Union Territory. A Union Territory se bo Greater Tipraland hinwi tong bwlai. Hingke a Greater, abo bai, abo pore khe nini tamo rajniti paisinai bwlai? Tam khaisinai nwng? Tam khaisinai aswk rajniti? Osubida naikha. Sannani ringya. Oroni bugra, bugrani moto bugra wngwi tongnani bagwi nini je oro o Kaitor se sao, chini ari kena berarinairokno kai mokol thapla silnai hinwi. Hingkai a agio ni chwng je mani phaimani a soitan, chwngno je kobol phaimani, a soitanni rwngmung simung manmani bagwi se chini thani o suar elem kwrwi wngwi tabuk chwng biyalo, birmano, dukhuo, kosto-o, hamyao, chayao kwlaijak. A swraimung chajakno sokomornani bagwi se, a rwkhlaijakrokno thumnani bagwi se Kaitorni swmai. Hingke a jagao tei nini o ochai amtwi hai wngwi tongmani, a ochairok tamba chuak, chuak se bongni tam se sema karnani. Hingke ba aro kok hamya se sajaknani, a jagao amtwirok tabukni dino adunik jikka bai sikkito wngma sinai ba. Kaje aborokno, aborok tei chini thaio tongwibo maliya, phaibo maliya, wngna bo kwrwi. Jotono no khulumkha, kha bai khuk bai no ang. Tini chwng achuklaimani karon wngkha chwng 25 tarik December o Jonojati Suraksha Moncho Tripura ni torof theke kaisa rally karilainai. Rally karilaimani karon wngkha chwng chini hao to kwbangma dormono twiwi hingnai borok tongo. O dormono twiwi hingnai borok rokni bisingo jotoni sai chwng nuklaikha chini bukung bara borok rokno no bui target khaiwi chini dormono no bui nosto khainani chesta nalaio. Hwnkhe omo hai khe chwng tei kaisa nuklaimani wngkha jara Christian wngwi thangnai borok rok. Borok wngkha minority o bo phaio. Hwnkhe minority ni facilities bo nawo, hwnkhe kung bara wngwi ST quota no bo borok use khaiwi tongkha, utilize khaiwi tongkha. Tiprasa o Christian minority ni kuno oro Bharat o Tripura ni kuno minors cabinet ni oro pass hajak se kwrwi. Omorok je boroni tolai hai kanang nungya. Hachwng mwkhra, mwkhra, rani juma no hugo mwkhra, mwkhra paikha ma palai mti ma topha sai simaliya borno. Tamo wansugwi mai to sabai je inspire khajak ang sai maliya. Tripura o kono dino Christian minority ni kono seat reservation quota khe se kwrwi. Kwbangma jaga o nukjago ST quota no borok mang se kwbang nalai kogwi tonglaha. Chini mathai no borok se nalaiwi tonglaha. Hwnkhe chini o rally no khaimani, o program no khaiyani chini uddesyo wngkha borok no chwng kaisa message rwani ki kaisa, jehetu nwng to chini dormo no hajakliya, chini sanskriti no hajakliya, chini porompora no hajakliya hino tei alada no nwng nawi thanglaha hwnkhe o alada dormo no namani jeta subida tongo bono no nwng twiwi tongwi da sidi. Norok kon dino nukha oro o aswk chakri kama bo, o tini sujra norok bigyapon nukha Christian minority rokni bagwi musuk one quota rok nukha. Phiya ba ST, SC, OBC hinwi tongla na. Oro minority hinwi se ang ya. Nini asol dormo no nwng hajakliya hwnkhe chini asol dormo no, chini asol tongmung chamung kristi sanskriti no twiwi tongmani bagwi si chwng to Scheduled Tribe ni facilities mano. Hwnkhe omono je, chwng kristi sanskriti no twiwi tongnai borok, borok no malangthwng, jehetu nirok to swlaijagwi thanglaha, hwnkhe swlaijakmani dormo ni jeta facilities tongo, bono nirok nalai sidi. Chwng kuno dormo ni birodhi o samung khai. Asole Christian wngma hwnkhe abo kwtal khe uansukmang swlaimani ba bwkha kwtal wngmani se. Bwkha kwtal mane no abo chwng agi je kwcham tongmani jeta chaya. A chaya no khibiwi kwtal lama Kaitorni kokno khwnai tongnani. Abono jotoni nangkukmani ta. Hwnkhe jokhon nwng Christian wngwi nini life o kuno phano swlaimung kwrwi hwnkhe ba agini kwcham tongmungno tongwi tongkha, jeta tongmung chaya sitara tongmani nwng tongwi tongkha hwnkhe abo kolni kuno value kwrwi. Tamo khe asol kolni value hwnkhe Kaitorni kok khwnanani abono jotoni value kotor ta. Hwnkhe ang taisa sano jora nai, o kokno swngmungni bisingtwi no tamo khe chwng chaya khaima rokno chwng swlaiwi kwtal khe, kwtal khe achuknani kok samani abo sa, nwng teisa explain khai sai khna teibo sukurubui. Aw, chwng Christian wngkha mane chwng Jisuno mankha mane chwng swlaijago. Swlaijagwi chini tongmung kwtal wngwi thango. Hwnkhe abono chwng convert wngwi thangmani ta. Aboni bagwi chwng Kaitorno poito khainai rok chwng chini swlaijakmung automatically nokhorwi phaio, nukjagwi bo phaio. Jotoni thani bo abo hai kha. Hwnkhe chwng Kaitorno manmani pore, Jisuni kokthai manmani pore, borok automatically change wngwi thango, swlaijagwi thango ta. Abo sabo chwngno swlai hwnkhe Jisuno chwngno swlaio, Kaitorni kokthai chwngno swlai. Hwnkhe tei kisa kok swngna muchungo omono jora rwui, obo hwnkhe, sir nwng to khoroksa pastor ba. Hwnkhe khoroksa pastor ni wngwi ba pastor ni most important task tamo tong? Tamo tongnai? Pastor ni important task ba samung ta. A samung pastor ni samung hisabe bini jeta responsible chwng je manmani. Mothano naikolmani ba mothano phwrwngnani ba jeta pastor ni je church ni responsible, a je daitto no palon khainani abo chini, mane, abo jate negligence khlaiyawi khainani, abo chini daitto ta. Abo timely, on time hinwi ma khainai, abo negligence khaijaknai ta. Abo chwng tamo nai sanai, abo kwrak khe nwng abo daitto no chwng palon khai, chwng khai ma thang ta. Aro abo jemon kwthwi rok thwikha hwnkhe thwimani ek din ba dui din bising phol nango hwnba hai. Thik ama khe emergency task hinwi se uansuk ta. Abo negligence khaijaknai ya ta. Hwnkhe ang sir, chini sir Deacon no bo ang khe swngna muchungo omo hwnkhe chwng to salbrum no nugwi phaio je haste gwnangwi ba hayung gwnangwi chwng Christmas salno palaimani ba Jisu Khristo achaima salni. Hwnkhe taklai bisio Khumulwng Baptist Association ni bwkhaktwi eba khe taklai bisio Christmas no twi bubo hai saktharmung no hajagwi tong. Tai kuno kaisa kwtal, kwtal event rok khlaijakna bwkhak rok thangwi tong Khumulwng hai thaio, aborok twi khe sai khna. Acha, hambai. Hwnkhe chwng Thanai chini Khumulwng Baptist Association ni wngwi 7, 8, 9, 10 chwng Christmas bani khlai laikha. Hingkhe a bani o chwng kwbangma chini pastor rok hachal hachal ni bo phaiwi chwng a program bo khlai laikha. Hingkhe chini kothoma kaham, Jisuni kothoma kaham bo chwng pi laikha. Kwbangma resource rok phai laikha, dignitaries rok phai laikha. Abo kaisa chwng pai thangkha. Tabuk bwskango chini 25 je Christmas ni salo, Jisu achaimani salo, chini naharmung chwng step namani khe chwng rally khainai. Christmas rally chwng bisi borok no khaio, taklai bo chwng khlainai hinwi no chwng salai pailaijak. Abo chini step ta bwskang. A salo chwng rally khlainai, Khumulwng amchai abo. Hingkhe tai kuno aboni bisingtwi no panda khailaimani bisingo kuno cultural event rok hinwi ba panda songchajak rok, amo hai rok tongsa? Abo to chwng onek somoi chwng emni program hwnkhe Christmas jeta 25 tarik December o hwnkhe chwng kwbangma motha o jani je motha o abo Kaitorno lobmani, khulummani, rwchapmani tongo. Hwnkhe sarikni digi o hwnkhe kwbangma rwchapmung mwsamani event rok tongo. Hwnkhe abo khe local motha o hwnkhe abo sanja jora wngo. Hwnkhe je rally hwnma hwnkhe abo jokhon worship service paimani ulo 2ta ba 3ta digi o hwnkhe chwng abo Khumulwng motor stand o thangwi aro rally gathering chwng khlai laikha. Abo just khoroksa tai khoroksa Khristo tei chwng ba Khristian wngjak ya phano wngthung, chini hamjakma ba kothoma kaham no pilaima bisingtwi khatung khajak khe chwng rwchap bai mwsalai. Amo khe chini program no chwng khlaikha. Hwnkhe taklai bisi o le thangnai bisi ni sai hai de teibo kwbang kuk borok rok phainathok phaima tong. Ba bwswk jora tei Tripura hasteni bwswk thai rok kwrwngwi borok rok phaimani nukjak? Mela o da, manwi go. Chwng nainai mani asole chwng taklai bisi o 21 year, mane 21 bosor romwi chwng aro bani khlaikha. Hwnkhe chini borok rok jephuru chwng puila a bani chengsa phuru, chini thani o kuthumlai phuru belai kisisa tongmani. Hwnkhe chini uansukma hwnkhe a bani ni bisingtwi borok rokni kwthalaimani hamjaklaima tongthung. Teibo chwng chini borok rok a bani ni bisingtwi phallaimani, pailaimani abo swrwnglaithung. Hwnkhe Jisuni kothoma kaham bo aboni bisingtwi kaham kokthai bo borok thani busok tong uansugwi chwng o samung no khlai. Hwnkhe tini sa jora bo tabuk sa jora khlai tong ta. Ulo bo khlainai. Hwnkhe phaidi chwng thai thani to kok salai kheno chini Kaitorno lobwi ba bwskangni jorao Christmas ni salo bomo hai sakthangma tei chwng panda rok phainai bai thangwi tongo. Hwnkhe phaidi chwng tabuk tinini je main topic, je main kok bothoma no tei chwng salaina, swnglaina bagwi thanglaina. Chwng to joto nugwi mankha, sir norok bo nugwi mankha na press meet ni bisingtwi ba news channel ni bisingtwi no awaimung wngma rok je thanai o kaisa Janjati Suraksha Manch hinwi kaisa organization. Borokni bwkhaktwi kaisa demand ongkhormani je Christian rok double facilities nao hinwi borokni ST facilities cancel khlaijaknani hinwi borok kaisa sanmung tisamani. A sanmung tisamano tei chwng haste gwnangwi tai hakotor gwnangwi bo haino chwng awai wngmani nukha. Aboni bisingo no borok bwskangni chini Jisu Khristo achaimani salno rwgwi. A salono borok 25 December no borok Christmas ni salo kaisa kotor khe borok rally khaina bagwi thangwi tongo, protest khaina bagwi thangwi tongo. Hwnkhe tamni bagwi borok o December ni 25th ni tarikh o no borok Christmas ni salo no borok tamni bagwi rally khaina hinwi borok dagimung rwkha na, eba khe bongni tam naharmung rok tongna, hwnkhe bongni je demand rok no twi sa nwng tam phirokmung rwna abo kisa sai khna. Asole chwng je saimano mote hwnkhe, chwngno bongni kaisa issue hwnkhe double facility nao, dual facility chwng nao hinwi borok saka. Asole chwng India government ni je policy, je policy tongmani, chwng a facility jahate double rok ta nai manthung hinwi se borokno certificate rwjago. Romni chwng tabuk ST certificate, SC certificate ba OBC. Hwnkhe ang takhuk jora saimanya minority certificate rwya ang abo aswk clear ya. Hwnkhe chwng saimama hwnkhe Tiprasa rok tini sak jora minority certificate gwnang ang khoroksa phano nukya kho. Minority certificate to tongo. Kintu kono tong ang saimanya. Kintu hai phano ani kemno bo nukya ta, minority certificate hinwi. Hwnkhe jephuru government ni facility application khlaina thangphuru, facility ni against e certificate joma namani abo ST certificate wng mano, OBC wng mano, ba SC wng mano. Hwnkhe chwng, hwnkhe government ni je tamnai officer rok bo, abono porikha khai se borokno facility yaphar bwle hai. Hwnkhe chwng tabuk sa jora chini Tiprasarokni bisingo ang kha khlaiya je minority certificate gwnang borok, minority ni certificate twlangwi bo nakha, ST bo certificate twlangwi nakha hinwi ang abono ang bisas khaiya ba nubo nukya kok. Hwnkhe aboni bagwi ang borok je chwngno dual facility nao hinwi je samani, abo hwnkhe kaisa false allegation hinwi se ang uansukgo. Abo tatal kok hinwi ang uansukha. Borok no swkango ang media ni bisingtwi nukha, borok kuno document phunugwi maya. Asole chini borok chwng tamo ST certificate chwng aro chini tamo nukha chwng Tripura ni bisingo je certificate nanani bisingo chwng Tripuri community hinwi chwng aro tribal ni chwng scheduled tribe ni je certificate nao, Jamatia community ba Halam community hinwi chwng a certificate nao. Aboni bagwi ang gosi maya, borok je dual facility chwngno nao hwnmani, abono ang niji bektigoto bhabe ang abono gosi maya. Ang borok abo sama kai borok kok tatal se sai tongmani ang uansuk. Borok jahate amtwi kok tatal rok sai tongkhai chao. Karon chwng dual facility chwng jodi manwi tongkha hwnkhe chwng bo teibo rang puisa gwnang se wngkha mumla sa. Tabuk chwng Tripura hao ma chaya ma nwngya kono sujog subida kwrwi chini khok laimani karon tamo ba. Abo to kono chini jeta asol facility tongmani abo se chwng manya. Hwnkhe abo se maya se tai nwng mano hwnwi jephuru nwng bono tana kok tatal sawi jodi no majai berkha hwnkhe abo chini bagwi chaya. Hwnkhe aboni bagwi ang jono kamsa kamo Jonojati Surakha Moncho rokno ang abono sana muchungo. Borokni a tatal kok samano borok abo nor khai chao. Hwnkhe ang bongni a andolonno nukma hwnkhe o Tiprasarokno Tiprasani nok sokna hwnwi hosom da tubui phailaina hwnma hai singjago ang. Chwng Tiprasano, haiba Tiprasa nokno soksinai khe hinwi hor phnangwi hosom da tubui pal pal phailaima hai wngjak ta borok jodi no 25 tarikh o phaikha hwnkhe. Karon Tiprasa bong abo bumung se tamsa kamo Jonojati Surakha Moncho, hwnkhe bong abo Jonojati Surakha Moncho wngya wi Jonojati Dongso Moncho se wngya. Chini borokno se borok soknani ba dongso khaina phai hwnkhe, aboni bagwi ang personally bong abono deny khe ang chajakya ta. Hwnkhe omono twino haino sir nwng bo bahai khe phirok mung nanai? Asole Jonojati Surakha Moncho agir bo to kwrwi. Taklai 2023 o abo kaisa pebla lama hai wngkha. Biyangni jani pebla phaikha saimanya. Hwnkhe borok je 25 December o je protest rally khaina hinwi borok je abo khe decide khaimani. Asole uanama singsa wngjak kha khwnawi. Ebong waira waira chwng TV o nugwi tongo. Tabuk chwng sanai bai kani personally asole buini festival rogo abtwi jorao khai kuno borok abtwi permission se maya. Tabuk chini international holiday hinwi mano, o chini Christmas Jisu Khristo achaimani. A salo khe borok bahai khe borokno abo bahai khe manwi borok bahai khe siri khok tongkha abo khai saimanya ta. Aboni bagwi chwng belai kha khamwi tongo aboni bagwi. Waisa phano omo hai wngya kho, je 25 tarik December o. Khe tei se abo tamoni bagwi borok a salno chongwi nakha. Tabuk chini question aro chwng. Asole abo a salno borok baisina nangmani abo chwngbo chajakya wngwi tongo. As a ang Christian hisabe. Karon a dino sara whole international no a dino holiday. Jotono chwng Jisu Khristo achaimani twi a dino holiday tongo. A sal borok khaithung abo to gonotontro o twi to jekono khlai mano, kintu a sala bade khaiya hwnkhe chwng chajak khamu ta. Kintu a salano borok baisina mani khe abo khe chwng as a ang Christian hisabe ang abono chajak. Hwnkhe omono twino haino sir, tabuk chwng to nugwi tongo Janjati Surakha Manch ni kaisa borokni mothani bising twino o kok silchamung ba o sanmung ongkhormani. Hwnkhe nwng o kokno bwswk poito khlai je o sanmung je ongkhormani tei bo ongno rally khlainani hinwi kaisa chini Astabal bo haino thai jagani allotment rwmani, permission rwma rokno tei bo haino. Nwng o kokno poito khlai je o bongni je demand tikhlaijakmani omo hasteni je ruling government o tongnai borokni kuno ukuluk tei yak tongwi mano ba borokni, bongni order baino borok o samungno khlai tong hwnwi omono kokno bwswk poito khlai? Asole o beparo ang sana muchungma hwnkhe, bongni bumung, a je bumung se kok sai tongo, abo boroni hoite chengjak. Jonojati Surakha Manch. Abo to Hindi kok bai se. Eda. Je borok a je gothon khainai ba swnamnai, a borokni hoite abo phaimani a bung bai sijak. Tabuk chwng Tiprasa rok jodi chengma hwnkhe, Tiprasa Hamkrai Bodol rok phaswk hwnmo ta. Hwnkhe a bumung je bongni bumung khana khano chwng sai mano, abono chengwi rwnai tongo. Abo India level o ama hai bodol tongo. Ang sana muchungma hwnkhe India o tabuk kwbangma borokni uansukmung kwbangma Tripura hao abo chini borok ang sana muchungo. Chini borok hwnkhe tinini kok tai 10 bosor, 20 bosor jotoi chwng uansugo. Kwbangma bosor, kwbangma borok India o omo hai borok tongo je 500 bosorni pore abo tamo wngnai, abo se borok uansugo. Jokhon India sadin wngnani swkang British 200 bosor jokhon rule khai tongo, aphuruni simino Tripura o bomtwi khe chwng thangwi aro achuknai, amtwi master plan khainai borok tongo. Amo hai khe master plan khainai borok tong ta. Hwnkhe aboni bagwi chwng obo nukma hwnkhe ang khe no o project ba a master plan hwnkhe abo India ni kwbangma rang puisa gwnang, sikwrwng, nukwrwng borokni master plan ni bisingo obo kaisa khorjak. Ang jora jora o ma sasinai. ICC meeting rogo thango. India Commerce meeting rogo ang thang ta. Hwnkhe salsa ang Dibrugarh o meeting o thangphuru ang kaisa jaga thangwi kaisa seminar o kaisa room ang habwi kha. Ang aro salaiphuru kwbangma ang nijibo tongo, khebo khna kha. Hwnkhe North East hwnkhe tabuk land communication wngnani bagwi, mane phatar country bai connection wngna bagwi connectivity hatwi thana hwnkhe North East no jotoni important. Karon tabuk a project, a master plan tabuk chengjagwi tongo. Hwnkhe a master plan chengjak phano hwnkhe to North East important area wngwi thana. Joto nangmani dami jaga wng thanai kha. Oro nini rail line phano wngthung, ba air ni line phano wngthung, ba business factory ni kok phano wngthung, kwbangma area ni tei India ni development ni joto kisu mane jotoni important jaga abo North East wngwi thanai. Hwnkhe aphuru borok salaimani ang khnama ta. Hwnkhe North East jodi no amtwi wng thanga hwnkhe abo Singapore hai wng thanai. Abo jodi no Singapore hai wngwi thanga hwnkhe chwng aro bahai khe yapri seinai ba. ST rokni jaga no chwng pai samaya. ST ni jaga no dokhol bo khaimaya hwnkhe chwng bahai khe aro factory khainai, chwng bahai khe company khainai, chwng bahai khe aro capture khainai. Hwnkhe sob somoi bongni mind o ekta project ba master plan tongo. Tai 100 bosor ba 500 bosorni pore phano chwng aro bahai khe establish khainai. Kisu songkok chini hano seknani bagwi, chini hano capture khaina bagwi baksa baksa amtwi master plan khainai tongo. Ang kha khlaio, obo kaisa master plan ni bisingo khobjak hinwi uansukgo. Romdi Christian ST, ST tongma se SC khai thaka hwnkhe, ba general khai thaka hwnkhe, hwnkhe abo to chini rules se sai tongo ST ni jaga no general rok paimaya. Jokhon chwng tabuk general chwng thang hwnkhe bo chini jaga joto pai manai ta. Manipur hai gotna wng tongmani. Abo sudu oboni oroni bagwi simi abo Manipur bo. Manipur ni je Kuki rok chwng borno ST ta rwdi hinwi mana khaimani. O ain wngwi thang hwnkhe borok bo kwrwi kha ta. Hwnkhe obo je andolon je chini Tiprasa chikonsa bodol rok hwnwi cheng phano obo yarung no bo. Ang je nukmani ta. O belai khe yarung kolok. Hwnkhe aboni bagwi o je andolon chikonsa khe oro je borok press meet khaimani obo sara North East ni against te borok bajak. Chwng Mizoram to jotono Christian mangsa. Nagaland, Meghalaya. Hwnkhe Christian to chwng oroni Tiprasa simi ya ble. Bongni se all India level o se borok samung khaina thang tong hwnkhe. Hwnkhe ang sana muchungo, omtwi hwnkhe tai kaisa ang sana muchungma hwnkhe permanent division, mane permanent divided policy establish khaina naio obo. Chini borokni bai ang chwng sai mano Hindu bai Musulman prai somoino division kwrak wngwi tongo. Chini bisingo Tiprasa bisingo tabuk jora amtwi Hindu, Christian, Musulman hinwi kono phano division kwrwi. Tini sa jora. Hwnkhe aborokni a je a borokni master plan hwnkhe chwngno jahate mane permanent division khlai establish khai chwngno yakarwi tongnai. Tar mane no bui phai tai chwngno clash khai naiya. Chwng bai chwng mang tanglai tong sitwng a establish khainani bagwi policy khaijak. Hwnkhe aboni bagwi ang sana muchungma hwnkhe chwng Tiprasa belai khe borok kom. Chwng ha sekjago, nok sekjago, jaga sekjago, chamung kwrwi, nwngmung kwrwi, biriman nangwi tongmani jorao chwngno amtwi khe hor suna phaima bagwi ang chajakya, je borok phano Surakha Moncho phangthwng, Dongso Moncho phangthwng, ang bono sana muchungo. Takhuk bukhurok norok jodi no rally o phaiwi Tiprasani Debbarma ba Tiprasani je ST rokno cancel khaidi hinwi norok chiri khopai kale, hosonda tubui phaiwi nok sokna phaima bibak swkna khai. Ang sana muchungo ani request hwnkhe, a samungo ta thangjaba thwng. Chwng keboni birude kebo kwrwi, kebono chwng jok jok ya, chwng Tiprasa bai Tiprasa chwng joto takhuk kaham no tongo, there is no division within our tribe. Abo Jamatia phang thung, Molsom phang thung, Kaipeng phang thung, chwng joto nok kaisa ni borok. Bahai khe chwng abo nok kaisa ni borok ang tei sana muchung mankha. Chwng culture, tabuk chini borok je tini oro je norok culture swkma ang media ni bisingtwi nukha. Culture swk norok, culture tamo ba? Culture ni bisingo kaisa khe language. Language mane bhasha ta. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe dress. Tinta bagwi ang bak khaio. Kaisa hwnkhe language, dress tei food. Chamung ta. Chamung o. Hwnkhe abo bagwi chwng language hwnkhe chwng Christian wngma loge loge chwng culture chwng Kokborok bhasha ta chwng sai tongmani chwng bai culture khe ma kha ba. Mane chini je culture ni bini characteristic of the culture ta. Kaisa hwnkhe language. Hwnkhe jephuru chwng chini culture ni Kokborok saliya wngkha hwnkhe. Kokborok jokhon saliya hwnkhe chwng culture swkang chini. Hwnkhe chwng tabuk joto chwng Christian no Kokborok sai tongo. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe dress. Hwnkhe dress bo chwng rignai borok tannani ang niji se onek encourage khaikha chini borok rignai borok taknani ba dhuti taknani tei risa taknani bagwi. Chini church rogo chwng competition khaiwi kwbangma abo hai khe chwng dress rok tak rwlai tabuk kwbangma naithok naithok dress rok nohorkha. Chini risa pha hwntwng, rignai pha hwntwng, hwnkhe tabuk chwng tai rok, chwng je tai khamani chini, abo chini dress ta. Hwnkhe kaisa thangkha language, chwng language khibiya, hwnkhe chwng bai khe culture khibiya, hwnkhe tei kaisa dress bo chwng khibiya, hwnkhe tei kaisa hwnkhe food chwng koyek bosor age chwng Southern North Baptist Association ni bisingtwi bo, ba chwng oro Khumulwng Church ni bisingtwi bo chwng tamo khlai hwnkhe Indigenous Food Festival hinwi chwng program khaio. Abo tamo hwnkhe chini culture o tamo food no chwng cha, chwng abono phunukna naio. Culture mane tamo identity. Nini bhasha sama bai se, kok sama bai se, buino no Tipra bosong hinwi sai manai. Ba nini dress chuma bai se, nini identity, obo Tipra bosongni borok hinwi bui sai manai. Hwnkhe nini chamung, chakhwi, nini chakhwi chamani, aundru chamani, gudok chamani, apengwi chamani, uko chamani, swtwi mosdeng chamani. Aborok khe chini food practice ta. Hwnkhe chwng aborok no bo tisana bagwi chwng tamo khlai khe Indigenous Food Festival chwng khlai. Hwnkhe chwng Christian ma pore to chwng abo kwmajak no rutugwi se chwng abo teibo encourage khai se chwng chini abono phunuk blasa. Hwnkhe a je culture ni bisingo tei kaisa part tongma khe abo khe religious part. Religious part. Abo khai tamo language, dress, food and religious part. Hwnkhe chwng nukha je chwng bo ek somoyo Christian wngya sini swkang chwng Hindu ni somaj hwnba hai abo asole chini borok Hindu ya do. Bono hwnwi animism. Mane prakritik pujok hwnta bono. Ahai da. Hwnkhe chwng naikha je chwng jokhon achai kheno chwng nukphaikha je chini asole chini chwng animism rok chini je tongthar ba dormo buini bai segwi tlangjakmani chwng nugo. Bai khe segwi tlangma chwng nugo hwnkhe chwng example ang sai kheno nai. Chwng to tabuk practice khai tongo. Jokhon borok khorok religious mane tamo ba bini je achar achoron ba thwi phuru, kalbari phuru, chwng tamo nuk hwnkhe jephuru thwikha hwnkhe 13 din rogo chwng tamo rwchablai hwnkhe kirton rwchablai. Hwnkhe a kirton no bo basa bai rwchap ang observe khaini khe, as a pastor hisabe ang onek observation khai. Chini a dormo ni bisingtwi chini a culture aro to tongo, language to tongo. Hwnkhe nainai mani aro chini borok kirton no tamo rwchap hwnkhe Bangla bai kirton gan rwchap. Bangla basa bai kirton gan rwchabo. Kwthwi tlang phuru bo kirton gan rogo Bangla bai khe tina rogo bo bijono Bangla ba phaisa. Hwnkhe nainai mani chwng Hindu khai le tongo, kintu hai phano chini culture aro Kokborok bai rwchapmani kwrwi. Hwnkhe ang niji bo chwrai phuru Christian wngya sini chwng Saraswati mwtai rogo thang. Thang hwnkhe aro Brahmon jokhon montro pori hai khai abo mamsa montro pori mani abo tamo basa bai Sanskrit bai wngo. Hwnkhe Sanskrit to chini basa ya ble, ang dormo no khai tongo, kintu ani basa no se ang kwmai tongo, aro busu bujiya nomong sobo hwnwi se aro thangwi khum sari ma tongo. Hwnkhe a jaga dormo o ang nakhe Hindu ni chwng as a animism tong phano chwng Hindu no support khai aro thangnai wngkha. Kintu aro tamo nukha hwnkhe chwng chini a je rwchapmung ni a je chini culture tongmani abo kwmama nukjakha. Mwtai khulumna thangwi bo abo Brahmon ni montro abo to kebo maya, ekmatro Brahmon simi se mano. Hwnkhe abono bujiyawi ma khaikha. Hwnkhe aboni bagwi chwng je tabuk je Christian wngmani pore, Christian wngma pore khe chwng Kokborok bai no chwng surima. Kokborok bai no chwng rwbo rwchabo. Hwnkhe nijini basa no chwng rokha khai tongo. Hwnkhe Kokborok bai no chwng gan tamwi rwchablai, mui mwsalai. Hwnkhe aboni bagwi ang hwno chwng Christian kok no chini culture no chwng swkangmaya. Hwnkhe chini culture ni bising jeta hamya no hwnkhe abole chwng khimano. Jese dol ni culture phano. Amai obostha. Hwnkhe chwng nukha je chini borok a je chini culture o je tongmani agi tongma to ochai se. Ochai ni jaga o chwng Brahmon no thepa paikha. Ahai rok gotna wngkha ta. Abo ang kebo no dus riya. Kintu abo practical chwng manjakmani kok ta. Hwnkhe gosai rok no halaikha. Hwnkhe chwng Jamatia rok bai hwnkhe Gurupai bo hwnjak kha. Ahai khe. Chwng Jamatia rok aphuru chwngno swngkha Debbarma rok hwnkhe Gurupai. Tar mane no chwng aro tongmaya. Abo tubui adapt khai bagwi chwng pai hwnjak, abo ang gosio thik no, abo phano paikha abo. Karon kwrwi se tubui phaikha, hwnkhe chini je animism tongma jagao, Hindu bo wngsukya, tamhnai animism wngsukya, moja khana kwchai tongkha. Hwnkhe aboni bagwi je chini kok baino rwchap manai jat, chini kok baino suri manai jat, chini kok baino khulum manai jat khe abo best ta hinwi uansugwi chwng Christian hapkha ta. Abo andajwi hapya. Buji suji uansugwi no, bisleshon khaino. Eto gabon ang sana muchung lai tabuk se. Chini language, dress, food, tei religious bisingo je nosto wngwi tongmani. Hamjak khe borok abono swlamgwi thang puila haidi ba, swlamna nang bai haidi. Amo hai ya. Sir, nono bo jora rwano, kono twi no haino, je o samung ongkhormani Janata Suraksha Manch tei omo kuno political party ni bai yarwng kwrwngjak da tong, ba tabuk ruling government ni bwkhaktwi keboni ukulugo bokno kok sanai da tong, tai o kokrok twi no haino kisa saknai. Asole abo yarwng le toro tong kwrwi, kintu bebla phaimani khe taklai ni bebla phaikha. Abo boni bisingo tamo abo hai tong, abo le chwng aswk siya. Haiphano omo hai khe jehetu ST facility bad khaidi hinwi borok chirikhokmani. Chini bujimani mote hwnkhe borok a salo chongwi namani mane boni kaisa challenging hai ma tongkha ta. Mane a 25 tarikh no Jisu achaio, Christian ST facility bad khaidi hinmani. Abo khe challenge naima hai wngjak. Aboni bagwi asole chwng obono sana naio. Chwng boni tamo hwnai, boni kok samarok chwng kwbangma naikha. Chwng Kaitorno poito khainai rok, as a chwng Christian rok chwng nai tongo. Haiphano borok abono sana naio je ST facility bo nai tongo, minority facility bo nai tongo hwnwi. Hai diba? Kintu tabuk se jora Tripura hao minority facility kebo naiya kho, ma bo maya kho. Hai ble. Hwnkhe aboni bagwi borok abono demand bwskango phunugwi chwngno emni se chwng tamo hwnai, chwng Kaitorno poito khainai rok, chwng to kunu wngjakya, chwng bongni bagwi bo suriwi tongo. Even chini aro je Jonojati Suraksha Moncho tongni bagwi bo chwng prayer khai tongo. Jehetu a sal ta kebengjak tongo. Aboni bagwi chwng sana naio. Asole thaising je samani, chini culture, Christian khaina chini jotono swkangmai khe baio, hai khai khe baio. Ang sak baithang bo 98 o ang Kerala thangwi lebang bumani mwsamung mwsawi Kerala o ang nije no chini rwchapmung Kokborok bai rwchap phaikha. Even chwng aphuru Tripura ni wngwi state level competition pass wngwi thangwi, aphuru se chwng Christian no, chwng aro thangwi no borok bai rwchap phai, chini tradition chwng phunuk phai. Even aphuru chwng thangmani pore chini je bwrwi rok chamwthwi bar, a dress no borok onek scientific, mane norok ni onek develop hwnwi chwngno borok hwno. Even borok chwngno chini je thangmani aro bo rwio. Abono chwng Christian wngwi thangkhai no chini tradition swkangma kammani abo totally bhul. Abo chini mote totally bhul. Abo chwng Kaitorno manwi se chini twrwk twrwk kwmama rok chwng tabuk Jisuno manwi Kaitorno manwi se a kwmajakrokno rutugwi tabuk chwng ekta form-o tubui tongo ta. Hwnkhe borok je abo hai khe chwngno kok sisaka, onyo dhormo o convert wngkha khe chini jotono kwmai thango hai hwnmani, abo khai kintu thik. Abo chwng sana naio, chwng borokno kunu saya. Tamo khe ba, chwngbo borokno kunu hai kintu borok khe chwngno hwnwi tongkha tabuk. Abo khe chwng tini o hai khe ma salaimani. Abono ang sana naio. Ang sir, nwng thaising samani kok ang kisa manjo sibano, tabuk o kok silsamung to o borokni mothani thekhe phaio je Janjati Suraksha Manchni alani khoroksa member bukhuk Milan Rani Jamatia. Bo nijino sak baithang press meet o direct sidak no bo awaimung bisingtwi bo saka je Christian rok ni bagwi no Christian hapmani chini Tiprasa bosong borok Christian no yachakmani bagwi no tini chini laibuma, chini hukumu mukumu culture rok kwmanani bwkhak thangwi tongba kwmai thangkha hwnwi, chini o bukhuk Milan Rani Jamatia kok silsamung tei samani tei nini bahai khe phirokmung rwnai. Ang khe sana muchungo, Milan Rani Jamatia bo je samani chini hukumu mukumu ba chini culture kwmai thangkha hinwi samani abo kok kubui ya. Ang khe bono se swngna muchungo, bo je culture narwknai, hwnkhe bo jodi no sakno Hindu da hwnwi Sonaton bo hwnwi sama khwnao, Hindu hwnwi jora jora sao. Hwnkhe bini practice o boto tong abo se ang swngna muchungo bono hai khe. Chwng aro nukmani bini picture rok nukma to kwpalo sindur rok phuljak ya. Abo kaisa bini porichoi wngna nango. Hwnkhe bini yakao saka rok kanjakna nango. Abo Hindu ni kaisa porichoi. Amtwi rok bo tongna nango, abo bo nukjakya. Hwnkhe je borok Niji se abono practice khaiyawi buino khlaina bagwi force khai tongma hai nukha. Hwnkhe tongthar ba dormo hwnkhe janija, janija uansukmung tharno sak se puila practice khaina nango. Tarpore se nini a practice bai se bui nugwi abono swrwngna nango. Hwnkhe bo sak se aro choba o nokhano choba hwna ta, bo aro rally khaina phai tongo hwnkhe bo sak sakno no correction khaikhe tong, bo to saimaya Kaitorno saimaya ni bagwi bo bodre pot saimano chwng bono joliya. Abo to India to democracy country ba khoroksa khoroksa salai. Bari hwnkhe sir, jora kisa nawi chwng chini luku nai tongnani kok kaisa khosa nailai. Hello. Hello. Takhuk, nini sinimung rwui nwng tamo question khaina muchung swngdi. Ang Shillong ni tongtwi khaio. Ao, do, belai hambai takhuk, nini mung kisa sawi nwng nini swngmungno swngwi mano. Ani mung Buddhamani Debbarma. Ao. Nini swngmung tamo nai? Ang to tabuk sanjani koklam pandano nai tongo ta. Ao, ao, do. Hello. Khwnai tongo, nwng tamo swngna muchung swngwi mano takhuk. Hello. Takhuk nini khorang khwnai tongo, nwng nini swngmungno swngwi mano. Abono ang je sana muchungmani khe abono. Ao. Buddhamani. Ao, khwnai tongo. Takhuk nwng tomungno nwng swngbai khorang khwnai mani tongo, hwnkhe nini swngmungno nwng kaham khe swngwi mano. Ang swngna muchung khai, swngna muchungmani khe abono borok jesa phano salai tongthung, abono ang care khainani kuno kok kwrwijak. Chwng chini je Christmas ni chwng palaina nangmano chwng palainai. Ao. Abono jotoni kotor borok jesa phano hin tongthung abono chwng naiya. Ang as a Christian no angbo. Hai phano borok jesa phano salai tongthung abono to chwng nainani kok ya chini chwng khai tongnai. Hai phano borokni challenge no bo chwng phemlok jaya twi khe tongnani abo se ang khe muchung. Ao. Ao, belai hambai call khaimani bagwi. Hambai, hambai. Ao. Ao, hwnkhe sir, khaising kok jora rwi tao bini kokno teibo haino kisa misa manjak kok sai khwnasi. Chwng tabuk onek somoyo chwng omo hai khe kok ma salaima karon to abo mane abo burning issue. Sir, ta kisa call receive khaina se na mung sano, tamo khe do phaidi. Hello. Hello. Takhuk nini sinimung rwui nwng tamo question khaina muchung swngwi mano. Oh, ang khe Khowaini Jibon Shankar Debbarma. Ao. O Jonojati Suraksha Moncho, o mono twi ang kisa sana muchungo. Ao, ao. Milon Rani Jamatia bo kaisa press meet khe samani. Chini Christian rokno, bongni hoda rokno khai bo tisai saka, chini Christian no kaisa swkling saka. Haiphano chwng chini borok bai borokno chwng walai rinani, omo digi chwng thaya. Boni bagwino ang o kok swngna muchungmani se norokno. Bo chwng dhormo bai dhormo, oro chwng kebo walai rinani thaya takhuk hai se do. Ao, ao. Hwnkhe bo hai wngyawi chwng jotono thansa khaiwi chwng tonglainani bagwi ang nokni thani koimung ta sana muchungo. Ao. Hwnkhe belai hambai call khaimani bagwi. Chwng haino hai tei khoroksa Khowaini wngwi takhuk Jibon kok teibo khwnai mankha. Chwng Tiprasa rok jotono thansa khe tongna se kok. Phai sir ang nono jora rwnai. Chwng tamo salai tongmo. Omo tei no je kok silchamung. Acha, chwng je tabuk chwng Milon Rani Jamatia ni je bo khoroksa college ni professor ba university ni professor hinwi chwng khnao. Asole ai je ST facility je batil khainani himani. Asole practical o thangkha hwnkhe bo khoroksa professor wngwi tongkha khe. Bini bwsarok poito se tabuk ST ni facility batil wngwi tongo. Saida mano abo. Je borok 3 lokho, 3.5 lokho jodi income khaikai, aboni above hwnkhe bini bwsarok scholarship application khaimaya. Bo ST no, ST ni facility hwnkhe tamo scholarship. Scholarship khoroksa mana thangkha hwnkhe bo, nwng jodi no 3.5 lokhoni above income khaikai, bo kokhono a ST ni facility masa maya, bad se wngwi tongkha. Ang sana muchungma khe Milon Rani bo buije suya lakha sai tongkha. Bo ni se kosa ST facility choi tongkha. Karon bo to professor khe bo romni 1 lakh jodi no beton ma khai 12 lokho bini income. Ka bor 12 lokho income bo bai khe ST facility nai mana sa, bo application se rini aboni eba. Hwnkhe bo ST facility abo category bahai khe tamnai bigra tongnai rokno kuchugo tisai mano. A chini darai sa category kha, kunu religious base ya ta. Hwnkhe aboni bagwi bo niji bo saimaya, bo se odek choi tongkha bini se. Milon Rani Jamatia ni bo ST facility paisi tongkha odek. Chakri kwtal bo tongmang khoi, kintu hai phano scholarship bo paisi tongkha ble. Hwnkhe aboni bagwi a ST facility ni twi ba bo tamo torjak kha ba. Chini manthai se mangraya, chini chamung se machagraya. Abo bo niji bo odek paisi tongo. Bo abo saisi maya, tai bo abo khorang se di tongo. Ang ST o tongnai, ang facility kwbang manai ba ang kwbang chanai hinwi bo uansukmani hai hai kha. Hwnkhe bo niji se odek paisi tongkha bini. Hwnkhe aboni bagwi ang khe hwno sikito, thik no tongo sikito. Kintu hai phano abo right kwlaiya to, borok amtwi khe bo sisukya da hwnwi bono sijak bo chugui maya. Amo hai rok ta. Hwnkhe aboni bagwi ang khe sana muchungo, abo sudu chwng kwchang kwchang tongmano oroi poroi khlaina bagwi kaisa naha. Hwnkhe khe nwng saini swngnai, 25 December no tangwi borok abo khlaina kwlai. Ba abo to worldwide celebration se. Jisu Khristo achaimani. Hwnkhe aboni bagwi ang sana muchung kha hwnkhe nwng jodi no Khristian rokni ST cancel khlai di hwnyawi rally khai khe kunu problem wngla khamo. Mane abo sensitive ta. Hwnkhe bo aro sama khai chwng keboni dormoni birodhi ya hinwi sao. Kintu bini bo keboni dormoni birodhi ya hwnkhe abar Khristian ni cancel khainani bagwi se bo andolon no phamo hwnkhe bini to, bini kok sama to, mane tamani bono kok tatal bo sao. Aro dormo birodhi ya hinwi sao. Ai Christmas ni dino tai Khristian no se cancel khai hwnkhe tabo dormo birodhi bwlasa nwng ba. Hwnkhe bo to tatal kok sao. Hwnkhe abono chwng tamo ba, ma hor kisisa, mes kathini hor kisisa baino bolong kotorma sogwi rwi mano ma. Hwnkhe tatal kok ang hano bo je samani bini je statement, bo ang Khristian ni birodhi ya ba dormo birodhi hinwi sao, bo totally dormo birodhi no kok sai tong ta. Hwnkhe aboni bagwi ang amtwi tatal kok rok sawi borokno tamnai bokhorgo urumuru khlaiya tongkhe chanai ta. Chwng ang obono sana muchungma hwnkhe chwng sa je 25 ni salo borok o rally khaina hwnmano ang personally bagwi ang abono accept khailiya. Aro jodi no Christian rokni ST batil khaidi hinwi saya hwnkhe ang accept khaima hwnwi, kintu o kok tongma bagwi ang personally abono chajakya ta. Aro thangya tongkhe belai khe hamya. Hwnkhe o kok no twi ang chini deacon sir no bo jora rwna. Tai bongni o kok silsamung no twiwi tai chini takhuk Khowai ni MDC no tai bini kok no kisa jora rwwi bo je samani hoda rokni kok no khe tisai saka tai Christian rok no khe swkangni kok samani kok rok no twi bo haino bahai khe phirokmung rwnai. Asole chwng saya hinwi tongmaya, karon bo burning issue wng tongkha. Aboni bagwi bo jeswk sai tongthung, chwng kunu wngjakya hinwi tongwi mano, tongna khai tongo, kintu abo tongwi bo maya. Tangwi hinkhe chwng omo kaisa belai issue kotor wng tongkha. Sir, kisa jora no wait kha, tei kisa call receive khalai. Hambai, hambai. Da, da. Hello. Hello. Takhukni sinimung rwui nwng tam swngna muchung swngdi. Nini ang Anandanagar ni Bijoy Debbarma. Oro to chini je tabuk talk show je naimani abo to through je tabuk Janajati Morcha ni mano salai tongmani hai da na. Tabuk chini bukhuk Milon Rani ni twi no tabuk chini Reverend sir bo saka je Khristo ni sombonde mane bo aboni khuk kebengya, aboni birodhi ya. Tini bo sao, hai khe abo twi no borok andolon bo khaina bagwi o din December o khaina thangwi tongo hai da. Abo twi actually khe Milon Rani hwnmani abo bo haksa belai sijak na tamo wngkha abo ang bo khub uansugwi manaio. Bo sao agini je chini je agini culture ba bebak no agini tongmung chamung no swkmawi tongo Christian rok hinwi sao hai da na. Phiya ba chwng tabuk naikha khe naidi, chini Christian ni bisingtwi se tabuk bebak jaga no develop wngmani abo chwng nugwi tongo. Hwnkhe agini je chini khlaimung, je agini khlaimung no chwng tabuk phano rwktharwi tongmani kintu chini Tiprasa rok teibo kwlwknai. Abo ang uansukmani ta. Hai da. Agi rogo borok rok chini chwng jephuru chikon chikon wngo, aswk chikon chikon chwrai chwrai phuru nugo. Chini Tiprasa ni buma wngwi tongnai rok borok achai bwsa banani phuru nogo se bwkhwi khaui sotnalai nogo no, nogo no balai mano chwng nugo. Khe tabuk to a jora rok kwrwi kha bwle. Tabuk chwng sak kengnani hwnkhe direct doctor o sma twlang lai khe da. Hwnkhe chwng tabuk phano jotono agina riti niti no hwnwi jotono tabuk phano uansugwi tongkha hwnkha hwnkhe Kintu chini borok teibo kwlwknai. Abo 100% ang uansukgo ta, abo hai wngthotok. Hingkhe naidi, agini je riti niti, abono twi no chini borok rok khlai phaikha, chini chwng khlaiya hinya, khlai bo phaikha. Aboni bagwi no chwng tabuk uansukwi naikha hingkhe chini 184 king, jara raja, rajani thangnai chini Tiprasa bosongo. Chini nirikma hai khe bo Rajbari guriwi no kintu ba Hindu ni je mondir kotor kotor tangwi rwmani chwng nukha. Naidi nai, uansukwi naidi. Chini nirikma guriwi kintu ba bono Hindu ni mondir kotor kotor no tangjak. A tangjakni bisingtwi kintu chini raja rok agi yaphangni simi no Hindu no je Hindu ni hinwi je mwtai sa bini guriwi bono mani phaimani bagwi no teibo chini Tiprasa rok twrwk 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 a mwtaini rwmang rwmang no tola kwlwk khana hai ang uansukgo ta. Phiyaba agini simi jodi chini Khristo Jisu no jodi borok mani kha hingkhe, phiya chwng tabuk chini hao tongwi chini buini tola kwlaiwi chwng tongna nangla khamu. Abo ang uansukmani. Main kok hwnkha hingkhe Christian rok develop se khaio. Christian rok kunu se kwlwkya. Hambai. Belai hambai takhuk call khaimani bagwi. Hingkhe ang Deacon sir no jora rwo. Asole chwng asole haino achugwi se chwng tongmaya. Borok jesa phano sai tongthung, chwng kunu wngjakya hinwi tongmaya. Karon jehetu chwng Kaitorno poito khainairokno jehetu bada khai tongma bagwi chwng kok bo ma sanai hai se. Kok bai samung bai chwng ma khlainai. Tei tini chini associate professor da hwnai chini bukhuk Milon Dani, bo je kok sai tongmani, abo bo aboni bagwi siwi da sawi tongkha na, siwi da sawi da lai da tongkha, abo bo chwng siya. Tamo khe ba je chwng nukmani khai bo omo hai khe samani bini abo chaya. Hingkhe chini thaijing chini khoini dangkhumu chini takhuk khoroksa samani. Tamoni bo sakamo, bo sama tamoni sakamo. Christian rok culture hukumu mukumu no swklwkya, tai develop se khaio. Abo kubui kok. Abo kubui kok. Chwng Kaitorno poito khainai rok, Jisu Khristono poito khainai rok, chini culture no chwng tola khlaiya, kuchugo no chwng tisa. Hingkhe tei khoroksa chini Shillong ni thaising sanai. Bo jesbo sai tongthung chwng kunu wngjakya hinwi a samani. Abo khe to 100% thik ya. Chwng bo nini bokhorok atra bari phai khe to yak phano ma kasonai hai diba? Abo hai diba? Yak phano ta rwkhodi ma hinai. Aboni bagwi chwng tini chini o jora jora sosa mangsa thani chwng sana naio. Chwng norokno bo kebeng ya, chwng norokno bo kebo kunu hiya, chini chwng suri tongo, tamo khe chwng ta kebeng thung, abo chini naimung ta, chwng poito khaio. Khe, ta khe swngmung sir, tabuk chwng to nugwi mankha, Janjati Suraksha Manch bwkhak kaisa kok swngchamung. Chwng swngmungo ta khe thanglaina chwng chini lukuni kokno khnani lai tei. Hello. Hello. Takhuk, nini sinimung rwui, ang tam swngna muchung swngdi. Oh, sir, sono ang swngna muchung abo hai se. Acha, kaisa kok to chwng clear wngkha je, chwng chini Sri City o Christian buya, Hindu buya. Ebong Muslim buya. Phiya ba kaisa kok belai no sama khna kha je chwng animism. Phiya ba animism hinwi to kunu dhormo to chwng laibuma nukya, kunu boi pustogo. Phiya ba chwng obo history kaisa sai mano je chini bibhinno laibuma, boi pustogo chwng nukha je Jisu Khristo achaimani tai 90 bochor swkangni chini Trilochon, Subrai Trilochon ni kahini rok, Tripura ni itihas. O jaga rogo chwng nugo, o laibuma rogo, je o jaga o chwng ekmatro Shiv no aradhona khaio. Tini je Tripur no bod khai Trilochon je bini achaimani kahini rok. O jaga to kunu na Hindu na Christian ni kahini. Tarpore bo chwng o jaga tam saiman je chwng o tam salai. Je chini laibuma o chwng chini history o rigwi naikha hwnkhe chwng o jaga belai no buini chwng no sao Hindu rok je buini dopha bai o jaga probab khaijak kha je kok wanjwi bai surimani, kok wanjwi bai mwtai surilaimani o kok rok. Phiya ba chwng laibuma obo bo nukha, 1490 bosorni swkang chwng animism, 1490 bosorni pore se chwng ha bai takjak murti, obo hai digirok chwng gwdalwi thango. Hingkha khe chwng chini khlaithai kwrwi ya, je chwng jehetu chini laibuma 1490 ni swkang tong se tongo hingkha khe, chwng chini no chwng romwi tisathai kwlai ya da. Chini no romwi tisawi chwng chini no swnamthai kwlai ya da. Tangwi chwng chini o Tripura ni soi soi laibuma ni kahini tongwi ba, chwng buini hasteni ba buini dophani laibuma no chwng romwi, buini swnamjak, buini satokjak, abo hai lamao chwng thangnai. Chini no chwng swnamthai kwlai ya. Obo ta ani kok. Hingkha khe o jaga o swrai swrai taising je chwng ang khoroksa kok samani khnakha, je chwng siri siti no romwi thangkha hingkha khe chwng dwkhwi romwi bamani abo hai rogo thangkha hingkhe belai chana chaya wngnai. Phiyaba dwkhwi romwi bamani ba chini dhormo eba chini siri siti abo bai bohut pherlaio. Dwkhwi romwi bamani abo to alada bepar. Emon na je chwng kwchamo rwkha thang hwnkhe chwng dwkhwi romwi banani a kok ya. Dhormo o jaga chwng dhormoni kok salai thang hwnkhe dwkhwi romwi bamani abo bai bohut pherlaio. Hwnkhe obono ta chwng aduki chwng tabuk thwi mwkhwrwi thaya twi thwi tongma hai da wng tongkha kisu borok. Naki soi soi thujak twi khe thujak wngwi da thujak hai wng tongkha. Abono kisa saimano wng tongkha sir. Do, takhuk belai hambai nini swngmungno twiwi. Do, hwnkhe chwng chini sir Reverend Nilmani Debbarma, boni khuktwi chwng o swngmungno twi chwng khwnani alai siman phai. Acha, tabuk chwng bini bisingtwi chwng khlama hwnkhe, chini agio doso tongo hwnkhe, abo tangwi swnamyawi yakarwi thangbai, ahai da. Hwnkhe chwng je obostha o phai nuk phaikha, chwng je somoi achai phaikha, chwng ta saching thing tabuk khoroksa saka je, chini ang ano agini sajak. Buini bosongrok hwnkhe 500 bosorni pore tamnai ba 1000 ni bosorni pore tamnai abo se borok uansuk. Chwng Tiprasa rok hwnkhe 10 bosorni pore tamnai a jotoi se uansuk manda. Hwnkhe chwng sai mano Ingres rok jephru Bharat borsho o rule khai tongphuru no. Chini Tripura o kisu songkhok borok rok master plan hwno bono. Ang 50 bosorni pore aro tam khlainai, ba 200 bosorni pore tam khlainai, borok age abo master plan project khlai pai. Hwnkhe chini o agini kok je samani kok ma sanai, o borok khoroksa sama bagwi bang ma sai. Tangwi rajbari guriwi mondir wngwi ba raja uchet, rajani bosor uchet na kwlai. Bini kok abo se sanai. Hwnkhe nukha je tabuk chwng muchungma hwnkhe. Chini borok Hindu no accept khaiwi jodi no hamari wngkha hwnkhe. Chini Rajbari ni pochim gola o tam mondir tong, Jagannath mondir tongo. Hwnkhe chwng muchungma khe chini ochai rok se aro para wngkha khe chajakmani. A mondir ni, mondir no sason khainai hwnkhe chajak ta chini borok ta. Karon a Hindu dhormo phai se chwng uno tongo hwnkhe ba tangwi chwng ba aroni uchet na kwlai. Proshno ta. Hwnkhe abo guriwi tamo aro Durga mondir tongo. Hwnkhe yang oro Lokhi mondir tongo, Kali mondir tongo Pugna o. Hwnkhe a mwtai rokno pusina bagwi chini borok montro maya na. Aboni bagwi ochai rok aro achuk yawi alka borok phai aro achuk phaio. Abo saka hwnkhe chajak ya phang mano kintu abo fake he da. Hwnkhe chwng nukha je Rajbari guriwi mondir wngkha, chini borok rok Hindu hwnwi jotono chwng uchet wngwi thangkha. Tabuk oro bo haino. Kali, Dokhini Kali, Kali mondir aro bo haino. Chini borok rok pujari aro a mwtai rokno kok khanari manai, montro manai borok hwnkhe nwng borokno ma achuk rwkha. Hwnkhe nwng kha uchet wngwi thangkha. Eko tabuk oro bo jo debta bo chwng nugwi tongo. Hwnkhe ang khai chini borok rokno Hindu no kaham kaham hwnwi chwng pusimang pusimang bebak chwng uchet wng thana abo chwng kiri tongo amtwi obostha ta. Hwnkhe aboni bagwi chwng aborokno onek deeply chwng uansukna nang ta. Amo hai khe. Hwnkhe chini borok rok agino swlamna le bad se chwng uchet wngmani se wngwi tongo. Ek somoy o chwng chini gusai rokno balma gotna rok chwng wngkha. Yasima chomsai twi khanjakmani gotna rok wngkha. Hwnkhe sorgo thana hwnkhe jaga dan rwkhe se sorgo thana hinwi sajakmani gotna se wngkha. Hwnkhe jodi no tabuk 3 lokho, 3 lokho Tiprasa thwiwi sorgo thana bagwi jono ada gani khe dan rwkhe bwswk lokho kaini thangsa. Ahai ahai diba. Hwnkhe aboni bagwi ang khe hwno ang dhormo no ta hamya to saya jeta practical chwng manja mano to sa. Hwnkhe aboni bagwi chwng Sir, tei kaisa call. Onek uansugwi chwng swlamani lamao chwng himwi tongo. Swlama lama himwi tongo. Hello. Hello, sir. Takhuk, nini sinimung rwui nwng tamo swngna muchung swngdi. Mane ang sana muchungma khe omo se, ani para wngkha Borkatha, Kotorpara, ani bumung Dulon Debbarma. Hwnkhe sir, ang kwbangma borokni kok rok bo khnakha. Hai phano ang sana muchungma khe teisa onyo ta. Do. Hwnkhe sason sajing saka. Wngkha, Ingres rok hwnkhe 200 bosor, 300 bosor ni kokno uansugwi phaio. Chini sason khe sao 10 bosor se uansugo, omtwi rok ta. Hwnkhe omtwi ang kaisa kok sani muchungma khai omtwi si do. Tini ang Instagram o kaisa reels naikha. Mane omo ang sawi chini borok kok no twi sao ne. Omtwi ta. Swi bai kaisa gada pho. Bono race khai rio. Mane khachik rio ta. Sab song songwi no. Swi to belai khachik mano, bo uansukjak. Ang khai khachik mano. O gada no bahai ang ukuluk khiklai ka bon bwle. Tabuk khai. Thangka bo khachika. Bo khachika, bo khachika. Phiya ba swi ni khai nijini area tongo. O para bai o para soi khe no swi ta kaisa bodol bono kasui walaio, ukulaio, omtwi rok ta. Gada rok khamdi khaina kwrwi, gada bini twrwk twrwk him phano bo thango. Swi koita jaga thangwi kasu jaga, o jaga o last dige sogwi phuru khai gada se bini swkang sogwi jaga aswk tongwi kha. Abo swi, ang jodi norok ano tini lama o kasuya hwnkhe, ang se nong bai kaham khai kong bwle. Mane je swini category ni borok sata. Hwnkhe o gada swkang sok tongwi o. Omtwi no chini borok o, chini borok, chini borok se kebeng lai, kosong lai, kebono mane bo khaina muchungya ta. Bono kuchugo kari khona muchungya, bono kasolai tongo, omo rokno kaisa mane ang, ani topic change phano mano, phiya ba omo rok kaisa chini borok bagwi kaisa swrwngmung swrwngna nango ta. Oh, takhuk nini swngmungno chwng buji mankha, tamo khe chwng chwng bai chwng se chwng swklai tonglaio. Amono twi bo samani no phaidi sir no tei jora rwmani. Chwng bono salai nango. Thaisingni je kok, o je mwtai ya. Acha, acha. Hwnkhe chwng naima hwnkhe chwng onek bosor romwi chwng Hindu bo tong nailaikha, habo hamjakha, khebo khlaikha, chini raja bo hamjago, bugra bo hamjakma bagwi bini boundary guri poito bo mondir tisai naikha. Hwnkhe tabuk chini muchungma hwnkhe chwng jodi no abono aswk chini bagwi kaham hwnkhe, ani muchungma o hwnkhe, chini o chini chwng to animism le. Jagannath mondir o bo chini borokni ochai nukhung tongbai khe chajak kha mung. Lakshmi Narayan mondir o bo chini se mwtai hwnkhe tangwi ochai rok aro kwrwi kha. Kali mondir o tangwi kwrwi kha. Hwnkhe chwng chini nok sekjago, ha sekjago hinwi chwng slogan khaimani. Hwnkhe chwng aswk hamari ni manwi tong hwnkhe chwng tangwi kwma kha, abono chwng proshno khaina nang. Hwnkhe tabuk o date o hai kwrwi kha. Udaipur o bo kwrwi kha. Hwnkhe biyang twi chwng kwma, abo chwng naitukna nango. Chwng bono hamya hinwi samo bai tongya bwle. He da, chwng bo source twi chwng kwma. Hwnkhe bui khe aro puila yapri bera phaibo khe chikon sakang cheng phaio. Ulo khe abono kok khnari manai, bono sason khai manai le nwng masa maya hwnkhe tai khoroksa phai aro bor ting phaikha. Hwnkhe nini je tongthai chathai nwng abo utse wngwi thangkha. Hwnkhe tabuk bo amo hai project wngma choli tongo. Ang nono agi bo sajak, ang sajing bo sajak. Chini Tripura o bui kwbangma mokol kai hori tongo. Aboni bagwi ang sajing saya diba. O Tripura hwnkhe belai khe important, abo Singapore hai wngwi thanai. Tabuk Bangladesh tei rail phai tongo. Hwnkhe yang Bangladesh tei ang to Bangladesh o thango. Ayang kwbangma main line ya wasinai China, abo kwrwngnai bebakno mane communication wngwi tongo. Hwnkhe jokhon a communication wngwi tong phuru chwng jodi no chini ha kagoj se yago kwrwi hwnkhe, chwng Tiprasa rok bo tabuk tamo ani ha 15 kani ani jaga tongo hinwi sai tongo, document se kwrwi. Abo tam sanai swkango tam nai government da chaya wngkha, chwng da chaya wngkha, ang bo sai maliya. Chwng tabuk kaisa issue twi phaikha landless, mane tamo homeless, mane homeless, landless hinwi twi phaikha. Hwnkhe government kaisa siddhanto nakha, 3 ghonta jot, 3 ghonta bujani se chwng aeroplane mansinai bo. Twi tongma hwnkhe 15 kani. Hingke jaga allotment manani ujogyota bwswk thang thangsi hingke? 3, mane 3 gonda se. 3 gonda se tongsi. Hingke chini o hano sekna bagwi kwbangma borok wamung chana nukjak. Abo dormo twi phano wngthung, ba political issue twi phano wngthung, religious issue twi phano wngthung. Amai khe chwngno seknani bagwi master plan khainai borok tongo, chwng abono saimana nango, a kok chwng sanai. Karon chwng kwmanani to chwng saimana nangnai ble, chwng kwmanno nwng saimaya hwnkhe sabo saimanai ba, nwng saimana nangnai. Hwnkhe ang nwng saiya, ST category se uchched wngkha hwnkhe bono general se khaijak ba ST ni jaga paimaya hwnba to kwrwi khe blasa. Abo to India ni je kunu borok rang gwnang rok phai khe rang gwnang to obab kwrwi ble. Chini jaga jumi no bebak no pai khibinai khe. Borok factory khainai kwma ba dalan kotor kotor tisanai nangkha ba aphuru darawan ni dalan kina kina guri jong se. Ang sana muchungma hwnkhe a land ni malik bo swngna muchungo. Tabuk political issue kwbangma land ni kok salai tongo. A land malik swngna muchungo ani personal samani muchungma kha ta. Aroni factory ni malik bo swngna muchungo. Aroni company bo chini o ha, chini ha se hwnkhe ba. O company no chaloknai, a company ni malik, o hani malik, aro jese project phangthung nini petrol pump phangthung, kwbangma project phangthung, abo o hani bwsa hisabe chwng chabo mana nangjago. Bui rang gwnang pha tongthung ta. Sharing jodi khlai mano, kintu chini ha-o chwng jotono, bui jotono sio hwnwi buino yaphar khe abo wngya ble, tei chini next generation rok boro tongwi thanai sa. Chini next generation to tong thana nang ble. Hwnkhe aboni bagwi ang sana muchungo, chwng Christian jodi noro 3 lokho Christian wngwi tongkha, bongni ST se cancel wng thangkha khe, bongni jaga to ST ni category o bui paimaya hwnmani o pai manai ble. Hap manai khe? Dokhol khai khibnai khe? Hwnkhe ang oro sama hwnkhe, kwbangma borok Tripura hano twi master plan khaiwi bwskango agugwi tongo. Hwnkhe nukjakma hwnkhe abo religious twi phano borok slogan twi phainai, political twi phano slogan twi phainai, chwngno seknai seknai amtwi obostha ta. Ang khai ang Tiprasa khoroksa Tripura ni Tiprasa hisabe ang bui bai tai chini sompoti chini harokno ang sekjana nukjago. Bui ano as a pastor bo abo rajniti mind phano hino. Kintu abo ang khai ani Tiprasarokni sompoti no harokno chwng kwma kha. Agartala ni simi kwma mang kwma mang chwng khar mang leng sukha tabuk khai ayang deol thutai kha bahai kha. Hwnkhe aboni bagwi ang kha hino Tiprasarokno jodi no ST cancel khaidi hwnwi borok jodi no oro sonmilon o phaikhe ba rally phaikhe khai Tiprasarokni nok sokran hwnwi khosonda twi phaima bai baksa ang wngjago. Aboni bagwi ang koyo chini takhuk bukhurok abo Milon Rani phangthwng, twma Chakma phangthwng, ang norokno personally koina muchungo, chwng khe bai kok banglaina muchungya, walaina muchungya, ani personal request tongo, norok o samung ta khaijakha. Karon abo khai chwng permanent division borok khlaina bagwi policy nai tongkha. Hwnkhe abo hai obostha, hwnkhe ang abono ani personal view o ang abono condemn khaijak bongno samung bo ta. Gai, tai kaisa swngmung, bo hwnkha khe hayungni bwskango Tiprasa hasteni Tiprasa lukurokno lachimung to rwkhano Janjati Suraksha Manch kaisa organization. Tamni hinkhe Christmas ni salono borokni je ST cancel khainani hinwi borokni sanmung tei hajakmani. Tei omono bahai khe phirok mangnai sa, sin sa dikon kotwi khanglai sa. Tamo khe Christmas ni salo se borok o rally borokni demand no twi khai tongo. Omo to chwng nugwi bo mankha national media o poito se o issue no twi ne awaimung wngwi kha. Hingke hayung gwnangwi no to omo chini Tiprasa rokno lachimung rwmani to kwlai bwle Janjati Suraksha Manch. Omono bwswk puitu khlai nang bahai khe phirokmung rwnai. Aboni bagwi chwng phirokmung obono chwng all Tripura hani chwng Kaitorno poito khai Christian hisabe chwng sanai a salo borok ta khlai tong. A rally no borok cancel khlai tong, abo chwng chini demand. Karon tangwi hinkhe kunu festival o kunu jaga maya, kunu rally khainani wngthong, je kunu khainani wngthong. Kintu borok khe bahai khe manai ba. Aboni bagwino chwng sanaio a salo chini Jonojati Suraksha Moncho thani o chini request tongnai, chini kwcharmung tongnai, chini koimung tongnai, request tongnai. A salo borok khaiyawi, oino salo phano khaidi. Abo khe chini request ta bongni thani. Kai abono chwng sanai ta. Hingke phaidi, tongmano chini naitongnai lukurok norok tabuk call khai swngmung rok swnam khe ang bono jora rwo norok swngwi mano. To khe chwng abono swkang tei kubun topic, kubun swngmung kuk thanglainai. Chwng to nugwi mankha o issue no twi no. Hello. Hello. Hello, sir. Takhuk nini sinimung rwui nwng tamo swngna muchung swngwi mano. Oh, sir, ang khai kaisa boni ani khai to yang Lokhipur ni. Ang ani mung khai Sanjoy. Hingke Ani sinimung ta. Au, au, do takhukni swngmung tamo swngnai? Ani swngmung kai to, tabuk je Jonojati Surakha Monchoni aboni twi mane kwbangma kaisa ani kaisa question phaio ta. Hwnkhe question no obono, chwng je Hindu hwnwi je manwi tonglaimani, abo ki koi prokar da hwnwi hwnjaknai, mane ah jaga kaisa swngmung hai ta, bahai khe swngmung hwnkha khe tabuk chwng Tiprasa rok wngkha bo Hindu hwnwi kwbangma borokno obono prochar mane wngkok khai tongo ta, khlai mane bortomano use khai tongo. Hwnkhe wansa rok bo je Hindu hwnwi use khaio. Hwnkhe o jaga path hai nukjago ta, hwnkhe abo ki path alka da na Hindu, mane bongni Hindu khe bobo hai, chini Hindu khe bobo hai. Borok jeta mani o, wansa rok jeta mani o ta, Hindu je mani o, chini Tiprasa rok bo mani o, mani phano joto mani ya. Hwnkhe bongni Hindu khe bobo hai no mani na nang, chini Hindu khe bobo hai no mani na nang. Tabo chini Tiprasa rok khe wathop nini wngorok khlaio ta. Hwnkhe naikiri rok, kwbangma goriya rok, hojagiri rok khaio. Abo hai rok. Hwnkhe tei borok bo Hindu bwlasa wansa rok, hwnkhe borok bo ker kaina nang bwlasa. Borok bo goriya rok kaina nang bwlasa. Hwnkhe khe borok, bongni borok khe tamo kaiya, chwng khe tamwi kaina nang, hwnkhe borok bo Hindu bwla, chwng bo Hindu bwlasa. Hwnkhe o jaga bo bono, mane bongno bo alkada kwlai, bongni Hindu alkada na chini Hindu alkada. Aro mane tani bibek hai nukjak, mane obo tani question. Au, au, au. Au, takhuk, belai hambai, nini swngmungni bagwi belai nangmani kokno. Do, hambai. Au, sir, chwng to khanai mankha, tongmungno se chwng Tiprasa bo Hindu, tei kubun bosongni wansa rok bo Hindu no hwnkhe tamni bagwi phelaimung tong, bahai phelaimung tong aro hai khe. Abono nini je belai khe hambai mano chini takhukno. Borok bo Hindu, chwng bo Hindu hwnkhe abo bahai khe aswk phelai tong. Hwnkhe borok Hindu hwnkhe to goriya khaya nango bo sama kok ta. Hwnkhe bo borok jodi ni Hindu hwnkhe borok twi khulumna nango. Amo hai ta. So recently koyek bosor khnakha je Hindu rok mondiro pun ma tan glak. Amtwi hini khe khnakha borok. Amtwi khe gotna wngkha. Mane pun ma tan ya hai ta. Hwnkhe chini borok to boli riwi se Hindu ni puja parbon khai phaio. Hwnkhe bole tan manglak hwnwi mana khai abo to negative wng thang bwla, amo hai ta. Hwnkhe aboni bagwi ang chini bosong rokno sana muchungma hwnkhe chini oro chwng oro burjak laima se do. Romdi chini ses raja, chini Maharaja Bir Bikram tei Trip Kishore bongni amalo se aboni swkang drop, abo 19th century ni puila digi o. Mane oro burjak laimani chengkha ta. Mane Tiprasa rok je khlaima bai, buini nugwi chini oro burjak phaimani gotnani bagwi chwng confusion wngkha ta. Asole chini animism rokni je culture no twinai ba abono naikolnai hwnkhe ochai rok se. Hwnkhe tabuk naikhe tamo wngkha je jokhon je buini bosongni jephuru Hindu hwnwi jephuru nukha mane borok nini ochai rokno norwi phai. Tabuk chwng nukha, chwng tamo nukha hwnkhe borok ochai rokno accept khaiya. Hwnkhe jokhon ochai rokno se accept khaiya hwnkhe nini o goria no bo bahai accept khainai ba? Amo hai ja. Hwnkhe ochai rokno se bo gosiya hwnkhe nini alka mwtai o je nini malima, sangroma, tam tam mwtai je tongmani, aborokno bo bahai accept khainai ba? Hwnkhe abo bagwi ang sakha bwle chwng original chwng Hindu ya. Hindu hwnkhe tamo, Hindu sabo saima. Hindu hwnkhe asole Sindhu nodi ni hoite obo phaio hinwi chwng onek somoi history laibuma rok chwng. Chwng borok hwnkhe Hindu bai Tiprasa rokni dormo pherna hwnkhe borok khai mwtai taknai rok. Borok hwnkhe hani mwtai tago. Chwng Tiprasa rok hwnkhe mani phano chwng mwtai takya. Chwng khai mane kati sira hino. Bo wani wathop rok swnamo. Ba tok ratharwi pat karo. Mane a thwino mane pat kari rok naio. Aboni bagwi chwng khai katha sira, bono katha sira hinta chwng. Mane wathop rwo chwng kebo phano mwtai takya. Kintu hwnkhe chini rondok chini borok je chwng animism rok je palaima khe rondok no palaikha. Hwnkhe a rondok o tamo kha, a rondok influence, bui bai influence ma bagwi a rondok sufficient ya. Aro Lokhi mwtai kaisa takjak bai ma berai phaikha. Mane burjak laimani kok ta hai kok. Hwnkhe kaisa rwchapmung tongle raja hwnkhe o sakaio hwnkhe kangal hwnkhe tamsa tamni kaisa mami to horo maita. Hwnkhe rang gwnang hwnkhe bo abo khaikha, kintu rang kwrwi hwnkhe abo khlaimani bagwi mami da phan phaikha, jephan khaikha, bahai khe obosta kha ta. Hwnkhe chwng amai khe chwng buini no jokhon chwng adopt khaikha hwnkhe sak sakni thani tubui phaikha hwnkhe chwng abo completely abono Abono chwng kok khwnari mansukya, nijini bo tongrwkliya. Hwnkhe buini tongma bo chwng narsuk maliya. Chwng ekta confusion wngkha ta. Hwnkhe aboni bagwi ang sana naima hwnkhe chwng asole chwng original chwng Hindu. Hindu hwnkhe borok mwtai taknai, mwtai phalnai, borok khe asol Hindu. Bongni khulumma hwnkhe bagwino a mwtaini montro bo borok mano. Tiprasa rokni, Tiprasa rok a mwtaini montro no manya. Chini ochai rok ta, Brahmoni a montro no maya. Borok phai phwrwng kwlang khe se nwng mannai. Amo hai khe. Abono chwng nugo je, a original a religious je Hindu hwnmani, chwng a Hindu ni borok ya. Abo nang so animism. Animism hwnkhe, mane, buphang waphang khulumnai, prakritik, mane, prakritik worshipper ta. Mane, buphang yaphang bo khulumo, holong phang khulumo, twi phang khulumo, amo hai khe. Hwnkhe chwng tangwi Christian wngkha hwnkhe, je khulumani sabono naitugwi khulum. Chini ekta naharmung tong le. Mane srishtikorta Ishwarno naitugwi chwng khulum ta. Hwnkhe aboni bagwi chwng naitukte naitukte chwng real jaga nukha je, Jisu Bible o sakha, "Ang no lama, ang no kubui, ang no langma." Kaitor kha khoroksa se. A lamano chwng nukha ta. Hwnkhe chwng to twio thangwi bo Kaitor boro tong naitukha, buphango thangwi bo naitukha, bolongo thangwi bo naitukha, twio thangwi bo naitukha. Hwnkhe asol jaga boro man phai hwnmale Jisu thani se, mane Kaitor bai borokno kwtharnai khoroksa tongo, bo wngkha borok Khristo Jisu hwnwi Bible o sao. Gabui o Ishwarno se mankha hwnkhe chwng ba rangchak ma masa poino laijak kha bwle hai khe obosta ta. Hwnkhe aboni bagwi ang Hindu no bo hamya hinwi tai sana muchungya, animism no bo hamya hinwi tai sana muchungya. Tamo khai jotono sak sak bo lama twi hinnai. Hakor twi je hinnai, busu twi je hinnai, bolong twi je hinnai, je hinnai rok. Borok no lama ba siwi ma hinnai. Hwnkhe chwng Tiprasa rok bo onek uansuk lai no chwng je Khristo wngnai rok bo. Omo no chini bagwi best hinwi chwng basina nai. Ani sir tei kaisa call receive khailai nai chwng chini lukuni swngmung rok nalaiya. Hello. Hello. Takhuk nini sinimung rwui nini swngmungno swngdi. Takhuk nini sinimung rwui nwng nini swngmungno swngdi. Hello. Hello. Acha, ani mung khe Nahor Jamatia, ang Bangalore ni call khaimani. Oh, belai hambai. Ani swngmung hwnkhe no, Khristan wngwi bikhra ra bai hi samani, abono kaisa bwswk jora twi kwbwi, bono kaisa swng nai di, swng nai muchungmani, hwnkhe tei kaisa hwnkhe no, Kokborok, Jamatia rok Kokborok rok, nijeni kok basa se pok thangbai laha, abono kaisa swngna nai muchungo. Do, belai hambai. Aw, hello, sir. Ang chini deacon sano jora rwmani. Aw, hambai takhuk call khaimani bagwi. Hello. Ang mung khe no Khristan rok khalwi bikhra chabai hi swngmani. Aw, aw. Bono kaisa ang swngna muchungo, tei kaisa basa nijeni kok no pok thango hi samani. Abo bwswk jora tei bo kwbwi bo. Milona ne o kok bo samani. Aw, aw, aw. Bono kaisa ang srai srai khna nai muchungo. Bwswk jora tei bikhra ra bai kha, bwswk jora tei nijeni kok kwmai pai kha. Aswk no sa ani mung khe Nahor Jamatia, ang Bangalore ni call khai. Aw, belai hambai takhuk call khaimani bagwi. Okay, okay, thank you. Aw. Hambai, chini takhuk Nahar no belai hambai ma rwo. Asole Khristan wngwi bigra wngkha, abtwi tabuk kunu record kwrwi. Tripura haste o chwng Jisu no manmani yagulo. Kaitor wngkha hamari ni yaphang, bo chwngno hamari khlai tongo. Tei tabuk chini bukhuk Milon Rani je samani, a kokno bo swngna muchungkha. Asole Khristan wngwi chwng bigra wngya, Khristan wngwi gwnang se wngo. Tei kaisa kok hwnkhe bo thaising saka je kok, chini kok, Kokborok. A kok asole chwng Khristan wngno 1976 o puila Bible chini swmai kwtal Bible swnamjakmani. Abo chwng TBC o release khai. TBC o chwng release khaikha. Aphuru simi no chini Kokborok chwng Roman script bai swina chengkha. Chwngte chengte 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 tei tabuk jora basa onek develop wngkha. Abono karwi kwbangma borok tabuk chini ang to Kokborok bo ang service khlaikha. Hingkhe ang aro ni Rajmala o porikha, Mahabharat Ramayana joto porikha. Hingkhe ani a jaga nukmani hingkhe je chini Kokborok tabuk jora chwng Jisu mamani yagulo no chini Kokborok onek kuchugo kakha. Tabuk borok swina chengkha Kokborok Roman script bai. Even tabuk naidi aro chini kwbangma writer rok tongo tabuk. Kwtal kwtal writer rok Kokborok swinai rok. Borok jotono Roman script bai swi tabuk. Bangla script bai kebo swiliya. Jotono Roman script bai swi. Tei abo hai khe tabuk swi chini borok a Roman script bai no kok kai tong, kuchuk kai tong. Hingkhe agi chini kok kwmajak. Nutuk laikha. Bo jaga bo twi word thepajak tong. Tabuk chwng hambai hwnmani. Hingkhe chini Kokborok abo kuchugo teibo kai tongo ta. Abo bahai khe mankha hwnkhe ekmatro Jisuni bisingtwi, Jisuni bisingtwi no chwng abo yaphang yarwng rikhlai abo chwng mankha ta. Hwnkhe chwng Jisuni mamani yagulo no chini o Kokborok teibo kuchugo kai tongo. Hambai chini takhukno. Hwnkhe sir tei kisa do phaidi chwng tei khoroksa chini lukurok borok khorangno khna laiya ne bo tamo swngna. Hello. Hello. Phaidi hwnkhe abo chini tei kisa phaichingni jora rwsidi, nwng ma saising sir. Acha, bo swngmani hwnkhe, Khristian wngwi bigra ra baikha, tangwi ra. Hwnkhe tai kaisa hwnkhe, Khristian habwi tangwi Kokborok basa kwmai thangkha hinwi bo samani. Ang sana muchungma hwnkhe bini a je blame ba dos rwmani abo kubui ya. Karon Khristian wngwi chwng bigra wngya, ang poriskar sakha. Asole chwng bigra wngmani karon tamo, abo chwng puila mana khe. Chwng jephru bigra wngmani hwnkhe abo characteristic ni mane lifestyle ni kok. Chwng jephru jokhon Jisuno bisas khaiwi bo church o thangkha khe chwng bono phwrwngo, nwng chuwak nwngwi jurang waijai ta tongdi, abo nono sokomornai. Mane chwng Bible chwngno phwrwngma hwnkhe nisa birodhi. Chuwak arak nwngwi ta tongdi. Hwnkhe tabuk chwng chini animism o chwng nukha je, ang abo jeta fact no ang sanai do, ano chajak pho tongthung, sajak pho jeta fact no ang ma sanai. Hwnkhe chini borok tamni bagwi chuwak arak matwal ma wng. Chwng bigra wngmani karon onek somoi belai chuwak nwngmani. Mane tamnai chini character loss ta, nisa bo drugs wngthung, chuwak wngthung, chini choritro nosto wngwi thango. Mane chwng time nagwi maya, thik mote chai maya, bwsa bwtwino naikolwi maya, hwnkhe aphuru khai chwng bigra khai thang ta. Mane aboni reason ta. Kaisa to chwng government facility maya wngwi mano, tei kaisa hwnkhe chini buino simi dos rwkha ya ble, chini social, mane social ni je practice, abo bujokgwi kaham, abo bo chwng sai mano. Hwnkhe tabuk ang sama hwnkhe, chwng jodi no Christian hapchlai hwnkhe, ang nijebo Christian ya hwnkhe, ang bo tabuk chuwak nwngwi gora yaphang ba bwrwi yaphang ba berep tongo. Ang belai Kaitorno hambai ma rwo, ang Jisuno manwi, ang a chuwak maikham nwngwi bwtwk yaphango, gora yaphango berep tongnani hwnkhe ano Isor kati rwkha. Aboni bagwi ang kha khlaio je, ang kubuino chwng nisani hoite jephuru chwng kati mankha hwnkhe, abo drugs wngthung, chuwak wngthung, chwng abo bigra wngwi tongnai kok ya. Hwnkhe chini borok kwbangma Christian wngma pore amo hai nisano yakar kha. Chwng chini animism o chwng nukha je, ochairok jephuru mwtai rwkha hwnkhe, rondogo phang barok thung, goriano phang thung, chuwak poito ma barogo. Ochai bo boni jibo nwngo. Hwnkhe abo khe chini bagwi chini somajni kaisa chaya ta. Aborokno chwng tabuk reform khaina nang bai. Abo sir, tei kaisa call receive khainai, chwng oro thanglai tei. Hello. Hello, sir. Takhuk, nini sinimung rwui nwng tamo kok sana muchung swngdi. Hello, sir. Mane, ang noni live nai tongo do. Aw, takhuk nwng biyang ni wngkha, nini mung sawi nwng tamno swngna muchung swngwi mano. Hai. Mane, ani kok khai omo se, mane, kunu Christianity no bo wngkha aswk wngkha ta khaidi, mane, joto equal o tongni do, mane, chini Tiprasa rok bo tak sakti sakti, titi bo aswk, mane, kwrwi sama kok ya tongo, borok bo tongo, mane, 50-50 phano tongmano do, plus haiphano divide and rule ta khaikha, amtwi rok khaikhai, mane, tabuk norok, tak kaisa Christianity ni buko haijak, deacon haijak, bini support aswk kok ta sadi, mane, joto somano tongni ta. Aw, aw. Mane, omo ang nokni wngkor news nai no, mane, sana muchungma kha omo se amtwi rok. Mane, Hindu no khe chaya. Khe chwng kha aswk, sara jibon tong phaimani, ha? Chini ma baba chwng joto Hindu hwnwi tongo, chwng bono aswk omo no chini kunu respect kwrwi khe ba. Aw. Chini tongo. Aw. Aw, takhukno belai hambai bini swngmung tei ang yang chini deacon sano jora rwna tai chini yang pastor no jora rwnai. Bini swngmung. Acha. Do, abo sa sikang tei kaisa call receive khai singa topic thanglai. Nakarmung sano. Do, phaidi. Hello, sir. Hello. Sir, ang Simnani se, sir. Aw, do, sadi takhuk. Ang khe norokni bisingtwi ang khe Milorani Jamatia no sana se muchungo. Ang bo khoroksa Hindu no. Aw. Hai phano ang tabuk Christian no se hamna muchung su, bini o kokrokno khwnawi. Aw. Milorani Jamatia ni bisingtwi. Hambai sir, ang sanu masingno. Aw, do, do, hambai takhuk, hambai. Phaidi hwnkhe sir, thaising puilani topic o chwng bini swng puilani swngmungno tei chwng thalaisino bo samani kok hwnkhe ko chwng aswk kaisa religion no mang chwng kaham sawi bungla, tamo khe abo Tiprasa bosong wngkha chwng belai sentiment gwnang. Dukhu nangwi ma thango. Abono tei bahai khe phirokmung rwnai? Acha, chwng to kebono hamya hinya. Aw. Chwng bukhuk milonani bo tabuk jora chwng hamya hinya ko. Hwnkhe chwng kebo, kunu religion no chwng tabuk jora hamya hinya. Jotono kaham, tamo khe ba chwng je manwi, chwng je Jisuno manmani je a achaima salo tei se o protest khaijakma tei se o kok bwsai phaima ba. Chwng kunu dhormo no ba kunu takhukno chwng tabuk jora hamya bo hinya, ebong hamya bo sana thangla. Abo khe chini chwng saya kebono bo. Bo kaham, bo hamya no chwng kebo saya. Tamo khe je chwng je Jisuno manwi tongkha, abono protest khaina thangtini se o kok phai belai hai diba? Hwnkhe chini takhuk thaising swngma kai, chwng Hindu no bo hamya ta sadi. Chwngno hamya hinya bwle. Chwngno no hamjagwi se tongo. Chwng jotono hamjaklaina nango. Chwngno Jisu chwngno phwrwngma abo twi no. Norok khorsa tei khorsa hamnani. Love one another. Hwnkhe chwng borokno hamjagwi tongo, chwng to hamya kebono saya kho. Chini bukhuk milonani no bo chwng hamjak tongo ta. Chini Jisuni bisingtwi ta. Hwnkhe chwng bono naisile kunu religion no chwng hamya hinya. Khe tabuk chwng oro kok prosongo kakha ba. Ma salaima se. He diba? Ma salaimani kok ta. Abo to bising basang ma salaimani kok. Hwnkhe aboni bagwi asole ang kaisa sana muchungma khai, thaisingo je kok kai phaimani. Chwng thaising khorsa takhuk question khlaikha. Chwng Hindu bai, bo Hindu bai boro pherlai. Abo pherlaima kok samani. Asole Bible base khaikha hwnkhe, chini borok rok age yaphang simi naina khe hwnkhe, chwng mane katha sera khainai dol no. Chini Bible bo tongo. Age ni simi na si si no katha sera khai phailio. Old Testament ni kok sai tong ta. Katha sera khaikhe khaikhe, abikheno chini bosongo palai phaikha. Hwnkhe even khe chini dopha rok jati kolja bo rwchap laikha. Sini kaisa sa swi kwlangkha. Hwnkhe abono chwng sanai. Chwng kebono hamya hinya do. Tamkhe chwng a kok sanai mani. Hambai ya phung. Phung sanya sa jora na wana, tamkhe chwng lukurokni swngmung bo haino chwng kaham khe bongni swngmung phirokmung rwna nango. Tamkhe borokni bo satisfaction tongna nango bini swngmungni answer no tei. Hwnkhe phari chwng tai kaisa call receive khlai. Hello. Hello. O, bo Chini Khorang channel da? Takhuk nini sinimung rwui, nini swngmung tam tong, nwng swngwi mano. O, ang Kolanpur ni, ani bumung khe Bijoy Debbarma. Hwnkhe aro sasong khoroknwi achukjak. Sasongno hambai hor jorano bo. Tei nono bo hambai. Ang swngna muchungma kaisa mo, kwbangma borok rok to swnglaikha. Hwnkhe o je Milon Rani Jamatia hinmani, bini je press meet rogo to nukha. Mane, culture ba tai bibhinno rokom sristini agini sristini jeta niyom niti rokno abo je Christian rok je abono niti no swkamai tongkha samani kokno. Hwnkhe ang norokni media ni bisingtwi kaisa ang bono swngnani bagwi ang kaisa swngnani muchungjago. Norok jephru borokno swngphuru a kokno kiya swngdi. Hwnkhe bo je agini srisitini kokno wng saka. Hwnkhe a je Milon Rani je bo agi bini cherai rok khoroksa swk le hale achai khna. Somboto. Hwnkhe je somoi bini cherai achai phuru bo hospital o da bo delivery wng. Naiki nogo da bo o yakotom wngko riwi dwkhwi bai wngko khlaiwi bo bini cheraino bo delivery wng. Abono kaisa ang swngna muchung. Amo hai da. Hwnkhe tei kaisa kok takhuk. Tei kaisa kok hwnkhe o je Santi Bikash Chakma hwnmani. Hwnkhe abo je bini, borok to tabuk riti niti cultural ni jeta borok kok samani. Hwnkhe chini nominated borom gwnang Bidyut Debbarma jeta saka. Hwnkhe bo bini bihik se kwnwi phu. Ati hwnwi sao. Hwnkhe borok je bini je bini family o bini nije se bo thik kwrwi hwnkhe. Bahai khe bo a kokno bahai khe tisa borok tabuk 25 December borok rally khainani hwnwi saka. Abo kaisa ani swngmung tongkho. Hwnkhe bo bini bihik se kwnwi tongtwi, bahai khe bo buini ST facility no bo cancel khainani hwnkha, ang abo kaisa khub swngna muchung ta. Norok media ni bisingtwi a Santi Bikash Chakma no kisa swngkhai belai kheno chanai hwnwi ang ma koijama se. Oh, takhuk belai hambai nini swngmung no. Ani swngmung aswk no hambai. Oh, do, do. Kok kheman bai belai hambai. Kadi, sir, ang nono jora rwo. Tabuk chwng bono salai tong homo. Tai chini je takhuk puila swngwi thangmani. Mane bigra. Tangwi Khristian wngwi tam bigra kha hinwi mane a kok ta. Hwnkhe ang sana muchungma khai chwng jodi no mane Bible o chwngno saman kok hwnkhe Kaitorno kiri kha hwnkhe giyan arambo wngo hinwi sao. Hwnkhe aboni bagwi ang bahai khe tongkha sa, bomtwi tongkhai ham hamya ang sak sak se bujima hwnkhe chwng Khristian wngma pore chwng bigra khainani kok ya ta. Hwnkhe elembak sama hwnkhe kwmajak rokno se rutugwi naitugwi kaham khaina bagwi Bible o sao. Hwnkhe aboni bagwi je borok Khristian wngwi thangwi borok bigra khai thangkhe kwmai thangbai kha. Ba borok hamya wngkha hinwi je samani, abo kubui kok ya ta. Karon mwnakni phaiwi, mwnakni nokhorwi phaiwi, pohoro phaiwi, bo bigra wngna kok ya ta. Aro Kaitor o hano swnamnai, swngcharno swnamnai Kaitor tongnai, Kaitor bono hamari khai tongo. Ang kha khlaio, a Kaitorno suriwi kwbangma prithibini bosongrok hamari mano. Nini America rogo hwnwi hindi borok kwbangma jotono Jisuno suriwi mano. Borok America ni borok ki bigra jasa prithibi. England ni borok rok bo jotono Christian mansa. Borok ki bigra jasa prithibi. Abo North East ni bisingo bata, Nagaland pa hwnwi, Mizoram pa hwnwi. Sini chale ta kisa gwnang le. Jodi no borok, jodi no bigra no khai thaka hwnkhe, Jisu no suri borok sini chale bigra wngkha. Hwnkhe oro suru Tripura simi guriwi thangwi tongwi. Bongni aro thangya, nini Mizoram bo thangya, Nagaland bo thangya, nini Meghalaya bo thangya, hwnkhe sini bukung bara rok bisingo ta. Hwnkhe bo uansugwi manglak. Tripura simi tongkha hwnkhe. Aro thangkha se sai manai je, sini hai bukung borok bo sini sai agoglak. Bo jotoni usolo jakhai chwngno. Tamni bagwi chwng o obosta wngkha hwnkhe chwng khe buino swrwngmang se chwng lengsuka. Chwng tai bwswk swrwngnai sinai khe. Tai se swrwngma bo kubuino ma swngjak ya hwnkhe ba chwng leng ta. Hwnkhe ang le tabuk sai mankha Jisu se ekmatro kubui. A kubui bai no sini hamri phaini hinwi ang uansukha. Abo bai chwng dakti se a kubui kaham no chwng yachakna nango. Kubui kaham hwnkhe se chwng bwskango ang khlai ya. To hwnkhe tei kaisa call receive khlai ang. Hello. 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 Takhuk, nwng khorang khnai tongkhe nini mung sawi nwng nini swngmung no swngdi. Chini khorang de? Aw, aw. O, da, tabo je program mane Christian ni jo koinai. Mane Nwng live nai tongo, takhuk nini sinimung rwui nwng tamo swngna muchung swngwi mano. O, ani mung khe Ganesh Debbarma, ang Kashmir ni phone khaio ta. Aw, aw, do, belai hambai. O, mane samani, o, mane, ang bo Christian le hapna le muchungo. To, mane, o bo sama to hin, ha? Aw, aw, do, swngdi. O, mane, obo, mane, Hindu ni bagwi hai Christian bai to Christian ni le mane buphuru le achaimani abo khe ang swngna muchungo ta. Do, belai hambai takhuk call khaimani bagwi. Khwnai mankha sir ni kisa, bini kok no phirok. Hwnkhe bo sama hwnkhe Jisu Khristo achaimani kok swngkha ta. Hwnkhe chwng abo khe to nwng ha yaphangni kokno swngwi tongkha ta, omo hai ta. Hwnkhe yaphango Kaitor nokharok tei hayungno swnamkha. Mane prithibio Isor wngkha khoroksa, o prithibino Isor swnammani kok ba Kaitor swnammani kokno chwng laibumao chwng nukha. Hwnkhe laibumao chwng nakhai 2000 bosor age Kaitor bo sakno Apha ba Kaitor hisabe bo prokash khai. Hwnkhe hai phano borok Kaitor bai Eden bagano Kaitorni kok khwnaya wngwi sima phang bwthai chama bagwi Kaitor bai kagwi thangkha. Hwnkhe kagwi thangma bagwi Kaitor bo sak se borokno swnamani, a bini swnamjak borok se Kaitor bai kagwi thangmani amati gotna wngkha ta. Hwnkhe Kaitor to bo borok bai tongna bagwi se borokno swnamo. Hwnkhe bo borokno swnammani borok bai bo tongna muchungo. Hwnkhe abo se borokrok sumsok khlaima bagwi, Eden bagano sima phang buphang chama bagwi, sumsok khlaima bagwi Kaitor bai kagwi thangkha. Hwnkhe aboni bagwi kagwi thangma bagwi elembago sama kok tongo, Rom ogo sama hwnkhe Kaham khoroksa phano kwrwi, sinai khoroksa phano kwrwi, Kaitor naituknai khoroksa phano borok kwrwi kha. Kaitorni lamani pheri thangbai kha hinwi sao. Abo khe sudu Tiprasa no simi ya. Sara prithibini borok rokno se. Hingkhe aboni bagwi no Jisu achainani bagwi Kaitor Ishwar porikolpona ma khlaikha. Bo Ishwar no, bo Kaitor no, bo sak no borok wngwi prithibi o prokash wng phaisinai, bo porikolpona khaikha ta. Hingkhe aboni bagwi chwng Johon ni 3:16 naikhe Kaitor swngcharno aswk khe hamjakma bai bini songdari sajlano rohorkha. A sajlano poito khlainai borok bo komoriyai mwthangjak khlaimana bagwi bono rohorkha. Hingkhe Jisu achaimani kok bo sable hai da. Hingkhe tabuk chwng calendar je lekhamani, Adam somari rok je hini hwlaimani. Hingkhe Jisu Khristo achai phuruni, aphuruni simi no o luku gona rok chengjago. Hingkhe Jisu Khristo o prithibi o achaimani khe tabuk 2023 bosor kakha. Jephuru Jisu Khristo achaima bosor, bosor no hwno bono first century, second century, third century, abo phaikhe, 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 tabuk 2023 bosor jora kakha. Hingkhe aphuru simi bisi lekhamani chengjagwi phaio prithibi o hayungo ta. Hingkhe bo niji Kaitor wngwi o prithibi o nukjak phaimani ta. Abono o Jisu ta. Hingkhe aboni bagwi chwng Tiprasa rok chwng bwswk jora tei chini laibuma chwng saimanba. 500 bosor, 600 bosor, 1000 bosor. Hingkhe tabuk prithibini Jisu Khristo achaima hingkhe tabuk 2023 bosor kakha. Hingkhe bo Ishwar, bo Kaitor, bo borok wngwi o prithibi o Judia hani Bethlehemo bo achai phaikha ta. Hingkhe aboni bo o Jisu achaimani 2023 bosor kakha tabuk jora. Hingkhe tabuk je kuno borok bo achaimano chajakya, ang gosiya hinwi hinphano borok le koidin basinai ba? Baksa basino 50 bosor, baksa 70 bosor basi mano, baksa 80 bosor bo to thwi thangnai. Bo chajakya phang thung, mana phang khai tong thung, bo mane 70-80 bosor bo kwmai sinai. Jisuni o kokthaini nwng se kwmai malaiya. Nwng jesba kaphar lani ta. Nwng kaka bo khai, mane ta mane everlasting to everlasting hwnba, abo paiphlaiya, mol brum brum tongnai Kaitor. Bo o prithibi o achaikha, kebo bono chajagwi mano, chajakya wng mano, kintu nwng le kwmai thanai, bo khe kwmaiya. Hingkhe 2023 bosoro baksa kwbangma borok chajakya wngwi andolon khainai bo tongo, kintu haiphano borok bebak thwi thangbaikha, kintu Jisu tabuk bo tongo. Hingkhe tabuk je chajakya wngnai rok bo, bo bo thwi thanai, kintu Jisu le tongnai tongo. Bono abo tai paiphlaima kwrwi. Hingkhe belai hambai sir. Tei kaisa call khosani, chwng abo teibo saimanlai. Hello. Hello. Takhuk, nwng nini sinimung rwui tamno swnam song swngdi. Hello. Hello. Ang khorang le khna sa. Khnao, khnao. Takhuk ni sinimung rwui nwng tam swnam song swngwi mano. Oh, ang mung khe Biswajit Debbarma, ang Mandai ni. Aw. Oh, ang to miya ni simi no program nai tong do. Aw, aw. Hingkhe je pastor rok samano abo to kok kaham no. Sajin takhuk khoroksa swng thangmani ta. Aw. Dormo no one side khe ta sadi abo hwnwi bo bujiman kisa ulta bai bo amtwi question khaikhe na. Hingkhe ang bini o kok swngmano chajakya ta. Aw. Hingkhe sir, nokno ang kisa request khaikhe sir no. Hello. Khwnai tongo, khwnai tongo. Oh, sir, o Milon Rani da hwnkhe Jamatia. Aw, aw. Bukhuk, bono kisa o 25 tarik ni swkang kisa nokni o invite da khaimano, bo bai kisa kok sana ta bono question khainani. Aw. Takhuk chwng chaichuknai, bono tubui chwng norok bai sak bai thang. Khaiwi kok samani, ang khe belai aram nangwi ta bo je kok samani. Mane Christian rok phai se Tiprasa rok culture kwma o hai hai bokol sokol ang bono proof swngna ta bahai khe kwma. Nwng proof da phunuk mano Christian phai Tiprasa ni culture kwma o hwnwi obono swngna hwnma ta bono face to face. Aw, aw. Do. Hwnkhe tei bo sak sak Hindu wansuk hwnkhe bini sago kung phan se Hindu ni porichoi kwrwi. Bo kaijak na kaijak ya kuno sindur bo phujak kwrwi. Obo ta wngkha Tiprasa rokno bo tong kok rwkha, abo kun saimanya Christmas swkang borok no aswk udru mudru khai tong ta. Hwnkhe ang khe chajak ya ta bongno aswk college ni professor rok wng tongwi se amswk kok hamya hamya da sanai bongni bujima da ulta. Oborok ta. Do, do. Do. Kok Tripura rogo to nukha ang koyekjon o koni bono koni Suraksa Moncho ni borok ni invite khai kok swngkha tubui. Nung no kok bo chini khorang o tubunang ni ang kisa. Oh. Belai hambai takhuk no bo haino bini swngmung rok twi ne. Ke phaidi sir bini swngmung no twi kwrwngwi no tei kaisa swngna muchungmani kamo hai. Tongmung no borok 25 tarikh o Christmas ni salo borok omo hai khe protest rally khaikha hwnkhe Tiprasa haste lukurokni bwkhaktwi tai Christian community ni bisingtwi kuno kaisa step naharjakna bwkhak thangwi tong ba bini against o kuno kaisa legally kuno initiative naharjaknai da, abono kisa sai. Hambai. Chwng hothat kore je kuno borokni biruddhe chwng hothat bini biruddhe chwng khlaina thangglak. Chwng as a personally phang thang, as a society goto phang thang, chwng processing tongma hwnkhe chwng bo jahate a samungo ta tongthung, je society rokno orai porai khlainai jata amtwi samungo tongkha chao. Tei bo ang request khaina muchung kai government, chwng government bo oro responsible tongo hwnwi ang uansugo. O Tripura hao santi tongnani bagwi, kwchang kwchang tong kwchang mwthang tongnani bagwi. Nangkhe chwng abo as a unitedly chwng abo nangkhe chwng governor othoba Tripura ni je kuno tangphang kotor ba twiphang kotor ni thani chwng abo phathang mano amo hai. Aboni bagwi in future abo norok nugwi mano amo jodi khlaijak hwnkhe. Tamo khai chwngno jodi no aroni hoite cancel khainani bagwi no borok jodi no abo nokhomani choya, choba khaima choya hwnkhe chwng bo abo uri uri man ta. Amo hai khe tamo khai chini personally ba ani byaktigoto bhabe ang as a motha twi tongnai ba association twi tongnai hisabe ang koina muchungma khai chwng Milan Rani Jamatia bo ani nong borok hai khe ang amo hai khe. Chini aro je chini against e je kok ba cancel khaidi hinwi je chirikok phainai borokno chwng nukhung kaisani ba ani family ni borok hisabe ang nuk ta. Hwnkhe aboni bagwi borok bo ang bo nono ani family ni borok hai khe nukma hai nwng bo ano nini family ni borok hai khe nuk khai sa ta. Borok khe chai khibai khe borok khe double facility nakha hinwi sama rok khe abo chwng onek somoi sak sak no no chwng dera rwma hai nukjak ta. Abono ani personal request hwnkhe ahai rok khayawi chwng Christian somaj o bo chwng oroi poroi khaina bagwi je khe muchung ya. Chwng joto sombo bahai khe kwchang kwchang tongnai abono chwng uansuknai tei sanai khe hai. Do, belai hambai, tamo khe tini chwng chini panda to painani bwkhak thangwi tongkha. Tubo tamo khe sir norokno belai no hambai maya phuru chwng bai jora phaima bagwi. Tubo tabuk paithakni kok ang chini sir Deacon no bini jora rwno bo chini haste nai tongnai lukurokno tamo kok kwcharna muchung. Obono kwcharnai. Do, phaidi hwnkhe tei kaisa kok khwnai lai chini lukuni bahai no. Hello. Namaskar, khulumkha. Aw, do, khulumkha takhuk. Nini sinimung rwui de tam. Ani swngmung khe hai se. Aw, aw. Jo Milon Rani bo to saka je chini Tiprasa rok bo ST facility chanai hinoi. Mane je Christian wngnai rokno. Aw. Hingke kok le ani kok khe hai se ang bo je bo aro divided rule kok sama ba ang bo hai khe sasinai. Christian bo, Christian wngwi bo Christian je wngnai rokno ST facility chana himale bini twma aswk kosto wnglang. Buini dophani borok se sawi mwchang mani, bo le bahai khe saka. Double facility bole bo de rwnai. Double facility manwi no tongo hinkhe bini dophani borok se man bwle. Hinkhe tei kaisa kok hinkhe bono nongni channel o teisa haino hai bono ringwi lukurokni bwskango kok rok swngkha hinkhe tei chajakmani ta. Oh, chwng chai tongnai takhuk, chwng bono tubuwi nai lukurok bai chwng direct sida kok swngnani salainani bwkhaktwi. Tei khe call khaimani bagwi belai hambai. Acha, hambai, nono bo hambai. Aw, aw, belai hambai. Ka hambai, chwng chini khorang, chini khorangni bisingtwi o Tripura hasteni ba hayungni joto kwrwng kwrwng jaga tongnai, chini Kaitorno poito khainai, Kaitorno poito khairokno chwng jotono kwcharnai, bwskang 25 tarik Christmas banibo, Christmas ni salo chwng jotono swilainai, kha banya kwrwi, kha moknani kwrwi, chwng jotono Kaitorno swilainai, abo se chini kwcharmung. Hingke chwng omo hai rok podre pod chini bwskango phai phano abo chwng to ja mansak chwng khlainai hai phano surima bisingtwi chwng ma rwlainai ta. Hingke abono hasteni ekha kwrwng kwrwng hao chini joto tongnai chini lukurokno kwcharnai chwng Christmas chwng palainai. Tamo khe ba paithak ang obono kwcharnai chini je Jonojati Sursa Moncho rok. Borok a salo a protest rally khlai kheno chanai. Abo se kwcharmung se. Hambai. Yes sir, nwng bo haino chini nai tongnai lukurokno nwng nini bwkhak tei tamo kok kwcharmung tongnai? Abono ang sana muchungo khai chwng as a Christian church hisabe chwng o dino to 25 December to janja mothao no jata besto tongnai. Ohom dodom khuluma bai rwchapma bai chwng khatung khaja khe chwng a salo chwng palainai. Hwnkhe aboni bagwi borok toro rally khainai, kintu hai phano ani bo personally obono ang koina muchungma khai. A salno jahate abo hai khe obo kaisa laibuma tong rwgwi thanai kha. Abo khai sudu oro chini Tripura simi ya. North East level o tai sara India tai world o se abo. Obo kaisa laibuma tong rwgwi thanai. Hwnkhe chwng sadharanto Tiprasa rok jonosongkha belai khe kom. Hwnkhe prithibi o aswk koti koti borok celebration khaima jaga o chwng abo example wngwi bachai khe belai khe chanai. Hwnkhe ani personally abo request khainai borok jahate government jodi no allow khaikhe to chwng kunu khainai kwrwi. Tamo khe ani personally ang request khaina muchungma khe government bo abono kisa naikol khe belai khe chao. A dino khlaiyawi abo chini bagwi future ni bagwi ba bhobishyot ni bagwi chini bagwi hamya wngwi mankha. Aboni bagwi charidige uansugwi abono khlaiya hwnkhe no chao o dino ta. Abono ang kwchang muchungo ta. Chwng emne chwng Christian somaj o chwng kwchang kwchang tongdi, chwng Kaitorno khulumwi suriwi tongnai. Abo dino sa. Belai hambai sir, nini kok kwchangmani bagwi. To khe chwng tabuk tei kisa kaisa kainwi chini lukurni kok rok bo khwnai nailainai phai tei kaisa call receive khailainai chwng. Hello. Hello. Hello, takhuk nini khorang kisa mwrwi mwrwi khe khna horo, nwng kisa khorang kotor khe sa hordi. Hello. Network kisa issue wngkha, bini yango phano ani sini yang phano wngwi mano, jorao network rok kaham khe phaiya. To tamo khe pandani paithak bwkhak chwng tini thangnani swkang tei kaisa call khosnai line phai chini nainai lukurok. Hello. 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 Takhuk nini khorang khwnai tongo, nini sinimung rwui. Jotono sari kaham. Aw, sari kaham. Hwnkhe ang yang Unakoti district ni se Koilashahar ni kok sao. Aw, aw. Acha, kok khe oro chwng chini ata pastor tei ata deacon no tini oro manmani bagwi tei norok bai ang kwrwng manmani bagwi norokno belai khe hambai ma rio. Aw, aw. Kok khe omo hai se, oro kisa kok bujilainani kok hwnkhe swrwng naidi. Chini Tripura hasteo je chini Tiprasa rok, chini Tiprasa rok tabuk twi jora chwng kwbangma nugwi tongo oroi poroi, jani muchung twi uansugo, jani muchung twi kok sao. Ang jotono oro koinani muchungmani kok khe obo hai se, ang kunu dormoni kokno sanani kaisa dormo kuchuk tei kisa haste ang o kokno sana thangya. Chini Tiprasa rok jotono je tini Hindu ni bo Gita tongo, Mahabharat tongo, Ramayan tongo, Christian ni Bible tongo, Muslim ni hinkhe Quran tongo. Aborokno chwng kisisa jotono kaham khe naiwi chwng bwskango hinkhe belai khe hamnai hinwi ang uansugo. Tamni hinkhe swngcharo chwng borokno phaimani, chwng borokno phaimani yagulo chini naharmung, chini uansukmung tamo? Chini naharmung tamo hinwi chwng jodi salaina thangkha hinkhe naidi. Tamo hinkhe swngcharo rang ri mai khul kwbangmano chwng mano. Chamung nwngmung chabai ya, abo hai gwnangbo tongo, bigrabo tongo. A bisingo hinkhe chwng paithago chwng tamo naharnai? Abono chwng chini bisingo, chini bwsingo je phola eba khe langma, chini langmano mwthangnai hinwi gosinai sabo tong, joto jagao no chwng obono naiwi uansukkhai belai khe chanai hinwi ang kaisa o kokno chini Tiprasa rokni bagwi ang kok kwcharmani wngo. Tei kaisa kok hinkhe obo hai se je chwng naidi. Chwng jodi obo twi, tamo hin kwbangma political phaisingbo naio, tamo hin thansa ni kok rokno salaio. Ang kha khlaio, babaisa chwng nahai naikha khe chwng religion ni phaisingbo chwng uansuk lai, chwng thansa wngnai thangkha hinkhe, uayung bwkhago chwng kisa uansuknai nangna. Ang jotono koimani kok khe obo hai se wngnai je swngcharo obo kisa kuk sinai, langmano mwthangnai hinwi. Abo hai je samani o lama chwng hinkhe no chao hwnwi ang uansukmani. Oh. Do, belai hambai takhuk call khaimani bagwi. Belai nangmani kokno tubo. Phaidi, tei kaisa call khosani lai nasa. Bini kokno salai nasa. Hello. Hello. Takhuk, nini sinimung rwui nwng tamo swngna muchung swngwi mano. Hello, sir. Hello. Hello, sir. Khwnai tongo. Oh, nwng live nai tongo do, sir? Aw, do, do, hambai. Nini swngmung tamo tongnai? Ani khe Uday Keping. Aw, do, do. Uday Keping ko Bidi Bazar Jampui Jila ni. Aw. Abo ani swngmung ta sa do. O madam Milan Rani Jamatia samani. ST, Christian rok ST ni facility manwi tongo alada babe hin sao na. Abo, hello? Aw, khwnai tongo, takhuk khwnai tongo. Abo chwng kubui kubui to chwng Christian rok ni facility man tongo. Abo kisa bono swngna muchungo, bo facility, bo ST quota bo Christian ni babe alada babe manwi tong, abo kisa swngna muchungkha. Ani bujimani hinkhe to chwng Christian rok to ST ni alada babe quota Christian rok chwng manmani ang sai samaya tabuk porjonto ang khnaya quota. Aboni bai ang swngna muchung bono ta madam Milan Rani no. Belai hambai, belai hambai call khaimani. Aswk nani kok sir. Oh, sir, bini swngmung no ang teisa manwi swngsi wano. Tomung no by any chance kuno kaisa mohai record to tong je facilities manmani tei ST Christian. Tubo o swngmung ni swng answer bwkhak manan sakang tei kaisa call receive khailai. Hello. Hello. Ani mung khe James Debbarma. Oh. Ang Krishna ni phone khai tongo. Oh. Ang nong din discuss khe ang duita point kaisa sana muchungmani. Sai mano? Oh, sai mano takhuk sir. Actually, ang to tabuk je 25th December ni twi se kok salai tongo na. Oh. Hingkha khe oro to tamo sanai Christian tai obono twi actually minority means sobno hinjak. Minority means je borok kom, jonosongkha mane bono hinjak je religion borok kom, like Muslim rok. Hingkha khe oro to chini Tiprasa rok Christian rok wng thangbai kha. Hingkha khe borok to bong janja hamjakmani janja dhormo no khaio. Hello. Oh, khwnai tongo takhuk, sadi. Hello. Hello, takhuk, nini khorang khwnai tongo, nwng nini swngmung no continue khaidi. Acha, hingkha khe to tabuk sana thangkhe to, tini o bo sarogo bo Christian rok bo program khaio. Hello. Aw, aw, khwnai tongo. Hello. Takhuk nini khorang khwnai tongo, nwng swngnani bai continue khaidi nini swngmung no. Bini network issue wngwi mano. Tutuk khe chwng bini swngmung to khwnai man khano. Je aborok twi no haino thaising ni kok swngmung no twi bo haino sa. Minority abono sajing chwng puila phuru khe salaikha. Chwng Tiprasa rok tahuk jora kokhono minority certificate chini thani kwrwi. Ani saimano mote. Hwnkhe a certificate no totally se facility grant khai. Hwnkhe chini certificate se, minority certificate se chwng kwrwi hwnkhe, bahai khe chwng double dual facility nana ba. Abo totally a je statement rimani, abo bhul ba abo mitha, mane a kok kubui ya ta. Hwnkhe aboni bagwi chwng as a Christian wngwi tongmani, chwng aswk bosor ang nijibo prai 30 bosorni above Christian jibon japon khaikha. Khoroksa phano Christian ni facility, omuk phano Christian ni facility hwnwi mankha ba minority ni facility mankha hwnwi ang nukma bo kwrwi kho tini sak jora ta. Hwnkhe abo baseless. Abo aboni bagwi chwng aborokno twi bujiya sujiya andajwi no lama hinkai chaya ta hai ta. Hwnkhe abono sana muchungo. Abo tamo sajanai abo, abo kok thaisa saka bo abo chama de khlai, chaya de khlai, abo hai rok tei kok sasin thaisa abo swi kobor hwnkhe. Abo borok kaham bo siniya kho, hamya bo siniya kho, hai lagani swng tongo amo hai ta. Hwnkhe chwng bo a swi kobor swngma hai lagani swngkhe chaya. Chwng sak sakno bujina nangnai, saimana nangnai ta amo hai ta. Clear wngna nangnai nwng a demand khaina swkang ba abono andolon nokhorna swkang bini sanmani uddesho tamo abo chwng to constitution naikha hwnkhe chwng to dhormo niripekhe rastro. Chini jotono odhikar tongo. Nwng bono ta rwdi, bono ta cha rwdi. Amtwi chwngba political ba khaidi, religious phano khaidi. Chini naharmung tangba, mane borok rokno bahai khe chubai man. Masa ya tongkhai bono cha rwnani, bo chukya tongkhai bono chuk rwnani, bo hamya tongkhai bono ham rwnani. Abo se chini borokni naharmung le. Hwnkhe nwngle bono ta cha rwdi, bono khiklai di, bono ta pori hinwi kasu hwnkhe abo to, abo nichoi abo usingkhol wngnai ba ur nangnai jat amtwi kok rok. Abo amtwi double facility nao hwnmani kok rokno abo tai jibono phano bukhuk paiya khe jata. Hingke tongmungno tei kaisa kainwi swk chwng call manwi tongkha, chwng call receive khailaiya. Hello. Hello. Takhuk nini sinimung rwui nwng tam swngna muchung swngwi mano. Oh, acha, ang bo sir. Oh, ang yang bole. Obo hai do ang sana mo khe. Oh. Be tao Minarani Jamatia bo kaisa bo bai samani bono bo obo hai khe kok sungo sungna nango ta. Oh. Hai da? Oh. Oh, bono nwng swngwi manai sir hai da? Oh, oh. Oh, buphuru bo swngwi mano nwng. Tamkhe abo chwng sahornai chini media ni ba chini channel bisingtwino chwng norokno notify khaiyano, tamkhe chwng chai tongnai jeswk mansak, chini bukhuk Minarani Jamatia bai chwng oro live chini oro pandao talk show khainani bagwi. Oh, oh, oh. Do, tamkhe belai hambai tubu call khaimani bagwi. Oh. Chwng to luku ni bwkhak twi haste nai tongnai luku rok bwkhak twi request phai tongo. Do, tamkhe tei kaisa call receive khailaiya. Hello, sir. Hello, sadi. Puila no khulumung yapharo, sir. Aw, aw, khulumung. Hello, sir. Aw, khnai tong. Ani question khai mo se. O 25 tarik je borok system je rally khaina hwnmani, abo bo actually ang abono hamjakya. Tai 25 tarik ni bade ba tai sani satam por bono khlai to, abono bo ang hamjakya. Oh. Bahai hwnba chwng kisa, chwng chini borok no nukhung chikon hasa bwlwi, abo bahai khe wngwi chanai. Oh. Abo kaisa swngmung ani sir. Oh. Do, hambai, kok khaimani bagwi. Sir, hambai. Sir, baki phirokmung nai bini swngmungno tei kisa haino jora. 25 tarik. Asole bini abo samani kok soni. Ang bo bini abono belai support khaikha. Aro 25 tarik phang thung, 26 tarik, 28 tarik phang thung. Kintu a je samung khlaimani ang khe saka. Abo Tiprasa rokno hosonda tubui bongni nokno sokchinai hinwi phaima hai se. Abo 25 wngmano, alka dino phano manta. Gabon bagwi ang personally ang 100% bini abo support khai bo je samani abo. Ulo phano amtwi tang thung abo sangkhe chajak. Oh. Do. Hwnkhe phaidi, chwng panda paina bwkhang thangwi tongo, tamo khe. Do, tei kaisa call receive khailai phai. Hello. Do, tei kaisa call receive khainai le. Hello. Hello. Takhuk, nini sinimung rwui nwng swngna, nini swngmungno swngwi mano. Oh, khulumkha norokno, chini khorang da bo. Takhukni swngmung tam tongnai? Hello. Hello. Khwnai tongo? Obo live choli tong. Live choli tongo chini khorango, exclusive talk show chini special guest phaijak. Nwng nai tongo, tam swngna muchung nwng swngwi mano. Acha. Ang Oh, do. Belai hambai. Ang khe Koilasohor ni. Oh, oh. Oh, norokni koklam panda ba sukurgwi tei salaimungno khwnai tongo, ba naiwi tongo. Aboni bisingo ang kisa bujinani muchungmani ba swngnani muchungmani hai to, swngna muchungo ta. Oh. Khe khwna? Oh, khwnai tongo, tabuk swngdi, nini swngmungno nwng swngdi. Tabuk romdi chini borom gwnang jo Milon Rani tai chini tei kisa, twma o Chakma jani rogwi thangkha. Santi Bikash Chakma, oh. Ang je borok agini niti riti je culture riti samani. Ang khai je, bisingo chini doctor je Milon Rani. Doctor je Milon Rani. Oh. Khwna? Oh, khwnai tongo. Bo ekjon university ni twma bo professor kung. Oh. Hingkai bo chini agini niti riti twiwi Agini hingka khe, age to kuno kanjaknai kwrwi sulu risa soroi. Borok tang biti tanglai laio. Rignai khlaio, tang biti tanglai laio. Ang khai bono bini nogo jokhon student nogo phwrwng phuru, bini obo risa soroi no, tai rignai borok kanwi no, thangkai chakota. Ani je bujimani boto jehetu agini niti riti rutuknai borok ba, songchanai ba, raknai borok ba. Hingkai, tei kaisa hingka khe, tini je o Chakma bosong, tini o je Chakma bosong, tini Chakma bosong hingka khe bo khe Buddhist. Hingkai bo khe Hindu, Chakma rok ki Hindu de hwnwi paikha. Abo kaisa ani sumung ta. Ang kunu bo kemani birdi ang khe abo agini niti riti rakna hingkai rakmani belai kaham. Hingke tini Milon Rai bo bini college o thangphuru, college o thangphuru, to risa soroi no bo college university o bo buino phwrwng tong. Rignai karwi thangbai phwrwng tong bo oro bini jacket kasui tong. Abo aswk ta. Oh, oh. Bono kisa sakai chanai na, ang oro bisingtwi koi horjao ta, hambai. Belai hambai takhuk kok khaimani bagwi. To, ya sir, bini swngmung no bahai khe phirok nai. To saka je bo, je o bukhuk Milon Rani Jamatia aswk se bo niti riwaj amtwi rokno bo preserve khainai se borok hwnkhe bo. Tongmung no se bo khoroksa professor, university ni professor hwnkhe ba phwrwng thani bo ama kheno, chini kanmung chumung no bo chumui thangwi mano aswk no. Abono bini abo to je borok chini takhuk je sanai, bo bo muchungjak kha ta bo haino khaidi hinwi. Hingkai nwng a riti niti mang kok uansuk tongkha bo chwng bo to professor chwng nai kok ya ta. Hogo thangwi langa horwi gari ngo se jati guli rwchabwi tongmani. Tangwi ta borok university ni professor ba college ni professor wng tongphai ba. O riti niti no belai hamjagwi sakha tai abo bui bai sajak kaham twi obosta. Hingke bo tabuk hingke a riti niti narwkna hingke to bo oro rignai borok ma kanai. Hingke aphuru to chwng tamo khlai khe sudu obo simi se risa simi se soro. Riha sorwi ma phainai kha. Hingke abo belai tamo hwnai bono belai kwrak wngmani bagwi bui bo bono practice khaidi hinwi sakha. Nwng jeta hamjago abono practice khaidi. Amo hai khe. Hingke chwng to as a boni je education to chwng Christian wngwi abo swkmai paikha hinwi sao. Kintu hai phano chwng to abo aswk narwkna hinwi bo chwng saya, chwng narwgwi bo tongo. Chwng Kokborok sai tongo tabuk. Chakhwi mutru, chakhwi mutru, aundru, ba chatang, hingkai budok chwng chai tongo. Chwng Christian tong kha thik no. Chwng to chai chwng narwgwi tongo le hai diba. Hingkai nwng abo bai khe chwngno chaya hinba. Norokno, bishes khai chini borok, kok thumnairok, belai khe norokno mane ang kha kaham yapharo. Onek din por norok bai tini malai lai phikha, belai khe khakchang kha, tai tobo tongthok kha. Actually, tabuk to tongnai media jug. Aboni bagwi ang sorasori to borokno ang borokni koktwi khnaya, norokni bisingtwi ang khnakha, Janajati Surokkha Moncho hwnwi. Tai borok jeta ST rokni jeta tamnai constitutional solution je sanai borok je mane tamnai andolon khlainani bagwi borok je press meet rok khlai laimani, tai borok je kok salai tong laimani, abo ang nukha. Phiya ba tamnai ani jeta mote o borok, ang muitu manta chini borom gwnang MLA Dharampada Jamatia kaisa samani tongo, jekono somoi phano boni kogo. Chwng sudu lekha poriwi simani abo wngya, chwng sijakna nangnai tai rwngjakna nangnai hinwi. Gabung hwnkhe tamni natural knowledge ta. Ani bagwi natural knowledge bong thani ang nukya ta. Borok je ST no da torjago, na Tiprasa, bo khoroksa Tiprasa hisabo da kungsuk, na bo khoroksa Tiprasa ST hisabo da kungsuk. Abo kaisa ani borokno twi mane confused. Tai borokni jeta tongmung chamung uansukmung ang nai naimani, tamnai borok abo jotono mokol nugwi hai mansai kana hai kha. Karon tamni hinmale, au, Tipra hao 1949 ni 15 October o Bharat bai merger wngmani yagulo o hani indigenous people, chwng Tiprasa rok, chwng Tiprasa, Tiprasa se main hwnkhe kotor. Chwng deprive wngkha. Tabuk chwng jeta India bai merger wngmani yagulo bo Indian citizen hisabo tabuk chini culture, sudu culture ya, chini identity, identity se chini crisis. Aboni bagwi chini identity no chwng tamhnai secure khlainani bagwi chwng constitutional solution nango. Aboni bagwi constitutional solution bolte chini tamnai culture, economy, tai nini education, as a Indian citizen hisabo chwng je thangwi tongnani bagwi abo chini tabuk chwng mane tamnai abo khub risk o tongo, crisis o tongo. Aboni bagwi chini hani intellectual rok ba chini hani borok rok chwng jotono chini identity ni mane safeguard ni bagwi chini Indian citizen hisabo chini kaham citizen wngwi tongnani bagwi chini kaisa tabuk tamnai constitutional chwng tabuk tamnai kaisa solution ba chini tamnai safeguard nango. Abono twi chwng jara Tripura hao intellectual tongnai rok jesa party phano khaitong, jani ja level o, jani ja ja system o abo sanai tong. Hingkhe ang nai naimani borok bo haino constitutional solution sano. Phiyaba bongna constitutional solution hwnkha khe komornani constitutional solution. Tabuk nai nai di, borok je sao jeta tamnai chini riti niti bebakno komor bai kha Christian rokni bisingtwi. Actually Tripura o jodi se Tiprasa rok Christian wngkha hwnkha khe tini je o je koyekjona kok sanai rok borok teibo komorwi thangkha mo. Christian rok wngmani bisingtwi se ang dabi khlainai, borok kosok jora twi mokol nukya phano borok tamo kosok jora twi kok sanani tini sujuk mano. Abo khe ani jeta buchimani ta hai se. Karon tangwi hinwi tabuk je risa phalnai tonglaio. A risano preserve khlai narakmani pesone ba practical o je twimani pe ukologo hwnkha hwnkhe ekmatro abo Christian rok. Abo kebo dabi khlai manya. Karon naidi, 60 ni simi abo to ang chwrai. Kintu hai phano 65, 66 ni simi hwnkha hwnkhe 66 rogo ang samboto 4 bosor rok wngkhana. Hwnkhe hisabo wngkha ang motamuti sio. A jora risa mani bahai phano kwrwi. Aboni pore tamnai 70 wngwi 80 wngkha. Aphuru ang a risano ang bororokni ba chini bororokni totra phanjak nukya hai se. Ringnai borok aphuru a ringnai borok bo nukya. Jotono o tin der noi hat ringnai abo mang kanbaio. Kebo jodi se by chance maso musu ringnai borok kankha, hingke bo mus mwnwijak sinai hai se. Ei lo situation. Abo poriskar kha siwi nukmani hwnkha hwnkhe tabuk wansidi 80 rogono, 1980 rogono abo hai ta hai se. Hingke tabuk romsidi Tripura o bisas khai Kokborok sanai rok Christian wngkha 70 ni simi. Hingke 10 bosorni mathaio jokhon te 84, 85 aphuru hwnkha hwnkhe motamuti agugwi phaikha ringnai borok risa aborok. Bobotwi hwnkha hwnkhe je girja thangnai rok borokno a tamnai ringnai risa bebohar khlaio. Ebong abo hai khe taklai kanlaite kanlaite no tini o hang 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 kai chwng full chini tamnai abono chwng mane tamnai implement khlai manya phano 80-90% le chwng abono implement khlai use khai tongo hai. Hingkhe ah jagao je Jonojati Surakha Moncho rokni aro 0% phano borokni tamnai, borokni achievement kwrwi ah jagao. Ebong borok dabi bo khlai manglak. Tabuk ronsi ang sinimani bisingo ah jaga koyekjona tongo. Chini tamnai Sachin Babu, Sachin Koloi. Bo bai tagin simi sinlaio. Bo kaisa NGO run khlai tongo school. Sri Goranga Sevashram High School. Bono aro chini scheme ni rang 20 lakhs chwng borokno rwgwi rwkha. Phiyaba aboni se swrwng nok kaham thangjak chwng borokno nukya. Ebong tamnai borok no kebo phano chubanai kwrwi kha ta hai se. Hingkhe ang to khoroksa Christian, ang Christian habo 1985 o. Ang Baptist manao. Hingkhe jodi se a borokno naisle nai ya, Christian rok jodi se naisle hwnkha hingkhe Christian rok jodi se tamnai buino hamjak ya hwnkha hingkhe Tiprasa tong tong ya hwnkha hingkhe Sri Goranga Sevashram o chwng 20 lakh taka rang rwkha ba. Borokno hamjagwi chwng rwo. Ebong a Sri Goranga Sevashram ni tamnai thwiwi thangwi borok bo dophani samung khaitong hai hwnwi chwng rwo. Je tabuk ronchide o chini tamnai professor je bono bo ang koinani muchungo, bo kaisa educated, kintu hai phano o Dharampada samani hayo bo khopjak ya kota. Rwngjak bai sijago. Phiyaba ang khwnao mane bo Dharampada no sinio saimano, kintu hai phano bobo rwngjak bai sijago khopjak ya kho. Tangwi hwnkha hwnkha kai, karon ST no Christian rokno ST batil khlai di hwnwi hwnkha hwnkha kai. Tabuk je 20 seat tongo, do batil no wngkha ta. Christian rok batil khlaijak phano kunu problem kwrwi. Batil no wngkha. Aphuru khe ST seat bwswk wngnai ba. Borok je sao, mane ST seat important ya. Chini culture se important. Hingkhe culture le nwng Christian rok rokha khlai se nwng ari se tong phio. Yang hingkhe Christian rok rokha khlai yang hingkhe borok jodi se abono preserve khlai hani hai, tamnai practical o kanwi chumui tak yang hingkhe abo se borok sai manglak khana. Karon bagwi bobo hai culture no, bobo hai jeta tamnai society ni system no borok tamnai revive khainani bagwi uansukha. Abo ang nai nai mani abo kuno bongna bo pala, pala o khopjak ya ta hai. Pala khopjak ya hwnkhe, tabuk je borokni o abono samungo nwng saka thaisingo je bongo bo dophano sokomornani lama hinwi saka. Dophano sokomornani lama se borok twi tong khe oro norokni bwkhaktwi kunu protibad ba kunu chajakya abo hai kwbangma lama rok tongo, kunu khaina de tamo hinwi sanai norok? Na, actually, tamnai abono twi protibad khainani to kok ya. Ebong India o democracy country o borok bo khlai mano. Kintu hai phano borok sokomorna hwnba to sokomorwi maya ta hai se. Christian rokno bo, tai je tabuk o je wngna naima rokno bo. Karon tamni hwnba borokni constitutional solution. Constitutional solution borok naio sokomorna nanga kong sao. Karon bagwi borok thang tini bumung rwna muchungo. Borok wngkha jonojati dongso monso se. Abo wngkha khe ang bising borokno bumung rwna nang muchungkha. Borokni jodi se kubui kubui khe borok Tiprasa wngwi tong hwnkha khe, abo to mane wngkha khe chaya. Tamo khe o jaga o ani kaisa question. Tini nijini culture ba nijini identity hwnwi jeta sao. Chini bukhuk hoito hamjak phano hwnsinai, karon boni bihik bwsarokno ang sinio Aditya Jamatia. Boni jetha sosur hwnkha hwnkha khe Daroton Jamatia. Bono chini first Guwahati o kaisa truck thang twlangwi bebosta khlaiwi, mane ah jaga bo establish wngnai hai se. Aboni bagwi chini borok rokni bisingo businessman ni bisingo hwnkha hwnkhe Roton Jamatia kaisa mane example, ebong bo kaisa swrwngjaknai, ebong boni thani experience tongo, ebong abo bo kaisa chini itihas hai se. Hingke boni buphayungni bwsajla wngkha Aditya Jamatia. Ang je somoyo human rights organization khlai tongo, sombota aphuru 94. Shillong rogo onek somoyo malaio chwng thangkha hwnkhe North East ni meeting rogo. Emne borok kaham. Hwnkhe bo kaijak, borjak, ang o sana nukmani boni jeta YouTube ba norokni channel o no ta ba abo hai khe khai. Boni je culture no mane tamhnai, abono tamhnai boni je twiya. Karon bo khoroksa Hindu wngwi tongkha hwnkhe boni kopalo single tongna nang. Hwnkhe bo saboni bagwi mane tamhnai culture rokha khlainai saimaya, boni nijini no bad rwui da buini no bo culture rokha khlainai abo ang siya. Tamoni hinmale bo khoroksa Hindu wngwi tongkha hwnkhe boni kopalo single tongna nang. Hwnkhe aboni bagwi abo bahai saimaya. Hwnkhe aboni bagwino abo tamhnai bongno bo khe politics khlainani bagwi da ba kunu ekta ukologo keboni modot ba kebo rang rwi ba abo hai khe da khlaiwi tong ang abono saimanya. Tobe bo niji se tamhnai khoroksa Hindu haiya hai boni chehara, boni tongmung, boni jeta culture. Hwnkhe o jaga bo sai tongo je tamhnai chini Hindu dhormo no ba chini kristi sanskriti no chwng rokha ma khlainai hinwi. Hwnkhe boni jeta bono nai naimani bo niji se khlaiya hwnkhe abo ki tamhnai bo Hindu jwk bwrwi ba bo Hindu bono support khlaina bo Hindu ni bagwi bo abo hai kok sai tongo ang mane tamhnai ang saimaya. Tamo hwnkhe obo hai hwnkhe ang biswas khaio. Jara Hindu tongnai kaijak bwrwi rok se bono riphrigwi tokana. Karon tamni chwngno chini single phulo, nwng khe tamni single phulya hwnwi. Karon abo dhormo ni against o ba culture ni against o bo khlai tong le ba bo tongwi tong le. Karon bo, bono se somaj gosina glak. Obo hai ta. Hwnkhe tabuk je nwng samani main, je tabuk romsidi mane kubun da dophani chehara, kubun ta abo hai, hwnkhe borok ST facilities nai tongo. Hwnkhe a jaga bibhinno karon tongo to. Ek somoyo tabuk romsidi o swkango Sachin Babu, Sachin Koloi, master bo tabuk retirement. Bo aphuru saka je tamnai ST facilities je kwbangma batil wngkha official procedure choli tongo hwnwi. Kintu haiphano bo detail sai manliya. Actually abo ek somoyo TSF TUJS ni movement tongmani. Jara mane tamnai Tiprasaya ST hinwi sai mane facilities nai tongnai. Borokno ST ni theke facilities batil ma khlainai. Abo khe Loskor hwnka. Abo chini Bishalgarh o tongo. Hwnkhe a dabi no mani a je Loskar community agi khoroksa mane nami doctor tongo Dilip Debbarma hwnwi. Bosoni boni nok hwnkhe yang Dosomi ghato. Hwnkhe a Dilip Debbarma bo Debbarma ni facilities naio, doctor facility mane doctor porio, tei doctor chakri mano promotion bo wngkha last porjonto bo chakri thangnani swkang ST facilities batil wngkha. Hwnkhe abo wngkha hwnkhe first jeta TUJS tai TSF ni andolon bai abo hai khe khlai. Hwnkhe aboni pore je Loskor tongmani bibak no kobong kha. Hwnkhe tei khoroksa bo hoito baksa case choli tongo hinmani abo saboni case bo sana nai siniya. Tabuk rok tei khoroksa tongo. Bikramjit Debbarma, Under Secretary, Tripura Board of Secondary Education. Hwnkhe boni dada khoroksa tongo, dada, asol dada ya, boni attiyo. Hwnkhe abo hai khe khai boni bo case choli kha. Case cholimani pore hwnkha hwnkhe bo ST proof khlai manliya. Aboni pore hwnkha hwnkhe tribal welfare ni theke bo ba obo hai khe khlai court o bo jiti liya, hwnkha hwnkhe abo hai khe khai bono order rwmani pore abo mane hanging hai wngwi tongo. Hwnkhe aaj porjonto abo action wngya kho. Hwnkhe abo hwnkha hwnkhe at present o je case choli tongmani ta. Hwnkhe tabuk romsidi baksa tabuk romsidi obo hai khe khaino Tiprajwk bai kaijagwi baksa ba Tiprajwk rok tabuk romsidi chini jeta borok rok wanjwkno nanai tongo. Hwnkhe wanjwkno nanai tongkha hwnkhe hoito chwla jodi se Tiprasa wngwi tongkha hwnkhe boni bwsale Tiprasa ma swi, jemon Debbarma wngwi tongkha hwnkhe Debbarma ma swinai bihik wanjwk phano. Hwnkhe tabuk romsidi Koloi wngwi tongkha hwnkhe chwla bo Koloi ma swinai. Tabuk romsidi nini Riyang phano. Jodi se wanjwkno nai tongkha hwnkhe bo Riyang ma swinai, aborok le as per constitution ni rules mote borok abo ST facilities manwi tongnai. Phiyaba jodi se bwrwi bai kaijagwi thangkha hwnkhe ba bwrwi kaijagwi thangkha wansa bai hwnkhe a bwsale bo tai Debbarma ba Riyang abo hai khe swinani kuno scope kwrwi. Hwnkhe aboni bwsale abo hai khe ST facilities manwi manya. Na, actually, abo to bumani title bai to tabuk swk jora chini Tripura to practice wngya kho, tobe Meghalaya o cholio. Meghalaya wngkha khe bwrwini title bai ma swi. Tabuk rok jodi ang phano ba tabuk romsidi chini borok rok koyek jona tamhnai Meghalaya o Garo rok bai kaijaknai tongo. Phiya ba borok buphani title siya, bumani title. Karon bagwi a jaga o hwnkha hwnkha khe Meghalaya abo hai practice wngwi tongo. Hwnkhe chini oro to tabuk swk jora abo hai khe practice khaimani ba abo nukya kho. Abo hwnkha khe borokni customary law bai khlai abo adjust khlai borok abo hai khe khai. Tabuk swk jora o BJP party ni bisingo Hindu BJP, hwnkhe Christian BJP hwnwi tabuk swk jora kuno kok saya kho, ebong abono twi sabo salaiya kho, abo kuno action reaction bo kwrwi kho. Aboni bagwi party jodi se BJP khlai tongkha hwnkhe BJP hai se. Tabuk romsidi ang Biching Debbarma BJP party khlaio. Hwnkha hwnkhe ang BJP party ni khoroksa member hai se. Hwnkhe a jaga o ang mane tamnai Christian BJP ba Dharampodo Hindu BJP abo hai kuno o jaga o abo hai poribesh ba abo hai kok ba abo hai kuno kasaya. Hwnkhe tei kaisa hwnkha hwnkhe baksa baksa sao mo BJP ni chal hwnwi. Tabuk swk jora o le ang nukya kho, omo kuno BJP ni chaya. Ma BJP party o jaga kuno mane tamnai borokni jeta andolon bai kuno mane tamnai jogajog kora. Already duk tong khe to sabi babe BJP ni support tong. Na, abo to alada bepar. Tabuk romsidi ang khoroksa Christian BJP ba ang BJP somorthon khai diba. Hwnkha hwnkhe tabuk Dharampodo Hindu BJP. Hwnkhe abo to Dharampodo ni boni MLA ba party alada kok wngkha. Hai da? MLA ba party abo alada kok wngkha. Hwnkhe tabuk boni bektigoto bo je dhormo khlai tongmani abo alada. Hwnkhe tabuk romsidi bo je sai tongmani abo alada. Hwnkhe hai bono bo to party ni hwnwi saya kubla. Ang khoroksa BJP party ni wngwi, BJP ni wngwi, BJP ni kok sao hwnwi saya kubla. Bo khoroksa MLA, abo to BJP ni kaisa party ni kaisa prize no hai da. Kintu hai bono samani hwnkha hwnkhe a jaga o Rampada Jamatia sa. Kaisa party o jodi abo hai kunu montobbo khlai khe je party ni deramung derai mano, a montobbo khlaima bai tabuk reaction rwnani bam tangnai tonglaio norok, joto uansuknai rok. Je party ni bwkhak kunu action na rwya mane party support o tongo. Haya. Party support o tongo abo haya. Karon tang hindi aboni bagwi party support o tong hwnkhe to party bono support mane khlaino, mane bono somorthon khlaio hwnwi saklai rwkha hwnle. Hwnkhe tabuk swk jora party saklai rwkha. Emne ang niji bo usa ang o Rajiv da bai, chini BJP ni prodesh sabhapati bai ang o beparo twi ang bono swngkha, ang clarification na nangkha. Ba bono sakha, hwnkhe bo sao, na, tabuk swk jora to chwng abo party twi chwng abo chini kuno jogajog kwrwi, abono twi chwng kuno mane tamnai, abono twi sanani kwrwi. Hwnkhe aboni bagwi je tabuk ei sob borok je sai tongnai, tabuk romsidi mwtai rokni kok bahai. Actually, ang confuse tongo. Chini borok rok baksa Khotriyo hinwi gosinai tongo. Khotriyo hwnkhe abo Hindu bai Hindu mili ba. Hindu bai miliya ble. Tabuk romsidi tei kaisa Sonaton. Hwnkhe abo tei kaisa phite kisa pherwi thango hai khe. Hwnkhe chini rok hwnkhe tabuk romsidi Khotriyo somaj hinwi kwrwi diba. O da Dilip song. Lion. Hwnkhe borok khe bobo hai borokni mane Hindu hwnwi borok sai tong sao kha, ba bo jaga mililai bo jaga tamo khlai kha. Abo ulot mulot chwngwi tong kha. Aboni bagwi ei jora borokni jeta dabi. Abo wngkha jeta Tiprasa dongso khlainani kaisa dabi ebong Tiprasa dongso khlainani constitutional solution borok sanai tongo. Ang bagwi ang borok jotono bahai yak yak romwi. Mane o je borokni jeta samungni theke tamnai borok ukuluk unsului phainani bagwi ebong borokni hamjakmani bisingtwi, kubuini bisingtwi, kahamni bisingtwi borok samung tangnani bagwi ang borokno koinai. 25 tarik December no tamo koinai, tamo koinai? 25 tarik December no twi kunu koijaknai kwrwi. Borok jori je, na borok phaitwng, phaitwng khlaitwng, abono twi ani kunu reaction rwnani kwrwi. India democracy country. He. Kintu borok abo 25 tarik dino phaio mane borok tei kaisa no dongso khlainani bagwi, tei kaisa no disturb khlainani bagwi phaile. Hingke a jaga borokni a samungni bisingtwi sijago, borokni aro bwswk jora twi hamjakmani tong. Borok age sao tamnai, abo chwng decision nao. Decision nao bolte borok nabo wngkha srai srai borokni je a decision. Borokni jeta a sal saina mane, abo wngkha pura hingsani jeta activities hoise. Aboni bagwi bong aro kun soiba hamya wngya, karon tangni chini Tiprasa rok. Ba chwng Christian rok. Chwng Christian rok khe mo to chini tamba. Chwngno tam Bible saba. Nwng sakno hamjak tei nini takhukno hamjakdi. Love your neighbor as you love yourself. Obo wngkha Christian rokni motto hai se. Jisu abo se sao. Ebong je tamnai, jeta chwng tam practical khlaiba. Chwng practical khlai borokno hamjaknani. Chwng borokno chubanani. Chwng borok bai tamnai kaham khe tongnani. Obo se chini practical. Hingkhe chwng jodi se chini hamjakmani, chini jeta tamnai borokno bai no chubanani, abo kwrwi hwnkha hwnkhe bastobo chwng Christian chwng maya hai se suja kok hai se. Ebong chwng Christian to asol Christian ya ta hai se. Chwng jodi chaba khe naislai tong hwnkha hwnkhe abo wngkha khe asol Christian no se chwng khoroksa wngya kho. Abo khe ang khoroksa Christian hisabe saman ta. Hwnkhe bagwi bo tini 25 December o khlaikha. Hwnwi ang bono tangwi aboni feedback ba ang bono jolwi tongnai bo hai se. Bo khlaikha hwnkha khlaikhe wngba aboni bwthai tamo wngnai wngya abo borok mannai. Hwnkhe abono twi je ang ja tamnai borokno reaction ta khlaidi hai hwnani kunu abo khai. Ang kaisa borok ta dino sinimung rwkha, joto hoda okra ni borok tongkha. Amo khe nwng khe cherwi rwkha, amo khe hoda okra ni borok rohor hwnkhe borok hoda okra ni borok da. Nang a jaga hoda okra no masa phano nukya. Karon Jamatia hoda okra rok bai ta ang tongo hai se. Ang khoroksa Christian. Kintu haiphano o je 2011 ni simi chwng je education movement khlaikani. Ang mane tamo hai borok bai kwrwngjak ebong borok bai mane ang motamuti kwrwngo borok bo ano sinio. Hwnkhe aboni bagwi borok mane samung kaham tanglai thani ta. Hwnkhe abo tabuk je abo hai khe ang aro Jamatia hoda okra rokni mane jotono ang nukya o jaga o. Hwnkhe tabuk ang chini chini o kabo Dasajin. Anchoi okra, hwnkhe bo to agi rok ek somoy rai, o phano wngkhana dang khan sini ani knowledge o kwrwi. Hwnkhe aboni bagwi bo kuno somoy phano abo bo jodi se gosi tong kha, hwnkhe Koloi leader hwnwi abo thik ya hai se. Karon Koloi leader ni bisingo record tong bwla hai se sab sabo rai wngwi thangkha. Hwnkhe aboni bagwi bo to kwchamo bo khopjakya, kwtalo bo khopjakya. Hwnkhe abo kuno somoy phano abo dopha o koi. Hwnkhe aboni bagwi abo je ang jeta biswas ba nukmani, jara hoda okra hwnwi tongnai rok, hoda no twidulwi tongnai rok, borok bo naiya je tamhnai o jaga o obo hai khe chini Tiprasa khe chini Tiprasa dongso wngnani bagwi chwng mo hai khe samung tangnai, abo kuno somoy phano naiya, abo ani biswas tongo hai khe. Hwnkhe obo hai ta. 25 tarik ni ma bwsai kali wngkha rally, social montri abo haphang o gosimung rwkha. Hwnkhe 25 December wngkha worldwide Christmas wngkha. O hai bo hai sago government o hai khe permission rwmani. Bo tere sir nwng tamo sanai? Actually, naidi, chini borom gwnang, chini borom gwnang Manik Saha khub borok kaham. Hoito bo dirghodin politician figure o kwrwi, kintu borok hisabo kaham, abole ang sai mano. Hwnkhe aboni bagwi karon government tabuk BJP government ya, constitution ni recognized government se hai se, as a democracy system o. Hwnkhe aboni bagwi tabuk rom sidi jokhon chief minister, aphuru hwnkhe Manik Saha tai bo tai BJP liya hai se. Tabuk chini Bikash Debbarma tribal welfare minister. Jokhon bo tribal welfare minister boni office o habo, bo tai aphuru BJP liya hai se. Bo wngkha constitution ni kaisa appointed Tripura sarkar ni tribal welfare minister se. Abo se boni identity. Hwnkhe aboni bagwi mane Hindu ni ba Christian ni ba Jain ni ba abo hai kono kabo kwrwi, a jaga party bo kwrwi hai se. Hwnkhe aboni bagwi democracy country o je kono borok jodi sa bai khe nai tong kha hwnkhe abo to rwnani baddo. Abo ei ortho ya je abo BJP rokno mane abo hai khe khai tabuk ron chini borom gwnang chief minister boni modo tongwi bo abo hai khe khai bo rwo ei ortho ya ta. Abo hai ya ta. Abo hai. Tabuk yang lai thangde salrok bo nugwi mankha hwnwi Manipur o je kaisa kotor dang wngkha. Tabuk madi Meitei bai Kuki ni bisingo. Kuki khe Christian, Meitei khe Hindu. Abo hai khe kwbangma tungphla laimani, thwilaimani, kwlaimani tabukbo a hor paisukya kho. Bahai ma tong aboni bwsle hopeng da Tipra hao pino tabuk je i Jonojati Suraksha Moncho ni khorang khe tongmani bo. Abo bo kaisa tamo hwnai Hindu Christian hai versus Hindu Christian amo hai wnglai tongmani. Bobo hai bwskangni salo nukwi manani nini koto bahai. Tobe jodi se abo hai wngkha hwnkhe aboni dayi o jonojati dongso monchono dayi wngnai. Karon tamni hwndi chwng Christian rok hwnkhe continue tabukni simi borokno borok kaham wngdi hinwi se borok bagwi fasting tongwi swkango 3 din suri laikha Christian rok do. Abo tamnai nini Milon Rani thwitwng hwnwi suri hai se. Milon Rani no borok kaham swnamdi, bono kaham uansuk rwdi. Tai borokni je tamnai tamjani Chakma, borokno borok kaham wng rwdi hinwi se Christian rok already bohok bukcha tongwi suri paikha. Christmas ni dino bo abo hai khe surinai. Aboni bagwi Christian rok kuno somoyo phano Christmas ni dino bo dal latha twi nongkhor glak. Borongso borokni bagwi suri se tongnai, borok kaham kwrwng khe phaimani, kaham kwrwng kheno borok nogo sogwi tong hwnwi se suri tongnai. Hwnkhe jodi se abo hai wngwi tong hwnkhe abo ekmatro o jonojati dongso monchoni, mane tamnai borokno abo hai khe bisingtwi khe khlai rwnai ebong wngna khe gothona abo hai khe wngmano. Jeta kaisa nwng Manipur ni kok sakha. Actually Manipur o jeta ang je simani, abo wngkha misunderstanding. Karon tamni hindi ek somoyo, karon tamnai Manipuri rok borok ST bumung nana muchungjakya. Karon tamni hwnba as a North East ni bukung bara hisabo borok bo jotono se ST category khopjak kha ba. Borok bo haino a jorao borokno khopkha. Kintu haiphano borok ST hinwi gosina muchungjakya, chwng develop dopha hinwi gosiwi borok a jagao tamnai ST hinwi gosiliya ba ST group o borok khopjakliya. Kintu tabuk nai nai khe borok mane tamnai ST je tamnai a jaga khopjakya ni bagwi borok loss wngjagwi tongkha. Bishes khe a jaga to nini Naga tongo, Kuki tongo, kwbangma tribe tongo hai se, Naga Kuki bade kotha. Hingke tabuk je borok a jagao andolon khlaikha chwngno ST category ma khopnai. Hingke a jagao ani mote Kuki rok abono ta khlaidi hinwi borok andolon khlaimani abo thik wngliya. Karon tang hini borok jodi se India borokno jodi se constitution allow khlaikha hwnkhe wngkhang ta borok tamno. Hingke kintu haiphano a jagao Kuki rok abono twi protibad khlaimani abo chaliya ani mote o ta. Hingke jodi se abo haikhe tamnai jodi se protibad khlaiya hwnkhe aro misunderstanding phaiya. Hingke tabuk Manipuri rokno ST o ta dadi hinwi hwnani bo actually borok bo right kwrwi hai khe. Karon jodi se Indian constitution allow khlaikha hwnkhe nwng tamo khlaina hwnkhe chini bo haino hoito Darlong community recently bo add wngkha. Hwnkhe phiyaba agi hwnkhe Darlong community borok bo jaga bo community ni under o wngkha Kuki community ni under o. Kuki community ni under o. Tabuk wngkha Tripuri community. Tripuri community tabuk Debbarma community kwrwi kha bwle. Recently abono mane kobok khaina nango. Phiyaba Debbarma rok hwnkhe Tripuri community ni under o tongo. Hingke Halam community, a jaga hingke nini Molsom, Kaipeng, koyekta group khopjak hai se. Hingke ei mohai ta. Hingke aboni bagwi abo to koya. Tobe obo hai gothona wngwi tongkha hingke o jonojati dongso monchono dayi wngnai aboni bagwi abono abo Christian rok wngya. Hingke? Hingke swngchar saka thasino je uklogo sakni yak tong mani bo hapangni mungsa yak kwrwi. Kwbangma political ni sinai nuknai rokno sai tongkha je borokni uklogo RSS rokni chubamung baino Tripura o omo hai khe Manipur ni system o omo hai khe Tripura haste o jati upojati kaisa tong kwchang boyarno nosto khainani bagwi i hao obo hai lama romwi tongo. Bo hai se. Na, actually, abo to thik tongo nwng samani. Ang to BJP party khlai tong. Ang to BJP party ni bising ni kok ang sio. Hai diba? Tabuk jodi jara BJP party khlaiya, borok BJP party ni kok borok saimaya hai se. Ekan bai ang tabuk sai tongo khoroksa Christian BJP, mane tamnai, party khlainai hinwi ang sai tongo. BJP party bai kuno abo kuno mane tamnai a jaga o relation kwrwi ba abo hai kuno nokha pok kwrwi. Abo suk jora bo. RSS bai kwrwngjak kwrwi. RSS bai kwrwngjak kwrwi abo to ang saya, tamkhe BJP party bai se. Ang to RSS ya bole. Tamo kwrwngjak tong hwnkhe RSS tamo bomo ya kwrwi sanai. Aphuru wansuknai. O, ang jehetu nwng bai direct kok salaina phaikha ba, nwng personal kisa ma kok. Tobe ang je tao kok sai tongmani abo BJP party ni wngwi kok saya. Somosto ani personal, ani bektigoto ni wngwi ang norok bai kok sai tongo, ang khoroksa Tiprasa hisabo ang norok bai kok sai tongo. Plus tei kaisa wngkha hwnkhe ang BJP somorthok hisabo kok sai tongo. Aboni bagwi ang je kok samani abo party ni bo dayi ya, ebong party no norok dayi ta khlai di, ba kebo je nai tongnai Tripura hani, ani Tiprasa bosong hwnwi takhuk bukhuk intellectual no bo ang koyo, mane tamnai abo tamnai, ang khoroksa BJP somorthok ni je ba BJP ni jeta internal ba tabuk je obo hai obono twi gotha nangwi tongmani, abono twi se ang kok sai tongo. Hwnkhe aboni bagwi abono BJP party bo dayi ta hwndi ebong BJP ni kok buyamo ani khoroksa BJP somorthok hisabo ang Christian hisabo ang o kok ang o reaction ang ri tongo. Tabuk ki Motha tei Bharat, Motha tei kun din phaima sinai? Motha tei kun din phaimaliya, poriskar. Motha tei kun phaimaliya, BJP bo phaimaliya. Chini dophano mwthangdi hinmani bagwi Bamfront sorkar no bahai khlai aswk obostha o tos nos khlai pai hoka. Tao BJP phaimani, o BJP ni je obostha, chini borok ni mungsa phano unnoti liya, chini sudu chini borok ni liya. Sabka saath sabka vikas hini saman jaga o, oro o wansa rok ni bo unnoti wngliya. Jar phole BJP avoid, BJP no avoid khain tongkha. Hingke CPM bo phaimaliya, Congress bo phaimaliya, BJP bo phaimaliya, hingke tao Kaitor ni no jora sok bai kha bwlai. Obo ba Rampodo khai ego Goria muphuk. Goria mane to se am no khulumnai Rampodo ba komor suk sinai. Komor suk sinai mane bini samung humung jotto kisu no komor suk sinai. Borok bai tei bwswk bandijak sinai ni, CPM jora bandijak kha, Congress ni jora bandijak kha, IPFT ni jora bandijak kha, BJP ni jora bandijak kha, tabuk bo da bandijaknani jora tong. Kaitor sao, "O choba ani se choba, ang nwng bai mamung se tongnai," hinwi sao. Puila swkang Kaitor, kwplai Kaitor no se hambai mario. Tamni bagwi hinkhai, Kaitor bo mokol nukya bo wngya, khunju khnaya bo wngya. Chini tamo nang nangya bo siya bo wngya. Oro Tripura o amswk Christian wngbaikha, borok chayai nwngyai surilainai bo surilai tonglaio. Tei Kaitor chini surimano khnaya wng si maya. Hwnkhe obo ba belai Kaitor samung tangmani, bororok saimaya surimani tamo phan. Bororok saimaya surimani tamo phan. Surimani phan Kaitor khnaui paikha. Kaitor sao bini swmai, amswk swmai kotor, swmai kwrak. Abo khai ani khukni kok ongkhormani abo nangya sak, nangya sak ani khugo kiphilwi thangya. Bini kok hwnkha hwnkhe ha-o kwlaiya, bini kok ha bai nokha kwmai thang phano kwmaiya. Abo ba tongthokmani jora se tabuk, amswk tongthokni jorao norok sok paimani bagwi norokno hambai ribo ribo kulmaiya. Tam bagwi hwnkha khe chwng yok kha. Abo pariparshik poristitino nugwi chini bororok sinani bata. Kaitor wngkha belai risi gwnang Kaitor. Bo bono khulumya, lobya, suriyano hamari riya. Chini dopha yoknani jora sok paikha. Tam bagwi yoknani jora sok paikha hwnkhe Kaitorni samani hwnkhe swraimung chajak, rwkhlaijak rokno thumnani, thansa khainani bagwi se, hamari rinani bagwi se Kaitor phaio hinwi sao. Hwnkhe Kaitor chini bagwi chini hano amswk bosor swkango no riwi tongmani. Phiyaba chini bororok bono khulumliya, lobliya, suriliyani bagwi swraimung chajak kha. Aboni bagwino chini rajotto kwmai thangmani. Chini raja, paithak raja, Bir Bikram je thwimani, abo tamo bo mwsa chajagwi thwinani a swraimung se ble. Hwnkhe abo bo a swraimung chajak, abo paikha tabuk. Tabuk a raja bongsono chini bororok raja bongso hinwi Pradyutno raja raja hinwi salai tonglaimani. Bo ba Maha Hindu hinwi samani teibo swraimung sok pai tabuk Motha muthu ses. BJP to ses wng sinai wng sinai. BJP to paisuk kano. BJP to phai manani kun karon kwrwi kha. Abo bo borok sana nangliya ble. BJP tabuk kun mote da kun karone da BJP no chini borok vote disino. Mothano bo vote diliya tei bororok. Tei Mothano bo vote diliya, BJP no bo vote diliya, hwnkhe bo Kaitor borok chini dophano kuchugo tlang thangma karon kwlai kha ble. ST certificate diliya, chwng ST, ST ye, chwng ba rules ruler. Chwng ba ruler se, chwng ba sasok se oroni. Chwng ST hini tongnai, boro ST hini tongnai, chwng sikar khai tongna ba. Abo ba dominate khai tongmani se. ST riliya hinwi bo ba sai mankha, chwng chenkha. Christian rok bai chwng tei kunu rokom khlai maliya hinwi a Rampodo ni bodol, a Jonojati Surokkha Moncho ni bodol, a Milon, Milon Tino, Milon T Jamatia, Milon Jamatia bo ba borok ba swngchar ni mokol, mane bongni phola ni mokol hinmani kwskwrwi. Kaitor tamni hin borok siya, srishtikorta tamni hin siya. Tabuk duniya o je wngwi tongmani, tabuk je social media o nugwi tonglai man, norok nugwi tonglai khna bwle, nugwi tonglai khna. Aro jottoni slai tabuk Tripura ni intellectual borok rok, chini borok rok, sabo ba intellectual borok rok. Sabo borok, borok jotono Christian ni ongkhornai rok. Hingke o Christian ni ongkhornai rok, tabuk Christian rok bo tos tongthok sidi. O Christian hinai rok bo baksa baksa tabuk phano mokol paiya kho. Chini Christian hinai rok ni bisingo bono tabuk baksa baksa mokol paiya kho. Tam bagwi hingka khe tabuk amswk borok, borok kwrwng wngwi bachakha, gwnang wngwi bachakha, kwthar wngwi bachakha, mokol nuk baikha. Borok tabuk bwchanani bata, borokni bwsakni pholano bo borok sojanani bata. Ao, chwng ba Kaitorni chongjak borok se. Chwng ba Kaitorni hamari manjak borok se. Chwng tabuk bwskango aogwi thakaino chini dopha ba. O Israel dophano phiyokma hai khe Musin logi tongnai Kaitor chwng bai mamang se tongo hinwi bo swmai ri tongnai Kaitor. Bo ba unchangeable Kaitor bwle, bo ba swlaijak ya Kaitor. Bo Musini logi tongnai Kaitor chwng bai mamang mol brum brum tongwi tongo. O jagao chwng teibo tongthogwi bathong barsawi hambai rinani bata. Chwng ba kwplai o ha, chini ha amswk bosor chwng rajotwo khai phaimani, tabuk oro o chini a mohima phunuknani bagwi se. Kaitor chwngno omtwi hai khe rajotwo kwrwi wngwi tongmani, prosason kwrwi wngwi tongmani, aboni karon hwnkha khe Kaitorno siniya wngwi tongmani, Kaitorno sinimani yagulo Kaitor chwngno chini ha kiphil rinai. Chwngno chini rajotwo kiphilwi rinai, chini dophano kuchuk khlainai bini swmai, a swmaino mukthang khainani jora sok paikha. Abo ekmatro sangcharik chinta bai, sangcharik rwngmung bai abono bujiwi manya. Abo jokhon aktani pholani mokol pakha, khunju khnakha, Kaitor bai kok sajak phuru o hwnkhe abono sawi mano. Tabuk phano chini bororok o pholani kokno buji manya. Kaitor sawi tongo. Elembakni kok Bible, Bible wngkha prithibini jottoni slai sapokjak boi. Bible wngkha prithibini jottoni slai boi, joto jati gustini joto bhasha bai swnamjak boi. Bible ni kok, Bible amswkno sob sabo satokjak kha, mane khibi khitarjak kha, sobo sokjak kha, phao phaljago. A Bible no twi se prithibini bororok jottoni slai kwrwng wngbaio, gwnang wngbaio, kwthar wngbaio, kaham wngbaio, kwplai wngbaio. A Bible ni kok chini borokni thani o tabuk lokho lokho borokni thani o thangwi pusokha. Tabuk a Christian wngwi je kwrwng wngwi phainai rok, je school o pori phainai rok, tabuk birodhi dol ni neta bo sao, jodi oro Don Bosco kwrwi hinkhe, Auxilium kwrwi hinkhe, Holy Cross kwrwi hinkhe, Montfort kwrwi hinkhe, tamo, Saint Paul kwrwi hinkhe, aswk borok rok borok wng bai khamon hinwi. A borokni, abo wansa wngthon, Tiprasa wngthon, o school o poribai wngtho, tabukni adunik jogotni adunik sikha bai kuplung wngwi phaibaikha. Tar mane chini thani o tei kuno bedabed kwrwi kha, tabuk chwng kwplai ni rok. O kwplai ni jora sok paikha. Boni bagwi chwng lukurokni thani o abono appeal, phaidi, kwrwngni kwrwng, gwnangni gwnang, kwplaini kwplai, kwtharni kwthar, a sorupno phunugwi tabuk chwng tongthogwi Kaitorno hohom dodom khlaiwi, teibo lob laiwi, suri laiwi, teibo chini tiyok samani, teibo chwngsacha wngthon, teibo pohor. Kaitor wngkha pohor, Kaitor wngkha swngcharni chati. Bororokni mwnakno mwnago pohor rinai. Mwnak chini dophani mwnak paithaka. Tobo sai mano borokni phan bai, swngcharni rwngmung bai chini dopha yokya. Dopha yoknai Kaitorni phan bai. Kaitor sao, "O choba ani se choba, ang nwng bai mamung se tongnai," hinwi sao. Tangkhe chwng bo tabuk chini hani soitanno rwkhlai rohorkha, Jisu Khristo ni thani o chwng sankha, Jisu Khristo chini swngcharo phaimani, chini hao phaimani, bo bugrani bugra wngwi tong phaimani, bugrani bukcha achukthaio achuk tongnani bagwi se chwngno chongo. Tamgwi hinkhe chwng khai wngkha Kaitorni nokthar, Phola Kwtharni nokthar, chwng Phola Kwtharni sil bujak. Chwng Phola Kwtharni sil bujak, chwng chukkha, chwng bethakha, chwng hamchajak, chwngno tei kebo kasui narwk maliya. A Kaitor se chwngno choba khaio hwnkhe, Kaitor se chini swkang swkang tongo hwnkhe, bini da seng, bini seng kubuk babai nai nai kubuk, yang o rikhe yang bo choling, yang o rikhe yang bo choling. Aboni bini bwskango sabo bwchai tongwi manai, kebo bwchai tongwi maya. Borok tamo khlai manai ba? A tongthokni salno norok oro ano interview hana phaimani bai ang belai tongthogo, belai tongthokha. Tamgwi hinkhe chini bororok o pholani kokno bujiya. Kaitor khnaya wngya, saltam hortam chaya nungya, waisa waini suriya, bororok waire wai surikha. Teibo surilaina dorkar, tam bagwi hinkhe Moses jeswk jora yak sursaui tongkha, amswk jora se borok yok mane kwplai wngo. Jei surimani bondo wng thangkha, a somoyo bo Moses bo chenkha. Aboni bagwi Moses no yak sursaui amtwi hai khlai pathor se songcha ri sio, bini borok suri tongnani bagwi. A somoyo borok kwplai wng sukha. Hinkhe a Kaitor Red Sea o, Red Sea o twijlang kwchakno khaknai khlaiwi, ha kwran twi khlaiwi, lari tlang thangnai, amswk twijlang kwchakno lama swnam mano, amswk twijlang kotor mano, abono lama swnamwi je khaknai swnamwi kwlai tlang thangwi ha kwran twi lari tlang thangmani. Sudu abo simi diba, salo khe bo bahai khe tongkha, chumui hai khe, horo khe hoki botrai hai khlai. Morubhumi, mane, haching khungchoro, Red desert o, a jagao chuknohani manna charikha. Holong thaini twi ongkhori o impossible no possible khlaio. Kaitor impossible no possible khlai mano. Tabuk bahai khe yoknai hini hinmani. Abo bororok bujiya, ringya, saimayani bagwi se. Kaitorni a mohimano. Kaitorni, Kaitor wngkha deep, deep. Bo belai kuthuk. Bo bini achukthai se chuknohao. Yak wngkhai swngcharo. Bini bokhorok boro tong sai maya. Bo se aswk chuknohani chini bagwi thwiwi, kwthwino mecheni kwthwini thangwi bwchaui, bini pholani mohima chwngno rimani. Abo ereng ya. Boni bagwi tabuk chwng jora, o jorano buphuru a jora phainai hinwi mani. Prithibini itihaso jotto jagao no nugwi tongo. Tabuk swngcharo je wngwi tongmani, Israel dopharok, Israel dopharokno je wngwi tongmani, abono saide man ba chini dophano tei kebo sokomor mana kwrwi kha. Chini dophano, chini dophano mwthang di hinman bagwi Bamfront sorkarno bahai khlai aswk obostao tos nos khlai pari rohoka. Tabuk BJP phaimani, o BJP ni je obosta, chini bororokni mungsa phano unnoti wngliya, chini sudu chini borokni liya, sabka sath sabka bikas hini saman jagao, oro o wansarokni bo unnoti wngliya. Jar phole BJP avoid, BJP no avoid khlai tonikha. Hingke CPM bo phaimaliya, Congress bo phaimaliya, BJP phaimaliya, hingke tabuk Kaitorni no jora sok bai kha bwle, sabono bahai khe bumti khe slam chino. Abo ba sohoj onuman wng tongkha. Hingke o jagao chwng tei tamni lelai tongnai, tamni bwthagwi tongnai, tamni thagwi tongnai. Chwngbo tabuk bathrang bathra tongsongnani jora bwskangni a chwng je wansugwi huijak wngwi tongmani. Chini bagwi se tongthok huijagwi tongmani. Kaitor ba chwngno swnammani chuknohani se ble. Hingke Kaitor chwngno chuknohao tlang thanani bagwi se. O haono swngcharno chuknohao wngma hai khlainani bagwi se chwng sano. Hingke o jagao belai jora kaham wngwi tongkha. Hingke abono norok obo tabuk, obo bai brush wng thang chiton tabuk. Borok wng thani o je focus wng baikha. Tei, ao, chwng ba boro tong tong, a swraimung jaga da tong tong sinani tei. Hingke nao, nukha motha motha hinwi je phailaimani, ino phano yoknai hinwi, je ADC o naini ka 3 bosor kisu khlai maliya, ha? Rangni wati wawan hinwi Animesh, ngo, tamchikhe, birodhi dol neta, samanle rangni wati rinani bini thani kuno obosta se kwrwi. Raja sajak taisa 3 mas, 2 mas nasingdi, 2 mas nasingwi paikha, tabuk le wngkoni Dasidam, Dasondon, Da Dinesh, borok khoroktham, ongkhorwi thangbaikha. Hingke abo bo borokni je kasani, rajani je kasani borok si Congress o tongnai, borok si ongkhor thangkha, tei INPT ongkhor thangjakha, tamung sakha, tamung nai obostha. Abo ki Motha tei Bharat, Motha tei kun din phaima sinai? Motha tei kun din phaimaliya, poriskar. Motha tei kun phaimaliya, BJP bo phaimaliya. Hingke tabuk Motha bo phaimaliya, BJP phaimaliya. Nwng je sao, koso tongthok di tabuk. Oh. Hingke tabuk borok kok bo sajak tongo, bwskangni 25 December o 2023, borok a salo Christian rokno ST batil khlaidi hinwi nai kaisa kotor luku kuthum panda khlainai Agartala o rally kotorma khe khlainai. Abo hai khe borok press meet ni bisingtwi bo saklaikha. Tabuk nwng bo bai phirokmung tongnai a salo Christian rok to Borodin, all world no Borodin no jotono kwthar sal, sal kotor hinwi palaimani salo se borok abono protect khainani bagwi amo khe kotor rally songchana naitongo. Abono nwng bo bai khe uansuk. Abo naidi, 25 December, mane Kaitorni achaimani sal, Jisu Khristoni achaimani sal. A salno se bok protibad khaio, hwnkhe Kaitorni thani o se borok, Kaitorni biruddho bwchao, hwnkhe abo bontwi wngna obostha. Aro borok bontwi wngna abo bo flop wngnai poriskar. Abo flop wngnai. Borok 50,000 ni borok ni sao. Aro sabo thanai no. Kebo Kaitorno kiriwi khe, Kaitorno kiriwi khe phairokno. Kaitor bo kunu gedi ba bo samung, bo samung tangnai. Chwng to kunu kisu khai miya, chini phan bai chwng kunu kisu khai miya. Chwng jotono Kaitorno se yapharwi tongo. Kaitor sao, bebak no Kaitorno yapharwi hambai ri tongdi. Hingke o jaga o khe chwng bebak Kaitorno yapharwi hambai ri tongnai. Aro chwng tongthoknani bata, chwng ba Jisu Khristo ni buda buda phai siton gana chep chapra siton hini se, chwng bini khuri o ma tongsinai hini se tongthoknani, aro bo se tei tongthoknani bata. Abo se chini Christian ni asol. Chwng borokno khoma sannani, khoma rinani, aboni slai Kaitor borokno mokol phiyogwi rithon, abo se chini kok. Karon kwrwngrokni birudde rwngyarok, kahamrokni birudde hamyarok jokhon khlaio, a somoyo Kaitor, a kwthar Kaitor, a phola nukjakya. Chini je nukjakya, huijagwi tongmani, tamo tongmani, abono mannani bagwi se teibo pohor khlai ridi hinwi lukuni thani-o abono koboknai, abo tongthok sidi. Amtwi rogo to thanani kun karon tongma, borok bai tei bwswk bandijak sinani. Borok bai tei bwswk bandijak sinani, CPM jora bandijak kha, Congress ni jora bandijak kha, IPFT ni jora bandijak kha, BJP ni jora bandijak kha, tabuk bo da bandijaknani jora tong. Tabuk bandijaknani kuno obostha kwrwi kha. Hingke a bandijak mani o tamni dorkar tongba? Hingke abo aswk tongthokmani jorao norok oro phaimai samani, abo bara tei tam tongthoknani tok tong hino. Aboni bagwi lukurok thani o norok abo tei kheno pirsidi. Tabuk ao ba kwrwngrok jotono buthuk wnglaiwi dodro dodro khai kwtal, chini Tripura kwtal, kwtal Tripura, kwtal Tripura no chwng joy khaikha, Tripura no chwng aji mankha, Jisu Khristo chini bagwi aji kha. Jisu Khristo se chini bagwi aji kha, hwnkhe bini thwi bai se bo paikha, hwnkhe chwngno paikha, hwnkhe Kaitor bo Jisu Khristo ni thwi bai se swmai tango, aswk kok ya bwle. Chwng bini, chwng chukya. Hai phano Kaitor chwngno amswk morok khlai naharkha, abo rangchakno khait kwrwi ahai khlaiwi chwngsacha khlaikha. Hingke aro tei tam kok tongsini bono ang kha kao norok obo bai aswk borok thani bo pusogwi ridi. Ao, tabuk chwng kubui kubui no thansa. Thansa bolte tamo? Kwrwng bai thansa, a rwngya bai ya, borok bai ya, Kaitor bai se thansa. Kaitor bai jokhon thansa wngnai, thansa ni ortho abo se Kaitor bai. Kaitor wngkha bono suar, bono elem, bono phan, bono swngcharno swnamnai. Bo chwngno bebagono hamari rinai. Bini swmai se bo mai twi riwi hamari rinai. Bo bini thani o suar sankhe suar elem mannai. Tabuk chini oro sorkar hini tongmani o borok mai twi de, borok rok mai twi de man tongsi. Borok rok wngkha de man tongsi. Hingke a Kaitor ni thani o se chwng bebak yapharwi rio, bini a swmaino chwng mansinai, tongthoknani bata. A hamari, a hamari ni twimuk yorkhlai di rikha chini thani o. Tabuk yang MLA Rampada Jamatia, borok ni bwkha phaising bahaino bo sai tongo, Hindu dhormo no naiyani bagwi Tripura ni Christian kwbang ba Christian no grohon khaimani bagwi Tiprasa rok kwlwk kha, teibo bigra khangra kha kha. Emonki Mizoram no teibo bo soi saka, Mizoram bo borokni hao tongphuru wngkha buini yang phaiphuru khe kokthai rok maya, Hindi maya, English maya, teibo develop wngya, omai khlai je kok sai tongmani MLA. Nwng boni phirokmung la Christian wngma bagwi da kwlwkha na Hindu do grohon khaina nangnai tamo? Naidi tabuk Christian, Christian ni je kok, Jisu Khristo achaimani Israel dophao. Israel dophao matra 84 lakh se borok tongo. Hai phano se borok prithibi no amswk rule khlaio. Prithibi no borokni joto ni thani o se America wngthun, England wngthun, je kunu desh phan se borok thani o ma thang ble, tabuk juddo nang tongmani o tin charta dik theke, Hamas, Hizbul, wngoni theke, aswk juddo wng tongmani pore phano mungsa kisu wngya bong aro amswk rocket kokmani, missile kokmani, mungsa phan se kwlai ya oi, abo joto no persi, persi maya amswk jak khai tongo. Je a Israel rok amswk wngwi tongmani, tabuk abo bai bo tabuk amtwi hai khe sai tongmani, obo ba Rampodo khai ro Goria muphuk, Goria mane to chini muphuk se ble, a muphuk no khulumnai Rampodo ba komor suk sinai, komor suk sinai mane bini samung humung jotto kisu no komor suk sinai. Bo amtwi hai no wngwi tongmani, Mizoram no samani, Mizoram amswk haswk aro somotol se kwrwi kisa phano. Chini hao je somotol tongmani, a somotol kwrwi jagao a Mizorok, borok chwng jotono sobbo phuru o a Mizorok sobbo se yakho. A Mizorok se jodi a hachwgo amswk development khaikha, Rampodo lachiya da oro o Agartala o chini borok rokni nok huk kwrwi kha, chini rajotto, rajbari o chini jaga kwrwi kha, oro o tao bo abo hai khe sujai tongnani, Mizorok le, borok le India ni sikkito rajyo ni bising kaisa wngwi bwchao. Borok da kok khwnai maya, borok bwswk bwswk IAS officer wngkha, bwswk IPS officer wngkha. Ha? Abo hai khe je bo amtwi khe bo saida man Mizorok ni status tamo. Hingke a kwplai ni kwplai, prithibi no tabuk je rule khlai tongnai borok no se wngwi tongna khe twi samno kok sana ba. Tabuk Tiprasa rokni hukumu mukumu rwkha hwnkhe, mwtaino rwkha hwnkhe, wathok rimani, lampra khulummani, goria khulummani, Tiprasa rok sakni mwtaino khulumya khai out country ba bairani mwtai phaimani tabuk Christian, abono rwkha hwnkhe Tiprasani hukumu mukumu bo haino kwrwi wngwi thangnai, sinimung kwrwi wngwi thangnai, omo hai khe kok surwi tongmani, oro no bahai khe sa. Abo to chini borok itihas siya. Chini borok puila boroni phai. Chwng Israel bosong. Chini raja o Mokka Modina o butharjakmani. Ha? O Mokka Modina o butharjakmani a jaga chini okra rok tam hini agi chwngno salang. Abo norok jotono sai mano. Chini borok rok naki dang bai boroi aro o twi sarsa kha kai thangnai hini. Hingkai mwtai atai khlai phaiwi, tabuk chini aron theke phaiwi borok wngkha, chini puila je raja Chandra Raja achaimani jaga. A Chandra Raja achaimani jaga o Dokkho Joggo ni molo Shiv bini bihik Parvati ni saklom khiklai raja achaimani, Chandra Raja achaimani jaga no dokhol khlai naharwi chwngno binas khlaikha. Aboni pore sarogwi ma phaikha, borok o phaikha himale Unokoti o, Unokoti o bo kuti punya holong mwtai khlai soitan phunugwi risapkha hwnkhe, a somoi bo taisa aro tongmaliya biyang thangkha himale Dongor, mane Omorpuro, Omorpuro thangwi aro wngani kahini, mane tamsikong bono. Dongor ochaini bwsajwk Raima bai Saimani je kahini abo jotono sio. A jaga o thangwi soitan aro chibuk singwi phaikha. A chibuk no to main soitan. A chibuk no to raja ni, abono chibuk se bono rajkumar khe phunukha hwnkhe ba soitan ya riba bo. Hwnkhe amtwi hai kheno chini dophano sokomorte sokomorte chakrakma mwtai. Chakrakma mwtai phai, a chakrakma bo jaga o hwnmane jottoni slai bolong kuthuk. Abo tabuk phano aro borok hok kuthuk tongmaya kho, srai mung chajak. Hingke aroni theke aro tongmaliya khai borok phaijakha Udaipuro. Udaipuro jokhon phaikha, Udaipuro phaimanle aro bo tam sakha, aro bini sotini no tisi yakung kwlaio hinwi aro mondir khaimani pore jokhon wngoni phatarni ochaino paitukha, bamonno paitukha, aboni pore hingke no Govinda Manikya bai Nokhotro Rai ni bisingo pharak wngkha. Soitan amtwi kheno chini hano swkmakha, Kolkata theke nini Guwahati theke Dhaka jora bistrito tong tongmani amswk samrajyo kotor. Abono kochorte kochorte tabuk khai o paisukha raja a jaga o se Greater Tipraland hinwi sano. Borok abono ajinani bagwi kok sanani bini thani o phan se kwrwi, suar se kwrwi, bahai khe abono ajinani. Tabuk sai tonglaio, Greater Tipraland, Greater Tipraland, Greater Tipraland mane tamo? Union Territory. A Union Territory se bo Greater Tipraland hinwi tong bwlai. Hingke abo bai, abo pore khe nini tamo rajniti paisinai bwlai? Tamo khaisinai nwng? Tamo khaisinai aswk rajniti? Uansugwi da naikha? Sannani ringya. Oroni bugra, bugrani moto bugra wngwi tongnani bagwi nini je oro o Kaitor se sao, chini ari kena derarinai kai mokol thapla silnai hinwi. Hinkhe a agio chwng je mani phaimani a soitan, chwngno je kobol phaimani, a soitanni rwngmung simung manmani bagwi se chini thani o suar elem kwrwi wngwi tabuk chwng biyalo, birmano, dukhu o, kosto o, hamya o, chaya o kwlaijak. A swraimung chajakno sokomornani bagwi se, a rwkhlaijakrokno thumnani bagwi se Kaitorni swmai. Hinkhe a jagao tei nini o ochai amtwi hai wngwi tongmani, a ochairok tamba chuak, chuak se bongni tam se sema karnani. Hinkhe ba aro kok hamya se sajaknani, a jagao amtwirok tabukni dino adunik jikka bai sikito wngma sinai ba. Kaje aborokno, aborok tei chini thaio tongwibo maliya, phaibo maliya, wngna bo kwrwi. Jotono no khulumkha, kha bai khuk bai no ang. Tini chwng achuklaimani karon wngkha chwng 25 tarik December o Jonojati Surokkha Moncho Tripura ni torof theke kaisa rally karilainai. Rally karilaimani karon wngkha chwng chini hao to kwbangma dormono twiwi hinai borok tongo. O dormono twiwi hinai borok rokni bisingo jotoni sai chwng nuklaikha chini bukung bara borok rokno nugwi target khaiwi chini dormono nugwi nosto khainani chesta nalaio. Hwnkhe omo hai khe chwng tei kaisa nuklaimani wngkha jara Christian wngwi thangnai borok rok. Borok wngkha minority o bo phaio. Hwnkhe minority ni facilities bo nawo, hwnkhe kung bara wngwi ST quota no bo borok use khaiwi tongkha, utilize khaiwi tongkha. Tiprasa o Christian minority ni kuno oro Bharat o Tripura ni kuno minors cabinet ni oro pass subject ko sikre. Omoro je boroni tulai hai kanang nungya. Husung mwkhra mwkhra, borani juma no hugo mwkhra mwkhra paikha ma palai mtuma tokha sai simaliya omorono. Tamo wansugwi moi to sabai je inspire khaijak ang saimaliya. Tripura o kono dino Christian minority ni kono seat reservation quota khe se kwrwi. Kwbangma jagao nukjago ST quota no borok mangsi kwbang nalai kogwi tonglaha. Chini mathai no borok se nalaiwi tonglaha. Hwnkhe chini o rally no khaimani, o program no khaiyani chini uddesyo wngkha borok no chwng kaisa message rwani ki kaisa, jehetu nwng to chini dormo no hajakliya, chini sanskriti no hajakliya, chini porompora no hajakliya hino tei alada no nwng nawi thanglaha hwnkhe o alada dormo no namani jeta subida tongo bono no nwng twiwi tongwi jasidi. Norok kon dino nukha oro o aswk chakri tongma bo o tini sujra norok bigyapon nukha Christian minority rokni bagwi bwswk one quota rok nukha. Phiya ST, SC, OBC hinwi tongla na. Oro minority hinwi se ang ya. Nini asol dormo no nwng hajakliya hwnkhe chini asol dormo no, chini asol tongmung chamung kristi sanskriti no twiwi tongmani bagwi si chwng to Scheduled Tribe ni facilities mano. Hwnkhe omono je chwng kristi sanskriti no twiwi tongnai borok, borok no malangthwng, jehetu nirok to swlaijagwi thanglaha, hwnkhe swlaijakmani dormo ni jeta facilities tongo, bono nirok nalai si. Chwng kuno dormo ni birodi o samung khaya, just kaisa omo si, kainwi subida ta nadi, kaisa no subida nadi. Tongtwi chatwi aswk aswk kubui, tamo chuwak kepherok, a seng seng kok sama hai sanai tongma se, oro kichu susai boni bongni mo wansukmung rok kwrwi, ang sai rwkha tini. Omo twi borok ang bai debate khai tong, bono tanga twi kok sanai. Norok ano phunugwi tei bo jaga Tripura o bo Christian minority, bo Christian rok double facility nakha phunugwi di. O hani bwsa odhikar bui bai sakjak, abono se wansukdi. Abono hai bai relief man, relief man abo Tiprasa Christian wngmani daraino wngwi tongkha khe proman ridi. Je Tiprasa rok Christian wngwi se o Tripura hani omo hai kwmai tong. Jodi si nwng, ST quota nanai hwnkhe janija kristi sanskriti ni niyom riti no twiwi tongbai. Tripura ho puila sari gwnang samtwi sab kanai phi Christian rok si. Bo Jamatia ho dan satula, rignai chamtwi kan kha Jamatia ho to sari bulai ka jora tongha bla. Tini Christian rok se jokhon puila se tini registration khlai bwle, Kokborok bai bo Jamatia ho bo sijak tong. Bo Khotriya somaj bo sijak tong. Kokborok bai sini puila se sabo Bible Kokborok sabo se 76 rok no sabo sika. Ramesh Debbarma song rok. Jong Bahadur Debbarma song theko sini le Jong Bahadur thang bo tak bo. Omo sudu chini Tripura haste o ya. Omo Bharat haste ni, Bharat hakotor ni joto haste o no chwng khaiwi tongo. Assam sorok khaiwi paikha, Maharashtra sorok khaiwi paikha, Rajasthan sorok khaiwi paikha, chini hwnkhe no chwng 25 tarik December o khainai. Khaiwi omono to Doctor Kartik Urangju aigi no parliament o o kokno tisakha, president no bo joma khai rwkha, o kokno twiwi memorandum rwwi kha, aphano kwcharo omo implement wngmaliya. Hwnkhe o matter no no chwng hai hai tei waisa tisaplai phinai. Joto rajyo o haste o chwng kaisa sommelan bo khainai, rally bo khainai. Kwbangma haste o wngwi thangkha je baki tongnai rok chwng khainai. Bono khaibai pore chini oroni state government no bo chwng ronai, chini governor no bo ronai. Hwnkhe joto buthu khe thangwi chwng Bharat hakotor ni naikolnai rok no bo chwng rowi nai. Je Kartik Urang demand khaimani chini bukung bara rokni mathaino narwkgani bagwi chini jonojatini somajni moral values, kristi sanskritino narwkgani bagwi je kokti samani bono implement khaidi. Chwng aswkno sakhlaiyani muchugo tini, hwnkhe chwng joto samung khaiwi tongo, omono chwng kotorma khe chwng 25 December o kari lainai samung khaiwi rally kari twtwi somalochona khailai twtwi boni pore Delhi o bo thanglainai hi chwng jotono kha baksa khe yapri senai hi chwng chonglai laha. Hambai jotono. Bai, nini mung tei designation? Ani mung khe Milan Rani Jamatia. Acha, belai khe hambai. Tamni hwnkhe amo to asol khe onek history kolok sana nango. Bharat wngkha democracy country number one. Ang hambai rwo puila swkang kok chengmani swkang. Tini o Kokpin tai Jorang News o je 25 tarik December o aro bo je Christian rokni birude borok je obono twiwi borok je arrange khlai tongmani, procession khlai tongmani, bo abono ang kuno dino rights borokno movement khaina bagwi odhikar kwrwi ya, odhikar tongo. Democracy country o sajak tongo. Jekunu borok peacefully without arms, silai patham kwrwi jekunu borok, borok association no khai mano. Borok jekunu freedom of speech 19 article o sajak tongma ba sai mano, abo mungsa kok ya. Kintu borok tini je sanai rok aro o nukha, borok je sanai rok swkang sanai je ex MLA abo tabuk MLA ex tribal affairs minister, borok mwnang chini Rampada Jamatia ji. Borok wngkha kaisa dhormo hwnwi, bo dhormono borok tosamiya Jamatia hodar hwnkhe Goria poja palaio, abo teisa borok Biswa Hindu Porishod ni ba Hindu dhormoni borokno aboni twibo borok sangatik mane serious borok dhormo khlai tongmani. Ar jekunu dhormo Bharat borsho jehetu majority Hindu dhormo, hai phano Songbidan khe Bharat wngkha secular country. Chwng jodi noro puila swkang preamble pori khe pori khna rwna ang tini khna tongdo. Oro preamble English bai tongo. The people of India having solemnly resolved to constitute in India into a sovereign democratic republic and to secure to all its citizenship, justice, social, economics and political liberty, thoughts, expression, belief, faith and worship, equality of status and opportunity, and to promote among them all fraternity, ensuring dignity of the individual and the unity of the nation. In our Constituent Assembly, this 26th of November 1949, do hereby adopt, enact and give to ourselves this constitution. Omo khai Preamble Kokborok bai khe chwng abo Bangla bai khe mukhobondo ba kokma. Kokborok bai khe kokma ba kokphang. Oro chwng porinai khe khe saimano India kaisa oro secular country, secular republic, secular hinwi English kaisa secular mani kaisa tongo, hingkai secular country obo. Hingke ang tak swnamma khe, tabuk je jabardast wng tongmani, Assam rogo ba tei kumuni state rogo omo hai wngya. Tripura o simi no kaisa betikrom nukha oro o, omo no omo je kaisa wng tongma nukma khai, khoroksa ex minister, bo je Bikash Debbarma wngkha bo Christian. Hingke bono actually chabo tonna bagwi bono tribal affairs minister, guruttopurno minister khe sogogwi a borok kaisa a minister mana muchungjago, abo ang kaham kheno bini feeling, bini kotha bata sango jasta bolo basani phuru ang nugwi tongo. Hingke borok, o borok wngkha kaisa narrowness minded. Boni thani tabuk phano je atto jagrito wngkha, amo hai kwrwi. Borokni kisa miya chakri khai experience wngkha, tei dormo hwnwi khlaikha. Dormo no tho buji ya khu. Hindu dormo Sanatoni ang borokno class khai mano. Ang tini oro jodi no class khaikha hwnkhe bono 10 ghonta ang Hindu dormo twi class khai mano. Ang tamni khe ang Mahabharat porijak, ang Veda pai porijak, Purana Sanatan pai porijak, Krishna Sutto hoite nini Krishna Parvon hoite amo khe joto Hindu pori phaijak. Ang kha ani babu cherai phangsini no asai ya sini no Mahadev puji mondir khlaijak. Ramayan Mahabharat joto no ang porijak. Hingke ang tini saya ma khe dormo tamni hin, religious tamni hin English bai, Bangla dormo. Hingke dharmik tamni hin, dormo hoite dharmikota, dormo khlai khe dharmikota wngo. Dharmikota ni acharon tamo? Dharmikota acharon hingke bo kaisa borok kaham wngo. Bo sakno hamya tei buino hamjakna nangnai. Tei buini manwino khoti khaiyana nangnai. Hingke onek kisu tongo. Hingke tabuk asole Bharatni Songbidhan o ST ni, HC rokni, OBC rokni kok tangwi phaikha. Ang abono tini ma sanai. Chini borok sisika sisiya jara sikito khe sibaikha. Kintu kwbangma siyakho. Dormo to abo sek ta ko phaikha, walo dormo kwbangma group tongo. Abo jodi sanda khe ang abo sabai khe dormoni group ni bumung paiglak. Hingkai bo dormo bwswk tong motamuti sat atta group kotor kotor simi ang percentage sai khna rwmano o tini. Hingke ang tak sanai ma khe Bharat Songbidhan swijakmani swkang 1931 a somoyo British India ni jorao swijak tongo. Aphuru 322 ni within bracket 25 article o aphuru no je communication backward, lekha pora kwrwi, tei kunu phano wngkojaya lengti kanwi tongnairok, orthat sikani alo phaiya hwnmani Bangla bai, swrwngmarok, rwngmarok kwrwi. Omo hai bagwino British India ni jorao no 1931 census bag o, or boyes khlaino o Scheduled Tribes ni provision suchona wngkha. Hingke abo Bharat ni Songbidhan kwtal khe swijak phuru khai 342 article A, hingke A o jokhon khlaijak ba 1 o, 342 ni 1. 342 ni 2 o hwnkhe abo khai Rashtrapati tak phano jekunu group no ST rwna bagwi Rashtrapati no power tongo. Tai chwngno bo kintu chwng Tripura Bharat o hammani pore chwngbo kintu A o bai chwng ST wngya. 342 ni A bai chwng Scheduled Tribe chwng manya. Chwng khai 342 ni 2. Abo bai chwng Rashtrapati bai orthat enactment khlaijak ta. A Tripura abo rok bo a group rok no bo sabo sabo no ST samman hinwi list khlai rok ang khai oroni Rajya Sarkar ba oroni Rajya Sarkar o list rok ma pore hwnkhe Kendra Sarkar Rashtrapati abono onumodon riwi hwnkhe abo hai khe ST swikriti rijak kha. Obo hwnkhe je constitutional fundamental orthat bini yaphang yarwngni kok. Hwnkhe tabuk ang sanaima khe, recently je tongo miyani kok, ni swkang bo potro potre nukha, je 25 tarik December borokni tentative date, borok movement khlai tongla. Jara Christian wngnairok ba Christian tongnairok borok uanajani kichu kwrwi. Hwnkhe borok saka double double facility nai tongo. Jodi no kuno Tripura hao omo hai double facility nai mankha hwnkhe tini je Milon Rani Jamatia, Bukhuk Milon Rani Jamatia, nwng to Sanskrit ni kaisa phwrwngnai Tripura University wngkha, kaham kok. Nini IMS porimani bai nini uansukma to ulta MA ni jaga AM sing thou nini abo ulta si. Karon nwng Tripura itihas bo saimaya, bupha ko chakri khai gana kaham wngjak khana nwng position. Ang nono just imagine khai mani ang nono sip siniya personally. Tobo nini nukha bumakhang nukha miya kaham khe serai serai nwng kok sana khnakha. Hwnkhe norok hwnkhe Tiprasa ni bisingo saimaya nwng bo school o Bonostoli da borok porikha wng khna o chwng. Aro Rajasthan. Rajasthan no je Bonostoli school o pori phaikha wng khna o. Aro to Hindu fundamental class wngo. Ang bo saimano. Hwnkhe aro o Bikash ni, minister Bikash ni bini tam khlainai abo bukumui no khlaikha, bukumui no kwlangmano. Je thwi thana ani bondhu je Rajnikanta Debbarma bwsajwk aro pori phaikha. Bo bo aro master degree khlai phaikha. Sinilaina sombo tang bini bumung rok maliya. Anyway, ang tak sanai ma khe, tabuk chini borok baksa sao chwng Sanatan Dharma, baksa sao chwng Hindu. Actually, Sanatan Dharma ni asol je kaida bongni je wngkha mani ang sekna Sanatan Dharma rokni borokni je Sanatan Dharma, Sanatan Dharma aswk principle ba borokni aswk kaida kaida borok saya man. Ang kha khao sai manglak. Khalai dosa principles of the Sanatan Dharma khrali norok. Norok to bai sika ang kai sadi. Puila sego honest. Honest tamni hin sotota Bangla bai. Refraining from injuring living being ba jiber hotta na kora Bangla khai. Mane jekono kwthang manwi thampui yongkha kenjo murano porjonto thangri maya, mane bwthar maya tako. Obo hwnkhe wngkorokni asol je wngkorokni tamani Sanatan Dharma rokni asol daidi khnadi. Borok kono kwthang manwi othai thampuino bwthar maya, chibuk sindai bwthar maya, abono refraining from injuring living being, orthat kono jib gwnangno ruwa hoite thampui hoite yongkha hoite mungsa phano bo bwthar maya, aborok Sanatonni abo 10ta principle khadi. Abo purity, purity ma khe ekbare bisuddhota borok nara tei kono sitra antra chai maliya, borok bwrwi bwkha maliya, kono amai khe borok ma tongnai. Good will hwnkhe subesha, je mane buino sob kaham. Good will gwnang hinse ba good will hwnmani. Good will, ka subesha, subo icha buini bagwi kaham wansuknai. Ka mercy, ka doya, khairokma gwnang. Patience, ka dojjo gwnang. Forbearance, sohonshilota. Self restraint, atmo songjom. Hingke generosity, uddarota, ba belai wansukma kotor. Hingke asceticism, toposya, toposya khlainai borok khai, borokni se aswk Sanatan Dharma rokni omo khe principle ba niti. Hingke ang tak sanai ma tamo. Hingke tabuk chini borok Sanatan Dharma Hindu. Baksa sao Sanatan, phiyaba ang nukha Chhattisgarh rok, Jharkhand rok borok le, aron tribal rok le chwng Hindu ya hwnwi, chwng Sanatan ya, chwng wngkha ya, chini tribal ha kaisa animism. Animism tamo? Animism kare chwng ur je nukjai Ishwarno kaisa se o jemon agi chini borok hangnai dungnai hwnwi ratharmani animism hwn abono. O animism o se chini borok tong agi. Nai tabuk India ni kwbangma tribal rokno Delhi rogo last year rogo se movement kha, kotorma movement kha. Ang si khobor jak tongma ang thang maliya. Rang puisa ni mana ar plan bara rokni kong aphuru belai dam tongwi. A somoi borok tam saka, chwng Hindu buya, chwng Sanatan ya, chini kaisa chwng gotung. Chwng alada, tribal ni kaisa dhormo alada, chwng animism wngkani swikriti marni borok tike andolon khaimani abo tani kok ya bwle. Tini o je o sango miya mangni phainai rok, o je Santi tamo Chakma Babu. Chakma Babu khai to tabuk sakai Tiprasa rok tabuk bono chwng to tonok loriya kho. Tribal hwnkhe jotono Bhumi Putro, tribal hwnkhe jotono wnglai tonglainai rok ba. Chwng saimano Tripura o ani assessment o norok thangnai di dolai rogo. Bangladesh, Mizoram ni, Assam ni, Arunachal Pradesh ni bwswk Chakma Tripura phaikha. Chini Tiprasa tabuk kha siya kho. Dolai district thangnai di yang sumkorok jotono chini borok rok Riyang rokni Tripura rokni. Tini tei kongthai bara rokni jaga no Chakma rok wanjwi de miliwi nai sika. Hingke o Chakma maximum to Bangladeshi ni, Bangladeshi Shanti Bahini hingke India government no bongno directly indirectly borok chubawi Tripura o borok tongo. Chwngbo kaham khe saimano. Borok tabuk Bangladesh government ni against o choba khai tongo. Chakma rok chwngno saimano, buito saimano. Aborok borok botham bacha wngkha Tripura. Basically West Tripura wngthun, Dolai district wngthun, ba wngkha rogo belai kheno yang Gondasora, abo to Gomoti district, Roisabari rok, kwbangma aron Tripura rok, Riyang rok, borok se tamo oro ma thangsu, Bangladesh ni Chakma rok phaiwi. Jai hok, tini o Chakma je borok mai khe phaiwi tongma to o je Milon Rani Jamatia jwkma to bo siya. Bo itihas hai manya Tripura bo. Pori phaikha, chakri mankha, rang kwbang mano, tabuk tam khulnai khe kaisa group no simi no, mane Tripura o je Christian o bini kok tab saka bo, borok jokhon chini dopha bai kagwi thang, bahai khe dopha kak thangkha. Pithibini itihas o Rashtra Sangho ni ain o religious freedom, marriage freedom no bo sai de man. Religious freedom and marriage freedom. Kaijak mantwi kuno dino nwng mwtwi phano jati mwtwi jara kaijak mantwi kuno international law khai maya, religion o bo kuno freedom khai maya. Tini thing no Bangla eka Pakistan, Pakistan kaisa tabuk chwng sai mano Muslim, Islam country. Kintu bong aro thangma Sikh bo tongo, Hindu bo tongo, Animism bo tongo, kintu aro Christian bo tongo. Christian bo 2% moto tongo aro Pakistan o no nainai di. Hinkhe borok aro omo hai kuno reservation system kwrwi. World o ST, SC, OBC ni kuno reservation system kwrwi. Khwnana di Bangladesh o kwrwi. Hinkhe India le tangwi ma khlaikha, tangwi o ain ma swijakha. Hinkhe Bangladesh ni joto hai dhormo bo sreni bibajon wngkha Hindu dhormo. Bai khe obo sreni bibajon sakha ba, hingkhe borokni norok sai mano, borokni kaisa Ved hinwi kaisa bodo, Ved o, Ved o hinwi. Ved char prokar tongo. Obo jodi sakha hingkhe norok hwno system o dhormo, shastras divides society into, society o divide khe dari. Four into four divides into four. Char prokar bak khlaikha. Tamo hwnkhe Brahmins. Brahmin tabuk bwswk tong, 12.5% moto India o tongo. Entire population ni. Brahmon ni samung tamo, bongni samung kai Brahmon phwrwngnani, ochai wngnani o duita kam. Hingkhe borok khai o thangwi borokno kok khlaio chwng sai mano. Tripura o Brahmin wngwi chini Tiprasa rok, raja rok Brahmon wngwi, Hindu wngwi bwswk khe durun durun jaga tini Udaipur rok yang rok tabuk kwbangma agi yang Brahmon rok jajik wngkha kha anthani boi tongo. Milon Rani Jamatia je nangkhani boi kha plak pha pai ton ang phunuk rohor bwswk durun. Abono kaka Morunuttor Bangla bai khai. Thwikha hwnkhe raja rok kaisa kaisa 16 durun kaisa rajporibar borok thwikha jaga rima rok phaidi ano tlang thapai ton. Dhormo nani suson o Tripura o kami kami chwng chwrai phuru yakung sui ma nwngo Brahmon ni. Yakung sui bata sa rwi tulsi rwi twi ma nwngo. E Brahmon ni suson thango West Bengal naidi. West Bengal bo Brahmon birodhi songram choli tongo doli dok. Nokol Molik songram ang bai telephone number porjonto jogajog khai tongo Tripura phaina bagwi borok. Dalit rok, tei topsili jati rok bonchona khlaijago. Onek itihas chwng porina nango, sina nango. Hingkhe ang tak sanai ma khe charta sreni tongo oro. Brahmon khe jotono kuchugo. Khotriyo hingkhe tamo ruler ba administrator. Hingkhe chwng tini Tiprasa rok satok chwng khe Khotriyo rajbongso. Khotriyo hingkhe bai khe nwng ST sijak sokha. Aswk khe complicated, nijini obosthan, Bangla bai hino, nijini status no porjonto, position no porjonto, tabukbo Tiprasa rok romwi maya kho. Who am I? From From where we came? What is our descendant, forefather, chini ancestor, chini history life bo tam tong, tabuk life bo tam tong, Rajmala tam tong. Hingke tabuk phaidi, tritiyo khe boiso, boiso ni samung tamo khe, borok artisan, merchants, business khainai tongkha, tradesmen, farmers, kheto gwnang no homong nang khe abo hai khe boiso rok bono bagwi rijak sokha. Tai khe tong sudro khe bo servant, bono khe kothai khe servant. Sudro rok khe tamo, bono khe laboring, that is servant. Chakor khe tongni. Abo hai khe dirgho bosor prai 2300 bosor porjonto motamuti omo hai khe phaimani yagulono tini Hindu dhormo proborton wngwi je kaisa borok hwnwi-no o borno system chalogwi-no Bharat Songbidan siphuru sikito buddhijibi rok Ingresni amalni hoteno uansukha o India o tamo rok kusongchar tongmale oro sikito osikito kotokla sreni bibhag tongo oborno jodi no omo hai khaikha hwnkhe oro India ni je bororok equal mane equal development wng manglak aboni bagwino omo hai khe borok bakha. Hwnkhe tabuk tei kaisa tongo, aboni bisingo se, a chaitani bisingo tei sudroni bisingo tei kaisa tongo, Dalit hinwi, Dalit ba untouchable, English le khe untouchable, orthat bongni bwsak phano nangwi manya, bongni nogo habwi manya, barna se ma tongnai. Osprishota Bangla hin abo se ma paiya deba, untouchable hinwi kaisa section tongo. Aborok khe sabo, o muchi method dum borok kwthwi sonairok, aborok khe untouchable. Amo hai khe swnai bibak khaijakmano, abono bahai khe development tongmani, bahai khe chwng o India nation wngnai. Kaisa nation wngmani India kaisa country. 193 ta United Nation ni swikriti rashtra tongo, abo se India bo kaisa. Hwnkhe jodi omo hai kaisa rashtra ni bo member kha khe, bo omo hai jotto kisu kaham haiya, jotto human right violation khaiwi bo rashtra ma chaloknai. Abo khai Rashtra Sangho ni ain je United Nation ni declaration khai 111 ta je boroni je article tongmani, aborok jodi pori khe sai mano. Hwnkhe ang tak sanai ma khe, tini je chwng o Tripura ni je o bororok, je khoroksa retire, tabuk MLA, boni thani to ang nukha, bo bang agi rok bo Assam rogo prai thangphuru bayango Assamese rok bai kwbangma jaga bini thangwi Biswa Hindu Porishod. Ang tini bo first and last bono tei sana naio. Khwnadi. Tiprasa rok tini Christian wngmani pesone nini tamo protibondhokota wngkha ba tamo loss wngkha, o Tripura, Tiprasano tamo khoti wngkha, abono kaisa nwng hopung so uansuknai gerasdi. Je borom gwnang ex minister bini bwsla Saint Paul pori thango, tabuk engineer. Bo school pori. Tini borok sabo ano saka boni jiba tongo saka. Roman script wngkha bo foreign language. Sanskrit wngkha o Tripura ni language, bini kok mote tako local language. Baba re, nwng jodi no aswk language kok sakai nini je tabuk Goria Academy no tangwi nwng CBSE board bai aro English je porikha ri pori toni. Nwng abono Sanskrit bai khai khibai sidi. Khai khibai sidi, bang English ta narwk sidi. Tini tangwi hwnkhe Hindustan khaina hwnwi yang bwla tabuk je school kwtal kwtal khulok tongkha bumung rikha tamo borok. O school ni bumung tamo Vidya Jyoti. Vidya Jyoti joto English medium khaika. Kaham kok. Hwnkhe tani bo khe emon khe osabhyota, osalinota tako. Abo kuno borok thani choritro, nijiswa ni jatiyota ni kuno choritro boni nature achar khe wngkha buini kok bai se influence wngo. Tini oro o Tripura o bo proman khe phai tonang saka. Jodi no kwnwi Christian Tiprasa upojati minority hinwi bo double twi nai tongma tongma proman khe mankha kai ang bono 1 lakh, 1 lakh puruskar hwn tubui phai di. Omo hai kunu ghotona kwrwi. Tripura o chakri bak phuru CPM ni amal phang tun, jesa ni amal phang tun. ST hinwi se nai oro dhormo no nas nai sikya. Sudu ST, HC, OBC, minority se naisik le. Aborok khe tangwi nukliya ba borok. Mo tamo nugwi tongkha, mo tamo bagwi sai tongkha, ang buji maliya. Norok sadhato tongo, ang nono oppose khai maya. Phiya ba nini benefit dang no wngya. Nini kheto kaham bo nwng alu kaikhe benefit dang na, na nini aro dal kakhe benefit na tabuk nwng se kaham haya, nwng sigi to buddhijibi ta nomba. Jara agriculturist, orthat kaham krisok rok ba achwai chanai rok borok bo kheto bo manwi thai khe ham, Borok abo hai naio. Nwng bo hani o dophani bagwi bobo kaham abo se uansukgradi. Nini omo da tabuk o bukung bara 4.35% Tripura o Christian tongo tabuk. Catholic joto denomination twiwi 4.35%. Hwnkhe nwng aro o tabuk borokno ST hwnkhe batil khai ma hwnkhe nini Milan Hari Jamatia ni bagwi nini bwsa bwtwi ni bagwi khub kota kaham open thai bwlano aswk se ble. Phiya ba nwng uansuk, nwng aphuru jodi no phaikhe nini yang percentage komwi phainai, nini assembly seat komwi phainai. Nwng je Bangladesh ni borok tabuk illegal ang sabruk ruk sai tongo, nwng ang bai phai challenge khai phaidi. Bo TV kotor o Wansan TV o ang bai debate khai phaidi nwng. University, Central University ni professor phaidi ang bai. Himmo tong ang kai. Nono ang sao. Tabe nono ang belai kuchuk tisama kwlai kha. Ang nono omo hai khe samani nono kuchuk tisama kwlaio. Nwng teibo tola level ni borok se. Nini profession hoito nwng fit mano, nwng somaj ni bagwi nwng tabuk fit ya. Norok omo hai khe borok rokno lama korwi tongo se. Nwng khaidi nini abo hai, nini je bongkho andolon khlaidi. Nini omo hai khe je sai tongma rok, je ST oro borok double facility nao, borok jokhon chini dormo se tongliya hwnkhe, dormo wngkha bektigoto bepar. Nwng aswk nini Bharat ni songbidhano tam saka, phari nokno pori khna rwno. Article, Bharat ni songbidhan article pori naidi. Nang nungya soi chuak kepek hai, gaja kepek hai, drug kepek sajak kok sawi glak. Article 25 pori di, bar part 3, article 25, 26, 27, 28 pori di. Bukhuk nwng tini khwnano nwng library thangwi The Constitution of India ta pori di. Nwng o Bangladesh ni chakma phainai rok bai, teisa nwng o chakmani Indian bai. Omono to chwng sai mano, Tripura sason khainai CPM phanthung, Congress phanthung, Bangladesh ni phai tongnai rok, borok tabuk illegal citizen ar another article part 2, article 5 to 11. Pori nai di nwng. Asol jaga o thangya oi. Ang tabuk nokno proshno khaima muchungo. Tini chini je borom gwnang Rampodo no bongthun social media twi norok bukhuk bai sai wngya. Norok je side uansukha chwng Bharat borsho o tei BJP kutuk lakha, 24 no tei BJP bo phaiya central o ang seru. Ang BJP against samaya. 24 bo phaiya Tripura bo norok BJP sorkar tabuk khe kwrwi. Sudu matro Pradyut ni thutung thatang ni karone se Pradyut jodio no Congress CPM khe bwswk khe 48 ta seat phaiya, 48 ta. 60 ta o norok Pradyut ni o thik political bini politician cheng kok kwrwi wngwi talent kwrwi wngwi bini group rokni aro borok rokni sothik disa kwrwi wngwi borok tini ekok babi bwchawi bong bwcha rwui norok abo hai wngwi se norok tini oro o kono rokom khomota phai tong. Tamni bagwi no obo gurutto nokni bagwi tabuk khlai di. Khlai di gonotontro. Ang sanai ma khe uansuk di. O Tripura ha o Bangladesh nwng side si, je Milon Rani Jamatia nwng side si, je Tripura ha o Bharat o hama pore je obo boi rok nwng po porikha, anthan tlang pori phaidi. Tongkha hwnkhe, yakha Tripura University Library ma ma thang pori di. Iko nono boi phunuka. Bo bosoro bwswk refugee phaikha, bwtwi phaikha, refugee phaikha Tripura ha o borok without parliament amendment sara o hano rule khai tongo, songkha bangwi 71 jora. Aborok side si. Abo se norok serious wngkha di. Abo man pore norok jokhon mukhyamantri gori thangphuru, norok jokhon borok Hindu jara hin tongnai rok, Tiprasa Hindu nai rok jokhon o Tripura ni sason khomota yago phaiphuru, aphuru khe norok omo hai khe Christian no norok obo khlai di, nangkhe Tripura hani joto Christian no bwthar khi osubida kwrwi. Ano bwthar bai khe swkang. Ano swkang bwthar bai khe dang Harijan Debbarma, how I become Christian nwng ang bai khna phai di. Ano kebo Christian khaimya, ang Christian wngkha ang bo marriage dhormo tongo. Phiyaba ang dorson manai se Christian wngo. Christian phaisiri nwng tabuk saka, ang o dhormo bolai kok samaya. Prithibi o sabo tabuk rastro walo sason khai tongkha saiman. Christian country si. United Nation ni Security Council ni five permanent member ni bisingo China bade joto Christian country, France bo Christian country, Russia bo Christian country, American Christian country, Britain Christian country. Tabuk bo Narendra Modi saka khe hai koi ma tongwi bole India ni saka bang kok samaya. Omo hai bo tabuk Modi tamo bo thangwi bo sajak phaiya de ba? Even Manipur o Kuki Christian rokno ottachar khaimani jokhon Joe Biden e sajak kha, nongno chuba nangno hin sajak se nangya hinwi ulo khe ma sakna bwle, bondo ma khlai kana bwle, aro atrocities khaima rok. Ta uansuk di je norok sai tongkha ST batil ma khaina hamo khe norok bo songbidhan ko obo ST chwng na maiya. ST nwng Milan Rani Jamatia identify khai maya, nwng bohiskar khaibo maya. Abo ang saka BJP sorkar tei bisi kwrwi kha, April, May jokhon election wngna norok sakha BJP tei phailiya. Sendra phailiya, nongni Assam abo, nongni abo tamo nangkha, asai asai din chole jai norok khaibo maya Hindustan bo khaimani India no, dan tini o kokno tang ma sangkai, ei je Santi Bikash Chakma song borok le Bangla hani phainai borok ni modot khainai rok se, abo ang le swrai sao, Chakma no ang sob somoi no correction no narwgo, Chakma tabo 80% Chakma no Bangladesh ni se Tripura phaijak, mane sulu Bangladesh ni simi ya, Arunachal ni, borok ni korok ni joto phai tongna borok phaiya mai khe Tripura o bo dokhol khai tongkha. Bo abo chini ST ni bai khotikor, aborok se uansukna nangnai. Engkai chwng abono nangkha kai chwng 1980 ni voter list ni twi khe chwng check khlai kha bono rom mano. Karon borok 86 se phai ble. 86 takhum wngkha je borok 56,000 je borok sorong se phaimani borok maximum nokhorwi yango kaijagwi borjagwi bibhinno bhabe tongkha, jaga jomi pai tongkha. Hwnkhe Tripura jehetu agi Chakma tongba, hwnkhe borokni abo hai khe surse jotono tak Tripura o kwbangma tini thangnai di norok Dolaini wngkorok o Sailengta rogo. Ekdom tei kubuni Reang, tei kubuni tribal romdi Garo phano wngkha ba tei kubuni joto jaga jomi rokno borom dike dokhol khai sibaikha. Bongni prosason borok, borok phai, Arunachal ni borok phaio, Assam ni bo phaio. Hwnkhe amtwi khe phai Tripura khai, oro borok phai kha. Aboni bagwi nainai di, tabuk Tripura o je Bangladesh, Bangladeshi bai bai. Ang sana kunu kiriya. Kubui no sai thanai. O Tiprasa rok jodi no kubui o thang thang bwswk kubui no bujina nangnai. Ha, aboni bisingo kubui bai jodi no chwka chwka paijagwi thangkha khe, sadon nongkha o bumung khaina muchungwi pailangnai. Ang le tini so. Ri rode ano. ST ang khana no sok, sakmari songma sok mano. Dora kre ST. ST hwnkhe bala mano sab sab ba bara de man sao sai tong. Tabo ST sar ba bukung barok kwbangma national logo international logo chakri khai tong ya deba. Ha? O ST ni tongwi se tebo chini borok rok poriya khai se tong ba. Joto se ST bilupti khai na sarang ang khai. Tangwi Christian simi. Sara 12 bosor ni ST, SC joto reservation. Abo se bilupti khainai BJP ni plan wng tongo. Oborok sai se maya sole, omoro oi je Nila Narayan song o je tabuk obo je songgothon khe tamo hai Tripura dhormiyo Adibasi dhormiyo sangskriti jonojati Christian sai tongnai rok. Borok ta bo sakai sakti kua bisingo se borok yongla tekni tebai tongkho. Borok tamo BPL, APL tangwi chaklai khe kho. Borok sotto khe Brahmin bo bikhari tong ble borok sable. Ang to borokni basano ang khanai paijak le. Delhi rogo thang phuru sable. A Brahmin bi ba bi, wngkha bikha biksa man ke kha raha ho to. Adibasi to ese ma, wngkha ese hua. Abo Supreme Court o borok logo khaiya de ba. Creamy layer ST ni porjonto ST batil khainai ya de ba. Tripura o kha Jalong rono ST batil khainai ya de ba. Baba, nwng sara kaham tini sak sak ang le Christian ebang Hindu, je Hindu ni adorsho bai tini Hindu no mwthangkha, Bangladeshi Hindu no mwthangwi o Tripura Bhumi Putra Hindu, nong Milana ni bo bhasang Hindu, norok chini borok Mwanasi Rampodo Babu song Hindu, norok je Hindu rok ni odhikar Tripura ha tini nokhol khe tongma kheno rabo no kwbangma kwbangma phai phu. Abo khe nong bokhorok phaiglak. Norok montri, MLA sa, oi kono ko professor, lecturer, advocate wngwi kono rokom oro bwswk dui no tiki nai so tiki glak. Omo hai khe no o kaisa kereng kothoma hai musuk sata tongmani masa masa no ara phunuk phunuk khe yak bai tlang tlang chawi romwi tlangwi khlai ma hai sikok khok tlang hai paite paite painai. Obo system khlai ma se. Ang tar mane na ang Christian ka sama. Ang how become ang Christian jodi phaikhe phai ano ang sai khna joto gotna. Ang le Christian Bible ang gana sangya, kintu ama ke kono pastor prochar sara Tripura ang tini sao elam khlaio. Kebo ang prochar khlai Christian no. Ang Mahadev locket kan tongma se. Kali puji tongma se, Kali puntan tongma se, Shani Thakur puntan tongma se, maso punjoro pondo tan tong ang. Kali puntan tongma se. Tripureshwari mondir thangjak, Udaipur, 1990 rang thangjak mela rogo. Sanyasi rokno ang aphuru busai khaina bagwi. Ang onek dhormo shastro Hindu pori phai Panchana babu to, tabuk bo thwimani swkang, First Tripura Rifle ni bo, Burma desh thang phainai choba khlai phainai. Bo 1926 o first wngphuru bo, bo aphuru sipai hamani dui beli je ting langkha bo. Olo kha sese mejo Bharat bo hama pore khai je raja rok, wanjwi rok mamang no borok no raja ni je swinai khainai rok ba joto pass battalion tongmani. Kono article o 1 number noita article o ranthan swijak tongo. O boi hayo. Joto aro kono dino o force ni bagwi kaham swijak liya. Kwrwi. Phiya ba jora prosasonik tongnai rok khai jotono bongni pension manjak rok porjonto regular. continue wngjanai, bono joto facility manai, gratuity manai, tai jara chakri gwnang, boyos tongkho borok service continue wngnai, joto swi kaham kaham khe borok mai khe na bai kha. Even norok thangnaini je Bangla hani phai borok bothop kwrwi certificate nangliya aphuru, buko bo ang MA pass wngkha se MA pass chakri borok nawi tong phaikha. Bwtwi khe nakha abo norok saimiya abo usang cherai rok, usang borok rok thutung thapang gaja nwngjak hai kunu itihas siya, boi poriya, kaham sari study khaiya. Ha, nijini degree pori phaikha wngma bai kichu na kwrwi. Ang tini sai tongo, Tiprasa rok mo milon rwnai se saya. I am talking, I am, norok 25 tarik December Christmas. Christmas worldwide policy mano Jisu Khristo achai mani kuno exact date a somoyo kebo sai klangjak kwrwi. Kokha expected phare chwng mo khlai hinwi khlaijakma se. Kisu ya. Tripura ni Christian jotono rwkhlai rohorwi norok bukung bara rok. Tini jotono oro chini ha norok Bidhan Sabha si saita o 52 ta ba 50 ta nawi oroni jonojati tabuk chini Rampada Babu sir mukhyamantri chalaiwi jodi no sason thana khe ang ready tongo. Ang ready tongo Christian country ano rohordi Canada thang tongano. Borok migration plan khle so poribar thangano. Phiya ba thana bagwi nwng bebosta khai rwno. Khoti puron rohordi. Ani SS ni asset nwng khlai rang ri rohordi. Ang Canada thangwi tongo tei failure tam tongba. Nwng bai buma khangno rang wai tam tongma, nwng ang takhuk sana hamjak mali hwnkhe. Phiya ba Sanatan Dharma ni ritual riti nong 10 ta principle norok porijak, porijak ya. Porijak bai wansuk ya. Chwng tabuk sabo nasinang, o hani bwsarok kungthai bara saka, o bukhuk biyahi. Kungthai bara manang jotono kungthai bara hinya. Chwng chini o bukung bara chini je, o hani bwsa Tiprasa rok, chini problem, main problem tamba. Phata hani borok kiri korong khar phaikha, 1971 ja, borok 62.33% oro Bidhan Sabha nakha. Hwnkhe borok chwngno thokya document no sokhi bai khe rajnamani census noksa khlai bai kha, 1941 chini borok tongma se norok census, government census pore naidi. 1951 khai tei 18,000 bukung bara komiri phunukha, 1951 khai 18,000 kwrwi. Mane 1941 18,000 kwma kha bol tamo sari thwikha tako. Hwnkhe a 1941 ni census pore tei 1951 census jora Tiprasa rok or Tripura o ma sabang kabo kaijak le thup thulai liya bwsa masa mal liya hinle tako. Ama khe wngkha khna bwle khlai khna bwle. Aboro bokhorok rok research khai tongba. Chwng khe day night research khai tongo. Abo phaidi nwng jeswk boro professor kwrwng. Bo professor Tripura ni Tiprasa kwrwng phaidi. Bo advocate lawyer kwrwng phaidi. Ang ready tongo. Bo montri kwrwng, bo sikito, susikito, buddhijibi phaidi, bo IAS retire phaidi, bo IPS retire phaidi, bo kwrwng phaidi ang sao. Ain tei buddhi abo law bai phaidi. Nini abo nang nungya kok hai, buini kok bai patla satla kok aswk kok bai. Tini muting muting kha phone. Ai phone. Abo bai kwrwi. Correct man di. Do not become yes man, but do you become correct man. Nini main problem tamo? O hani bwsa odhikar bui bai sakjak, aboni se uansukdi. Abono hai te bai relief man, relief man abo Tiprasa Christian man darayo wngwi tongkha khe proman ridi. Je Tiprasa rok Christian wngwi se o Tripura hani omo hai kwmai tong. Ten Tripura ho puila salary gwnang samtwi sab kanwi phi Christian rok se. Bo Jamatia ho dan satla rignai samtwi kan kha Jamatia ho to sari bulai kaijak tongkha bla. Tini Christian rok se jokhon puila se tini registration khlai bwle. Kokborok bai bo Jamatia ho to boi sijak tong. Bo Khotriya somaj bo sijak tong. Kokborok bai sini puila se saba Bible Kokborok sabo se 76 rok no sabo sika. Ramesh Debbarma song rok, Jong Bahadur Debbarma song thiyako sini ni Jong Bahadur khan tongo takbo. Roman script bai tini Kokborok bai puila se sabo tei se Kokborok registration khlaika. Tini ang bolai samaya. Ang to Christian ni saya to no. Tang di bon saya nge se. Ang ka tasara bok sa Christian jurmulok dharmantikoron so wan salo kai potrika o jurmulok dharmantikoron. Bo borok jur khai khlai ka gusna khai di. Jara jur khai khlai ja pastor ni bung sai di, bo iren sai di, pastor ni jelo dari. Bishop ni jelo dari. Father ni jelo dari. Kebo jur jobos kai jodi na Christian samjama tongo, lub lao sa rang rwi khlai jama tongo kai. Abo hai khe bongni bumung rwi thana FIR khlai bongno. Bongni right tong le, ama khe khlai maya ble, lub phunugwi, hwnkhe tabuk sai to bo pastor, khe bo pastor jila ma khanai. Sabo jur khlai Tripura o bo Christian, ko jur purbok dharmantikoron khlaijak kha, proman khaidi. Dharmo ni bepar, tabuk khe dharmo juddo se khlai ta khe sak bai sak. Yang asol je, asol main problem bo khe to thangliya, nang nungya sak bai sak. Jesa bai jesa se sak bai sak sini no torko bitorko khlainai no o Tiprasa rokni omo hai murkho jati, omo hai obhisapgrosto jati tei ang prithibi o kwrwi ang research khlai kha. Ekmatro Tripura ni Tiprasa rok hai murkho jati, joto borok degree si tabuk jesi satyo borok no murkho jati sino. Ekdom jito murkho jati, ang nijino sao no masu murkho jati o Tiprasa rok. Nijini hao nijini kok bai Kok kothoma sarakliya, nijini kokno kubuino sarakliya gwja. Ha, kisa misa chakri manai. Abo nwng tini ST, SC reservation quota kwrwi hinkhe nwng tini maya. Tini maya nwng kwmai thangmo Tripura hao, prithibi jogoto. Ha, jara dhormo khaina khaina di. Dhormo hwnkhe kaisa reality tongo, real tongo, creator God tongo. Tongkha khe borok nwng jesa phano jesa wng tongni, nini abo bichar phai sokpainai no. Ang kha khaio. Tabuk omo hai khe dhormo, jan jan dhormo tei suri tongmani peaceful tonglai mano. Ang peaceful tongnai rok bongni bo obisap phainai bong nukhungo bong bong jor phaikha. Ang sao phaikha saka, phaikha coming, ang abo bongno obisap riya. Tamni hwnkhe dhormo hwnkhe borok peace, ang sai kwthar se purity, ha, forbearance, tai love, hamjakma rok se tongna nang ble. Hwnkhe nini mo ba oro Tripura o Christian rok bono problem khai tongkha, samo khaikha. Sab Hindu no thangwi gudogwi tongkha. Ha? Sab gudogwi tongkha. Jan jan dhormo pilai jan jan wngwi tong ble. Hwnkhe tabuk chini bukhuk, uff, bo kaisa kubui professor wngkha ba Tripura University chakri khaiyani. Bono jotoi bo khaito thagwi tongkhana, ang bo kaisa Tripura ni bisingo sikito thakjak hinwi. Nini o sikito mani na degree se sikito mani kintu nwng world international ni wansukmung concept o khe nwng tak manthani khe minor siko nwng tak dut sisa tongkho, nwng tak phano mai kwrak chaya kho. Phaidi nwng nang kang bai bo toithono twi topic no twi nwng ang bai debate khaina bo phainani. Norok khai thani, ang nono congratulation khaio. Jodi nang khe nong aro bason ni rang khe ang phaino. Kaham khe nong dhormo no twi ang boktita pheno aro Christian twi riglak. Ekdom nong Hindu dhormo ni buphuru phaikha bo bwsa hajar Christian bo wngkha, bwtwi wngkha, Sanatan dhormo yaphang busuk joto. Bahai khe Ramayan wngkha, Treta jug busugo tamo khlai khe joto nongno toi thutugo ang nongno 1 ghonta baksa baksa khe pheno. Aboni bagwi dhormo no twiwi chwng obo tangdi. Tini Kerala o khai 24% Christian kwrwikha. Bongoro omo hai dongoi tong. Ha? Bo Kerala ni peace, peace, bongoro peace state ble India o. Silai si tina nangya bongoro. Tabuk chini o Tripura o TSR rok silai twlai ma CRPF se to nai Kerala thangwi di, swrwngwi di. 24% Christian tong ble. Mizoram, Mizoram tini sikito wngkha. Ha? 91% something borok Christian kok sikito wngjak. 91.8% sikito wngjak. India ni second. Hwnkhe nwng Tripura ni khe bo bai sikito. Nijini ha-o phatang borok ruk khe tongma abono khale bwkhao phailiya. O abo phatang borok phainai rok bai inspire khaijak, buddhi jak kha, rang kisa buja kha, kaino mwsalai tongjak kha. Ang kha khao. Chini borok rok swrwngkhe swrwngkhe ani sapai ang saitonai. Phiya ba uansukdi Harijan Debbarma keboni guli, keboni kiriya, ang kirio kaisa creator God. Tini saibo tong ang, kubuino saitonai, joto din kwthang tongsak, thwina bagwi ang uanaya, thwinani jora phaikha ang kai, muktwi thani ba thwinai, imang koroksa ma thwinai, action ma thwinai. Phiya ba jodi no kubui lama tei kubui kaham uansukma tongkha kai, nwng jeswk pha ang no khwio chagwi nai, guli chagwi nai, montro chagwi nai, jeswk pha khlai nai di, bwkhnai tei sabalo ri manglak. Ang sotto o tongo, ang Tiprasani kubui recover relief ni bagwi ang sai tongo. Ang kono nini Hindu khainani birodhi bang saya, Christian khainani birodhi bang saya ang, Sikh khainani birodhi bang saya ang, nini tini Buddhist ni birodhi bang saya. Ang tini saitoma chakma sama 80% borok ang phai hwnmani abo kubui. Abono deny khai maya. Abo 81 ni census hoite rutugo tiklai khainai di. Manthak mai joto source. Ang bagwi o jaga o ang tei kok bol sanai ya khalo takhuk bukhurok. Tiprasa. Ha? Tiprasa thansa tongma thun. Abo sa naio. Tiprasa thansa tongma thun. Hwnkhe tini Tripura o wansok Christian ba bwswk tong. Minority ni chakri manai borok tong. Tiprasa o Christian minority ni kuno oro Bharat o Tripura ni kuno minors cabinet ni oro pass reject se kwrwi. Omorok je boroni tolai hai kanang nungya hachungo mwkhra mwkhra, rani juma no hugo mwkhra mwkhra paikha ma palai mti ma topha sai simaliya borokno. Tamo wansugwi nungya to sabai je inspire khaijak ang sai maliya. Tripura o kono dino Christian minority ni kono seat reservation quota khe se kwrwi. Norok kono dino nukha oro o aswk chakri tlama bo o tini sujra norok bigyapon nukha Christian minority rokni bagwi mwswk one quota rok nukha. Phiya ba ST, SC, OBC hinwi tongla na. Oro minority hinwi se ang nukya. Thuruksa minority kwrwi oro 8 point something tongla oro. 8% ni upor tongla. Thuruksa ni minorities Muslim ni bagwi alada quota nukya ble. Tam nukha se OBC nukgo pho. Bono OBC khobjak kha. Mugli bo OBC khobjak. Hindustani cha bagan nogo bo tongo OBC khobjak. Hwnkhe OBC, hwnkhe wngkha tongo disable, handicap. Kwrwi ba? Hwnkhe handicap, hwnkhe tei tamo ST, OBC, SC, hwnkhe general site others hinwi sabla, amtwi samla oro nukha noro kaisa Christian minority nukha noro kwrwi. Omono bagwi sakala omo no Tongtwi chatwi aswk aswk kubui, tamo chuwak kepherok, ang seng seng kok sama hai sanai tongma se, oro kichu susai boni bongni mo uansukmung kwrwi, ang sai rwkha tini. Omon twi borok ang bai debate khaitun, bo nwng tang twi kok sanai. Norok ano phunugwi ta bo jaga Tripura o bo Christian minority, bo Christian rok double facility nakha phunugwi di. Abo bising srai srai sa khai sadi ta. Chwng wngkoni BJP, national BJP kok khlaijak, indirectly order khlaijak Tripura o. Chwng khe saimanya daba norok sino sana nangya. Already aroni sainai se sato khlaiye Supreme Court ni lawyer ko, Justice retired maha tongo aro kotor Hindu. Aborok khe borok khlaiye 521 ta article swiwi Delhi tonwi aro Punjabi kwbang tongwi mangla hinwi tabuk borok Banarasi twlangna nai tongma rok se khe norok saimanya da. 521 ta article swiwi borok ready khe tonikha. Hingke borok bo bill pass khaimaya. Bai khe bill pass khaimaya hwnle Lok Sabha o ting tuko tongo bongni kwbang majority. Khe Rajya Sabha o hwnkhe 245 ta o matro 97 ta tongjao. Hingke bo kabar wngya. Pass khaimaya. O tabuk ti ang usam sable. Ang koinai. Ei je Christian somaj no ang koinai. Tini religious protection no article sarika 25, 26, 27, 28. Abono kaham khe study khlai di, chorcha khlai di. Kono wana jana kwrwi. Parliament o twlang bo, borok twlang bo maya kho, omono bill akare bo tisa ya kho. Oro Tripura o omorok just kase kase ko kubui. O maya ma mandar sa sikre ma hai sikle tongma se. Christian takhuk bukhuk khajan takhuk bukhuk no ta kiri di. Ang tini khoroksa lawyer hisabe ang sai tongo, obo parliament bill o twlangya kho, hai phano ati aswkya, chwngbo Tripura Christian Suroksha Monch ni, chwngbo immediate khana bagwi tiyar wng tongo, chwngbo chini je right tongma twi sara prithibi rashtra songho pondo chwng fight khlainai. Sudu no India government tumung chwngno suroksha riya khai, Christian Suroksha Monch chwng tabuk immediate no chwng khanai tongo, November bisingo khana bagwi chwng tiyar wnglai tongo. Tripura Christian Suroksha Monch khana di. Chwngbo aboni pore register ko immediate nama pore chwng sudu India simi ya chwng. Je tini India rok joto borokno security na bagwi rashtra ni khomota borok kintu tumung jodi chwngno hai tongkha khe chwng chwngbo swinai. Chini khe kolom kwrwi ya. Even obono ang muitu khairu sara prithibi o obono last ang phurno sara prithibi o Christian rok 31%, Hindu rok khe matro 15% se ang dhormo twi sama kok ya. Ang Christian kwbang Hindu rok maya. Tabuk o prithibi no rule khai tongnai sabo Christian country rok se America, Russia, duita rashtra wngkha se dunia pai tongo. Dunia pai Britain, aborok basbadi gra sidi. Canada, Australia, New Zealand, Switzerland, Italy, aborok pekta sasir aborok. Hingke aboni borok sai lab kwrwi. Khajang takhuk borok. Nini South Korea, tini Christian country, agi Buddhism tongmani Christian country ke busu develop sema. Tabuk Samsung mobile rok borok phai. Nini tabuk gari omok somok. Borok phai bai ba tabuk. Ha? Japan o tongo bahaino 14% Christian. Thang nai de, ani kok bai ya. O sudu Tripura kok simi sa sawi, ang no sika he mas kok bai boi pori liya, boi pori di, ang busu boi pai. Boi pai pori rang, rang kwrwi si boi pori me ang to pai khang tei 5 lakh taka boi pai tukumang. Khajang takhuk borok hambai. Abo kwtal kuno issue ba ghotona ya. BJP borokni je ideology, borokni je motobad, borok suru theke no chalogwi tongo. Borokni je naimung, chini Bharat borso Hindu rashtra khainani bagwi, Hindi, Hindu, Hindustan swnamnani bagwi je borokni je motto, o motto no rwgwi no borokni tabuk samung choli tongo. Ei je chini desho ba chini rajyo CAA twi je ain khajakmani, tamni bagwi abo CAA ain khajakmani wngkha Hindu rokno safeguard rwnani bagwi. Bangladesh, Pakistan, Afghanistan, Sri Lanka, aroni Hindu rok jodi satok pitok wngkha hwnkhe borok jate India o phaiwi borok jate safeguard nai mana twi. Hwnkha khe shurute CAA theke arombo wngkha. Aboni pore chini rajyoni khetre je chwng sana thangkha khe, aboni pore NRC, Hindu jara 2014 ni 31 December ni bising jara phainai, borokno o jaga tongnani bebosta ma khainai. Ar jara non Hindu, borok bishes khe thuruk dophani jara dhormoni borok, borok hwnkha khe 2014 31 December ni bisingo jara phainai, borokno rwkhlai rohornai. CAA ni pore NRC wngkha. Aboni pore chwng nukha borokni tamnai UCC jeta ain 2023 o bisio no borok July mas tigo Rajya Sabha borok pass khaikha Uniform Civil Code. Hwnkha khe ei somosto khaimani uddesho tamo ba? Mul uddesho hwnkha hwnkhe Hindu no safeguard khaidi, ar kubun dhormo no bahai khe khosori man, bilopti khai man, sokomoi man, a prochesta wngkha BJP ni prochesta. Abo tamnai ei je Janajati Suraksha Moncho, Sara Bharatborsho Hindu Suraksha Moncho, Go Suraksha Moncho, ei somosto name asole bibhajon toiri khainani. O prochesta ni ongo hisabe no borok tabuk je Janajati Suraksha Moncho, BJP, RSS je khorang tisamani, asole obo songbidhan birodhi, obo chini je hajar bosor je traditionally chwng je tongwi phaimani riti niti aboni sompurno birodhi. Songbidhan ni 25 nong dhara onusare je swijak tongmani, chini Bharatiyo jekunu nagorik, jekunu dhormo bo grohon khai mannai, dhormo biswas bo bini bisingo bo tonwi mannai, prochar khai mannai, chwla bwrwi dhormo borno nirbisheshe poriskar bhabe 25 nong dhara o songbidhan ni o jaga swijak tongo. Kintu tabuk borok BJP RSS songbidhan manina naiya. Songbidhan no oswikar khaiwi, songbidhan ni raida ni birudde bachawi borok tabuk ei somosto kormosuchi nawi tabuk borok ni je Hindi, Hindu, Hindustan, Hindu rashtra swnamnani je emang, o emang dige no borok tabuk twrwk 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 khe himwi tongo. Aboni no ongo hisabe ei 25 December jeta Janajati Suraksha Moncho khainani bagwi je jara Khristan dhormoni bishes khai borokni Tiprasa hisabe borokno swikriti ri manglak, borokni ST facility je manmani abo manwi manglak, ri manglak, othocho ST, SC, OBC, primitive ei somosto wngmani abo kunu dhormoni bhittite wngya, abo orthoniti, samajik, bini kristi sanskriti, bini bhasha, abo national, international ekta index tongo. O index ni niche tola jora tongnai borok bibhinno bhabe borokno ST, OBC, SC, nini primitive, erokom bhabe bakjago. Dhormo bai abo kunu somporko kwrwi. Kajei obo sompurno osangbidanik. Kajei ei dhoroner kormosuchi BJP RSS ni torof theke jeta najakmani obo kunu mote thik ya. Abo asole abo khaiwi borok chini rajyo o oro walai suklai khainani, oroi poroi khainani lokhe, rajniti ni lokhe no obo khainani chesta khai tongo. Tobe obo somboibya, abo kunu motei somboibya. Tripura rajyo ni borok tabuk theke ya ekebare onek soto soto bosor romwi no oro tamnai bibhinno dhormo borno nirbisheshe borok ni o jaga bini choli phaimani, kasakasi nok ari tongwi phailaimani, para gana gani khe tonglai phailaimani, obono BJP RSS naiphino swbai manglak. Chwng Tripura rajyoni borok jekunu rajniti dol khaimano, kintu dhormo babe ei dhoroner bibhajon kunu mote obo oro choliglak. Jodi Manipur o borok khainani chesta khaikha, Manipur o khanikta sopol wngkha, ang kha khaio Tripura rajyo obo sopol wnglak, BJP RSS borok jeswk phano chaitok tongthung, obo jaga sopol wngnani kunu sujug tonglak hinwi kha khaikha. Tabuk kwbangma moncho wngwi Tripura hasteo 2018 salni ulo tabuk je nwng sakha CAB tuwai phuru, CAB ni jephuru choba khai phuru, Nagorik Suraksha Moncho hwnwi Kanchanpur ni phaising twi, Kanchanpur ni base khai je Anup Nath song jebabe abono joto Bangali ek hok, abo hai ekta sur suri tubukha. A jorao CAB ni uko Biswajit Debbarma, fireman khoroksa bobo sal kwthang kwthang no butharjak kha. Tabuk tei waisa Khristan ni uporo je borok ni je akromon, je December ni salo Khristan ni birudde je borok Agartala o kotor kaisa lukuthum panda khlainani thangwi tongo. Hinkhe tabuk a je situation no bwskangni salo je CAB phuru Biswajit Debbarma jephuru butharjagwi je amo hai khe conflict wngmani hai, tabuk bwskangni salo bobo hai khe uansuk amo hai wngnani sombhabona da tong bahai? Ar wngwi tong khe abono bahai khe mokabila khainai hasteni joto political party. Ang kha khaio amtwi wngnani kuno sombhabona tonglak nang kha khaio. Karon BJP RSS borok jeswk bai naithung, BJP RSS jara khainai, borokni bisingo dhormo niropekkota je character, je choritro, abo birajoman. Onekanso, odhikangso BJP RSS khainai borok bono somorthon khaiya. Ang ani diro biswas khaiglak. Karon obo kwtal khe tini o jaga wngmani ya bwle chini je dhormo borno nirbisheshe chwng kasa kasi je tonglaimani. Kaje abo salsa bai BJP RSS tamnai Jonojati Suraksha Moncha ekebare horwi ekebare thapla charwi mannai, abo ontoto ang biswas khaiya. 25 December borok jekono gonotantrik songothon, gonotantrik raida maniwi meeting misil khainani right tongo. Kintu ang kha khaio je borok birat kisu khai manana, abo ontoto ang tabukno kha khaiya. Ar asole BJP to obo khainai no, chwng bebak no saiman tongo BJP ni ideology somporke. Borok to tamnai chini Bharat borsho ni sunagorik sabo wngnai, abo protestan thik khaijak. Bharat borsho ni sunagorik mane sabo wngnai, nwng o jaga achai kheno Bharat borsho ni sunagorik ya. Nini o jaga pitrobhumi, matribhumi, India wng phano, Bharat borsho wng phano, Bharat ni ha wng phano, nwng Bharat borsho ni sunagorik ya. Pitrobhumi, matribhumi ebong punyobhumi jani bo o jagani sunagorik. Hingke punyobhumi mane tamo? Hindu ni punyobhumi hingke Gaya, Kashi, Vrindavan. Hingke o jaga bo asol sunagorik wngnai. Tabuk Khristo ni punyobhumi hingke biyang Jerusalem. Hingke bo jehetu bini punyobhumi Jerusalem, o bo o jagani sunagorik wngwi borok sikar se khaina naiya. Thuruksa rokni punyobhumi biyang Mokka Modina. Hingke thuruksa rokno borok Bharat borsho ni sunagorik hisabe se sikar khaina naiya. Othocho Buddhist rokni punyobhumi wngkha nini je Bihar o. Hingke tar mane Japanese, Chinese jara Buddhist dhormo grohon khainai rok, borokni punyobhumi jehetu India, hingke abo are Kaithorni to sara prithibi se hayung se bini, bo jekono jaga tongnai, bo jekono jaga wngnai, hingke bini je bwsa, bini je tamo bono biswas khainai prithibi bo jekono jaga tongwi mano. Abo ni, abono sikar khaiwi tabuk Bharat borshoni sunagorik sabo wngnai, oro ekmatro Hindu rok se Bharat borshoni sunagorik wngnai, jehetu bini punyobhumi Bharat hao, ar onno rokni punyobhumi jehetu baire. Kaje borok o jagani Bharat hani suputro ya, sunagorik ya, ei dristite nainani je borokni je naimung, obono to ekta mane tamnai songkirno chinta, ekta bibekkami chinta obo, obo kono mote wngnani thik ya. Hingke BJP to suru thekeno nai tongo, ei je tabuk borok samani je Hindu rokni je reservation, borokno ST je quota sujog subida ri mangla, BJP RSS to nai tongo, dhormoni bittite reservation wngthung. Hingke jehetu chini Bharat borsho prai 80 bhag Hindu, hingke 80% reservation wngnai. Tripura rajyo jodi tabuk 70 bhag jodi Hindu, hingke 70 bhag reservation wngnai. Chini ST jodi tabuk Tiprasa ST jodi 31% ba 33% ST, hingke 33% reservation tabuk chwng manwi tongo. Hingke o reservation jodi tabuk dhormoni bittite jodi reservation khe ang kwlai, taile pore chini Tiprasani manthai hain se komwi thangnai. Hain se komwi thangnai. Hingke ei dhoroner obibechito sishu sulobh chinta bhabna theke Jonojati Morcha, BJP, RSS jeta khai tongmani, Obo sompurno ekta tamnai bideshmulok theke khaimani. Obo to kunu mote BJP khainai phano wngthung, BJP tamnai RS tamnai jonojati, oi jara Surakkha Moncho jara tongnai, borok suduno obono ang kha khaio, somorthon khaigalak kisu netarok hoitoba political party hisabe borok obo dabi no tisaka, hoitoba rajniti uddeshe borok obono byabohar khaimano, khainani chesta khaimano, kintu borok bono somorthon khai. Bwskangni 2024 salo Lok Sabha ni chongbari phai tongo. Kwbangma political leader rok abono politically analysis khlaimani yagulo bo aro borok omo hai khe nukjago, omo hai khe sai tongo je bwskangni 24 Lok Sabha nirbachono borok dhormoni bittite abo hai khe vote boitarani par khainani bagwi obo hai khe uansukmung yapri naharkha. Abo hasteo taibo oroi poroi phnangnani bagwi se. Bobo hai khe phirokmung rwnai je abo khe political agenda khlai da borok. Na, na, BJP RSS to bono politically no byabohar khainani chesta khai tongo. Tobe ang abono rajniti dristite nainai naiya, samajik bhabe ekjon Bharatborshoni nagorik hisabe dhormo nirapekho songbidhan maniwi jara cholinai borok prottekno ei dhoroner chinta bhabnani biruddhe chwng kha kwrak khe bachanani dorkar. Kintu tabuk kok wngkha nirbachonni kaje bono byabohar khainani chesta jemon khai tongo, aro BJP no chwng bebakno saimano je BJP bahai khaiwi tamnai anti Christian, anti Muslim, anti dhormo nirapekho, anti unity khainani bagwi je somosto samung bwtang nawi nwng kwmajaknai kiri tongnani jaga CAA khaikha, nwng kwmajaknai jagao kiri tongnai jagao tamnai NRC khaikha, nwng ha kosokjaknani kwmai tongnani jagao onek lorai songram khai forest ni right mankha, o right no tabuk Forest Conservation Act 2023 khaiwi o ha segwi nanani banta khaikha. Nwng nini hukumu mukumu no kwmajaknai kiri tongnani jorao tamnai UCC khaiwi tabuk Uniform Civil Code ba Common Civil Code khaiwi Bharatborsho ekwi no ekta no ain wngnai, abo Hindu dhormoni no bitti khai je ain wngmani, o ain mote nwng cholina nangnai. Nini je customary law tei karmo khai traditional je jibon dhara obo sokomanani chesta khai tongo. Ahai khaiwi jara bibhinno dik theke monoknani chesta khai tongo, sokomonani chesta khai tongo. Belai khai kha kamani kok wngkha, o BJP no rokha khainani bagwi tole tole kebo kebo chaitogwi tongo. Obo wngkha belai kha kamani kok. 2023 no naimani chini Tripura ni lukurok BJP hamya hwnwi uansugwi BJP ni biruddhe borok prai 60 61% vote rwmani. Kintu o vote no chwng thansa khai malai lailiya. Kebo kebo BJP no rokha khainani bagwi tole tole samung tangkha. Ekei bhabe tabukbo prokriya choli tongo. Obo wngkha belai kheno kha kamani kok. Borok nai tongo. Hwnkhe tabuk jodi borok nai phano chwng jara rajniti khainairok rajniti satte jodi naiya BJP no jodi tole tole bising bising chubachu ri tongkha hwnkhe obo chini bagwi belai khe kwpal hamyani kok wngnai, belai khe durbhagyo hinwi mano. Nini somorthon tongo, nini jonopriyota tongo hwnwi nwng nini jonopriyota no bebohar khaiwi nwng borokni uansukmungno porjonto divert khaiwi jara sorbonas khai tongo bono kasunani bagwi nwng chaitokyawi jara sorbonas khainai bono bising bising phan rwui nwng bono rokha khainani chesta khaiya khe obo Tripura ni jonogon bai biswasghatokota khaimani kwlainai. Kajei obo wngnani thik ya. BJP to nainai no, RSS to nainai no, bono rajnitigoto bai bebohar khainani. Tabuk chwng ma naisingnai, i tongmungno kasunani bagwi chini Tripura rajyoni lukurok bahai khe bono rajnitigoto bai mokabela khainani bagwi chaitoknai. Chini rajniti neta rok, dol rok, borokno Tripura lukurok nai tongo, nahar tongo. Abo somoi kok sanai. Kajei obo to tabuk nirbachon joto ago wngphainai toto bisi poriskar wngnai. Sabo i BJP ni birudde lorai khainani bagwi, choba khainani bagwi sabo suku suku khe nokhornai, nokhornani bagwi uansugwi tong. Bono bichar khaino borok ang ani koimung tongnai, borok bono naikol di, nahar tong di, uansugwi i BJP ni i raida ni birudde khakra khe basa di. Kok khobor se. Hingke tabuk Christian dhormo lombi rok je worldwide December 1 tarik ni simi no worldwide no borok ba 1 tarik ni hor ni simi no borok joto nogo nogo star thepawi Christmas no lamsogo. Tabuk tei sal kisa ni yagulo no December ni 1 tarik phainai. O je December talo aswk khe Christian dhormo obolombi je dhormo no hamjagwi tongnai rok December tal no khe belai tongthotok ni borok ni o tal paithak bisio omo hai khe khlai tongo. Tabuk nwng hasteni Tiprasa rok ba hasteni je Christian no hamjagwi tongnai rok ni lukurok no nwng bo bo hai kok kwcharmung tongnai je e omo hai je oroi poroi hai khe ba December talo je omo hai wngna thangwi tongo Christian ni birodhi je kotor kaisa Agartala o luku thum panda andolon no twi. Tobe ang obo sanai naio, ei je Jonojati Surakha Moncho jeta khaimani abo Christian ni biruddhe phano ang sanai, obo Christian bai Hindu ni lorai abo hai khe nainani kunu sujok kwrwi. Obo pura puri rajnitigoto bhabe borok BJP RSS Jonojati Surakha Moncho borok jehetu obono khaio, obono o lorai Christian ni borok khini lorai khini abo ya. Tripura ni gonotantrik borok, dhormo nirapekho borok, Tripura rajyo ni ha kaham uansuknai borok, twma Hindu tongnai, twma Christian tongnai, joto lukurokno i tomungni biruddhe lorai khainai tok. Obo Christian versus Hindu ni lorai ya. Emonki nini i Jonojati Surakha Moncho ni i je kobongmungno jara Jonojati Surakha Moncho, BJP, RSS, Christian jara khainai borokni bisingo ekta ongso somorthon tongnai bwle bo. Hwnkhe obo tongo hwnwi no borok obo tabuk khai tong mano. Karon BJP, RSS tamni BJP ni bisingo tabuk bo MLA Christian tongo, ADC member Christian tongo, bongni rajyo berengni neta Christian tongo, bongni soho sobhapati BJP ni bo se Christian tongo. Hwnkhe obo Christian wngkhano bo tamnai Christian ni bagwi lorai khainai, Hindu wngkhano Hindu ni bagwi lorai khainai amtwi ya. Hwnkhe bo Christian BJP ni se, tabuk BJP ni Christian ni biruddhe je BJP lorai khai tongmani, kok tisai tongmani, bo bono somorthon khainani bo dol khai tong bwle. Hwnkhe obo BJP ebong tamnai Hindu ebong Christian ni lorai ya, obo wngkha political lorai. Jara BJP o Christian khainai borok politically bono grohon khaiwi no, accept khaiwi no, abo Hindu ni biruddhe lorai khai tongo hwnkhe abo tamnai Christian wngwi Christian biruddhe lorai amtwi ya, bo politically lorai khai tongo. Hwnkhe Christian jara tongnai borok bo Hindu ni biruddhe bo lorai amtwi ya, abo Jonojati Morcha BJP RSS ni biruddhe se lorai no kotor mane khainani bagwi ma uansuknai. Ar o lorai o sudu tamni Christian jara khainai dhormo ni borok borok simi ya. O lorai o Hindu bo tongna nangnai, tongnai, dhormo nirapekho ongso ni borok tongnai, bibhinno rajniti dol ni borok bo o raida o niti ni biruddhe lorai o tongna nangnai, hakhaio tongnai, chwng to tongnai no tongnai. Aboni logi rajyoni tei kubun bororok lukurok bo tongnai. Ar 1 December theke 25 December porjonto age jerokom bhabe athukhi khasiwi je dhormono manikha, je biswasno khaiwi eto din choli phikha, obo cholinai. Aro kebo jodi bada bipatti khaiya khe elakani borok dhormo borno nirbishesheno tong kaham tara uansuknai, borok protirod protibad khainani bagwi ani bo ahoban tongnai, borok bo khainai, ang kha khaio, obo khainani sahos BJP RSS ni ei muhurte tongnani kok ya. Wngkha hwnkhe borok gonotantrik upaye protibad khainai. Belai kheno nangkukmani kok. Ar first of all, ang norok chini media takhuk song, norokno belai kheno ang hambai yapharna muchungo. Paiphlaiya hambai, tamni bagwi hinkhe norokni media kokthum, obo hai khe jaga jaga thangwi naharmani bisingtwino chwng joto information manwi tongo. Hinkhe obo hai kheno norokni bisingtwino chwng information mankha, media ni bisingtwino, je chini bukhuk Milon Rani Jamatia, Associate Professor, maybe Hindi ni wngkhana bo. Hwnkhe bo je press meet khaimani, obono twi ang tini ni swkang bo haino chini takhuk media rok borok dolsa phailaiwi ano ani reaction tamo ba nwng bo bahai khe abono nai ba nwng tam sana muchung abo hai khe naphaikha ang borok bai bo kok ma salaikha. Hwnkhe tini haino hai norok phaijak mane phaimani bagwi norokno bo ang hambai yapharo. Hwnkhe actually topics to, topics no twi to belai kheno hoi hula wnglai tong tabuk chini hasteo. Chwng bahai khe hoi hula wngkha hwnmale nai naidi. Ang nina kok mane khoroksa bwrwi boto nukhung, nok nukhung, takhuk bukhuk bebak no se twi dului tongnai. Actually society no bo twi dulnani daityo tongo bwrwi rokni. A jaga bole bai khe controversial tabuk kok sai tongkha. A topic ang phainai. Aboni je swkang ang kisa bini background ma sachinai, mane chini state ni background, chini Tiprasa society ni background, obono kisa ang ma twi sachinai nok media ni bisingtwi. Kok hwnkhe hai, chwng nai naidi North East, North East ni bisingo Tripura kaisa chikonsa chini haste. O jagao tin dik theke no Bangladesh bai obo cover khlaijak. Tei side kaisa si Assam bai chwng wngkha kwrwng laijak. Hwnkhe geographical dik dia nai naikhe hwnkhe chini haste belai kheno uanama hiya jaga o tongo. Hwnkhe phatar hani borok bo obo hai kheno mainly Bangladesh ni borok bo ritimoto oro non stop till today kubui kok sana thang khe haplai tongo. Sini khuluk ya o jaga daily no. Obo hai khe habwi tongo. Chini existing ni je bwswk jora twi problem wngwi tongkha o jaga. Obo si tabuk chini Tiprasa ni, chini Tiprasa dopha rokni main jeta uanama singcha, kirima singcha problem hwnkhe chini je adjusting tei survive khlainani obo se wngwi tongmani o jaga. Hwnkhe twma chwla, twma bwrwi, twma sikla, twma okra, twma bura buri bebak se tabuk. Chwng obono twimung chwng tension ya diba? Chini adjusting bahai wngnai, chini survive chwng bahai khe khainai, chini future, chini thinang chwng bahai khe kwlang thangmano obono twi si. Tabukni i jugo 4G, 5G ni i jugo chwng dhormo rokno twi, wngya khe ba political party rokno twi aswk tension wnglaimani, wngya khe ba aswk cry wnglaimani, aboni slai jati ha dopha obono bahai khe chwng kwlang thang, obono cry wngmani se tabuk, obono cry wngnani jora se tabuk phai tongo hai se. Hinkhe o jagao nini jati gusti, nini ha, nini bongso bo jaga thang tongwi kha, abono uansuk yaui khoroksa bwrwi, tabuk je nwng swngmani ta, khoroksa bwrwi wngwi bahai khe o controversial proshno wngya khe ba kokthairok saui aswk hoi hula khwnangwi tongo, obo belai kheno walai uanama singjak. Ang bono khai obono sana muchungo, chini bukhuk Milon Rani Jamatia no ang siniya wngya, onek din romwi no bono sinijak, jekhini sekhini nuklai khe bo koklam salaio, ese bo ano bachwi ringo. Hinkhe ang bo just borokno nijini hanok haino ma tongo. Hinkhe bahai khe accidentally da boba kokrok sakarok sinchi waisa wuisu khe ang ma uansuksu bono. Hinkhe karon bo bai waisa wuisu kokrok salai hinkhe bono bo aswk abo hai kokrok satotok khairok ma tongya tei ko. Jodio dormo twi rok bo bai waisa kokrok alochona khlai laijakya. Haiphano bono khe ang obo se request khaina muchungo. Chini ha-o, Tripura hasteo Tiprasani bagwi samung khaijaknai field wngya khe ba sector kwbangma tongo. Chini machaya manwngya obab wnglaijak. Chana nwngna kwrwi, ri chum kwrwi, nok kwrwi, huk kwrwi, obo hai problems o kwlai tongnai, oboni chwng uncountable, chwng lekhai kulmaya obo hai rok. Chwng o swkang kisudin swkang se nukha, Mungiakami block ni bisingo kwlainai khoroksa wngkha family, bwsa phalwi ma rohoro, chari maya ni bwsa buino rwi ma rohormani. Hinkhe obono karwi to tongono teibo. Ang agi bo saka o swkang bai no bulai toklai mane, o Atharamura range, Bormura range, yakai sara Tripura nwng joto joto thangnai de. Nini Donpur rogo thangwi nai di. Bwswk jora twi machaya manwngya tong. Lama kaham kwrwi twi manwngya. Chamani kaham machaya. Tabuk masing season hwnkhe bahai khe je din katino abo Ishwar se sio hai se. Chumnani ri kwrwi, hopung hor wngkha, hor mwswngwi thapa chwlao hor khailaiwi, hor raimani amtwi haibo tongo chini bororok. Nukhung kwrwi, siyari lop lop khlai ma tongmani bo tongo. Obo hai rokno twi se borok hai ha, mane highly qualified borok, obo hai rokno twi movement khaikha hwnkhe, kok sakha hwnkhe, ang mwchangjak kha mo hai se. Saimanya bo tangwi bo atwi kok sai tongkha. Hwnkhe obono karwi bo tongo. Kwbangma chini society o, tamo hwnwi abo tomung chaya tonglainai, nijera nijera ni bisingo chini sikla rok hwnkhe bo drug bai addicted wngwi society ekdike destroy wngna lamao thangwi tongo. Obono twi chwng ta uansuknani bwle, being a mature ekjon citizen hisabe ba dophani khoroksa nangkukmani borok wngwi nini society bo jaga thang klai tongwi kha. O borokno twi se uansukna nango. Abono karwi bo tongo, kwbangma jagao rape case khlaijago, bwrwi rok rape khaijago, bwrwi rokni kuno odhikar kwrwi, kok sanani subida maya. Obo hai rok kwbangma chini samung khlaijaknai sector tongo kwbangma. Kintu a jagao bo uansukya karwi, a je kok sajaknai jaga saya karwi, Tripura ni problems rokni theke bahai khe overcome wngnai, ang je problems rok samani oboni theke bahai khe overcome wngwi mannai, oborokno uansukya karwi, chini bisingo dhormoni name obo hai khe Hindu, Christian hwnwi ekta birat ekta bitorko bisoi tukmani belai kheno uanama singcha. Ebong unfortunate hwnwi ang uansukgo, abo belai kheno durbhagyo, chini kwpal hamya, chini bosongni borok wngtwi jodi obo hai kok rok tisai tongmano belai kheno chaya. Tamoni bagwi hinmale, ang bo being a Christian, ang i kok ma sao. Jaga jaga thabo thango, ang dhormoni program thango, bibhinno program o thang khe ang nugo. Dhormo jeswk khlailai tongphano jatini slai kotor kunu jinis kwrwi hai se. Dhormo phan khai tongdi nwng. Nini jat mani no onyo rokom hai se. Nwng Hindu phano wngthung, Christian phano wngthung, Buddhist phano wngthung, Sikh phano wnglang si thung. Kintu jat kaisa hwnkhe bini thwini tan no onyo rokom. Hwnkhe a jagao bahai khe bo ST rokno, ari ST Christian rokno ST facility theke bad khainani wnglang thung hwnwi borok 25 tarik December o aboni gathering, mass gathering khlaina hwnwi borok kok sakha. Belai kheno uanama singcha tei mwnwi kothok wngjago kok rokno hai se. Hwnkhe abono karwi bo tei kaisa side o chwng jodi uansukha hwnkhe chwng kaham khe sai mano, chini India wngkha kaisa secular and democratic country. O jaga dhormo niropekho rastro hwnjago, ebong sudu dhormo niropekho, unnoto dhormo niropekho hai se. Chini India o jebabe bibhinno dhormo no respect rwjakma hai, onno kunu country o aswk rwjakya hai se. Hwnkhe obo hai jaga chwng unnoto kaisa democracy country o tongwi, secular and democratic country o chwng tongwi, i kok rok sai tongmani obo Bharat ni Songbidhan ni bohiribhuto kok sajak kha hai ma tongo ani bwkha uansuk sai tongo. Abono karwi bo last ang i kok kaisa khana muchungo, Tripura government 2007 o kaisa notification tikhlai kha hai se. O jaga sabo sabo minority se khopjaknai. Hwnkhe o jaga minority khopjaknai hwnkhe Buddhist, Christian, Muslim, Sikh. O charta dhormoni bororok religion minority se bo khopjaknai hinwi government, Tripura sarkar ba Tripura government 2007 no kaisa bo notification tikhlaikha. Aboni bisingo Buddhist je wngkha tongnai abo khe excluding ST Buddhist. Mane ST rok khe Buddhist wngwi tongphano, borok o Buddhist ni je minority ni je facility abo borok manya. Tang hwnkhe borok ST ni wngkha facility no borok manna kwlai. As well as Christian bahaino. Christian minorities no khopjago hai phano excluding ST Christian. O jaga to clear sajak tongo je nwng ST wngkha hwnkhe nwng Christian phano wngwi tongdi nwng tei o Christian minority ni je facility tongmani abono o jaga rwjakya. Hwnkhe Muslim, Sikh abo bahaino je Muslim wngnai jodi bo ST ni tong hwnkhe bo ST ni manai bo minorities ni facility bo maya. Obo hai khe clear India government, ari, sorry, Tripura sarkar kaisa obo hai khe bo notification tikhlai rwma tongo. A notification tikhlai phuru tong, bini je signature ni khe bo NC Sinha, Commissioner and Secretary to the Tripura government. Hwnkhe o notification rokno swkang khus khai naigadi, hai se ang hai sana muchung hai se. Haino chwng antajino kok sama bai wngya. Nwng ar obo to tongo no je o jagani ST rok, je se Christian yale moha Christian phano wngwi tongdi. Kebo dual facility mannai tabuksa porjonto kebo kwrwi. Norok se teibo saiman ble jara kok thumnai rok, chini media personnel rok. Kebo dual facility mannai tora tong, tabuksa jora twi chini hao nukya kho ang to kebono phano. Hwnkhe aboni bagwino ang chini bukhuk Milon Rani no ang sana muchungo. Bo khoroksa jotesto educated borok, bini contribution chini society o nango. Jehetu bo highly qualified borok, hwnkhe bini thinking rokno tei kisa modify hoito khaida tong saimaya. Ani request, ang bono sanani ani odhikar to kwrwi, ani right to kwrwi, karon chwng protekta borok chini kok sanani odhikar tongo, jar jar dhormo grohon khainani odhikar tongo, ar sobse kok kotor hwnkhe tamo dhormono kebo by force khlai rimaya hai se. Saimaya, borok je press meet khaimani bisingtwi ang deeply abono nai naikha, kaham kheno uansugwi naikha. Borok sao je chini ST dhormo, jara Hindu dhormo, borok jodi Khristan wng thang khe ba, Khristan ni facility nalang situng hwnwi hinma se chwng abo hwnwi borok sao ta. Hwnkhe a jaga khe ang sana muchung, borok hoito Khristan no, Khristan rok phaiwi Tripura o Hindu no belai kheno danger o khiklaikha, abo hai de uansukha saimaya. Ba Hindu dhormo kaisa dangerous position o tongnai de uansukha saimaya. Tamo khe ba obo kok kaisa kubui, nwng jeswk phano hwndi dhormo no kebo by force khlai rimaya. Chwng jara Hindu bono bo by force Khristan khlai maya, jara Khristan bono bo by force nwng Hindu o twlang maya. Dhormo wngkha jar jar bwkhani biswas se abo hai se. Je dhormo no je borok biswas khaio, bono nwng kunu mote a dhormo ni theke nwng bono jeswk phano satok pitok khaidi, jeswk phano bonchito khlaidi, nwng abono, aboni theke bono nwng mane hakchalwi twlangwi maya hai se. Hwnkhe aboni bagwi ang sana muchungo dhormo wngkha kaisa bwkhani biswas, abo o bui mane choice khlai laimani hai se. Kaisano jar jar mokolni je posondo wngma hai, jar jar bwkhani poito, jar jar bwkhani biswas abo. Kaje obo hai rokno kok bangya karwi chwng tabuk jeta united wngwi tonglaimani, Tiprasa rok thansa wnglai tongmani, o jaga concentrate rwkha hwnkhe belai kheno chawana hai ma tongo, chini ha, chini dopha, chini bosong o jaga benefit wngna hai ma tongo. Hwnkhe ang norokni bisingtwi lukurokno bo abono sana muchungo je obo hai controversial kok bai kunu rokom bibranti ta wngthung, chini twma dhormo kotorya, jat si kotor, borokni life o dhormo puila swkang phaiya, jat se swkang phaiya, human being se puila phaiya, ulo se dhormo wngo. Kaje chwng dhormo rokno gurutto riya, jesphano jar jar bwkhani bising jesphano khlai tongthung, chwng je muchungtwi je jar hamjakmani dhormo no khlai langthung, obo hai controversial kok rokno khunjuo kanya karwi, chwng thansa bahai khe wnglai man, united bahai wng man, chini kwbangma je problems rok tongmani, mase manwi yanglai tonglaimani, biyal no kwlai tonglaimani, chini society destroy wngwi tongmani, obono hwnkhe bahai khe yak kak man, obono se chwng uansuklai khe belai kheno hamnai hinwi ang uansugo. The largest democracy country wngkha India, orthat Bharat. Bharat ni je constitution ni preamble no kaham kheno chwng manithai tongo. Abono buchiwi, abono twinai samung khlainani dorkar tongo. Karon India kaisa favorite country, socialist, oro sovereignty, oro je dhormo nirapekho je chwng hwnmani, o bo prithibi gwnangwini bolai jotono kok salai. America bo bono prosongsa ma khlaio, ononno country bo prosongsa ma khlaio. Maximum prithibini bororok India no sijago, saimano, sobse largest democracy country hinwi. O jagao tabuk India sadhinota wngmani, freedom wngmani 1947 theke tabuk 2023 almost paina dige thang tongo. Tai talsa ni kisa pore wngkano 2024 phainai. Aswk bisi romwi nai, jebabe oro tong kwchang tongmani halok kaham twinai, joto community ni borokno jar jar religion hamjakma khlaio, ebong khlainani kokbo swijak tongo constitution o bo. Aboni bagwino Tripura rajyoni Tiprasarok bo wngthung, ba wansa phano wngthung, borok Christian bo wngo, borok baksa Buddhist wngnai bo wngnai tongo, baksa Muslim wngnai bo tongo. Abo tei dal bidal jeta religion no conversion wngmani abo kwtal kok ya Bharat borsho, abo sudu Tripura simi ya. Oro je tabuk je burning issue wngkha, atomsa Jonojati Suraksha Moncho hwnwi nai kisa sal swkango press conference khlainai je koklam acharikha, abo belai kheno sensitive. Aboni ukologo sabo tong abo sijaknai twrwk twrwk. Jonojati Suraksha Moncho hwnwi phainai atomsa borojani haplokni nokhorwi phaima hai khe ekta organization phainai je khorang tisaka, abo belai unfortunate. India ni constitution attack khlaima kwlai. The fabric, the country, no, the largest democracy country je bini je culture, bini je principle, bini je asol je constitution ni je koklam rok no abo maniyawi samung khlaimani, khorang tisamani abo kwlai. Aboni bagwino jara Jonojati Suraksha Moncho khainai rok borok kaham khe uansugwi kok sanani dorkar tongmani. Je bororok Tiprasarokno bisi indication khlaio, borok Christian wngnairokno ST certificate ni cancellation khainani, orthat ST certificate seize khaina nangnai. O belai kheno uanama singcha kok. Tamoni bagwi borok bwsakgo mothokjakha? Tamoni bagwi borok obono twi borok bisi kha dukhu nangmani kwlaijakha? Abono chwng tini businani tongo. Tripura rajyoni context o hwnkha tamo, jara Christian missionary buphuru chini phaikha abo itihas kiphilwi naikhe hwnkhe chwng philwi naikhe bo chwng sio. Raj amolni simino Tripura rajyo o missionaries rok phainani chengkha. Ang abo year tei sana nangliya. Jara sikito borok, jara kwrwng borok, itihas sinai borok, borok abo sio. Tripura rajyo o chini borok thani o bo chwng sai mano, dhormo no twini chwng seleng laini kunu kok no kwrwi Bharat borso tongo. Prithibi bo haino. Jani hamjakma jano chwng sonman, respect rwlai kha hwnkhe aro no peace. Peace no chwng hamjak hwnkha, peace khainani hwnkhe o jaga o ma khainai. Jemon o ST certificate twinai Manipur o jebabe khamlaikha, jebabe ore pore wnglaikha. Abo ekta just dabo burning aro bo, abo. Khamlaima se thakle ko, thilaimani thakle ko. Tamoni bagwi o jinis no twinai aswk danga phangama ba riot wngna nangkha ba. Kabono twi chwng oro haino hai Tripura rajyo o Jonojati Suraksha Moncho hwnwi rok borok ki nukya de, borok khnaya de, nukya de mokol bai. Kabtwi khe unrest srishti khainai mani abo belai kheno chaya, durbhagyo. Aboni ukologo sabo tong borok buchina nangnai. A Srimoti khoroksa tong aro bukhukjwk, bo sina dorkar nang. Bo to Tiprasa bukung bara. Chwng hai bukung kiting. Chwng hai buya chanai, gudok chanai, kelwa chanai, a poribar ni borok bo. Bo kaham buchi thai tong. Tripura rajyo o Raja amolo bo haino joto dhormo no bo oro jaga o thai rwkha. Raja amolo nukha na bwle mosjid tongo, Buddhist rokni mondir tongo, Hindu ni mondir khlaijak tongo. Hindu ni bisingo tebo, tebo kuthuk, tebo hachalni chini dhormo, je dhormo chwng Hindu, chwng aswk Hindu doba chini Tiprasa rok. Abo thangwi naigwrdi, raja, Raj amolni bwswk hajar bosorni rajmala chini. Chini raj sason bwswk hajar bosorni raj sason. Abono twi chwng kaham kheno sina nango, buchilina nango. Je tamni bagwi atomsa omo hai kok achaina nangkha, kok swnamna nangkha ba. Tamni bagwi chini bisingo bedabed khainani bagwi nai chaituklaina nangkha ba. O jaga o kaham kheno chwng sai mano je ukologo onek borok yak kolok tongo, burasani yak phano tongo na jaga o. Bono hwno kalo hat. O kalo hat nichoi tongnai o jaga o, abono buchina nangnai. Tamni bagwi chwng baidya bai chibuk mwsarajak ma hai khe mwsarajak tongna ba. Baidya rok sumui tamo tamo baji tamo ne bajana tamo tamo jani magic tamo hwnkhe mwsama hai khe tei mwsarajak tongnai chwng. Abo hai wngya wini chwng Tripura rajyoni Tiprasa rokni hamkraini bagwi chwng abo se swkang ba kaham khe uansuk thai tongo. O kok oro sajai kwlaio je Tiprasa rok Jebhabe advance wng thangkha tabuk, jara Christianity wngnai rok, community, Christian chini Tiprasani bisingo conversion wngnai rok, education onek auk thangkha. Obo to chwng deny khlai maya bwle. Darlong rok, Lusai rok, borok swkang Christian wngkha chini je sana thangkha. Borokni sikha dikha population dik theke onek chini se advance. Chwng Kokborok sanai se advance borok. Tamni bagwi phiya borok ST. Borok bo ST competitive o thangkha wansa rok bai cheno. Prosasono onek administration sekjaknai. To wansa rokni yak da tong uklogo abo chwng buchina nangnai tabuk. Sina nangnai chwng, asol kok thang hwnkhe. Je chwng chini Tiprasa Kokborok kok sanai bisingo Kokborok kok saya tongo. Jara Christian rok onek advance, Shillong o thangkha baksa porio missionary ni bisingtwi borok no tabuk onekta borok rok bibhinno field o chini prosason ni bibhinno doptoro o Christian conversion wngnani bisingo education academically borok onek advance wngwi nai borok tabuk boni position aro tongo. Hingke aborok tei kaisa advance community rok ni bagwi hamper wng mano, khoti wng mano. Hingke chini bisingo jodi abai chis khai kha hingke chini borok ni borok rok tamo nai a kuchuk kotor thang mangla. Kokta wngkha hwnkhe borok jeswk chirikhok da abo to wngya no. Abo tamo no noka saka tangna hwnmani kok se abo. India ni constitution ni mote o borok jeswk chirikhok tongthung abo sombhob ya. Tei bo tamo wngnai unrest si khainani. Jemon Christian community tani attack khainai kok lai. Borodin boni Christmas sara worldwide, globally. Hom dono gala occasion, celebration khlaio. Je peace tumnai world o hwnjago. Jotono sio je Bible porikhe chwng sio je Jisu Khristo wngkha santini dut. Santini dut achaimani salno palalai worldwide. Joto dhormorokni borok bo thangwi aro celebrate khlaio, Hindu bo khlaio, wngko bo khlaio, friendly khlailaio. Jemon Christian rok bo khlaita, Durga Puja hwnthung, Lokhi Puja hwnthung, a jorago chwng jotono kaisa dhormo, kaisa dhormo respect rwui chwng mani lainai, sonman rwlainai, abo khe chwng khlailai. Hingke tamni bagwi Tripura rajyo le hothat khe taklaile sudu specific o Christmas ni dino khlainani ba, Borodin ni somoyo tangwi khlainani ba, that means abo onek sorojontro, conspiracy, je conspiracy ni karone Manipur o hor chwnglai tonglaio tabukbo, bwswk hajar hajar borok tini nok huk ya kwmai ma thangkha. Langma chokha, thwikha. Je Tripura rajyo bo haino ek somoy onno bhabe wngkha 1980 o riot. Je ei somosto jeta issue twinai, khorang kwtal khe tisawi nai khlaimani abo chini law and order ni bagwi bo hamya, state ni bayap chari ni bagwi bo hamya, kaisa dhormo kaisa dhormo respect rwlainani solidarity aro bo absent nukjago ah jagao. Kaje omorok wngya bo kwrwinai borok onno bhabe kaham positive chinta khainani abo belai kheno dorkar. Je sabo 25 tarikh borok jodi khlai khe sabo dayi wngnai kunu kisu ogoton goti khe sorkar state government sabo tong BJP, central government sabo tong BJP, borok ki danga da khlaini muchung, borok ki unrest da khlaini muchung, wngwi thang khe bohot kisu bepar chwng sabdan ma tongmani bagwino chwng mokol bai khe chwng kaham khe mokol kwkrwk khe, khunju kwkrwk khe chwng ma nainai je i Tripura rajyo o ba Bharat borso phano wngthung hayungo peace maintain khai tongmani abo sobse important kok. Chwng joto community ni borok rok, Wansa, Toksa, Truksa, Tiprasa, jotono chwng peace maintain khainani, kaisa religion, kaisa religion no brotherhood narwknani, friendship narwknani, Abo chwng kaham kheno chaitok laina dorkar. Hwnkhe to chwng aswk borok muchungwi bo chwng nijino claim khlaimani abo meaningful wngnai. Hinkhe motwi poristiti toiri khlainai, sudu baksa mone khlainai rajniti phaida bai hamnai, abo rajniti phaida tamo rajniti ko chan bai khlaiba. Bo ono kuno ekta phaida bagwi ungkologo rajniti tong hwnkhe borokni hamkrai se khlainai ya, borok bwtharwi se khlai rajniti khlainai, abo to kaham ya, abo political bo wngwi bo kaham ya abo. Borokni safety and security sobse ensure ma khlai politics o abo se. Upliftment, peace ni bisingtwi develop ma khainai. Abo se chwng jara se sob somoi chwng bwkhao tonwi nai chwng samung ma khlai. Tabuk Tripura hasteni politics o, politics tei kaisa bodol bai tei kaisa bodol to kok se salai no tongo. Ya, tabuk je tongmani tei je o issue no twiwi political party ni bwkhak twi tabuk nwng to khoroksa kuchuk beremni CWC ni khoroksa Tipra Motha ni. Abono kitingwi norokni bwskangni salo obo hai rokno twi nai kunu bwskango step da naharjakno, bobo hai khe uansukmung naharlaijak. Chwng to onek rank and file no, including CWC member, soyong bubagra bo tini message rwkha. To onek leaders rokno obono twinai jar jar mot bekto khlaikha je solidarity, peace maintain, tranquility maintain khainani bagwi nai. Ortho osoi abo taklai jamila srishti khainani bagwi nai obo Jonojati Suraksha Moncho abo 25 tarikh o sudu jamila srishti khainani bagwi nai. Borok abo jara Christian wngnai rokno convert wngnai rokni ST certificate batil ma khainai. Aboni ungkologo tei boni rohoicho tongkho. Aborok borok khorang tisamani abo belai kheno abo chaya. Aboni kitingwi nai kubun rajniti dolok bo haino koyekjon reaction man khnakha je Communist Party rokni former minister, ex MP Jitendra Chaudhary, bo haino rajyoni Communist Party ni state secretary wngkha na tabuk. Borok bo haino kaham no saka. Bo jinis to chaya no hwnwi. Bo twi kheno chwng all party Indian constitution no save khainani bagwi nai. Desh ni je favourite country, greatest je democracy no rokha khainani bagwi nai khorang kaisa wngna nangnai. Even party in power, jara BJP tongnai borok bo haino khaina nangnai. Obo chaya kho, obo wngya kho. Tai se jara government tongnai borok to borok se dao party in power. Borok sana nangnai, o dino norok obo khlai manya. Democracy o khorang tisai mano, dabi khlai mano. Tera dabi ni bo kuno jukti kwrwi. Israel Tripura ni context o kuno jukti kwrwi ebong India ni kuno gohna abo bini room se kwrwi kok satai abo hai. Acceptable bwle abo. Hwnkhe abo India ni asol principle je constitution je principle, main principle se attack khlaima kwlai, preamble se attack khlaima kwlai. Doctor Bhimrao Ambedkar, jara India ni je constitution architect, bono se attack khlaima kwlai. Chini sadhinota wngmani Bharat borsho saboni bisingtwi wngba. Aboni pore jara sadhinota songrami khainai phano borok to songbidhan swi kwlangkha bwle. Bono disrespect khlaima kwlai, bono attack khlaima kwlai. Chwngnai abo. Kaje borokno songsthan swi kwlang bwna. Constitution pori naikha borok. Article 25 o tamo sakha ba. Aborok to porina nangnai bwna. Kajino borok to nwng simi da bono agi chaya hwnkhe agi buisa Christian rok swkang de no, onno dormoni Christian rok no agi no sakha mule. O tabuk Jonojati Surakha Moncho simi da Bharat borshoni constitution expert. Borok expert ku. Hwnkhe tabuk Pradhan Mantri se khorang tisa khe borok bakhe tisa kha ba. Pradhan Mantri se borok Maha Pradhan Mantri de borok. Pradhan Rashtrapati de borok. Rashtrapati se Rashtrapati. Deso desh chalnai rok se kunu sayo borok buroni phai sobai khe ba abo sabai khe ba. Belai manama chwngse da sadi norok sadi. Norok jara media house ni borok sadi hai se. Norok bo to media house ni borok norok bo to noni sixth sense tong bwle na. Lekha pora khlai simi no norok jara media o aswk mane house ni samung khlai tong borok ni kaham ni bagwi. Peace, tranquility, desh upliftment ni bagwi nai. Media jogoto phai norok, norok a field o norok exercise work khlai tongo. Desh ni sarte, jonogon ni sarte. Hai khe to media rokni rule tamo ba. Kaje norok media ni rule norokno sio. Mo rule negative rule. Mo kono dino positive rule ya bo. Kaje poristiti o phainai koyek jona neta rok bo haino tongo je giyan papi rok. Khorang tisao borok. Bujikha? Borok buini kaham naimaya rok. Buini kaham nai khe bwsak motok jaknai rok tong bwlwi khwnao. Baksa MLA phang khana. Bono bo tang sa bini Prime Minister sadi hindi bo. Bini Mukhyamantri sadi hindi soyong bachainai. Tang bo sai tong ba mane bo buini ni kok sai tongo, bui satokya. Aboni bagwi sai tong saka bwlwi. Ha? O chibuk mwsai rwnai rok hakhe mwsai rwjak tongmani abo. Kajino belai kheno durbhagyo Mister Jamatia, Mister, Missus Jamatia da hwnai, ha, borokno ang koini muchungo, please, hor bai khela rajniti khlaimani chaya, abo nini nok khamnai, ha khamnai, desh khamnai, rajyo khamnai jat, aboni khlaiwi nai twi bai hor bwtharnani bagwi jara khama tongma jaga aro se thangna dorkar tong neta rok hwnkhe. Sikito hwnkhe, educated borok hwnkhe. In true sense o educated borok rok. In true sense o dophani samung tangnai, public ni samung tangnai, public representative rok. Bono samung tamo ba. Yosiknani, mekhaknani, bulainani, gusinani, nok hor rwnani, borok bwtharnani abo da neta rokni samung. Ba kok hamya sanani, sejanani da neta rokni samung. Borok somaj reformation ma khainai. Aboni bagwi se neta. Aboni bagwi se lekha pora khlai. All round develop. Deshni integrity. Abono sobse priority ma rwnai. In true sense of a leader. Ani bagwi ang sana muchungo, ei somosto kok lam sayogwi nai, ei somosto unrest toiri khainani samung no uansuk nai, peace, tranquility, joto religion ekloge tongnani, ha, naithok khe tongnani, abo se tabuk chwng kaham khe uansugwi chwng samung khlainani jora. O bwskangni salo 2024 sal bisi phai tongo tei talsani yagulo no 2024 bisi phainai. Aboni yagulo ha kotorni chongbari bo phaiwi tongo bwskangni bisio. Bo bahai khe politically scenario naikha hwnkhe, political assessment naikhe, bo bahai khe uansuk aro political ni benefit ni bagwi hai khe ba personal profit ni bagwi da o omo hai kokrok sajagwi tong bwskangni chongbari no naharwi bo bahai khe abono politically bahai khe nuk. Abo borok no sisinai, chwng to sio je borok biyang ni borok biyang twi phai, bo lama twi phai, kaham no sinio no lukurok bo sinio.